Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Út af dagskrá þessa fundar tekið 12. dagskrármálið og útbýtt á fundinum þingskjali 388 ársreikningar frumvarp eftir aðra umræðu. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, utanríkisráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson beinir fyrirspurn til hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Virðulegur forseti. Fyrir nokkrum dögum spurði ég hæstv. utanríkisráðherra út í svokallaðan þriðja orkupakka Evrópusambandsins. Og eins og hæstv. forseti man eflaust eftir, þá varð ráðherrann bara frekar ergilegur. Vissi ekkert hvað sér ætti að finnast þennan orkupakka og kenndi því helst að ég hef ekki beitt mér nóg á sínum tíma fyrir auknum fjárveitingum til utanríkismála, ef ég skil það rétt. Var þó ráðherrann ekki fremstur í flokki þeirra sem vildu auka slík framlög. En ástæða fyrir ég kem upp hér í dag til að spyrja hæstv. iðnaðarráðherra út í þetta mál sú að ég að vonast eftir því að ráðherra málaflokksins hér innanlands hafi skýrari svör fyrir mig hvers sé að vænta af stjórnvöldum varðandi þennan þriðja orkupakka. Því spyr ég hæstv. ráðherra, hver afstaða ráðherrans til þriðja orkupakka Evrópusambandsins og innleiðingar hans? Og þetta rétti tíminn til þess að spyrja, því að það ekki seinna vænna að gera ráðstafanir eða að minnsta kosti lýsa afstöðu íslenskra stjórnvalda og fara þá að vinna í samræmi við þá afstöðu. Fara að vinna því að Ísland fái undanþágu frá þessum ákvæðum. Að undanförnu hafa ýmsir menn tjáð sig þetta mál, málsmetandi menn. Kunnur norskur lagaprófessor varar Íslendinga við því að við séum með þessu að í rauninni að afsála okkur hluta fullveldisins og yfirráðum yfir innlendum orkumálum, hagsmunum okkar á mörgum sviðum. Það hafa íslenskir lögmenn gert líka. Formaður Sambands íslenskra garðyrkjubænda telur að þetta muni í raun leggja atvinnugrein hans af og hafa veruleg áhrif á matvælaframleiðslu í landinu almennt og svo mætti lengi telja. Í öllu falli ljóst að ekki verður búið við algjöra óvissu af hálfu stjórnvalda hvað varðar meðferð þessa máls og því vona ég að hæstv. ráðherra muni veita mér skýrari svör en ég fékk frá hæstv. utanríkisráðherra hér fyrir nokkrum dögum. Þá svarar hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir óundirbúinni fyrirspurn. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og ég skal reyna að svara henni skýrt. Mér fannst nú svör hæstv. utanríkisráðherra ekki jafn óskýr og hv. þingmanni finnst þau, vegna þess að þessi rosalega óvissa sem hv. þingmaður reynir hér að koma að, sú óvissa felst nú eingöngu í því að verið að skoða málið nánar heldur en gert hefur verið, meðal annars vegna þess að ég hef hlustað á þær áhyggjur sem að menn hafa varpað fram og alls konar spurningum sem við höfum reynt að svara. Sum svör vilja menn bara ekki heyra og halda bara áfram að halda einhverju fram sem ekki rétt. Ég ekki að segja að hv. þingmaður sé að gera það, en það eru ýmsir umræðin sem gera það. Og það alveg sama hvaða upplýsingar menn koma með, þá það sett í tala niður til þeirra sem mest vita málið og mér finnst ekkert mikill bragur á því, en allt í góðu. Við höfum lagt töluverða vinnu í það að reyna að koma upplýsingum og staðreyndum málið á framfæri og af því að hv. þingmaður nefndi sérstaklega formann Samtaka garðyrkjubænda, þá segi ég nú ekki annað en það mikill ábyrgðarhluti að koma fram og segja að heil atvinnugrein geti verið úti ef að menn innleiða hér ákveðnar tilskipanir og reglugerðir frá Evrópusambandinu. Þetta mál hefur verið í kerfinu frá því löngu fyrir mína tíð. Ég var rétt að byrja laganám þegar þetta hófst. Ég hef komið fram til þingsins með allar þær upplýsingar sem hafa verið innan kerfisins og mér finnst satt að segja allt í lagi að benda á að þeir sem nú hafa hæst hér inn í þingsal, hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson, eiga töluvert í því
hversu langt málið komið og aldrei óskaði neinn eftir undanþágum á þessum 2 reglugerðum. Vegna þess að það var óskað eftir undanþágum að öðru, reglugerð varðandi gas, af því hér ekki gas. Og ég vil líka koma fram, og það vandamál við málið, að það ekki margir að berjast fyrir því. Og ástæðan fyrir að það erfitt að berjast fyrir því að það skiptir ekki svo miklu máli. Þess vegna á endanum snýst þetta EES-samninginn. Ef menn ætla að fara í ferðalag og segja við ætlum ekki að innleiða þetta, að þá hefur það áhrif á EES-samninginn og þá þurfa menn bara að vera tilbúnir í þann leiðangur. Og ég ekki að segja ég sé ekki tilbúin í hann. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, akkúrat þegar ég hélt að ráðherrann væri að koma með endanlega svar, þá var snúið við og bent á að hugsanlega værum til í að fara í baráttu gegn EES-samningnum. Enn ég engu nær. Hæstv. ráðherra lýsir því að ráðuneytið sé mikið búið að reyna að útskýra málin fyrir fólki, en þær útskýringar virðast fyrst og fremst snúa að því að reyna að útskýra hvers vegna þetta sé ekki til að hafa áhyggjur af. Með öðrum orðum, útskýra hvers vegna eigi bara að innleiða þetta. Og hæstv. ráðherra nefndi líka að þetta sé búið að vera lengi í kerfinu og þess vegna sé hægt að kenna öllum sem hafi starfað í íslenskri stjórnsýslu væntanlega það að ráðherrann treysti sér ekki til þess að kveða skýrt upp úr málið núna. En þeim mun lengur sem þetta er búið að vera í kerfinu, þeim mun meiri upplýsingar hljóta menn að hafa og tilefni þá og ástæðu og getu til þess að kveða upp úr það hvernig eigi að nálgast þetta mál. Það þýðir ekki að bíða þangað til að það er orðið of seint að gera nokkurn skapaðan hlut. Við hljótum eftir öll þessi ár sem að ráðherra nefndi að vera komin í aðstöðu til þess að kveða skýrt upp úr það hvernig íslensk stjórnvöld ætla að nálgast þetta mál, hvort þau ætla að hleypa þessu í gegn og halda áfram að veita upplýsingar hvers vegna þurfa að gera það, eða fara í það baráttu við EES-samninginn sem ráðherra nefndi, eða einfaldlega nálgast þetta á skynsamlegan hátt og innleiða ekki þennan pakka. Þá svarar hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir öðru sinni. Já, herra forseti, það áhugavert að hlusta hv. þingmann segja að nú séum við komin í aðstöðu til að gera sem mest. Eins og ég nefndi áðan, þá hefur þetta mál verið inni í kerfinu í fjölda mörg ár og ég kom hérna inn í ráðuneyti í upphafi árs 2017 og það hafa mjög margir, meðal annars hv. þingmaður, geta haft ýmislegt málið að segja á fyrri stigum og gerði ekkert í því að reyna að koma fleiri undanþágum að heldur en við gerðum á sínum tíma. Það er líka þannig að og ég held að það þekki það nú allir í þessu þingsal, þegar að menn ætla að hafa eitthvað það að segja, hvað er innleitt hér þegar við fáum upp tilskipanir og reglugerðir, að þá er það einmitt á fyrstu stigum máls, það sem það er gert. Og hvernig þeim málum hefur verið háttað undanfarin ár, við erum núna fyrst að setja fjármuni í það að tryggja einmitt okkar hagsmuni og við séum með betri hagsmunagæslu úti heldur en verið hefur. Það hefur ekki verið undanfarin ár með þeim hætti sem að best skyldi, en nú er það hér. Þannig að þegar hv. þingmaður talar skynsemi, að þá er það akkúrat mitt leiðarljós í þessu máli og þess vegna erum við líka að skoða og þess vegna ætla ég ekki að standa upp hér og taka undir allt sem hv. þingmaður er að segja og fallast á það sem að hann er hér að beina til mín. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, hinn 12. júní síðastliðinn var samþykkt þingsályktunartillaga þess efnis að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram eigi síðar en 1. nóvember 2018 frumvarp til laga breytingu á lögum tekjuskatt sem tryggi skattleysi uppbóta á lífeyri. Tillagan er reist á því sjónarmiði að óeðlilegt sé að einstaklingar séu skattlagðir vegna greiðslna sem ætlað er að standa undir kostnaði þeirra vegna örorku, hreyfihömlunar eða sjúkdóma. Tillagan var flutt af þingmönnum allra stjórnmálaflokka sem sæti eiga á Alþingi, þar á meðal öllum þingmönnum Flokks fólksins sem beittu sér sérstaklega í málinu. Tillagan var samþykkt með 56 samhljóða atkvæðum. Þingviljinn í þessu máli gæti ekki verið skýrari. Svo bar við í haust að málið birtist ekki á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar. Af því tilefni beindi ég 27. september síðastliðinn óundirbúinni fyrirspurn til ráðherra stöðu málsins. Hæstv. ráðherra sagðist geta svarað því til að unnið væri að undirbúningi þessa máls og vænti þess að það verði eins og var beðið, eins og hann tók til orða, tilbúið í októbermánuði og geti þá komið fram fyrir 1. nóvember. Bætti ráðherra við
að sér fyndist markmiðið með málinu mjög göfugt og gott. Þau orð ber vitaskuld að þakka. En nú komið fram í nóvember, án þess að bóli á frumvarpinu. Spyr ég því, hæstv. Ráðherra, af hverju frumvarpið ekki komið fram? Hvar málið statt? Hvenær má Alþingi vænta þess að þetta frumvarp verði lagt fram? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég get glatt hv. þingmann með því að upplýsa hér að frumvarpið tilbúið og það verður lagt hér fyrir þingið á allra næstu dögum. Það óheppilegt að ekki skyldi hafa tekist að standa við þá tímafresti sem gefnir voru í þessari júní-þingsályktun, en þar spilaði mögulega inn í að þing var ekki að störfum í síðustu viku, en það einungis dagaspursmál hvenær málið verður lagt fyrir þingið. Og þá tekur við umræða það hvort að við viljum að tilteknar greiðslur eins og þær sem að þetta frumvarp fjallar eigi að fá þá skattalegu meðferð sem að gengið út frá, og með því væri svona ákveðið frávik frá þeirri almennu reglu að bæturnar hlytu sömu skattalegu meðferð. En það verður að segjast alveg eins og að hér hafa verið tilteknar bætur, greiðslur til þeirra sem eru í hvað allra veikastri stöðu, þeir sem þurfa sérstaka framfærslu uppbót vegna þeirra aðstæðna sem hafa skapast í þeirra lífi. Þannig að það ekki erfitt að skilja hvers vegna góð samstaða myndaðist það hér á þinginu að gera þessa undanþágu, og málið mun koma fram á allra næstu dögum. Þá tökum við þessa umræðu dýpra. Almennt séð ég talsmaður þess að við höfum skatta og álögur og þar með talið tekjutengingar lægri, en þá þarf stofninn að vera breiðari, en það kemur ekki í veg fyrir að við séum með einstaka undanþágur frá þeirri meginreglu. Nú tekur til máls öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka ráðherra svarið og ég get eiginlega ekki alveg sagt að ég beinlínis hlakki til að sjá frumvarpið, því að mér heyrist vera einhver konar hik á ráðherranum í þessu sem ég ekki að heyra hér í fyrsta sinn. En við skulum sjá. Eins og ég gat og eins og ráðherra vék að sömuleiðis, að þá þingviljinn í þessu máli mjög eindreginn og skýr, og ég vil þá þess vegna nota þessa litlu stund sem ég hef hérna til þess að spyrja ráðherra viðbótarspurningar, hvort það sé ekki örugglega gert ráð fyrir því í frumvarpi til fjárlaga fyrir komandi ár að sá kostnaður sem af þessu hlytist að það sé til fyrir honum á næsta ári. Og svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson öðru sinni. Virðulegi forseti, kostnaðurinn af málinu algjör aukastafur í fjárlagasamhenginu, en hann leggst bæði á ríkissjóð og sveitarfélögin, og væntanlega munu þau fá sitt tækifæri til þess að veita umsögn málið vegna þess tekjutaps sem sveitarfélögin verða fyrir, en heildarkostnaður við málið fyrir hið opinbera hleypur á örfáum hundruðum milljóna króna. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Margrét Tryggvadóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. utanríkisráðherra. Forseti. Íslenskur ríkisborgari Haukur Hilmarsson er talinn hafa fallið í Afrín í Sýrlandi í febrúar síðastliðinn. Hann var í Afrín einhvern tíma á undan, en Tyrkir hafa farið með yfirráð á svæðinu sem síðast vitað af honum á sem 24. febrúar. Reyndar fyrst FSA og liðsmenn íslenska ríkisins í umboði Tyrkja og svo Tyrkir sjálfir. Þetta frekar lítið svæði, aðeins 3–4 ferkílómetrar, hæðir á milli þorpanna Badína og Dúmília, og þar virðist engin raunveruleg byggðastein bygging, og á milli þorpanna aðeins hálftíma gangur. Þetta ekki þannig séð erfitt svæði landfræðilega.
Í maí síðastliðinn staðfesti tyrkneska lögreglan það við íslensku lögregluna að Haukur væri látinn og komið hefur fram að utanríkisráðuneytið hefur einnig fengið það staðfest frá tyrkneskum stjórnvöldum. Samkvæmt alþjóðalögum ber Tyrkjum að veita upplýsingar afdrif þeirra sem þeir fella í stríðsátökum sem þessum. Íslenska ríkið sem og aðstandendur Hauks eiga rétt á að vita hvað hefur orðið Hauk. Fjölskylda Hauks hefur ekki fengið skýr svör hvað hefur orðið hann eða líkamsleifar hans. Einhver hlýtur samt að vita það. Það er afar ólíklegt að Tyrkir sem hafa farið með yfirráðasvæðinu síðustu mánuði viti ekki hvað varð þá sem féllu í árásunum 24. febrúar. Hafa íslensk stjórnvöld spurt tyrknesk stjórnvöld beint hvað hafa orðið líkamsleifar þeirra sem féllu í árásunum 24. febrúar síðastliðinn og þegar sig beint á ég ekki við hvort rætt hafi verið við sendiráð Tyrkja í Osló eða aðra diplómatíska leiðir notaðar heldur hvort utanríkisráðherra sjálfur hafi beitt sér sérstaklega og krafist svara frá tyrkneskum stjórnvöldum afdrif Hauks Hilmarssonar hefur ráðherrann krafist þess að farið verði inn á svæðið þar sem átökin voru og þeirra sem þar féllu leitað. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson á undirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. En eins og áður hefur komið fram hefur allra leiða verið leitað til að komast að afdrifum Hauks Hilmarssonar. Við höfum átt gott samstarf við lögregluna en höfum auk þess leitað aðstoðar helstu vinaþjóða og ítrekað leitað aðstoðar tyrkneskra stjórnvalda. Ítrekað. Eins og margoft hefur komið fram í fjölmiðlum. Samstarfshyggja okkar vöruðu við því í upphafi að staðan væri einstaklega flókin og erfitt að afla upplýsinga og var reyndan sú að þau hafa takmark aðstoð geta veitt. Íslensk stjórnvöld hafa ítrekað óskað eftir upplýsingum málið frá tyrkneskum stjórnvöldum og fengið staðfest eftir mörgum leiðum að þarlend stjórnvöld telji Hauk af. Fjölskylda hans hefur verið upplýst það eins og öll önnur skref sem tekin hafa verið í leitinni að Hauki. Við teljum borgaraþjónustu þætti málsins lokið í bili en lögreglan rannsakar málið sem mannshvarf. Utanríkisþjónustan mun áfram eiga reglulega samskipti við fulltrúa tyrkneskra yfirvalda í tengslum við þetta mál. Íslensk stjórnvöld munu einnig tala áfram fyrir aukinni virðingu fyrir mannréttindum og alþjóðalögum í Tyrklandi og annars staðar í tvíhliða samskiptum og alþjóðavettvangi eftir því sem tækifæri gefst, til að mynda á vettvangi Sameinuðu þjóðanna í Evrópuráðinu og hjá ÖSE. En utanríkisráðuneytið út af þessu tilefni ráðleggur hins vegar Íslendingum eindregið frá því að ferðast á óörugg svæði þar sem að geta stjórnvald til aðstoð þá er mjög takmörkuð. Borgarar Norðurlandanna ferðast á slík svæði á eigin ábyrgð og geta gert ráð fyrir að þurfa að leita til næsta sendiráðs sem getur verið í þó nokkurri fjarlægð til þess að fá borgaraþjónustu. Og upplýsingar ferðaviðvaranir nágrannaríkja okkar eru aðgengilegar á vef utanríkisráðuneytisins og eru Íslendingar allir hvattir sem hafa hugsað sér að ferðast til slíkra svæða hvattir til þess að kynna sér þessi mál þar. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir. Já, forseti, ég þakka ráðherranum fyrir svarið. Mig langar að spyrja samt aftur, af því að hér íslenskan ríkisborgara að ræða. Það er óásættanlegt að það sé ekki hægt að komast að hinu sanna í málinu. Telur ráðherrann að hann persónulega hafi gert allt sem í hans valdi stendur til þess að finna Hauk eða lík hans ef hann sannarlega látinn og tryggja að það verði flutt heim? Þá tekur til máls öðru sinni eða svarar öðru sinni hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég hef gert allt það sem í mínu valdi stendur til þess að hjálpa til í þessu máli. Og ég hef meðal annars rætt þetta við kollega minna í þeim löndum sem við berum okkur helst saman við. Og það er mér til efs að stjórnvöld hafi gengið að blátt í sambærilegu máli eins og við Íslendingar höfum gert. Og ef það er eitthvað sem við getum gert til þess að hjálpa frekar til við þetta erfiða mála, þá munum við auðvitað gera það. En við höfum leitað allra þeirra leiða sem við höfum talið geta hjálpað í þessu erfiða máli og
og ef eitthvað kemur upp þannig að við teljum að við getum gert meira þá munum við auðvitað gera það. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti. Hið svokallaða kirkjujarðasamkomulag sem var gert milli ríkisins og þjóðkirkjunnar árið 1997 fól í sér að í skiptum fyrir hinar ýmsu jarðir sem reyndar enginn veit nákvæmlega hverjar séu, myndi íslenska ríkið greiða biskupsstofu Kristnisjóði fjárhæðir sem skilgreindar eru meðal annars sem launagreiðslur presta og starfsmanna þjóðkirkjunnar. Engin tímamörk eru á þessum greiðslum, það er að segja tímasetning þegar ríkið getur hætt að greiða. Sum sé, verðið fyrir jarðirnar sem ríkið á að hafa eignast er tölustafurinn 8 á hlið sem táknar óendanleika. Þessar jarðir voru sem sé bókstaflega óendanlega dýrar. Þessi samningur er svo stórfurðulegur að ég get ekki ályktað annað en að það hafi verið meðvituð ákvörðun þeirra sem gerðu hann að svipta kynslóðir framtíðarinnar möguleikanum á því að breyta algjörlega kirkjuskipan með stjórnarskrárbreytingu og tilheyrandi lagabreytingum einum saman. Nú standa yfir samningaviðræður milli fjármálaráðherra hæstvirts og kirkjunnar fjárhagsleg samskipti ríkis og kirkju. Ég hef nokkrar áhyggjur af þeim vegna þess að sporin hræða. Ég vil sérstaklega taka fram að ég óska ekki eftir samningsafstöðu ráðherrans og skil mæta vel hvers vegna ekki sé mögulegt að veita hana opinberlega, en ég ætla að leyfa mér að spyrja að atriði sem ég tel ekki eiga undir neinum kringumstæðum að vera hluti af samningsafstöðu eins eða neins. En það er hvort endurfremja eða festa enn betur í sessi eigi þau grundvallarmistök sem voru gerð árið 1997 að fá tæmandi eign eða auðlind, nefnilega jarðir, í skiptum fyrir ótæmandi fjármögnun. Því spyr ég ráðherrann hæstvirtan að tvennu: fela samningaviðræður við ríkið í sér, við kirkjuna í sér að festa í sessi það fyrirkomulag að ríkið sé varanlega skuldbundið til að fjármagna kirkjuna í skiptum fyrir tæmandi eignir? Og í öðru lagi spyr ég: mun Alþingi þurfa að staðfesta samningana ef af þeim verður ýmist með lagabreytingum eða ályktun? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, það er nú eitt megin inntak samninga við kirkjuna á þessu stigi að auka frjálsræði kirkjunnar ráðstöfun þeirra fjármuna sem að samningarnir á sínum tíma kveða á Og í því felst til dæmis að það er vilji ríkisins að frekar verði samið eina heildarfjárhæð sem að kirkjan hafi meira sjálfdæmi hvernig verði ráðstafað til að sinna þeim verkefni sem að kirkjan telur mikilvægust, í stað þess að vera með alla þessa flokka af greiðslum sem að við þekkjum samkvæmt því fyrirkomulagi sem gilt hefur. Í þessu tel ég felast aukinn fjárhagslegan aðskilnað á milli rekstrar kirkjunnar og ríkisins. Það er síðan eitthvað sem að leiðir af samningunum sem gerðir voru á sínum tíma, hverjar skuldbindingar ríkið hefur nú þegar undirgengist. Ég er nú þannig gerður að ég tel mikilvægt að ríkið standi við samningar sem það hefur gert fyrir sitt leyti. Ef að í spurningu þingmannsins felst fyrirspurn það hvort að við getum sagt upp samningnum og óska eftir einhverju allt annarri niðurstöðu, þá held ég að það sé dálítið langsótt. En ef að vilji beggja aðila stendur til þess að endurskoða frá grunni fyrirkomulag gagnvart framtíðinni, að þá er í sjálfu sér ekkert því til fyrirstöðu. En þetta er það sem var samið. Það komu jarðir til ríkisins og á móti tók ríkið að sér að standa undir ákveðnum greiðslum sem að kirkjan nýtir til þess að rækja sína starfsemi. Samningarnir að þessu sinni snúast að auka fjárhagslegan aðskilnað, að skilja frekar í milli þeirra skuldbindingar sem ríkið hefur gagnvart kirkjunni og þess hvað ríkið gerir við þá fjármuni. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég var ekki að leggja til að ríkið hætti að standa við sína samninga. Ég hins vegar gagnrýni þennan samning vegna þess að hann er í orðið hroðalegur. Það að auka fjárhagslegan aðskilnað í mínum huga er að hætta því að fjármagna kirkjuna umfram önnur trú- og lífsskoðunarfélög varanlega. Og ég átti mig á því að það sé sjálfsagt mögulegt samkvæmt
hinu hábölvaðs ákvæði sem í stjórnarskrá núna í 62. grein ákvæði þjóðkirkju. En ég vildi spyrja að tvennu. Ég skil svar hæstv. Ráðherra þannig að það felist þá ekki í samningsafstöðu ráðherrans að gera þetta fyrirkomulag einhvern veginn óvaranlegt. Það að segja einhvern veginn þannig að einhvern tímann linni þessum greiðslum ríkisins til kirkjunnar, að einhvern tímann verði búið að borga fyrir þessar jarðir. Ég skil ráðherrann þannig, hæstvirtan. En í öðru lagi spurði ég hvort að Alþingi myndi koma að því að klára þessa samninga og staðfesta gildi þeirra áður en að þeir myndu taka gildi. Mér finnst það mjög mikilvægt að hvaða breytingar svo sem verði gerðar á þessu komi hér fyrir þingi og spyr því alveg sérstaklega að því. Og svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson öðru sinni. Virðulegi forseti, varðandi aðkomu þingsins þá verði bara að játa að ég ekki með svarið alveg á hreinu þar sem ég stend hér og nú, en ég hafði talið að viðræður við þingið byggðu á heimildarákvæði í fjárlögum til þess að ganga frá samningunum. Og ef svo er þá sé ég ekki að það sé gert ráð fyrir því að samningur sem slíkur komi hingað, þó að auðvitað fjárheimildirnar sem af samningsskuldbindingunum leiða séu ávallt háðar samþykki þingsins. Að öðru leyti þá má alveg velta því fyrir sér hvort að það sé réttmæt ályktun hjá þingmanninum að hér sé mismunað í þágu eins trúfélags umfram annað, þar sem að er að ræða gagnkvæman gjörning á sínum tíma, sama hvað mönnum finnst efnisatriði samningsins sem að fólust á því að jarðir fóru til ríkisins og á móti kom skuldbinding að standa undir tilteknum greiðslum. Það var þá matsatriði þess tíma. En ef menn ætla að með varanlegum hætti að breyta því eðli samningsins, þá væntanlega þyrfti að koma einhver risastór upphæð til þess að gera framtíðina. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson og beinir fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, opinberar framkvæmdir og opinberar fjárfestingar af ýmsu tagi mjög stór þáttur í rekstri ríkisins og rekstri sveitarfélaganna. Það hefur komið fram á undanförnum misserum að misvel hefur tekist til að fjárfestingar og opinberar framkvæmdir af margvíslegu tagi séu innan þeirra áætlana sem að gerðar hafa verið og hafa orðið umfangsmeiri og dýrari en ráð var fyrir gert og tekið lengri tíma að framkvæma. Í sjálfu sér ástæðulaust að vera að tína til einstök dæmi en við svo sem þekkjum þau. Það eru ný dæmi sem eru hér algjörlega úr nútímanum má segja. Við erum með bragga í Vatnsmýrinni. Við erum með listasafn í Listagilinu á Akureyri. Við erum með Vaðlaheiðargöng sem liggja frá Eyjafirði yfir í Fnjóskadal. Og við erum með nýtt sjúkrahótel sem ekki enn búið að opna og svona mætti áfram telja. Ég vil spyrja ráðherrann að því hvað líði framkvæmd þeirrar þingsályktunartillögu sem þingið samþykkti hér í vor í þverpólitískri sátt og gerir ráð fyrir að tvennu. Það annars vegar að ráðherrann skili þinginu útfærðri stefnumörkun á þessu sviði til þess að bæta hér úr og eins að stofnaður verði sérstakur samstarfsvettvangur aðila úr kerfinu, ef að svo má segja, akademíinu og atvinnulífinu til þess að hrinda þessu á stað. Hvað að frétta af þessum málum? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, það sem að frétta af málinu að það í vinnslu og ég var nú síðast með það í þessari viku á borði mínu og
til úrlausnar. Þetta sem sagt tvíþætt þingsályktunartillaga. Hún fjallar annars vegar að hingað beri að koma inn með hugmyndir að úrbótum og ég verð að segja að ég held að varðandi þann þáttinn að þá þurfum við að leggja mat á það fyrirkomulag sem við erum með í dag og ég kannski ekki tilbúinn til þess að fullyrða það nú þegar að það sé mikil brotalöm í því fyrirkomulagi sem við erum með. En við tökum stundum með opin augun áhættu eins og til dæmis átti við í Vaðlaheiðarganga tilvikinu þar sem við bara með opin augun, eða ég reyndar tók ekki þátt í því að styðja það mál, en með opin augun tók þingið þá ákvörðun að þrátt fyrir mikla áhættu og mikla óvissu að þá var ákveðið að leggja af stað. Síðan það þannig að það kannski bara innbyggt eðli stórframkvæmda að það mikil óvissa oft á tíðum. Þetta þekkja einkaaðilar líka. Hefur einhvern tímann einhver hitt mann sem ákvað að fara í framkvæmdir heima hjá sér sem fóru aðeins fram úr kostnaði? Hefur einhver lent í því? Kannski sjálfur? Ég held að margir kannist við það. Og það sama á auðvitað við hjá hinu opinbera. En aðalatriðið að það sé nægur undirbúningur, að það sé gegnsæi, að það séu skýringar á því hvað hafi farið úrskeiðis og menn hafi þannig tækifæri til þess að læra af því hvað gerðist og bregðast við. Og mig langar að nefna eitt í þessu sambandi, að í því umhverfi sem við erum að reyna að starfa eftir í dag, að þegar slíkir hlutir gerast, þá ber okkur að gera ráðstafanir til þess að bæta upp fyrir annars staðar, þannig að til dæmis við náum afkomumarkmiðum, skuldauppgreiðslumarkmiðum og svo framvegis. Út frá því gengið í lögum opinber fjármál. Og síðan það hinn þátturinn sem fjallar þennan samstarfsvettvang og það sem mun þá skýrast ég kem með viðbrögð við þessar þingsályktunartillögu, hvernig við sjáum það fyrir okkur. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og ég get ekki annað en glaðst yfir því að málið minnst á borði ráðherrans þó að ég sé nú ekki alveg jafn ánægður með að þetta taki þó þennan tíma og enn sjá ekki fyrir endann á því. Mig langar þá að spyrja til viðbótar hvort að hæstv. Fjármálaráðherra gerir ráð fyrir því að veita einhverjum fjármunum sérstaklega til þessara verkefna, því það mikilvægt að það séu fjármunir fyrir hendi til þess að sinna þessu og það eru smáaurar miðað við ávinninginn. Hitt vildi ég aðeins koma inn á, mér fannst svona viss uppgjöf í máli hæstv. Ráðherra að þetta væri eiginlega óhjákvæmilegt að svona færi og menn könnuðust nú við þetta. En sem betur fer þá eru einmitt til aðferðir til þess að draga úr þessari áhættu og menn hafa náð víða mjög góðum árangri einmitt með það markmið að draga úr áhættunni, kortleggja mun betur og síðan það sem alvarlegast og ráðherra réttilega kom inn á, að það það að menn fara með opin augu eða öllu heldur með lokuð augu, leggja á stað, tryggja sér visst fjármagn, koma sér í þann stað að það verður að klára verkefnið sem verður, og allir vita það, miklu dýrara og það það sem við verðum að koma í veg fyrir, að menn hafi það þá í upphafi með opin augun að öll verkefni hins opinbera fari 100% fram úr áætlun, þá bara vita maður það. Það vill fara svo með sumar ræður eins og opinberar framkvæmdir að þær fara aðeins fram úr áætlun. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra svarar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég alveg sammála hv. þingmanni það að mönnum ber að undirbúa stærri framkvæmdir og allar framkvæmdir hæfilega, þannig að dregið sé eins og hægt úr óvissu og áhættu sem fylgir framkvæmdunum. Það sem ég var bara að benda á að það ávallt innbyggð einhver óvissa og áhætta og ytri aðstæður geta breyst. Þannig að við getum tekið svo mörg dæmi, tökum Hörpu sem dæmi. Harpa fór á stað sem einkaframkvæmd, þar sem menn örugglega voru með góð plön. En það fór allt úrskeiðis, það þurfti ekki aðkomu hins opinbera á því stigi. Og síðan þegar hið opinbera kemur að þá var verkið aftur eitthvað umfangsmeira heldur en að menn sáu fyrir. Og ég held þess vegna að við séum sammála í öllum meginatriðum, ég og hv. þingmaður, og við erum svo sannarlega með risaframkvæmdir
á prjónunum á næstu árum þar sem skiptir öllu að það verði fullnægjandi aðhald og undirbúningur. Má ég nefna hér 2 risamál, Landspítalann annars vegar og Keflavíkurflugvöll hins vegar, þar sem að framkvæmdaféð samanlagt fer langt yfir 100 milljarða. Umræðu með fyrsta dagskrármálið lokið. Forseti hyggst nú gera lítilsháttar breytingu á dagskrá og taka fyrir 3. dagskrármálið og freista þess að ljúka afgreiðslu þess. Verður því hringt til atkvæðagreiðslu. Tekið fyrir 3. dagskrármálið ársreikningar stjórnarfrumvarp 139. mál á þingskjali 388, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir. Atkvæðagreiðslu þá lokið. Frumvarpið samþykkt með 39 atkvæðum, 5 greiða ekki atkvæði og verður send hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá tekið fyrir 2. dagskrármálið. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Bara örstutt mótmæla því að það eru 5 mínútur síðan fengum við að vita að það ætti að vera atkvæðagreiðsla máli sem var hérna áðan. Mér finnst það frekar skammur fyrirvari. Það liggur ekkert svo á að það þurfi einhver sérstök afbrigði til þess að klára þetta mál. Forseti tekur við þessum ákúrum. En málið var 3. mál á dagskrá og atkvæðagreiðsla boðuð samkvæmt dagskrá, þó að það hefði orðið hálfri klukkstund síðar ef að líkum lætur. Það er hefðbundið að greidd eru atkvæði mál eftir 3. umræðu ef þeirri umræðu lýkur. En það er sjálfsagt að hafa þetta í huga. Tekið fyrir 2. dagskrármálið sérstök umræða drengir í vanda. Málshefjandi er hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, táp og fjör og frískir menn finnast hér á landi enn, þéttir á velli og þéttir í lund, þrautgóðir á raunastund. Það er vert að hefja þessa umræðu drengin okkar á upphafslínum ljóðs Gríms Thomsens Á fætur, því það er einmitt það sem ég er að kalla eftir með þessar umræðu. Að við rísum á fætur til hjálpa drengjum í vanda, því svo sannarlega virðist svo vera að hið unga karlkyn eigi mikilli tilvistarkreppu hér í okkar ágæta landi. Leið og ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir að taka þátt í þessar umræðu vil ég leggja áherslu á að ég taldi nauðsynlegt að beina máli mínu til hennar, jafnvel þótt vel mætti rökstyðja hér aðkomu annarra ráðherra, en hér svo aðkallandi vanda að ræða og svo mikið alvöru mál að nauðsynlegt að það nái eyrum og athygli hæstv. forsætisráðherra. Ég geti varið hér 10 eða 20 mínútum í að upplestur úr talnagögnum þar sem slæm staða stráka, drengja og ungra manna kemur glöggt fram, en stikla hér einungis á stóru. En litið til tíðni sjálfsvíga þá er hlutfall karla 87% á árinu 2015 í yngsta aldurshópnum 15 til 35 ára. Komið fram að lestravandi drengja við útskrift úr grunnskólanum er geigvænlegur. Eða sú staðreynd að ungir menn eru einungis 30% þeirra sem ljúka meistaragráðu úr háskólanum. Og karlmenn eru nú einungis 36% þeirra sem stunda háskólanám. Nú er það notkun hegðunarlyfja meðal drengja í grunnskólanum sem er meira en helmingi algengari en meðal jafnöldrum þeirra meðal stúlkna. Þá er brottfall drengja úr framhaldsskólum mun meiri en hjá stúlkum. Aukning á nýgengni örorku hefur á undanförnum árum verið miklu örari meðal yngri karla en kvenna. Svona mætti áfram telja.
Hlutfall karlkennara í grunnskólum hefur farið lækkandi áratugum saman og nú komið niður í 17%. Hlutfall karla sem eru skólastjórar í grunnskólum hefur farið úr því að vera 65% í þriðjung á síðustu 20 árum. Og kannski mætti gleðjast yfir auknum hlut kvenna þarna. Ef rætt um forsjá við börnum þá langalgengast að foreldrar hafi sameiginlega forsjá eftir sambúðarslit, en þegar forsjáin fer til annars aðalans hlutfallið einn faðir fær forsjá barnsins síns á móti 58 mæðrum. Hlutfall karla meðal þeirra sem hljóta óskilorðsbundna dóma og ljúka refsivist og yfir 90%. Það sama hvað drepið niður fæti, það eitthvað mikið að. Herra forseti, á þessar upptalningum sem þó einungis sýnishorn af þeim staðreyndum sem blasa við okkur ástandið meðal hins unga karlkyns, sést vel að við svo búið verður ekki unað. Við getum ekki sætt okkur við að ungir drengir og ungir menn finni sig ekki og líði illa og við missum þá í aðgerðaleysi, afbrot, vímuefnaneyslu, örorku og því miður jafnvel sjálfsvíg. Hvað að? Herra forseti, ég vil varpa hér fram nokkrum hugleiðingum eða tilgátum inn í þessa umræðu. Skortir drengi föðurímynd? Heima við og í skólunum, margir vilja halda því fram, feðurnir eða karlarnir ekki til staðar, vinnu og mikið séu fjarverandi, kennarar séu langoftast kvenkyns, tímaleysi foreldra, börnunum ekki sinnt, það ekki á þau hlustað, því foreldrarnir svo uppteknir við að lifa í núinu, einhvers staðar út í bæ. Í ræktinni, hitta vinina, fara á námskeið, saumaklúbbinn, lesringinn, funda í mikilvægum félögum. Börnin eru áhorfendur að lífi foreldrana. Getur verið að sú oft á tíðum neikvæða og á stundum harkalega umræða sem beinist að karlkyninu og verið hefur áberandi á síðustu árum hafi hér einhver áhrif. Hver áhrif þeirrar umræðu á sjálfsmynd hins unga karlkyns? Það verðugt rannsóknarefni. Mikil tölvunotkun? Einhverjir segja að það sé tölvunum að kenna hvernig komið sé. Það hangið á samskiptamiðlunum í tölvuleikjum. Eða getur verið að marga drengi vantir hlutverk, að þeir fái þannig trú á sjálfa sig? Til skýringum að nefna hér áður fyrr fóru ungi menn að byggja yfir fjölskylduna og voru vart orðnir tvítugir. Þar var hlutverki skýrt, fyrirvinnur hlutverki að geta bjargað sér, haft möguleika og getu til að hreyfa sjálfi við lífi sínu. Og hver eru áhrif klámvæðingarnar á óharðna unglingsstráka? Getur verið að kynvitund þeirra sé bjöguð á einhvern hátt, hugmyndir þeirra að þeir standi sig ekki í kynlífinu hafi hér áhrif, að þeir verið þannig óhamingjusamir, óvissir og standi þeirri trú að þeir séu til alls vanmáttugir, eða strákarnir finna sig ekki í skólanum. Þessu hefur oft verið kastað fram að skólarnir séu fremur sniðrir á stúlkum og þeirra styrkleikum. Auki verknám klárlega eitt af því sem vinna þar betur að. Herra forseti, það verður athyglisvert að heyra hvaða sýn hv. þingmenn hafa í þessu málefni og hlusta á innlegg hæstv. Forsætisráðherra í þessum efnum hér á eftir. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga málefni og ég held að sé mikilvægt að við hugsum fyrst grunnforsenduna. Af hverju stöndum við hér á Alþingi og ræðum stöðu drengja? Jú, það vegna þess að samfélag okkar byggir auðvitað á ákveðnu kynjakerfi. Þar sem við sjáum neikvæð samfélagsleg áhrif birtast með ólíkum hætti hjá drengjum og stúlkum og sömuleiðis jákvæðu áhrif. Hv. þingmaður var hér með ýmsar spurningar og beinir þessari umræðu til mín því hún heyrir vissulega undir mörg ráðuneyti og umboðsmaður barna heyrir jú undir mitt ráðuneyti. Ég held að sé mjög mikilvægt til að mynda minna á í því samhengi að í því frumvarpi sem liggur hér fyrir þinginu gert ráð fyrir því að umboðsmaður barna fái aukið hlutverk við að afla gagna stöðu barna, bæði drengja og stúlkna. Og við þurfum að afla þessara gagna með heildstæðum hætti þannig að við getum tekið góðar ákvarðanir til framtíðar. Ég vil byrja á því að segja að ég deili áhyggjum þeim sem birtust hjá hv. fyrirspyrjanda vegna lyfjaávísana til barna. Íslensk börn, samkvæmt upplýsingum frá landlækni, fá meira ávísaða tauga- og geðlyfjum en jafnaldrar þeirra á Norðurlöndum. Það á bæði við stúlkur og drengi. Drengir eru líklegri til að fá slík lyf en stúlkur jafnt hér á landi sem á Norðurlöndum. Notkun þunglyndislyfja svipuð raunar hjá stúlkum og drengjum fram að 14 ára aldri en eykst svo hjá stúlkum. Landlæknisembættið hefur haft þessar lyfjaávísanir til sérstakrar skoðunar og óskað eftir skýringum á því
og sérstaklega hefur auðvitað embættið lýst yfir áhyggjum af ávísun ópíóíðaefna til bæði barna og fullorðinna. Við þurfum að huga einmitt að kynjavinklinum eins og hv. þingmaður nefnir, en ekki síður stéttavinklinum. Hverjir eru að fá ávísanir á þessi lyf? Eru það hugsanlega drengir úr mjög krefjandi félagslegum aðstæðum og þurfum við ekki að taka líka tillit til þess þáttar og ekki bara kyns þegar við ræðum þetta mál. Ég vil nefna það sem mikilvægt að líðan nemenda á Íslandi góð í samanburði við önnur lönd þegar kemur að líðan í skóla. Þegar spurt var ánægju barna í alþjóðlegri könnun Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar árið 2012 og líðan 15 ára skólabarna var Ísland í 4. sæti á alþjóðavísu. 89% drengja sögðu sér líði vel en 85% stúlkna. Þannig að það liggur fyrir að þessi viðfangsefni eru töluvert ólík milli kynjanna. Geðheilbrigðisvandamálin eru auðvitað einn stærsti vandi samtímans og við erum sem betur fer að taka þau mál upp á yfirborðið hér á Alþingi. Við samþykktum hér geðheilbrigðisáætlun, við erum að fjármagna þá geðheilbrigðisáætlun núna og það er mjög mikilvægt að auka aðgengi að þeirri þjónustu. Eitt af því sem ég vil nefna sem ég fræddist nýlega á ráðstefnu um heilbrigðistækni er að svo virðist vera sem karlmenn og drengir leiti frekar eftir slíkri þjónustu með aðstoð tækninnar. Það er að segja að það sé einfaldara fyrir þá að nýta tæknina til að leita sér heilbrigðisþjónustu sem þeir veigra sér við að gera með því að mæta á staðinn. Og mér finnst til að mynda við að skoða sérstaklega tækni, þá möguleika sem tækni veitir okkur til að styðja betur við unga drengi. Hv. þingmaður nefndi líka menntamál og það er rétt að drengir eru ólíklegri en stúlkur til að lesa sér til gagns. Það tengist umræðu lesskilning líka almennt en eins og við þekkjum þá er lesskilningur lakari hér á landinu og öðrum Norðurlöndum. Nú hefur menntamálaráðherra sett fram frumvarp sem ætlað er að styðja verulega vel við bókaútgáfu hér á landi og ég held að það skipti máli að við fáum fleiri íslenskar sögur fyrir börn og ungmenni sem eru skrifaðar í íslensku samfélagi og fjalla um íslenskan veruleika. En það er líka mikilvægt að hugsa til þess að lesskilningur og lestur snýst ekki bara um skáldsögur þó að við séum söguþjóð. Hvað er ungt fólk að lesa? Er það ekki efni sem er sett fram á öðrum hætti, til dæmis á netinu, kommentakerfið, það sem ungt fólk lesi í dag frekar en sögur? Þurfum við að huga því hvernig þessum málum er háttað í skólakerfinu algjörlega tvímælalaust. Og mér finnst mikilvægt að nefna það hér að Kennarasambandið hefur svo sannarlega sett þessi mál á dagskrá, það er að segja lesskilningu, íslenskukunnáttu ungs fólks og beggja kynja. Og tölvunotkunin sem hv. þingmaður nefnir, hún er ólík milli kynjanna og þar þurfum við líka að hafa í huga að samskiptamiðlar og samfélagsmiðlar annars vegar eru vinsælari virðist vera hjá stúlkum, tölvuleikir vinsælli hjá drengjum. Þetta er eitthvað sem við þurfum að hafa í huga þegar við mótum þessa stefnu. Að sjálfsögðu er mikilvægt að skoða kynjahlutfall í námi og brottfall úr skóla og þar virðist vera samkvæmt þeim rannsóknum sem við höfum unnið í samráði við OECD að brottfall úr framhaldsskóla virðist ekki síst ráðast af félagslegum og sálrænum aðstæðum og því skiptir máli að við byggjum frekar upp og þá nefni ég aftur aðgengi að sálfræðingum fyrir ungt fólk og slíkri aðstoð. Það er einn liður í því að sporna gegn brottfalli. Neikvæð umræða, ég næ því miður ekki að ljúka ræðu minni hér en það er mjög mikilvægt að við hugum að því sem hv. þingmaður nefndi með samspil klámvæðingar, aukins aðgengis að klámi og vitundar þar með drengja það hvað það merkir að vera karlmaður í samspili við þá umræðu sem til að mynda hefur sprottið upp í kringum MeToo-byltinguna. Við getum ekki litið framhjá því að kynbundið ofbeldi er svo sannarlega vandi í okkar samfélagi en þar þurfum við að styðja ekki bara við stúlkur, við þurfum líka að styðja við drengina og eyða þeirri meinsemd sem kynbundið ofbeldi er. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, við þurfum að hugsa betur börnin okkar og bæta aðstæður allra barna sem búa við einhvers konar skort, hvort sem hann er efnislegur eða félagslegur. Í umræðunum stöðu barna og greiningu eftir kynjum er mikilvægt að hafa góð gögn til að undirbúa aðgerðir. Rannsókn og greining hefur kannað líðan og lifnaðarhætti unglinga í 8. til 10. bekk í rúm 20 ár og þar höfum við góðan samanburð á milli ára og rannsóknir hafa einnig verið gerðar á líðan ungmenna sem ekki stunda nám á framhaldsskólastigi. Niðurstöður sýna að stúlkum gengur betur í skóla en strákum en þeim líður umtalsvert verr og ungmenni á aldrinum 16 til 20 ára sem eru utan framhaldsskóla líður verr en hinum sem er í námi.
Skýrsla landlæknisembættisins sjálfsvígshugsanir og sjálfsvígstilraunir meðal íslenskra ungmenna frá því í september síðastliðnum kemur fram að fleiri ungmenni sögðust í alvöru hafa hugleitt sjálfsvíg árið 2016 en árin á undan, eða 33% stelpna og 23% stráka árið 2016, samanborið við 27% stelpna og 23% stráka á árinu 2000. Fleiri stúlkur en strákar höfðu gert sjálfsvígstilraunir og þetta eru sláandi tölur. Styttra nám sem lýkur á framhaldsskólastigi höfðar frekar til stráka en stelpna. Þetta er hluti af því kynjakerfi sem við höfum byggt upp og þurfum að ráðast af. Strákar fara í hefðbundnu karlastörfin, svo sem iðnaðarstörf, en konur í hefðbundin kvennastörf eins og hjúkrun og kennslu sem kennt er til á háskólastigi. Karlar beita ofbeldi í meira mæli en konur. Þeir fremja frekar afbrot og eru líklegri til að falla fyrir eigin hendi. Þetta er ekki ný sannindi og byggja á úreltu gamaldags kynjakerfi sem er vont fyrir konur en líka fyrir karla. Við þurfum að huga betur að börnunum okkar og þar er jafnrétti lykilhugtak. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Herra forseti, ég byrja á því að þakka málshefjanda fyrir það að taka þetta mikilvæga brýna mál hér á dagskrá. Ég ætla að nota þennan stutta tíma sem ég hef til að tala einungis einn lítinn part af því sem auðvelt er að laga og auðvelt er að breyta fyrir okkur hér og viðkomandi ráðherra vegna þess að þetta snýr að kerfinu sjálfu, hvernig við tökumst á við vandamál ekki bara ungra drengja þó að þeir séu í miklu meiri hluta hér í þeim flokki fólks sem ég ætla að tala hér þá er þetta þannig að það er beinlínis þrýstingur á ungt fólk í skólum, í grunnskólum og framhaldsskólum, fólk sem er enn á barnsaldri í skilningi laganna, þrýstingur frá foreldrum og skólunum sjálfum að fá greiningu. Já, það standa engin úrræði til boða fyrir stráka og stelpur líka í vanda á grunnskólaaldri og framhaldsskólaaldri. Engin stuðningur, engin sálfræði aðstoð, ekkert fyrr en greiningin er komin. Stimplunin er komin, það er eitthvað að þér. Fyrr er ekkert gert. Þannig að það er ekki byrjað að hjálpa þessu fólki fyrr en búið er að segja, þú ert kvíðinn, ofvirkur, þú þarft að fá greiningu sem slíkur, pillurnar líka og svo færðu aðstoðina. Svo er byrjað að hjálpa með sálfræðingi, engin greining. Engin hjálp fyrir en greiningin er komin. Þetta brýtur sjálfsmynd, ekki síst ungra stráka og stelpna, að stimplunin skuli vera komin strax á þessum aldri. Þetta fólk er síðan miklu líklegra til að fara inn á örorku þegar það nær þeim aldri, heldur en fólkið sem kemur greiningarlaust, stimplunarlaust út úr skólanum. Breytum þessu, grípum fyrr inn í, hjálpum þessu fólki, gefum því aðgang að sálfræðingum áður en það er stimplað og fær uppáskrift upp á pillur. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka málshefjanda fyrir að koma þessu mikilvæga máli á dagskrá. Í mína tíð þegar ég var ungur var svo aðferð oft notuð við unga menn sem hefðu stigið út af beinubrautinni að senda þá til sjós. Var þannig margur drengurinn að manni, sem dæmi. En þessu er ekki til að dreifa í sama mæli í dag, þó eitthvað sé það, enda breyttir tímar. Þegar talað er vanda drengja er hægt að líta á hann frá mörgum sjónarhornum. Vandi eins og lestrarfærni, læsi, brottfall úr námi og hegðunarvandi er oft byrjun á einhverju sem verður að enn stærra vandamáli sem erfitt og dýrt getur verið að leysa. Ég kýs að kalla drengi undir 25 ára aldri. Ég kýs að kalla drengi karla undir 25 ára aldri.
Mig langar að benda á nokkrar staðreyndir í því sambandi. Samkvæmt upplýsingum fengnum af heimasíðunni Útmeða falla 35–50 einstaklingar fyrir eigin hendi ár hvert. Árlega deyja 6 ungir menn 18–25 ára vegna sjálfsvíga. Ein kona 18–25 ára fellur fyrir eigin hendi annað hvert ár að jafnaði á Íslandi. Sjálfsvíg eru algengasta ástæða dauðsfalla hjá ungum mönnum. Þessar tölur eru meðaltal áranna 1996 til 2014. Ég er ekki alveg viss að í dag myndu þessar tölur standast. Mig grunar að fjöldi þeirra sem látist hafa vegna ofneyslu lyfja sé allnokkur. Allt of margir ungir menn sitja í fangelsum landsins. Það er á okkar ábyrgð sem samfélags að gera allt sem við getum til að styðja við drengina okkar. Getur verið að við höfum gleymt drengjunum okkar. Ég er ekki með þessu að draga nokkra ábyrgð, heldur að hvetja til þess að við skoðum það sérstaklega hvað er hægt að gera. Við verðum að taka okkur á og skoða sérstaklega hvað veldur brottfalli ungra manna úr námi og verðum því að gera átak til að auka læsi og skilning ungra manna. Við verðum að tryggja fé í unglingageðdeildir og meðferðir fyrir ungt fólk. Takk fyrir. Tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjanda þessa umræðu sem er mjög þörf en leið finnst mér mjög langt gengið í fullyrðingum stöðu drengja án samanburðar í tíma og rúmi. Við skulum aldrei gleyma því að mikill meirihluti drengja er í góðri stöðu og rannsóknir sýna að líðan íslenskra barna og ungmenna er almennt góð í alþjóðlegum samanburði. Það setur okkur samt í þá stöðu að við eigum að geta gripið og sinnt vel öllum þeim börnum sem líður illa eða eru í vanda. Rannsóknir sýna mun á stöðu mismunandi hópa ungmenna á ýmsum sviðum, til dæmis eftir kyni og uppruna. Það er engin ein lausn og engin einn vettvangur til að jafna stöðuna. Það þurfa allir aðilar sem vinna með börnum og ungmennum að vera meðvitaðir verkefnin og að vinna saman. Til að njóta sín og nýta hæfileika sína þurfa öll börn tækifæri til að tilheyra og hafa hlutverk. Að tilheyra felst í að vera hluti af hóp og hópum, fjölskyldu, vinahóp, bekk, félagi, samfélagi, þorpi, þjóð. Að hafa örugg félagsleg tengsl. Að hafa hlutverk felst í að fá tækifæri til að axla ábyrgð í samræmi við aldur og þroska og verða þannig smátt og smátt stjórnandi og ábyrgðaraðili fyrir eigin lífi. Stærsta verkefni sem við glímum öll við er að læra á okkur sjálf. Það reynist einstaklingum miserfitt og þeir þurfa til þess mismikinn stuðning. Heimili, skólar, heilsugæsla, félagsþjónusta og tómstundafélög styðja einstaklingana til þroska, byggja upp seiglu og verða að grípa þá sem þurfa stuðning eða verða fyrir áföllum. Nefnd málefni barna skipuð af félags- og jafnréttismálaráðherra hefur einmitt það hlutverk að endurskoða samstarf þessara aðila til að tryggja snemmtæka aðstoð fyrir börn sem á því þurfa að halda. Það er leiðin áfram. Og að lokum vil ég þakka fyrir það að þessi umræða fer fram á baráttudegi gegn einelti 8. nóvember. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil bara segja það fyrst að ég álít þetta hluta af femínískri umræðu, nánar tiltekið því hvað í umhverfi okkar mismunar fólki og dæmir til tiltekinna hlutverka á grundvelli kyns án tillits til vilja einstaklingsins sjálfs. Og ég hef því miður ekki tíma til þess að fara yfir öll atriði sem að hv. þingmaður nefndi hér í framsögu sinni. Þau voru allmörg. Margt þar sem má eflaust ræða áfram. Ég ætla að nefna samt svona það sem ég kem að. Hv. þingmaður nefndi tímaleysi foreldra sem einn möguleika. Ég myndi halda ekki, vegna þess að það myndi væntanlega bitna jafn mikið á stúlkum, myndi ég halda. En hv. þingmaður nefndi einnig mikla tölvunotkun og tölvuleiki. Ég held að það geti vel verið hluti af skýringunni. Í því sambandi er mjög mikilvægt að við áttum okkur á því að tölvuleikur og tölvuleikur er ekki það sama. Það eru til tölvuleikir sem eru pjúra aðþreying og gera ekkert gagn og bara draga burt athygli frá umheimnum kringum sig. Það eru líka til tölvuleikir sem að fræða og mennta. Ég ætla bara að auglýsa hér í leiðinni Kerbal Space Program sem kennir fólki ýmsa í geimvísindum og mér er fúlust alvara. Þetta er kennsluefni og tölvuleikur og það er hægt að nýta tæknina til þess að þroska og hjálpa fólki að eiga við lífið eða framtíðina hvernig sem það vil hafa hana. Mér finnst mikilvægt að nefna þetta vegna þess að
Það er líka þannig að við erum að ganga í gegnum ýmsar samfélagslegar breytingar, sennilega mikið til vegna tækniframfara og þar á meðal breytingar á viðhorfum til kynhlutverka og kynlífs, sem var annað sem hv. þingmaður nefndi. Ég tel að það sé margt þar sem að megi skoða, en ég vil þó halda til haga. Ég tel ekki að kynvitund eða viðhorf til kynlífs hafi verið betri áður, samanber MeToo-byltingunni, sem upplýsti það að gömlu viðhorfin til kynlífs og kynhegðunar voru vond og eru vond og við höfum að líta fram á nýja tíma í þeim efnum og opnar umræðu sem við þurfum. Það verður ekki hjá því komist að það er líka klám aðgengilegra heldur nokkru sinni fyrr. Það kallar á markvissari fræðslu, krefst einnig þess að fræðarinn sjálfur sé nógu upplýstur til þess að fanga viðfangsefnið í takt við skilning ungu kynslóðarinnar. Það er almennt erfitt, en það er mögulegt. En eins og venjulega þá er ekki nægur tími til að tæma umræðuna, en ég þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu. Næst tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég byrja því að þakka fyrir þessa þörfu umræðu. Ég held að við eigum að varast það í þessu samhengi hins vegar að einangrana við kyn og reyna að einblína einhvern veginn á það að hér sé eingöngu verið að ræða slæma stöðu ungra drengja í skólum. Veltum bara fyrir okkur almennt líðan barna í skólakerfinu. Ég held að sé ekkert nýtt undir sólinni í raun og veru þegar kemur til dæmis að framgangi drengja í námi eða kynjahlutföllum, heldur kannski meginmunurinn þegar við horfum á háskólastigið og breytingun á kynjahlutföllum þar að það er bara miklu fleiri konur sem sækja til þetta námi í dag heldur en gerðu fyrir 30, 40, 50 árum síðan. Það er kannski meginskýringin á þessari miklu breytingu sem þar hefur orðið. Það er miklu hærra hlutfall þjóðarinnar sem sækir sér háskólamenntun og kannski fyrst og fremst konur. Skoðandi gögn 30 ára aftur í tíma varðandi brottfall drengja á framhaldsskólastiginu, þá virðist það vera svipað vandamál og svipaður munur milli kynja þá og nú. Við höfum hins vegar að einblína á hvað getum við gert til þess að bæta líðan barna í skóla, hvað getum við gert til þess að grípa fyrr til ráðstafana gagnvart vanlíðan og hættumerkjum sem við sjáum. Það er ekkert nýtt að drengir sýni miklu meiri áhættuhegðun til dæmis heldur en stúlkur. Það hefur alla tíð verið. Það leiðir auðvitað til aukinna líkna á sjálfsvígum, afbrotum og öðrum slíkum þáttum og við þurfum að horfa til þess hvað getum við gert til þess að grípa fyrr inn í. Við þurfum kannski líka að velta því fyrir okkur að því að mér finnst dálítið undirliggjandi tónn í þessu vera að karlmenn sitja einhvern veginn eftir í umræðunni þegar kemur að jafnréttismálum. Kannski ættum við frekar bara að horfast í augu við í jafnréttisumræðunni hver hin breytta ímynd karlmennskunnar. Hvernig eigum við að takast á við hina breyttu ímynd karlmennskunnar? Karlmenn ekki lengur bara einhver þessi staðaltýpa sterka mannsins fyrirvinnunar á heimilinu, stóri strákurinn sem að tekur svolítið duglega til í handalögmálunum á böllum helgar og svo framvegis. Þetta bara gerbreyttur heimur og við ættum kannski að leggja miklu meira upp úr því að fræða unga menn breytta ímynd karlmennskunnar og hverjar breyttar kröfur og skyldur til okkar séu í jafnréttisumræðu nútímans. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég vil þakka flokksbróður mínum og félaga Karli Gauta Hjaltasyni fyrir þessa þörfu umræðu. Hvers vegna líður drengjum okkar svona illa? Eru það einhverjar rannsóknir eða tölur á blaði sem geta sagt okkur til það? Ég veit það ekki. Ég horfi bara á staðreyndirnar í samfélaginu í dag. Ég horfi bara á stóran hluta barnanna okkar líða skort. Ég horfi bara á börnin okkar á flótta vegna þess að þau hafa ekki fasta búsetu. Ég horfi á óöryggi, þar sem þeim tekst ekki að skjóta rótum í rauninni. Ég sé karla og konur, drengi og stúlkur og ég veit sem móðir að þau eru bara alls ekki alveg eins. Og það mismunandi bara á milli einstaklinga, hvernig þeim líður og hvernig þau geta tekist á við tilveruna á ólíkum grunni. En það algjörlega óumdeilt að við þurfum að hlúa að grunnþörfum samfélagsins, grunnþörfum barnanna okkar, tryggja þeim öryggi í skólum, snemmtæka íhlutun ef við finnum þeim líður illa. Við þurfum að koma til móts við þau á þeirra grundvelli, þar sem þau eru stödd og hlusta á þau. Og það þar sem mér finnst þetta samfélag okkar hafa stórlega misstigið sig. Við erum orðin svo upptekin á okkur sjálfum og þessu lífsgæða kapplaupi að við hreinlega gleymum framtíðinni sem liggur í börnunum okkar.
og mér finnst orðin ástæða til þess að virkilega taka utan þau þar sem þau eru stödd og tryggja þeim örugga framtíð, tryggja þeim fæði, klæði og ekki síst öruggt skjól. Því hvernig í veröldinni myndi okkur sjálfum líða ef við værum alltaf á faraldsfæti og vissum ekki hvort við værum að koma eða fara. Og það er nákvæmlega þannig, það er ekkert allir sem geta tekist á við slíka erfiðleika og sannarlega erum við að sjá það á þessum degi, árlegum degi eineltis og kynferðisofbeldis 193 landa Sameinuðu þjóðanna. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, málefnið er brýnt og fyrir 20 árum var mælt fyrir þingsályktunartillögu að kanna sérstaklega stöðu drengja í skólakerfinu. Þá höfðu hæstv. Þingmenn sem hér sátu þá áhyggjur af því í hvað stefndi. Ástæðurnar sem reifaðar voru þá voru meðal annars ofbeldistölvuleikir og að það vantaði fyrirmyndir fyrir drengi í skólakerfinu. Til dæmis voru nefndir langir vinnudagar sjómanna. Þetta er því ekkert nýtt undir sólinni. Að sama skapi er þetta ekki bundið við Ísland. Fjölmargar bækur hafa verið skrifaðar erlendis vanda drengja og sitt sýnist hverjum. Sjálf tók ég þátt í umræðu hér fyrir 4 árum stöðu Íslands í alþjóðlegu PISA-könnuninni, þar sem ég talaði meðal annars að lesblindum drengjum gengi betur að lesa á tölvuskjá heldur en á prenti. En einhverra hluta vegna er lesblinda mun algengari meðal drengja heldur en stúlkna. Að lesa saman er gefandi samvera og nauðsynleg, en í hraða nútímans eiga ungbörn ekki að þurfa að lengja sinn vinnudag með óhóflegu heimanámi. Við þekkjum líklega flest umræður heimanám undir kvöldmat þegar allir orðnir þreyttir og það ýtir undir óþarfa kvíða. Samkvæmt skýrslu Norræna ráðherraráðsins sem kom út fyrr á þessu ári er munurinn 50% á brottfalli úr framhaldsskóla milli kynja. Hugsanlega hefur hátt atvinnustig hér á Íslandi eitthvað að segja, auðvelt er fyrir unga drengi sem leiðist í skóla að fá vinnu. Skýrsla Norræna ráðherraráðsins bendir á að mikilvægt sé að rannsaka hvað það er sem drífur þennan kynbundna mun og landfræðilega mun. Hvað er það sem fær syni bænda og sjómanna í hinum dreifðu byggðum til að vera helmingi líklegri til þess að falla úr framhaldsskóla heldur en systur þeirra? Það er auðvitað óásættanlegt að svo mörgum börnum og ungu fólki líði svo illa og berjist við kvíða og þunglyndi. Við heyrum of oft dæmi þess efnis að langvarandi einelti hefur orðið til þess að ungt fólk tekur sitt eigið líf. En hvað er til ráða? Ráðherra fór hér yfir marga þætti. Nú er meðal annars samstarf í gangi milli menntamálaráðuneytis og heilbrigðisráðuneytis í því að auka aðgengi að sálfræðingum í framhaldsskólum og með stofnun geðheilsuteyma á heilsugæslum. Það skiptir auðvitað máli. En mér finnst líka skipta máli að allir skólar bjóði upp á náms- og starfsráðgjöf. Einnig hefur heilbrigðisráðherra sett fjármagn til að fylgja eftir nýrri aðgerðaáætlun gegn sjálfsvígum á Íslandi í samræmi við geðheilbrigðisstefnu. Þar er meðal annars tekið á geðrækt og forvörnum í skólastarfi, gæðaþjónustu á sviði geðheilbrigðis og aðgerðum til að draga úr áhættu meðal sérstakra áhættuhópa. Allt skiptir þetta máli. Málstekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Margrét Tryggvadóttir. Forseti, krakkarnir okkar af öllum kynjum eru flest ótrúlega flott og góð. Mun betri og stiltari og standa sig betur en mín kynslóð gerði á sama aldri. En eitthvað er samt að vegna þess að þeir virðist ekki líða nægilega vel og tölur sýna að þeim líður alltaf verr og verr og við þurfum eitthvað að skoða þetta nánar og mig grunar að það sé pressa á þeim að fara inn í hlutverk sem eru ekki raunhæf. Og við sjáum með glansmyndum sem birtast víða, samfélagsmiðlar eru oft nefndir, en það er líka bara einhver tilbúin gerviveröld þar sem að fólk er photoshoppað, en ég held þetta sé miklu víðar en það. Og mér langar með leyfi forseta að lesa eina setningu sem að féll í þessum sal einhvern tímann í kringum aldamótin. Ungmennin sem eru á íþróttavellinum eða íþróttahúsinu eru bólusett gegn ávana og fíkniefnum. Þetta var sem sagt í þessum sal. Þetta er eina af þessum gervilausnum sem við erum alltaf að reyna að finna. Og það er ekki þannig, það er algjörlega óumdeilt að krakkar sem eru í virkni og heilbrigðum samskiptum, þeim vegnar miklu betur en börnum sem eru það ekki og eru afskiptalaus. En íþróttaiðkun er ekki bólusetning fyrir því að
börn villist af leið eða líði illa. Og ég hef oft velt því fyrir mér hvort sú afreksstefna sem lagt upp með í mörgum íþróttagreinum sé til góðs. Og við sem sitjum hér inni örugglega öll litla stráka sem ætla að verða atvinnumenn í fótbolta einhvern tímann á þeirra viðkvæmasta aldri, unglingsaldurinn rennur svo upp fyrir þeim, að það mun aldrei verða. Og ef sjálfsmynd þeirra er mjög bundin við þetta eina hlutverk sem þau ætla að vera góð í og hún fellur, að þá er kannski ekkert mikið eftir. Takk. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég ætla ekkert að deila þá staðreynd að ungir drengir eigi erfitt uppdráttar. Ég held að sé alveg ljóst og svo sem ekki nýtt heldur. En ég held að ef við ætlum að bæta stöðu ungra drengja, þá þurfum við að byrja á að viðurkenna það að drengir og stúlkur eru ólík frá náttúrunnar hendi með örfáum undantekningum. En samfélagið einhvern veginn búin að ákveða það í nafni einhverjar rétthugsunar í dag að það sé bara engin munur. Það held ég stóra vandamál í þessu og allir settir í sama boxið. Það hentar ekkert ungum drengjum sérstaklega mikið endilega. En ég held kannski sjálfur, og ég er nú engin sérfræðingur í þessum málum, en þurft að vinna mikið með ungum drengjum sem hafa lent á glapstigu, að þá mín tilfinning sú að við erum svolítið hætt að láta börn taka ábyrgð á rangri hegðun. Það má ekki í dag. Þau fá aldrei að bera ábyrgð á því sem þeir gera rangt. Það lausatök þegar kemur að aga. Það veldur því að á unglingsárunum verður börnin með skerta sjálfsmynd óörugg. Til hvers leiðir það? Það leiðir til kvíða. Og það leiðir til þess að menn fóta sig ekki, höndla ekki lífið. Þetta auðvitað ekkert bundið bara við drengi. Stúlkur eiga í mjög miklu vanda og eru að glíma við mjög mikinn kvíða, óöryggi. Lífið verður þá erfitt, óhjákvæmilega. Þannig að ég held að við erum að tala meira orsaki hér heldur en afleiðingar og ég held að við þurfum að viðurkenna það að við megum ekki bara að vísa alltaf í réttindi barna og enginn þarf að taka ábyrgð. Máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Forseti. Við ræðum hér mikilvægt mál og ég vil þakka málshefjanda hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir sem og hæstv. forsætisráðherra fyrir að vera hér. Það dálítið erfitt að finna einhvern einn umræðuflöt þegar við ræðum málefni dagsins drengi í vanda, en ég vel hér þann punkt málshefjanda að ræða lestur drengja og það getur verið erfitt að stilla því þannig upp að drengir standi sig síður en stúlkur. Mér finnst mikilvægt að halda því til haga að það ekki drengirnir sjálfir sem standa sig ekki, heldur það skólakerfið sjálft sem ekki hentar drengjum eins vel og stúlkum. Það þarf að huga að því að það ekki ein formúla, það ekki ein uppskrift sem hentar öllum drengjum eða ein sem hentar öllum stúlkum. Þannig að í mínum huga það alltaf réttast að mæta einstaklingnum þannig á skólakerfið að vera og þannig verður starfsumhverfi kennara að vera. Kennarar leggja sig fram að virkja áhugasvið allra nemenda sinna sem oft lykill að frekara námi. Skólastarf byggir á gæðum og það ekki aðeins einn mælikvarði eða ein leið sem gefur rétta svarið. Vissulega skiptir lestur og lesskilningur máli. Ég ætla ekki að gera lítið úr því. En það sem einnig skiptir máli að viðurkenna að sá mælikvarði sem notaður í því sambandi og oftast nær eyrum fólks mælir stakan þátt skólastarfsins. Hann segir ekkert til gæði starfsins, hann segir okkur ekkert þroska og menntunarhlutverk skólans og segir okkur í raun og veru ekkert áreiðanlegt svo margt annað. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður Kristín Gylfadóttir.
Virðulegi forseti. Ég vil þakka málshefjanda fyrir umræðuna sem ég tel að sé mjög þörf og með henni getum við farið yfir þá þætti sem verið að gera og hefur verið gert varðandi líðan barna og unglinga hér á landi. Samkvæmt könnunum rannsóknar og greiningar sem gerðar eru meðal grunn- og framhaldsskólanemenda á aldrinum 10 til 20 ára hefur nemendum sem upplifa kvíða og þunglyndi því miður fjölgað töluvert undanfarin 5 til 10 ár. Þó almennt líði nemendum vel í skólakerfinu. Kvíði og þunglyndi hefur þá helst vaxið hjá stúlkum og hefur sams konar þróun átt sér stað í öðrum löndum. Aukin umræða hefur átt sér stað andlega líðan hjá ungmennum á framhaldsskólaaldri sem vel og hefur hún orðið til þess að ungt fólk opnara og talar meira þessi mál heldur en áður. Sem dæmi má nefna að haustfundur Ungmennaráðs Suðurlands árið 2017 ályktaði eftirfarandi, með leyfi forseta: Ungmennaráð Suðurlands hvetur til þess að umfjöllun og fræðsla geðræn vandamál verði gerð aðgengileg með almennri kynningu fyrir börn og ungmenni, góðu aðgengi að fagfólki, meðal annars sálfræðingum, og hvattir til þess að slík fræðsla verði kynnt yngri börnum en gert í dag og brugðist verði við þessari þörf sem allra fyrst. Tilvitnun lýkur. Þar sem kvíði og þunglyndi byrjar oft á grunnskólastiginu mjög mikilvægt að grípa þar inn í með skimun og úrræðum. Í lýðheilsustefnu frá árinu 2016 jafnframt lögð áhersla á að börn og ungmenni að 18 ára aldri, og það lagt upp með það að öll sveitarfélög verði heilsueflandi samfélög, þar með talið öll skólastig og vinnustaðir. Í aðgerðaráætlun í geðheilbrigðismálum 2016 til 2020 einnig lagt til að skima verði fyrir kvíða, þunglyndi og áhrifum áfalla meðal barna í efstu bekkjum grunnskóla og veittur viðeigandi stuðningur og meðferð ef viðkomandi telst í áhættuhópi. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla að byrja á að taka undir það sem hefur verið sagt hér það að það verði að taka samanburð af tíma og rúmi. Við getum ekki bara hent fram tölfræði og haft rosalega áhyggjur. Við þurfum að skilja hvað tölfræðin þýðir og það á við þessa tölfræði eins og alla tölfræði. Sömuleiðis vil ég líka taka undir það er ekkert nýtt og ekki komin einum á óvart að drengir sýni almennt meiri áhættu hegðun. Það er frekar augljóst eiginlega sama hvar maður lítur í samfélagið. Nákvæmlega hvers vegna veit ég ekki, ég með mínar tilgátur, en það er þannig samt sem áður. Og sömuleiðis vil ég sérstaklega taka undir þau orð sem féllu hér áðan það að við þurfum að huga aðeins að breyttri ímynd karlmennskunnar. Það er ekki bara lengur stóru og sterki kallinn sem getur verið föðurímyndin. Það getur ekki verið þannig lengur ef við ætlum að búa í betra samfélagi og ég legg til að við eigum að gera það. En mér langar, og ég verði eiginlega að svara aðeins því sem hv. þingmaður Brynjar Níelsson fór hérna út í áðan, vegna þess að mér finnst það endurspegla umræðu sem varðar ákveðin grundvallaratriði hérna, sem jafnrétti og feminismi eins og ég skil hann allavega. En hv. þingmaður nefndi að ákveðna rétthugsun eins og hann kallaði það, að það væri engin munur á kynjunum. Það gleður mig að upplýsa hv. þingmann að sú hugmynd að það sé munur á fólki eftir kynjum velkomin í feminisma, allavega þann feminisma sem ég aðhyllist. Það er ekkert guðlast að segja það inn í feminismanum. En hv. þingmaður nefndi það sem mér finnst merkilegt, að hann segir að allir séu settir í sama boxið. Og ég skil hvaðan hv. þingmaður kemur, ég skil viðhorfið. Og það væri slæmt að svo væri, en ég sé það öðruvísi. Fyrir mér snýst þetta að við eigum að setja hvert og eitt okkar í það box sem hvert og eitt okkar vill vera í. Ef það á að vera að setja fólk í boxi yfir höfuð. Það sem lykilatriði það umhverfið sem við lifum í á að henta öllu fólki án tillits til kyns. Og það þess vegna sem að mér finnst það áhugavert ef það kynjahalli til dæmis í námi. Það ekki sjálfkrafa vandamál til dæmis að karlar séu í minnihluta í námi ef útskýringin sú að fleiri konur séu að sækja nám. En það kannski áhugaverð spurning samt sem áður hvað það sem höfðar í umhverfi okkar ólíkt til ólíks fólks. Það mikilvæg spurning að hún dregur okkur nær því að komast einn daginn að samfélagi þar sem við erum öll jöfn, óháð kyni og öllu öðru. Máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, áhugaverð umræða. Mennska held ég að hljóti nú að vera það sem við eigum að stefna að og síðan til karlmennska og síðan til eitthvað sem gæti heitið kvenska en það að hafa kvenlega eiginleika. Ég held að flokkunarárátta
okkar í það að vilja hafa alla í sínu boxi sé röng. Ég held hún leiði ekki gott af sér. Ég held að við eigum frekar að líta á karla, konur og hvers kyns fólk sem perlur á bandi. Sumir eru rosalega mikið á öðrum enda þess perlubands og aðrir hinum megin. Þannig að það að tala drengi eða stúlkur sem sitt hvort hlutinn, fullkomlega aðskilinn, rangt og það skilar okkur ekki árangri. Ég held að í skólakerfi og svo sem allstaðar eigum við að horfa fyrst og fremst til fjölbreytileikans. Við eigum að heiðra fjölbreytileikann. Við eigum ekki að ala börn og ungmenni upp til einhvers sérstaks eða þau eigi að uppfylla einhver tiltekin skilyrði og verða einhvern veginn að karli eða konu í sinni ítrustu mynd. Ég held að það leiði ekki til góðs. Síðan held ég að það sé nú líka umhugsunarefni með stúlkur eða þær sem eru lengst til hægri á því að vera á talnabandinu stúlka. Hvað þeim kennt í skólum? Hverjar eru dygðir stúlkna í skólum? Það ekki að sitja kyrrar? Það ekki að þegja? Það ekki að taka eftir og vera ekki með vandræði? Það ekki vandamál líka? Til máls tekur málshefjandi í síðara sinn, hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka öllum þeim hv. þingmönnum sem tóku hér til máls og hæstv. ráðherra fyrir hennar svör. Ég verð að segja það að ég er afskaplega ánægður með viðhorf og þau sjónarmið sem komu fram í máli margra þingmanna og margir lögðu ýmislegt til sem jafnvel kom á óvart og maður þarf að melta aðeins. En ef ég á að kommenta á eitthvað, þá myndi ég vilja segja, til dæmis, ég var hissa á því að hvað fáir kom inn á það varðandi það sem ég nefndi með neikvæða umræðu karlkynið. Fáir kom inn á það, hvort að það hafi hér einhver áhrif. Og annað sem ég ætla að nefna var þetta með að þetta sé ekkert nýtt. Þetta sé ekkert nýtt undir sólinni. Þetta hefur alltaf verið svona. Strákar eru svona. Þeir lendi í þessum vandræðum. Þetta sé náttúrulögmál. Ég bara neita því að taka undir það. Þetta er ekki náttúrulögmál að 9 af hverjum 10 drengjum af þeim sem fremja sjálfsmorð séu þá 90% drengir. Það er ekki náttúrulögmál. Þetta kynja hlutfall sem þarna sést á þessum tölum. Hins vegar veit ég að þetta er hugsanlega ekkert nýtt að þetta hlutfall sé svona. En þetta er ekki náttúrulögmál. Við verðum að geta unnið að þessu og það er það sem ég er að kalla þetta, við vinnum að þessu þó þetta sé hugsanlega ekkert nýtt í samfélaginu. En ýmislegt varðandi skólana sem auðvitað er mjög mikilvægt og ég, eins og í gær, ég tók þátt í umræðum stofnun lýðháskóla. Það er til dæmis eitt atriði sem vert er að nefna að gæti hugsanlega komið hér inn í og margt annað. En takk fyrir umræðuna. Að lokum til andsvara í síðara sinn, hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég vil taka undir með hv. málshefjanda sem hér talaði síðastur og þakka fyrir ágæta umræðu. Og það sem ég tek út úr henni í fyrsta lagi að við þurfum, þegar við mótum stefnu í málefnum barna og ungmenna, sama af hvaða kyni þau eru, þá þurfum við að byggja á staðreyndum og það er mjög mikilvægt að gögnum og rannsóknum sé safnað saman á einn stað því eins og ég fór yfir hér í mínu fyrra innleggi þá er mjög margt sem bendir til þess að ýmis vandamál birtist með mismunandi hætti hjá drengjum og stúlkum og þá er mikilvægt að við bregðumst við líka með mismunandi hætti. Það er eitt af því sem við þurfum að draga út úr þessari umræðu. Í öðru lagi vil ég segja að það skiptir náttúrulega mjög miklu máli
þegar við erum að horfa til málefna barna og ungmenna, við horfum á það heildstætt, hvort sem er frá heilbrigðiskerfinu, ég nefndi hér geðheilbrigðismálin sérstaklega, skólakerfinu, og þar skiptir máli líka hvað er verið að gera til að bæta lesskilning og fleira, en ekki síður hvað foreldrarnir gera. Og það er margt sem bendir til þess, til dæmis, ég vil nefna að fram hefur komið að stúlkur virðast fyrr ná valdi á tungumálinu en drengir. Það kann að vera erfðafræðilegir þættir sem það ráða för, eða þeir þættir að foreldrar tali meira við stúlkur en drengi. Og það skiptir auðvitað máli í þessu máli þegar við erum að huga líðan barna og ungmenna, þá getum við ekki bara horft á kerfið sem slíkt, heldur líka hvað við erum að gera sem fjölskyldur og fólk. Og samvera barna og ungmenna er auðvitað mikilvægasta forvarnartæki sem við eigum, hvort sem við erum að tala um andlega vanlíðan, áfengis- og vímuefnanotkun eða hvað þar er undir. Og það er auðvitað áhyggjuefni þegar við sjáum til dæmis fréttir sem ég hef nú gert að umtalsefni hér í þessum sal, að sú þróun hafi orðið ljós í Þýskalandi í sumar að fleiri börn og ungmenni hafi drukknað en nokkru sinni fyrr vegna þess að foreldrar þeirra voru önnum kafnir í símanum. Og við verðum líka auðvitað að horfa til þess. Síðan vil ég að lokum segja að það sem ég tek líka út úr þessari umræðu er að við búum öll í kynjakerfi. Þar er talað öðruvísi karla en konur og það getur birst með mismunandi hætti gagnvart körlum og konum. Konur er talað oft eins og strengjabrúður sem aldrei taki sjálfstæðar ákvarðanir. Til karla eru gerðar aðrar kröfur og með til þeirra tala með öðrum neikvæðum hætti en til kvenna. En þetta kynjakerfi, við töpum öll á því. Við töpum öll á því, bæði karlar og konur. Sérstakri umræðu er lokið. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið. Tekjuskattur og stuðningur við nýsköpunarfyrirtæki, stjórnarfrumvarp, 301. mál, þingskjal 349, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Lítur út fyrir að fjármálaráðherra er allavega ekki í salnum. Og hann er á leiðinni. Við bíðum á þetta. Við byrjum á tekjuskattur og stuðningur við nýsköpunarfyrirtæki. Forseti hefur kynnt málið og þegar ræðumaður er tilbúinn. Virðulegi forseti. Hér mæli ég fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum um tekjuskatt og lögum um stuðning við nýsköpunarfyrirtæki. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á skattalögum í tengslu við annars vegar skattfrádrátt vegna hlutabréfakaupa og hins vegar skattfrádrátt nýsköpunarfyrirtækja. Í fyrsta lagi varðandi hlutabréfakaupin, þá ber fyrst að nefna tillögu til breytinga á ákvæðum tekjuskattslaga er varða skattafslátt vegna hlutabréfakaupa í formi frádráttar frá tekjuskattsstofni í því skyni að hvetja til frekari nýtingar einstaklinga á þessari skattalegu ívilnun og framlengja gildistíma hennar. Fyrir liggur að umrædd ákvæði í tekjuskattslögunum eru með tímabundið gildisákvæði. Það er að segja gildistími ákvæðisins er tímabundinn og rennur út í lok þess árs ef ekki verður tekin ákvörðun um framlengingu. En hér er einmitt lagt til að gildistíminn verði framlengdur 3 ár en að óbreyttu geta einstaklingar þá einungis nýtt sér frádráttinn vegna fjárfestinga á yfirstandandi ári og síðasta ívilnunin fer fram við álagningu opinberra gjalda á næsta ári. Þeim skilyrðum sem einstaklingar og félög þurfa að uppfylla verður jafnframt fækkað og þau einfölduð. Og hér er rétt að rifja það upp að þegar að við komum þessum ákvæðum í tekjuskattslögin á sínum tíma, þá gerðum við það af ákveðinni varfærni og það átti sér þó nokkuð langan aðdraganda þar sem tekist var á það hvort að væri verið að klaga eitthvað upp á ríkisstyrkjareglur
á innri markaði EES-svæðisins og hvar mörkin lægju í því efni. Sömuleiðis var rennt dálítið blint í sjóinn með það hversu mikið eða í hvaða mæli úrræðin sem hér voru lögfest eða á þeim tíma voru lögfest yrðu nýtt og svona með vísan til óvissunar þetta þá var erfitt að leggja nákvæmt mat á þá skattalegu ívilnun sem var að ræða og niðurstaðan varð, verð ég að segja, svona frekar varfærin nálgun. Varfærnin birtist þó í fyrsta lagi í þeim skilyrðum sem voru lögfest fyrir ívilnuninni og hins vegar í því að ákvæðið var lögfest tímabundið. Og nú tíminn þessi, hvað eigum við að segja, reynslutími liðinn og hér stöndum við og þetta frumvarp kveður á að við bæði framlengjum og slökum aðeins á þessum skilyrðum. Það gert ráð fyrir því að einstaklingur og félag sem hann hyggst fjárfesta í vegna hlutafjáraukningar þurfi ekki lengur að uppfylla þau skilyrði sem varða annars vegar tengsl einstaklingsins við félagið og hins vegar þau skilyrði sem varða félagið sjálft og starfsemi þess eftir að hlutafjáraukning félagsins hefur átt sér stað. Það að einstaklingur og viðkomandi félag þurfi samkvæmt núgildandi lögum að halda áfram að uppfylla skilyrðin í tiltekinn tíma eftir hlutafjáraukningu félagsins talið draga úr hvata einstaklinga til að nýta sér frádráttinn. Þá jafnframt lagt til að fækka skilyrðum laganna sem lúta að einstaklingi sem hyggst nýta sér frádráttinn með því að fella brott skilyrðið að hann megi ekki vera starfsmaður félags sem hann hyggst fjárfesta í við hlutafjáraukningu þess. Tillaga þessi ætti að hafa í för með sér jákvæð áhrif á kaup starfsmanna í hlutafélagi sem þeir starfa hjá og leið hvetja til betri frammistöðu og aukinnar framleiðni hjá viðkomandi fyrirtæki. Þessi breyting einfaldar einnig framkvæmd og eftirlit skattyfirvalda með kerfinu. Þannig að það má kannski segja að það sé í ljósi reynslunnar sem þetta lagt til að úrræðin hafi ekki verið nýtt alveg í þeim mæli sem menn vildu sjá og hér hef ég farið yfir það helsta sem við teljum að koma að gagni til þess að úrræðið hafi þá virkni sem að var stefnt í upphafi. Síðan hitt meginatriði þessa frumvarps og það varðar það að hér lagt til að hækkar verði núgildandi viðmiðunarfjárhæðir skattfrádráttar vegna rannsóknar- og þróunarkostnaðar nýsköpunarfyrirtækja sem að finna í lögum stuðning við nýsköpunarfyrirtæki. Annars vegar felur tillagan í sér að hámark á rannsóknar- og þróunarkostnaði til almennrar viðmiðunar á frádrætti hækki úr 300 milljónum í 600 milljónir ef viðkomandi fyrirtæki eigandi að rannsóknar- og þróunarverkefnum. Hins vegar lagt til að hámark á rannsóknar- og þróunarkostnaði til viðmiðunar á frádrætti hækki úr 450 í 900 milljónir króna þegar rannsóknar- og þróunarvinna keypt af ótengdu fyrirtæki, háskóla eða stofnun. Það stefna stjórnvalda að auka verulega við stuðning við rannsóknir og tækniþróun fyrirtækja á Íslandi en liður í því að stefnt skuli að afnámi þaka á endurgreiðslum vegna rannsóknar og þróunar á kjörtímabilinu. Hækkun viðmiðunarfjárhæða nauðsynlegt skref í átt að því markmiði. Núgildandi kerfi skattívilnana hefur stuðlað að arðbærum rannsóknum og þróun fyrirtækja á undanförnum árum. Má nefna í því samhengi að 142 fyrirtæki sóttu og fengu endurgreiðslu vegna 360 verkefna á rekstrarárinu 2017. Það því ljóst að úrræði þetta hefur stuðlað að mikilli grósku í rannsóknum og þróun hjá fjölda fyrirtækja á undanförnum árum. Fjárfesting í nýsköpun, rannsóknum og þróun undirstaða aukinnar verðmætasköpunar, hagvaxtar og almennra framfara í íslensku samfélagi og því mikilvægt að stjórnvöld haldi áfram myndarlegum stuðningi á þessu sviði. Síðast í gær, þegar atvinnustefna Samtaka iðnaðarins var kynnt í Hörpu, komu fram ljóslifandi dæmi þess að þessar ívilnanir, þessar endurgreiðslur sem felast í þessu frumvarpi og hafa gilt undanfarin ár,
hafa skilað auknu umfangi hjá iðnaðarfyrirtækjum í landinu, hafa tryggt störf, hafa gert fyrirtækjum kleift að ráða til sín nýútskrifaða nemendur eins og kom til dæmis fram í máli forstjóra Nox Medica þar sem að fyrirtækið hefur hugsað þennan afslátt sérstaklega til þess að hleypa nýútskrifuðum í rannsóknarverkefni hjá sér og það hefur aftur leitt til samstarfs við önnur fyrirtæki eða háskólastofnanir í öðrum löndum. Önnur fyrirtæki eins og Elkem tóku dæmi í gær á fundinum að nokkur störf, hálaunastörf, fólks með doktorsgráður sem að stunda rannsóknir á þeirra á Íslandi, hjá Elkem á Íslandi, að þessi störf séu í beinu samhengi við þær endurgreiðslur sem hér verið að fjalla um. Og það sem meira að þegar horft til framtíðar þá eru mörg af þessum iðnaðarfyrirtækjum á Íslandi í alþjóðlegu samstarfi þar sem að stöðugt verið að líta til hagstæðustu rekstrarskilyrða, hagstæðustu almennu rekstrarskilyrða til þess að láta næstu rannsóknarverkefni skjóta rótum. Og það var gaman að upplifa þetta bæði frá öflugum, stórum fyrirtækjum eins og Elkem en líka litlum hugbúnaðarfyrirtækjum sem eru kannski með fáa starfsmenn þar sem að regluverk þetta hreinlega lífæð fyrirtækjanna samkvæmt því sem að maður fékk milliliðalaust til sín á fundinum í gær. Önnur fyrirtæki eins og Alvotech sem eru í lyfjaframleiðslu stunda miklar rannsóknir á Íslandi, þróunarstarf þar sem að mörg ár fara í rannsóknir og þróun áður en að framleiðslan kemst á skráningarhæft og í framhaldinu markaðshæft stig. Þannig að tekjurnar koma mörgum árum eftir að rannsóknirnar og þróunarvinnan hafa klárast og alveg augljóst að við þurfum að gæta því í okkar lagaumhverfi og okkar skattaumhverfi að geta sýnt slíkri starfsemi skilning og búið slíkum fyrirtækjum almennt rekstrarumhverfi, þar með talið í skattalegu tilliti sem að stenst samkeppni við önnur lönd. Og í samhengi við samkeppnina við önnur lönd þá það einfaldlega staðreynd að öll lönd eru að horfa til þess hvernig þau geta laðað fram fjárfestingu í störfum sem að tengjast verðmætasköpun framtíðarinnar. Og það regluverk sem við erum hér að ræða þar sem við erum að víkka út gildissvið, hækka þökin, mjög keimlíkt regluverki annarra þjóða í þessu efni. Sumir hafa gengið svo langt að afnema þökin, en það eru alltaf einhverjar sérreglur sem þarf að hafa með í huga og við höfum skrifað það í stjórnarsáttmálann og það hefur komið hér fram í mínu máli að við stefnum að því að geta gert það. En við þurfum að taka hvert skref af ákveðinni varfærni. Það verður til dæmis að meta það áður en að þakið verður endanlega afnumið eins og við höfum stefnt að í stjórnarsáttmála. Þá þurfum við að meta það hvort að við værum þar að teygja okkur til tiltölulega fárra, stórra aðila sem að fyrir breytinguna væru að reka sig í þakið. Og með breytingunni værum við þannig að auka endurgreiðslu til stóru aðilana meðan að afnám þaksins væri ekkert að snerta við fjöldanum sem væri undir þakinu og við þyrftum í raun og veru að taka umræðu það og velta því fyrir okkur hvort við værum að gera meira gagn mögulega með því að auka endurgreiðsluhlutfallið til fjöldans í stað þess að hafa lægra endurgreiðsluhlutfall og hærra þak. Það er samspilið af þessum reglum sem við þurfum að skoða og vanda okkur í hverju skrefi og það verður að segjast alveg eins og að við erum að læra á það hvaða áhrif breytingarnar eru að hafa. Við getum tekið sem dæmi árið 2018 þar sem að endurgreiðslur á yfirstandandi ári eru töluvert meiri en við sáum fyrir við fjárlagagerðina
undir lok síðasta árs. Ætli við séum ekki að endurgreiða rétt það bil 1 milljarði meira af tekjum til nýsköpunarfyrirtækja, þeirra sem eru að stunda rannsóknir og þróun, en við sáum fyrir. Og líka í þessu ljósi sem við þurfum að vanda okkur við áætlanagerð og breytingar á reglunum til framtíðar. Af hálfu fyrirtækjanna, hugbúnaðarfyrirtækja, iðnaðarfyrirtækja og allra þeirra sem horfa til þessara reglna, en eins og ég tók fram hér áðan, það eru 142 fyrirtæki sem sóttu endurgreiðslu. Þá gjarnan bent á það að það sé augljós ávinningur fyrir báða aðila af því að hækka endurgreiðsluhlutfallið eða hækka þakið vegna þess að sé að ræða störf sem ella myndu verða til í öðrum hagkerfum. Og þetta alveg gilt sjónarmið þó að það sé kannski ekki hægt að alhæfa að það eigi við í öllum tilvikum varðandi sérhverja breytingu. Ég held hins vegar að við getum alveg haldið því fram fullum fetum að við höfum verið á réttri leið og þetta sjálfsögð og eðlileg þróun að halda áfram að styðja við uppbyggingu þessara starfa hér á landi með þeim hætti að auka við stuðninginn með hækkun þaksins. Þessar lagabreytingar eru samanlagt taldar hafa lítils háttar neikvæð áhrif á afkomu ríkissjóðs til skemmri tíma litið. Rýmri reglur skattfrádrátt vegna hlutabréfakaupa eru taldar kosta ríkissjóð mögulega 40 til 50 milljónir árið 2020 vegna tekna ársins 2019. Þetta áætlun og skammtíma áhrif af tvöföldun viðmiðunarfjárhæða skattfrádráttar vegna rannsóknar og þróunarkostnaðar verða ef að líkum lætur meiri ef marka má fyrri reynslu eins og ég hef hér rakið. Sé miðað við þá forsendu að aukningin verði 20% frá áætlun ársins 2019 yrði stuðningur kerfisins í formi endurgreiðslu eða lækkunar á tekjuskatti allt að 4 milljarðar. Hér verið að vísa til þess að það yrði 20% aukning á næsta ári frá áætlun yfirstandandi árs og það umtalsverð aukning. 4 milljarða endurgreiðsla vegna rannsóknar og þróunarverkefna umtalsverður stuðningur við þessa starfsemi. Rétt að taka fram að þessi stuðningur bókfærður sem útgjöld hjá ríkissjóði. Til lengri tíma litið ættu heildaráhrifin af þeim stuðningsaðgerðum sem hér verið að lýsa að vera jákvæðar, enda tilgangur breytinganna að stuðla að fjölgun starfa, auknum kaupmætti, fjölbreyttara atvinnulífi og aukinni hagsæld almennt til framtíðar. Þannig að við trúum því að þessum endurgreiðslum sé vel varið til þess að auka umsvif og draga fram öll þau jákvæðu áhrif sem fylgja og það muni ekki bara skila sér aftur til ríkissjóðs heldur í fjölbreyttara atvinnulífi og aukinni hagsæld eins og hér fram komið. Virðulegi forseti, ég hef hér rakið helstu rök fyrir því að gera þær breytingar sem fylgja þessu frumvarpi og legg til að því verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn óska eftir að veita andsvör og því mun ræðutíminn í fyrra og síðara andsvari lækka úr 2 mínútur niður í 1. Fyrst til að veita andsvör Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég vil í fyrra andsvari bara fagna því að það eigi að hækka upphæðirnar til vegna rannsóknar og þróunarkostnaðar nýsköpunarfyrirtækja og ég vil taka undir orð hæstv. ráðherra þegar hann talar mikilvægi þessara styrkja og ég tel eins og hann
að þetta muni hafa jákvæð áhrif. Ég kann fullt af dæmum einmitt og sögum frá fyrirtækjum sem hafa hreinlega sagt að þessir styrkir eða afslættir hafa skipt sköpum fyrir framþróun fyrirtækisins. En ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort það hafi verið gerð formleg úttekt á hversu miklu máli þessi þáttur skiptir fyrir að sprotar nái að blómstra og festa góðar rætur, og einnig hvort að skilgreining á því hvað nýsköpunarfyrirtæki sé vefjist eitthvað fyrir þeim sem eru að vinna í þessum málum. Svararannsvari fyrir sinn, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, nei, við höfum ekki tekið það út með sérstakri úttekt hverju þetta hefur skilað. Við hins vegar finnum fyrir gríðarlega miklum stuðningi frá hagsmunasamtökum við þessar lagabreytingar og velkjumst ekki í vafa að við erum á réttri leið með að þróa regluverkið. Auk þess sem að ég nefndi hér áðan að þá þetta endurgreiðslukerfi svona í anda þess sem aðrir eru að gera og við fylgjumst með stefnu og straumum í því efni frá öðrum löndum, og að hluta til snýst þetta að tryggja samkeppnishæft rekstrarumhverfi. Það var sömuleiðis spurt skilgreiningu á nýsköpuninni, að það hefur í sjálfu sér, sem það hefur verið hjá Rannís að fylgja eftir því eftirliti, og það bara skemmst frá því að segja að umfang þeirrar starfsemi hefur verið langt umfram áætlanir og við þurfum að styrkja þá stoð. Það hafi sjálfu sér ekki vafist fyrir mönnum að búa til rétta skilgreiningu, en umfangið langt meira heldur en við gerum ráð fyrir. Þá veitir andsvar í síðara sinni Oddný G. Harðardóttir, 87. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Nú langar mig að spyrja vegna hlutabréfakaupanna og breytingum á viðmiðum vegna þeirra það að það ekki lengur nein takmörk vegna starfsmanna fyrirtækja að kaupa hlutabréf. Ég vil spyrja hæstv. ráðherra hvaða rök voru fyrir því að gera þau skilyrði að það mætti ekki gera í fyrri lögum eða í núgildandi lögum, og hvort einhver hætta sé á því að sú staða geti verið misnotuð að yfirmönnum starfsmannsins. Voru það kannski partur af rökunum fyrir því að setja þessi skilyrði í gildandi lögum? Svararannsvari í síðara sinn, hæstv. fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það auðvitað alltaf matsatriði hvernig reglur af þessum toga geta haft áhrif á vinnuumhverfi starfsmanna. Almennt verður maður nú að telja að það geti ekki verið þannig að menn séu sérstaklega útsettir fyrir þrýstingi á að fjárfesta í eigin fyrirtæki, en það er ekki hægt að útiloka að það geti gerst. Reglan eins og hún var hugsuð í upphafi var kannski sniðin að því að mæta þörfum fjárfesta, þeirra sem væru í því að fjárfesta í nýsköpunar- og vaxtarfyrirtækjum. Þá er ég að meina sérstaklega svona sprota- og vaxtarfyrirtækjum, og í því samhengi þá þótti ekki óeðlilegt að reglurnar tækju ekki til starfsmanna sem almennt eru ekki fagmenn í því að taka slíkar ákvarðanir. Þessi regla hefur sætt nokkurri gagnrýni úr geiranum og við því brugðist hér, og ég tek undir með hv. þingmanni að þetta væri mjög óæskileg áhrif ef þau yrðu afleiðingin. Annar til að veita andsvör Smári McCarthy, 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, nú vill hann til að á fundi samtökum iðnaðarins fyrir síðustu kosningar þá lofuðu flestir flokkar og í raun allir stjórnarflokkarnir því að afnema endurgreiðsluþakið. Ég vildi að vísu ekki ganga svo langt að þeim fundi einmitt af þeim rökum sem að hæstv. ráðherra fer nú með, þannig að þetta er kannski áminning
að kosningaloforð þurfa að vera vel ígrunduð. En mig langar til þess að spyrja hæstv. Ráðherra hvers vegna á að bara framlengja þetta til 3 ára? Vegna þess að nú fyrirsjáanleiki mjög mikilvægur fyrir alla sem eru í allri nýsköpun og eru í fjárfestingum af því tagi. Ekki kominn tími til að við gerum þetta varanlegt? Það svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég held að það sé rétt hjá okkur að fikra okkur áfram með þær tilslaganir og ívilnanir sem við erum að gera. Ég held að við höfum tekið rétt skref fram til þessa. Við erum að fá mjög jákvæð viðbrögð úr atvinnulífinu við þeim ívilnunum sem hafa verið í gildi. Þetta verður álitamál með þökin og endurgreiðsluhlutfallið og rétta samspilið þar á milli. Eins og ég rætti áðan, þeir eru til sem segja að ekkert þak sé augljóslega alltaf til ábóta og muni veita Íslandi forskot á önnur lönd, en ég held reyndar að samspil samkeppnislegra þátta sé dálítið flóknara en það, og ég vísa til þess að við höfum verið að gera aðra breytingar sem hafa líka hjálpað hérna, til dæmis það að veita afslátt af tekjuskatti fyrir sérfræðinga sem flytja til landsins saman með endurgreiðslum út af rannsóknum og þróun. Það saman er að verka mjög vel og við höfum dæmi það. Þannig að þetta með gildistíman er alveg álitamál hvort að við erum ekki komin nægan grunn til þess að hafa kerfið varanlegt. Það veitir ansvari síðara sinn Smári McCarthy, 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, já, ég get svo sem tekið undir það að þetta er auðvitað alltaf tilraunastarfsemi, en með því að gera þetta varanlegt núna þá myndi það búa til ákveðinn fyrirsjáanleika sem væri af henni góða. Svo má auðvitað afnema hann síðar, en það er því svo sem brestur á þeim fyrirsjáanleika. En mig langar samt til þess að spyrja, sérstaklega úr því að hæstv. ráðherra nefnir skattaívilnanir til erlendra sérfræðinga, hvort að ráðuneytið hafi skoðað einhverjar aðrar leiðir til stuðnings en endurgreiðslu. Og ég vísa svolítið til þess að nú eru þau 2 lönd sem standa allra landa fremst í nýsköpunarstuðningi í heiminum samkvæmt ýmsum greiningum, það er að segja Svíþjóð og Sviss. Hvorugt þeirra er með endurgreiðslu af því tagi sem við erum hér að ræðum, en þau eru bæði með mjög fjölbreytta flóru af ýmiss konar stuðningi við bæði rannsóknarfyrirtæki og nýsköpunarfyrirtæki en jafnframt sprota. Það svarar ansvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, jú, ég tel að við þurfum líka að vera með fjölbreytta flóru úrræða og það teygir sig yfir allt sviðið, tekjuskattsprósentan skiptir máli, tryggingagjaldið, launatengd gjöld skipta máli. Hér í þessu samhengi stuðningur rannsóknasjóðs, tækniþróunarsjóðs. Við höfum verið að efla þessa sjóði. Þeir hafa sannað gildi sitt og eru til vitnis að það eru fleiri úrræði heldur en endurgreiðslur á rannsókn og þróun sem kom til álita. Ég nefndi hér áðan afslátt vegna tekjuskatts fyrir sérfræðinga sem eru að flytja í fyrsta skipti til landsins. Við höfum líka verið að gera breytingar á breytanlegum skuldabréfum, á skattalegri meðferð þeirra, eins líka á kaupréttarsamningum. Við breyttum sköttum á skattlagningu þeirra, tímasetningu skattlagningarinnar breyttum við sem sagt, og fleira mætti hér telja til. Og í nýju frumvarpi þjóðarsjóð sem liggur núna frammi í samráðsgáttinni, þá í bráðabirgðaákvæði gert ráð fyrir því að við getum varið á 5 ára tímabili alltaf 10 milljörðum til viðbótar í einhvers konar úrræði, fjölbreytt, samkvæmt síðari ákvörðun það, til þess að gera enn betur. Næst síðastur til að veita andsvar Jón Steindór Valdimarsson, 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég vil byrja á því að segja að ég held að þetta frumvarp sé gott og það beri að fagna því að það komið fram.
Mig langaði aðeins að fá að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra nánar út í hámark, það er að segja þakið á endurgreiðslunni, af því að það kom fram að það væru viss vandamál varðandi reglur sem gilda á EES-svæðinu með það upp á það að það þyrfti þá að fara að skoða hvert einstakt fyrirtæki sem sagt ef það væri þaklaust. Og þá langar mig bara að vita sem sagt þakið sem lagt til núna, er nóg að hafa einhver fjárhæðarmörk á þessu þaki til að sleppa undan þessu regluverki Evrópusambandsins, eða eru einhver mörk, efri mörk á því hvað þú getur sett þetta þak hátt til þess að falla undir þessar undanþágur sem Evrópureglurnar veita? Svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég þori ekki að úttala mig það hvernig ber að túlka ríkisstyrkjareglurnar í þessu efni, en ég leyfi mér að efast að það að afnema þakið eitt og sér myndi klæða upp á reglurnar. Það færi þá eftir framkvæmdinni á því, og líklega er það rétt hjá hv. þingmanni að það þyrfti að gæta að því að í einhverjum tilvikum værum við að opna fyrir stuðning við félög sem féllu ekki undir svona þá meginhugsun sem liggur að baki stuðningi af þessu tagi. En eins og ég segi, ég er ekki sérfræðingur í ríkisstyrkjareglunum þetta. En hitt veit ég þó að það eru dæmi Evrópusambandsríki sem ekki með þak, en það eru ýmsar aðrar reglur kannski sem spila saman með engu þaki sem skipta máli í þessu mati. Og þannig það örugglega að það þarf að fara fram eitthvað svona heildstætt mat á virkni kerfisins í þessu efni. Svo eru fyrirtæki að keppa í ýmsu öðru, eins og Írar hafa lækkað tekjuskattinn fyrir fyrirtæki sem eru í rannsókn og þróun, og mikil samkeppni að fá þessi félög til sín. Þetta er andsvari síðara sinn Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, af sama meiði, í töflunni sem fylgir frumvarpinu kemur fram að það hafi verið þarna semst árunum 2016 og 2017 annars vegar 10 og síðan 11 fyrirtæki sem rákust upp í þakið. Og þá langar mig til að spyrja hvort að hæstv. ráðherra hefur það á hraðbergi, sem sagt miðað við það sem lagt til, myndu til dæmis þessi 10-11 fyrirtæki hafa sloppið inn undir reglurnar, eða það er að segja hafa menn einhverjar áætlanir það sem sagt hversu miklu þetta mun breyta? Munu það verða 1-2 fyrirtæki sem rekast á upp í þetta þak, eða munum við áfram sjá 10-11? Ég veit að nákvæmar tölur eru mjög erfiðar í þessu, það fer eftir hvað fyrirtækin að fást við hverju sinni og hverju sækjum og svo framvegis, en svona var þetta eitthvað skoðað? Takk. Svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, það er nú gert ráð fyrir því að það verði eitthvað færri fyrirtæki sem rekist í þakið, en á hinn bóginn er ljóst að sum fyrirtækjanna sem eru með starfsemi hér á landi eru komin með það mikil umsvif að alveg augljóst að hærra þak mun ekki tryggja að þeirra endurgreiðslubeiðnir fáist allar afgreiddar. Ég get nefnt hér í þessu sambandi fyrirtæki eins og CCP og Marel sem eru einfaldlega með svo umfangsmikla starfsemi að það er nokkuð ljóst að þau munu rekast í þetta þak, en engu að síður á sama tíma alveg víst að hækkun þaksins mun skipta máli í þeirra starfsemi. Og það er kannski einmitt þetta sem ég held að við þurfum að velta fyrir okkur, það er þetta sem frekari breytingar á kerfinu eiga að snúast, hvort að við eigum að vera að velta fyrir okkur hversu fá fyrirtæki rekast í þakið, eða hvort að endurgreiðsluhlutfallið ætti mögulega að koma til endurskoðunar sem myndi tryggja fleiri fyrirtækjum og smærri meiri endurgreiðslur.
Síðastur til að veita andsvar Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna á þessu ágæta máli. Mig langar í fyrra andsvari að inna hæstv. ráðherra eftir því hvort það hafi komið til álita að hlutfalla þakið fremur, þar að segja hlutfalla sem hlutfall af heildarkostnaði fyrirtækisins við rannsóknir og þróun fremur heldur en að hafa þakið absolút tölu. Og þá jafnvel hvaða hlutfall, ef menn hafi eitthvað skoðað, hafi komið til greina. Þannig nefnilega eins og hæstv. ráðherra kom hér inn á í andsvari hér rétt áðan að sum þessara fyrirtæki eru orðin býsna stór og í sumum fyrirtækjum eða sumum rannsóknum þá geta rannsóknir jafnvel á einni einstakri vöru verið ákaflega dýrar, tökum sem dæmi í heilbrigðisgeiranum eins og lyfjum og þess háttar, og auðvelt að komast upp undir þakið jafnvel við eina vöru. Og þá kannski getur skipt máli fyrir þau fyrirtæki að hlutfall kemur frekar til álita heldur en absolút tala. Það svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég er í sjálfu sér ekki með neitt endanlegt svar við þessu. Ég bara bendi á að endurgreiðsluhlutfallið gæti breyst um 5% eða 10% eða eitthvað svoleiðis og ég myndi vilja hlusta á geirann frekari breytingar. Það kemur líka til greina að á ákveðnu veltubili sé endurgreiðsluhlutfallið einhver prósenta sem síðan lækki eftir því sem að endurgreiðslubeiðnirnar verða hærri. Nú annað sem hefur ekki verið nefnt hér í þessari umræðu fram til þessa er krafan að fyrirtæki sem fá verulegar endurgreiðslur að þau hafi höfuðstöðvar á landinu og greiði þannig sína helstu skatta til ríkisins. Það er eitt atriði sem mér finnst eðlilegt að koma til skoðunar ef að menn eru áfram að auka við ívilnanir, að menn séu þá ekki eingöngu með afmörkaðar þróunarskrifstofur á Íslandi til þess að tryggja sér mestar endurgreiðslur en standi síðan skil á sköttum og öðrum gjöldum í einhverju allt annarri skattalögsögu. Þá er til síðasta andsvar Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Í seinna andsvari langar mig að inna ráðherrann eftir því hvort að fram hafi farið einhver umræða það hvort að það gæti verið skynsamlegt að fókusera afslættinum afslættinum á einhverja fáeina skilgreinda geira eða hafa hann breytilegan eftir geirum. Af því að nú er uppi sú umræða í samfélaginu að minnsta kosti að einhverju leyti að Íslendingar geti ekki vænst þess að verða frábærir í öllum greinum, það er að segja öllum greinum nýsköpunar og þróunar, heldur ættum við kannski fremur að fókusera á þær greinar sem er fyrirsjáanlegt eða líklegt að við getum orðið virkilega sterk í og hvort að þá hafi komið einhvers staðar upp sú umræða þá innan ráðuneytisins að áherslan ætti að vera á tiltekna geira eða vera breytileg eftir geirum. Það svarar síðast andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, í þessu regluumhverfi held ég að við þurfum að gæta okkar á því að þykjast ekki sjá fyrir hvar við getum náð árangri. Ég leyfi mér til dæmis að benda á að það er hætt við því að fáir hefðu trúað á hugbúnaðarþróun á Íslandi og tölvuleikagerð. Má ég nefna það dæmi? Ég meina, við höfum ekkert verið uppfull af bjartsýni hér í þinginu eða úti í samfélaginu á að tölvuleikjagerð væri einhver sérfræðiþekking sem Íslendingar byggju yfir, en enga síður hefur tekist að byggja upp alþjóðlega sterkt fyrirtæki einmitt á því sviðinu og með vísun í þetta þá held ég að sé ágætt að leyfa fólki bara að hafa sínar hugmyndir og veita þeim almenn góð skilyrði til þess að hleypa þeim áfram. Hins vegar, þegar kemur að fjárfestingu ríkisins eða tæknilausnum sem að ríkið hefur þörf fyrir, þá getur verið að við getum beint fjármagninu og stýrt í meira. Ef við tökum til dæmis heilbrigðisgeirann og við erum í brýnni þörf fyrir tæknilausnir í heilbrigðisgeiranum sem að væri skynsamlegt fyrir ríkið að fjárfesta í og fá tilbaka ávinning
í kerfinu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, við ræðum hér býsna mikilvægt mál. Það segja breytingu á lögum um stuðning við nýsköpunarfyrirtæki, það segir skattafrádráttur af hlutabréfakaupum og rannsóknum og vegna rannsókna og þróunar. Ég vil hér í upphafi taka fram að ég tel að hér sé afar mikilvægt skref að ræða. Við erum að feta okkur áfram á þessari vegferð eins og kom fram í máli hæstv. Ráðherra. Það má segja að við séum ung þjóð eða ný þjóð í þessu tilliti, en eins og hefur komið fram í máli ýmissa ræðumanna hér, náð markverðum árangri á vissum sviðum og ég efast ekki að þær raddir sem við heyrum úr samfélaginu að þessi stuðningur og styrkir hafi skipt sköpum séu réttar. Herra forseti, það má benda á að það virðist vera frosin klukkan í borðinu, og sennilega var mér úthlutað litlum tíma í upphafi, en allt í góðu. Tæknilegir örðugleikar, við erum að laga þetta, við vitum að það eru 15 mínútur, nú dettur þetta í gang. Kærar þakkir, forseti. Aftur að frumvarpinu. Það er í fyrra liðnum þá er talað að framlengja afslætti vegna hlutabréfakaupa eða stuðnings við hlutabréfakaup í fyrirtæki og einstaklinga eða starfsmanna fyrirtækjanna. Ég held að samhliða því, eins og kom fram í varnaðarorðum hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur, að við þurfum að fylgjast með því hvort að það sé hætta á einhvers konar þrýstingi eða þess háttar innan fyrirtækjanna að starfsmenn leggi til, að þá verðum við líka að horfa til þess að með því að við sjáum að starfsmenn í nýsköpunarfyrirtæki eða starfsmenn sem vinna við þróun og rannsóknir í nýsköpunarfyrirtæki taki ákvörðun að fjárfesta í fyrirtækinu, að þá megi ætla að það auki ytri tiltrú á viðkomandi fyrirtæki, að þeir sem þar starfa treysti sér til þess að setja eigið fjármagn inn í fyrirtækin. Auðvitað þarf að vera einhvers konar eftirlit með því og ég treysti svo sem skattyfirvöldum ágætlega til þess að gera það, og tek að því leyti til undir það sem hæstv. Þingmaður Oddný Harðardóttir kom hér inn á áðan, að við erum að vera vakandi fyrir því að starfsfólk sé ekki beitt einhvers konar þvingan. Varðandi síðan heimildina til skattafrádráttar, þessi hækkun á frádrætti vegna rannsókna og þróunar, að þá er þar einnig á ferðinni mjög mikilvæg leið. Ég kom aðeins inn á það hér áðan að þetta getur skipt fyrirtæki mjög miklu máli, en við verðum líka að muna að sérstaklega í stærstu eða stórum og dýrum rannsóknum, að þá kann að vera að þakið verði of lágt, og einmitt út frá því spinnast þessar vangaveltur mínar það hvort að það ætti jafnvel að hlutfalla það í einhverjum tilvikum. Heimildin er náttúrulega líka mikilvæg í þessu samhengi, þessi hækkun á heimildinni í þessu samhengi sem við erum í akkúrat núna. Það er að segja, krónan er að styrkjast og þær krónur sem fyrirtæki kunna setja í eitt kunna því að vera eitthvað aðeins verðminni heldur en krónan er að veikjast öllu heldur, og því kunna krónunar að vera eitthvað aðeins verðminni heldur en ella væri, og því má gera ráð fyrir að það sé mikilvægt að hækka heimildina, auk þess sem að fyrirtækin, eins og ég kom inn á áðan, eru náttúrulega líka að stækkast og umfang þeirra að aukast.
Það má gera ráð fyrir að nýsköpun og áhugi á nýsköpun aukist við þessa breytingu og þar með að áhrifin á ríkissjóð til lengri tíma verði kannski fremur jákvæð heldur en neikvæð. Og hæstv. Ráðherra hefur áður minnt mig á það héðan úr ræðustól að ég er ekki sérstakur talsmaður lækkunar skatta og tilheyri ekki stjórnmálasamtökum sem að tala sérstaklega fyrir því, ekki svona allan að prinsipíalt, en þarna getur það sannarlega átt við, einkum og sér í lagi ef ávinningurinn fyrir ríkið og fyrir samfélagið getur verið þessi. Við skulum líka átta okkur á því að hækkunin á þakinu upp úr 300 í 600 milljónir, hækkunin ein og sér getur þýtt einhvers staðar á bilinu 30-40 störf, og það er að segja vel störf hjá þeim fyrirtækjum sem ná toppnum á þakinu. Og það skiptir alveg gríðarlega miklu máli í íslensku samfélagi og tökum til að mynda fyrirtæki sem kannski hafa byrjað að hasla sér völl út á landi, eins og til að mynda fyrirtæki Kerecis, að þá getur það skipt þau samfélög og þessum fyrirtækin vaxa og dafna alveg gríðarlega miklu máli og skiptir í því tilliti jafnvel ennþá meira máli heldur en til að mynda í stærri byggðakjörnum eða stærri samfélögum eins og hér sunnanlands. Það má líka segja að með því að hækka skattafrádráttarheimildina þá sé að vissu leyti dregið úr kannski áhættu fyrirtækja af því að leggja út í kostnaðarsamar rannsóknir og þróun og þannig að einhverju leyti komið til móts við þær áhyggjur sem sumir hafa haft varðandi það að skattlagning fyrirtækja sé að verða of há eða sé óhófleg. Þarna getur þá verið að sé skynsamlegt að mæta þeim áhyggjum sérstaklega og á sama hátt kannski mæta þeim áhyggjum sem að menn hafa haft af því að við erum höfum verið að hækka fjármagnstekjuskattinn. Og ef að ríkið er á fyrri stigum að styðja myndarlega við fyrirtækin og eigendur þeirra með þessum hætti, að þá sé kannski minni þörf á því að hafa áhyggjur af því að þeir sem að leggja peninga í fyrirtæki eða rekstur eigi að njóta einhverja sérstakra ívilnana með tilliti til þess arðs sem þeir á endanum kunna að hafa. Sérstaklega ef ríkið hefur af sanngirni á fyrri stigum mætt þessum áhyggjum til að mynda eins og með þessum hætti. Ég ætla ekki að hafa þessi orð fleiri, herra forseti. Ég hlakka til að takast á við þetta frumvarp í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og einmitt mun hlusta sérstaklega eftir þeim athugasemdum sem að hæstv. Ráðherra og raunar aðrir þingmenn hafa komið hér inn á fyrr í dag. Til máls tekur Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, við ræðum hér frumvarp til laga sem er breytingar á 2 lögum og báðar þessar aðgerðir hafa það að meginmarkmiði að styðja hér við nýsköpun og nýsköpunarumhverfi hér á landi og byrja að segja það að ég er því algjörlega sammála og mjög svo hlynnt því. Þrátt fyrir það að við séum hér með einhverjum hætti hægt að færa rök fyrir því að við séum að flækja skattkerfið og almennt sé talsmaður þess að hafa það sem einfalt og hafa hér lága skatta og einfaldleikann að vopni, þá er það engu að síður viðurkennd staðreynd að ríki keppa hreinlega fyrirtæki sem að stunda nýsköpun, rannsóknir og þróun og samkeppnin á þeim markaði hefur gert það verkum að það er í rauninni alls staðar svo að boðið er upp á sérstakar skattaívilnanir fyrir slík fyrirtæki vegna þess að það er talið margsannað mikilvægi þess fyrir atvinnulíf og atvinnustefnu hvers lands.
Það er einfaldlega mjög mikilvægt fyrir okkur að hafa fjölbreyttari og fleiri stoðir í atvinnulífinu okkar og nýsköpun, hagnýting rannsóknar og þróunar og hugvit er einfaldlega forsenda fjölbreytts atvinnulífs. Og með slíkum aðgerðum þá styrkjum við samkeppnisstöðu landsins. Ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans ræðu og hann fór hér mjög vel yfir það. Annars erum við að tala skattafrádrátt vegna hlutabréfakaupa og hins vegar skattafrádrætti vegna rannsóknar og þróunarkostnaði. Annars erum við þá í rauninni að framlengja þau ákvæði sem verið hefur varðandi skattafrádrætti þegar kemur að því að fjárfesta í fyrirtækjum sem eru svona nýsköpunar- og sprotafyrirtæki. Og er það í samræmi við stefnu stjórnvalda að auka aðgengi að fjármagni fyrir bæði nýsköpunarfyrirtæki og smærri fyrirtæki í vexti og þar eru skattaívilnanir taldar geta skipt sköpun og því erum við að framlengja það hér með þessum tillögum 3 ár til viðbótar og ég tek heils hugar undir það og langar í þessu samhengi að minna aðeins á það umhverfi sem þessi fyrirtæki starfa í. Nú starfaði ég lengi með nýsköpunarfyrirtækjum hér fyrir allmörgum árum síðan þegar bankarnir voru í miklum vexti og þá var það einfaldlega þannig að í rauninni fór öll fjárfesting á hlutabréfamarkaði inn í þau fyrirtæki sem sumir vildu nú kannski flokka sem nýsköpunarfyrirtæki á þeim tíma. En þá var það þannig að þessi stóru bankar soguðu til sín bæði fjármagn og hæft starfsfólk og eftir sátu nýsköpunarfyrirtækin og höfðu úr litlu að moða. Það er hægt að segja kannski til lukku fyrir þann geira þá hrundi bankakerfið en ekki til lukku fyrir neinn annan en það kannski þann geira. En við vonandi lærðum ýmislegt af þessu og við sjáum það núna að hlutabréfamarkaðurinn hér á Íslandi er enn mjög veikur og það vantar mjög að almenningur sé tilbúinn að leggja sinn sparnað og taka áhættu með nýsköpunarfyrirtækjum og minni fyrirtækjum. Minnist þess sérstaklega við heimsóttum í hv. efnahags- og viðskiptanefnd heimsóttum Kauphöllina þar sem við vorum einmitt að ræða þennan vanda og hvað væri hægt að gera í honum og þetta er auðvitað eitt af þeim aðgerðum sem þau hjá Kauphöllinni mæla sérstaklega með. Nú er reyndar staðan sú að almenningur virðist helst veðja á steinsteypu og það að kaupa fasteignir þegar kemur að því að leggja til sinn sparnað. En að því sögðu þá er ég hlynnt því, það var aðeins rætt hér áðan hvort að þetta ætti að vera bara opin heimild að við værum alltaf með skattaafslátti til þegar fólk væri að fjárfesta í hlutabréfum í slíkum fyrirtækjum. Hér er verið að tala 3 ár til viðbótar og ég held að það sé skynsamlegt að hafa þetta svona sem bráðabirgðaákvæði. Það er aldrei að vita nema áherslurnar þurfa að liggja einhvers staðar öðruvísi síðar meir. En þegar kemur að endurgreiðslum vegna rannsóknar og þróunarkostnaðar þá erum við þar að tala að hækka þakið og það hefur verið farið hérna yfir það að það var auðvitað stefna þessar ríkisstjórnar og er endurskrifa í stjórnarsáttmálann að afnema þakið en á því eru ákveðin flækjustig sem ég held að sé mikilvægt að fara betur yfir áður en stigin eru enn stærri skref í þessum efnum. En ég er hlynnt því að við hækkum þetta þak þrátt fyrir það að eins og kemur hérna fram í greinargerðinni í ágætistöflu að þá eru nú ekkert mörg þessara fyrirtækja að takmarkast við þetta þak. Það eru 144 fyrirtæki sem að þáðu þessar endurgreiðslur á síðasta ári og 11 af þeim eru að takmarkast við hámarkið. Þannig að það er ljóst að það eru stór hluti fyrirtæki sem eru að nýta sér þessa ívilnanir án þess að þakið hafi verið að trufla hingað til. En ég held samt sem áður að þetta skipti mjög miklu máli því að í þessu erum við að auka samkeppnishæfni okkar til þess að fá hingað til lands ný fyrirtæki sem myndu nýta sér þennan kost. Og hæstv. Ráðherra kom ágætlega inn á það sem hafði komið fram hér á ráðstefnu hjá Samtökum iðnaðarins í gær sem var mjög áhugaverð og það er nú ekki oft sem að okkur stjórnmálamönnum er klappað á bakið og í rauninni klappað sérstaklega fyrir aðgerðunum en það var til dæmis gert í gær nákvæmlega hvað þetta varðar þar sem að Samtök iðnaðarins lýstu yfir miklu ánægju með því að það stæði til að hækka þetta þak og þar fóru framkvæmdastjórar og forstjórar fyrirtækja yfir það hversu miklu máli þetta skiptir bæði fyrir þeirra fyrirtæki og ekki síður bara atvinnulífið í heild hér á landi. Og það hefur, þrátt fyrir það að mati til dæmis hér á þessu frumvarpi, mat á
áhrifunum að þetta geti verið svona kosti ríkissjóð eitthvað til skemmri tíma, þá held ég að það sé margsannað og eins og ágætlega kemur hérna fram að það skilar sér í öðrum aðgerðum. Mig langar líka aðeins að nefna það að ég held að það sé ekki hægt að taka þessar aðgerðir sem að fylgja þessu frumvarpi úr samhengi við það sem við erum að gera almennt á sviði nýsköpunar. Og hæstv. iðnaðar- og nýsköpunarráðherra er búinn að boða hér nýsköpunarstefnu sem að okkur verður kynnt í maí á næsta ári. Þar sem er farið sérstaklega yfir ákveðna þætti, þá að horfa sérstaklega á atvinnulífið með matvæla- og heilbrigðistækni og menntamála leiðarljósi. Þá að horfa sérstaklega á skipulag stuðningsumhverfisins sem við bjóðum upp á hér á landi. Þá að horfa sérstaklega á umhverfisvænar lausnir og þar tel ég reyndar að við ættum að geta verið mjög svo leiðandi á heimsvísu. Þá að horfa sérstaklega til opinbers rekstrar. Það hefur oft verið talað fyrir því að það vanti að horfa sérstaklega á nýsköpun í opinberum rekstri, en það er ekki síður mikilvægt að horfa til þess þáttar. Og svo heilbrigðis- og velferðarmálanna, þar sem er málaflokkur þar sem nýsköpunarfyrirtæki hafa verið að gera, leyfi ég mér að segja, frábæra hluti, en það hefur jafnframt verið bent á það að oft þessi rannsókn og þróun í þessum geira lýtur að því að hækka enn frekar ríkisútgjöld eða kostnað við þessa liði, og við þurfum kannski að fara líka að huga því hvar það getur sparað kostnað. Og þá vil ég nú kannski nota tækifæri og brýna okkur sem hér eru inni og ráðherrana og opinberar stofnanir til þess að horfa til þeirra nýsköpunarfyrirtækja sem starfa hér á landi og hafa einmitt verið að þróa lausnir sem eru bæði til þess gerðar að bæta þjónustuna á sviði heilbrigðis- og velferðarmála og jafnframt draga úr kostnaði og kannski ekki síst auka aðgengi allra aðila. Og þá er kannski sérstaklega að huga að eins og fjarheilbrigðisþjónustu og öðru þess háttar. Við eigum til að mynda frumkvöðul sem vann frumkvöðlaverðlaun Norðurlandaráðs nýverið. Mjög áhugaverð lausn sem lýtur að því að bæta aðgengi nema talmeinaþjónustu eða sálfræðiþjónustu. Þannig að það eru mörg tækifæri í þessum efnum. Íslenskt nýsköpunarumhverfi fær ágætisdóma í samanburði við önnur lönd. Við erum taldir vera, afsakið forseti, það sem kallar strong innovators eða sterkir nýsköpunaraðilar eða frumkvöðlar og erum þar af leiðandi í þeim hópi þegar Evrópusambandið er að meta nýsköpunarumhverfi þessara landa. Það er reyndar svo að við höfum eiginlega staðið í stað frá 2010 á meðan önnur lönd sem við gjarnan berum okkur saman við hafa verið að bæta sig verulega, og vil ég þá sérstaklega nefna Noreg í þeim efnum. Þeir hafa stokkið svolítið til á síðustu árum og þess vegna held ég að sé mikilvægt að við séum alltaf á tánum varðandi það hvað við getum gert enn betur. En það sem eru taldir vera okkar styrkleikar eru að við séum með nýsköpunarvænt umhverfi og rannsóknarumhverfi okkar ætti að laða að. Það er kostur, en veikleikinn okkar eru einkaleyfi og fjöldi þeirra. Og þetta er ekkert nýtt. Þetta hefur fylgt okkur held í alla tíð frá því við vorum að mæla þessa hluti og ég held að í nýsköpunarstefnunni okkar og öllum þeim aðgerðum sem við beinum að þessu eigum við að horfa sérstaklega til þessa veikleika. Hvernig getum við bætt þarna úr? Og ég hef til að mynda bent á það hér í bæði fyrirspurnum og ræðum að það er ótrúlegt að á þeim sviðum sem við erum mjög sterk í alþjóðlegu samanburði, og nefni ég þá sérstaklega jarðhitann, að þar skuli ekki vera til fleiri einkaleyfi í eigu íslenskra aðila. Og úr þessu þarf að bæta. Ég sit í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og hlakka til að fá þetta frumvarp þar inn til umfjöllunar. Það er reyndar einn þáttur sem mig langar að nefna hér. Ég veit ekki hvort að ráðherra vilji bregðast eitthvað við því, en ég velti aðeins fyrir mér þessari tvískiptingu þegar kemur að þessum endurgreiðslum. Annars vegar að ræða sem getur verið innri kostnaður fyrirtækjanna. Þau séu að ráða til sín starfsfólk eða með einhverjum hætti stunda rannsóknir og þróun sem þau geta fengið endurgreiðslu út af. Og hins vegar þátturinn sem lýtur að utanaðkeyptri aðstoð. Það er að segja að þú getur verið að vinna með háskólum eða öðrum fyrirtækjum, rannsóknaraðilum að nýsköpun og þar getur þú fengið endurgreiðsluna.
Sá þáttur, sem sagt aðkeyptri rannsókna- og þjónustuþátturinn, hann er hærri heldur en kostnaðurinn sem er innanhúss. Ég er að velta fyrir mér hver hafa verið rökin í upphafi þegar þetta var sett á með þessum hætti. Ég skil það að það sé æskilegt að hvetja til þess að fyrirtæki leiti sér utanaðkomandi ráðgjafar. Það getur verið ákveðinn akkur í því að fyrirtæki sé að vinna þvert yfir landamæri með samstarfi við háskólana. En ég velti því líka fyrir mér hvort að þetta geti með einhverjum hætti haft einhverja neikvæða hvata í för með sér. Og ég nefni þetta hér vegna þess að ég fór í heimsókn til Nox Medica fyrir síðustu kosningar þar sem Pétur Halldórsson, forstjóri þess, var að nefna þennan þátt og taldi að þetta gæti og hafi í þeirra tilfellum í einhverjum tilfellum haft þau áhrif að þau gátu ekki ráðið inn starfsfólk heldur þurftu að kaupa utanaðkomandi ráðgjöf og hvort að þetta væri einhvern veginn farin að vinna gegn sjálfu sér ef það ætti ekki að vera hvati til þess ávallt að ráða inn í fyrirtæki þegar svo ber undir. En í mörgum tilfellum þá eru örugglega fyrirtækin í þeirri stöðu að vera mjög lítil og það sé eðlilegra að horfa til aðkeyptrar rannsóknar- og þróunarþjónustu. Þannig að við munum kannski velta þessu upp í nefndinni. Án efa eru einhverjar skýringar fyrir því af hverju þetta var sett inn svona í upphafi og ég sé að hér í þessu frumvarpi ekkert verið að breyta neinu hvað þetta varðar, það er bara verið að hækka þessi þök. En mér finnst allavega ástæða til þess að vekja máls á þessu hér og hyggst fá einhver svör við því þegar við förum yfir þetta frekar í nefndinni. Ég held að ég hafi þetta ekki mikið lengra, bara fagna framlagningu þessa frumvarps og vill hvetja okkur öll áfram í þeim efnum, öllum þeim efnum er lúta að því að auka hér nýsköpun og held að Ísland hafi alveg ótrúlega stór og mikil tækifæri þegar kemur að því að laða til sín nýsköpunarfyrirtæki og ýta undir rannsókn og þróun og tækniyfirfærslu. Þá er gert hlé á þessum þingfundi og málinu til klukkan 1:30. Fundi er frestað.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 353, nýjar aðferðir við orkuöflun, skýrsla frá ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, þingskjali 382, úrskurðir sýslumanns í umgengnismálum, skriflegt svar dómsmálaráðherra, þingskjali 389, vörugjöld af ökutækjum, eldsneyti og fleira, frumvarp eftir aðra umræðu, þingskjali 390, undirbúningsvinna við nýja skrifstofubyggingu Alþingis, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson, þingskjali 391, staða transfólks og intersex fólks, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Margrét Tryggvadóttir og fleiri, þingskjali 392, viðurkenning á þjóðarmorði á Armenum, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Margrét Tryggvadóttir og fleiri, þingskjali 393, notkun ávarpsorða á Alþingi, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Margrét Tryggvadóttir og fleiri, þingskjali 395, uppbyggingar áform á Keflavíkurflugvelli, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Framhaldið er umræðu 4. dagskrármálið, tekjuskattur og stuðningur við nýsköpunarfyrirtæki, stjórnarfrumvarp, 301. mál á þingskjali 349, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég vil nú byrja á því að fagna þessu máli. Öll skref sem stigin eru í því að auka stuðning hér við rannsóknir og nýsköpun eru af hinu góða. Hér er gríðarlega mikilvægan stuðning að ræða og sér í lagi kannski hvað varðar endurgreiðslu vegna kostnaðar nýsköpunarfyrirtækja við rannsóknir og þróun. Og eins og sýnir sig í töflu þeirri sem fylgir þessu frumvarpi að þá hafa fyrirtæki verið að nýta sér þennan möguleika í vaxandi mæli og frádráttur vegna rannsóknar og þróunarkostnaðar á síðasta liðnu ári nam hér tæpum 3 milljörðum og 144 fyrirtæki sem að nýttu sér þennan möguleika. En sem ég velti hins vegar alltaf dálítið fyrir mér þegar þessi mál ber að góma hér og kannski sér í lagi ákveðin kannski viðhorfsvandi til nýsköpunar og þróunar í fjármálaráðuneytinu að það virðist svo gjarnan vera litið á þetta kannski fyrst og fremst kostnað. Og þess vegna hefur raunverulega frá upphafi, þó að við höfum verið að feta okkur í rétt átt í þessum efnum, hefur verið töluvert tregða til þess að raunverulega afnema þakið og á þá endurgreiðslum og kemur meðal annars fram í greinargerð með frumvarpi þessu að slíkt afnám kynni að brjóta gegn ríkisstyrkjareglum Evrópusambandsins. Nú er reyndar slíkt afnám á stefnuskrá ríkisstjórnarinnar síðast í vissi og flestir flokkar hér á þingi verið slíku afnámi fylgjandi og raunar held ég að þó nokkur Evrópuríki séu með stuðning sem þennan án nokkurs þaks. Þannig að það væri þá áhugavert í það minnsta að fá þá skýrari svör við því hvort slíkt raunverulega breyti gegn þeirri reglugerð Evrópusambandsins sem vísað er til í frumvarpinu eða hvort að það kunni að byggjast á okkur misskilningi, því að síðast þegar ég heyrði til allavega þá eru lönd eins og Bretland og fleiri að ég hygg ekki með neitt þak á þessar endurgreiðslur. Það er kannski ef við byrjum á fyrirhluta þessa mál sem snýr að skattaívilnunum vegna fjárfestinga einstaklinga í hlutabréfum, þá eru þær breytingar sem hér eru lagðar til vissulega til góða og til þess fallnar að einfalda einstaklingum eitthvað að nýta sér þennan möguleika. Ef maður les eins og þetta ágæta frumvarp, sem sagt 30. grein laga tekjuskatt frá árinu 2003, þá verður maður eiginlega að viðurkenna að greinin er skrifuð að því þeir virðist með því hugafæri að enginn fari nú að ana út í þá vitleysu að nýta sér þennan rétt. Þetta er svo flókið og slík skilyrði sett nýtingu skattaafsláttarins að það getur eiginlega ekki hafa verið ætlan löggjafans með þessu ákvæði að það yrði eitthvað raunveruleg not af þessum réttindum. Enda er það líka niðurstaðan að kostnaður ríkissjóðs á síðastliðnu ári vegna þessa nam einhverjum 40 til 50 milljónum króna og kostnaðarmat á þeim breytingum sem við ræðum hér er óverulegt. Ég held að við hljótum að þurfa að huga því hvernig við örvum hér almenna fjárfestingu einstaklinga í hlutabréfum, hvort sem er nýsköpunarfyrirtækja eða fyrirtækjum almennt skráðum sem óskráðum,
ekki þannig að sé verið að ýta undir of mikla áhættutöku hjá einstaklingum, en staðreyndin hins vegar auðvitað sú að þátttaka almennings, einstaklinga í beinni fjárfestingu í atvinnulífinu mjög lág hér á landi samanborið við önnur land. Hluti af því kann að skýrast af því að sparnaður okkar í gegnum lífeyrissjóði og þar af leiðandi söfnunarsjóði sem slíka óvenju mikill, en það breytir því ekki að raun og veru allar götur eftir hrun hefur fjárfesting einstaklinga almennings í hlutafé aukist mjög lítið ef við berum okkur síðan saman við önnur lönd. Hér held ég að mætti ganga miklu lengra í að veita almenna skattaafslætti til fjárfestinga í hlutabréfum fyrir einstaklinga og einfalda þetta lagatorf sem að nú gildir málið til mikilla muna. Þegar kemur síðan aftur að stuðningi við nýsköpun, þá segi ég nú aftur, það oft eins og við óttumst hreinlega að fyrirtæki nýti sér réttinn. Þetta hefur þó færst til betra horfs á undanförnum árum. 3 ár liðin sennilega frá því að þessum þaki var síðast lyft úr þá 150 milljónir í 300 milljónir og sem hér þá verið að tvöfalda í 600 milljónir. Það sem kemur fram í greinargerð frumvarpsins að þetta raun og veru sárafá fyrirtæki sem að slá í þetta þak í dag af þeim fyrirtækjum í það minnsta sem nýtt hafa þennan rétt til þessa. Á síðasta ári voru þau 11 talsins sem að náðu það hámarki. Og ég velti dálítið fyrir mér í þessum samhengi af því að einn megin vandi okkar þegar kemur að nýsköpun í atvinnulífinu hefur einmitt verið að við erum með mjög kraftmikla rannsókna og sprotastarfsemi, við erum með mikla flóru nýrra fyrirtækja á markaði, en okkur virðist ganga talsvert verr að koma þeim á legg heldur en í nágrannum okkar þegar kemur að því að hagnýta þekkinguna, að þar verður okkur ekki eins ágengt eins og kannski í sköpunarinnar. Og það leiðir dálítið hugann að því að eins mikilvægur og þessu stuðningur einmitt fyrir smæstu fyrirtækin, að þá sennilega ávinningurinn fyrir ríkissjóð hvað mestur þegar kemur að nýsköpun og þróunarstarfi stærri fyrirtækja. Það líklegast að þau fyrirtæki sem þegar eru komin á legg nái að hagnýta þessa þekkingu til aukinna tekna og þar með fjölgunar starfa og aukina skatttekna fyrir ríkissjóð. Þess vegna tel ég beinlínis óskynsamlegt að setja þak á endurgreiðsluna líkt og hér gert og allt eins líklegt að þau fyrirtæki sem þegar eru farin að færa þá rannsóknastarfsemi úr landi vegna þessa þaks, þegar maður að nýta sér þá það svigrúm sem þau fá stuðning annarra ríkja til slíkra starfsemi, haldi því áfram. Við eigum þvert á móti að hvetja til þess að þau fyrirtæki sem hér eru nýti sér sem mest að hafa rannsóknar- og þróunarstarf sitt hér. Jarðvegurinn hér mjög frjór, það talað mjög vel samkeppnishæfni okkar nýsköpunarfyrirtækja, okkar þekkingarfyrirtækja þegar kemur einmitt að þessum þætti starfseminnar, það kemur að nýsköpuninni sjálfri, rannsóknunum, en síðan hefur kannski erfiðara að keppa þegar kemur að eiginlegri framleiðslu og framleiðslukostnaði og óstöðugleika þar. Þess vegna held ég að öll rök hljóti að hníga því að við einfaldlega afnemum þetta þak að fullu og það væri ákjósanlegast að lengra yrði gengið í þeim efnum. Vonandi auðnast okkur það. Ég trúi ekki öðru heldur en að miða við þann kostnað sem að þessu ætti að hljótast ætti það að vera vel hægt að gera. Í fyrirspurn sem hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson lagði fyrir hæstv. Fjármálaráðherra á síðasta ári kom fram að kostnaðurinn miðað við þáverandi fyrirkomulag af því að afnema þakið að fullu ætti að nema 300 milljónum króna á ári. Það lítur að fela í sér að sennilega erum við svo gott sem búin að dekka málið með hækkun þakana, en það kannski þá engin ástæða til þess að vera með þak yfir höfuð, heldur leyfa þá fyrirtækjum, tækni- og nýsköpunarfyrirtækjum hér heima fyrir, að vaxa og dafna með þá fullum stuðningi áfram, enda þekking og þróunarstarf alveg jafn verðmætt fyrir okkur hvort sem það er unnið í litlum fyrirtækjum eða stórum og á ekki að setja nein mörk þar á.
Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, tekjuskattur og fleira, stjórnarfrumvarp, 302. mál á þingskjali 350, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum tekjuskatt og fleiri lögum. Með frumvarpi þessu er lagt til að innheimta opinberra gjalda sem tollstjóri annast nú verði færð til ríkisskattstjóra frá og með 1. janúar 2019. Ekki eru lagðar til breytingar á fyrirkomulagi innheimtu opinberra gjalda sem sýslumenn annast. En eins og menn þekkja þá er innheimtan hér á höfuðborgarsvæðinu fram til þessa, þá hefur hún semst verið hjá tollstjóra en sýslumenn hafa annast hana í öðrum kjördæmum víða landið. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar koma meðal annars fram áherslumál bættan ríkisrekstur og að almannaþjónusta verði markvisst bætt með því að setja á fót rafræna þjónustugátt þar sem landsmenn geti á einum stað nálgast þjónustu hins opinbera og sinnt þeim erindum sem beinast að stjórnvöldum. Þar kemur einnig fram markmið að átak verði gert í einföldun regluverks í þágu atvinnulífs og almennings og lögð áhersla á að stjórnsýslan sé skilvirk og réttlát. Til að fylgja þessum áherslum er stefnt að öflugri rafrænni stjórnsýslu og fjölbreyttum sjálfsafgreiðslumöguleikum fyrir gjaldendur, meðal annars á þjónustugáttinni Ísland.is. Miklar breytingar hafa orðið á íslenska skattkerfinu sem og starfsemi og hlutverki skattyfirvalda. Þróun í upplýsingatækni og gervigreind hefur gjörbylt vinnulagi og afköstum í skattframkvæmdinni og aukið gæði hennar til muna. Það kallar á betri rekstur og þjónustu með samlegð og hagræðingu að leiðarljósi. Umtalsverð tækifæri eru til að bæta þjónustu og styrkja stjórnsýslu varðandi verkefni tollstjóra og ríkisskattstjóra með því að samþætta starfsemi stofnananna betur. Þannig að álagning og innheimta opinberra gjalda verði einfaldari, skilvirkari og hagkvæmari. Umhverfið er fjölbreytt og má nefna alþjóðlegar áskoranir í rafrænni verslun sem sífellt verður fyrirferðarmeiri. Með samþættingu ríkisaðila er stefnt að meiri árangri þar sem öll þjónusta verður á einum stað, almenningi, starfsmönnum, ríkisaðilum og samfélaginu til hagsbóta. Ekki er gert ráð fyrir að störf verði lögð niður við tilfærsluna, heldur verði þau flutt frá tollstjóra til ríkisskattstjóra. Óhjákvæmilegt er hins vegar að skipulag starfseminnar þróist í tímans rás og að skipulaginu verði þannig háttað að smám saman fari góð nýting fjármagns og skilvirk skattframkvæmd. Þannig að saman fari góð nýting fjármagns og skilvirk skattframkvæmd. Til framtíðar litið þarf að skapa starfseminni umgjörð sem stuðlar að hagkvæmni, samþættingu og samlegð. Í því sambandi er nauðsynlegt að huga að skipulagningu húsnæðismála en ljóst er að af því verður ekki á allra næstu misserum. Með tilfærslu á innheimtu opinberra gjalda frá tollstjóra til ríkisskattstjóra er stefnt að aukinni skilvirkni og hagkvæmni. Mikil einföldun felst í því að hafa álagningu og innheimtu opinberra gjalda á einni hendi. Með því má gera ráð fyrir að þjónusta við skattaðila og gjaldendur verði árangursríkari og betri sem mun aftur leiða til enn betri innheimtu árangurs og þar með tekjuöflunar hins opinbera. Miklir möguleikar eru fyrir hendi til að samnýta tölvu- og upplýsingakerfi og bæta alla verkferla sem og árangur og skilvirkni í störfum skattyfirvalda. Þannig má reikna með að samfélagslegt hagræði og fjárhagslegur ávinningur verði meiri en áður sem efla mun starfsemina og leiða til lækkunar á kostnaði við rekstur skattkerfisins í heild án þess að það bitni á þjónustu og afköstum. Gert er ráð fyrir því að sá kostnaður sem tilfellur við tilfærsluna rúmist innan fjárheimildar í málaflokknum skatta, eigna og fjármálaumsýsla. Við erum sem sagt með þessu frumvarpi að leggja það til að sá aðili sem að annast álagninguna taki einnig að sér innheimtuna. Að þessu sögðu, virðulegi forseti, legg ég til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið. Fjármálafyrirtæki, stjórnarfrumvarp,
303. mál á þingskjali 351, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Hér mæli ég fyrir frumvarpi þar sem lagðar eru til nokkrar breytingar á lögum fjármálafyrirtæki sem varða annars vegar upplýsinga- og tilkynningarskyldu endurskoðenda og hins vegar takmarkanir á öðrum störfum stjórnarmanna og framkvæmdastjóra í kerfislega mikilvægum fjármálafyrirtækjum. Ákvæði frumvarpsins eru hluti af hinni svokölluðu CRD4-tilskipun stofnun og starfsemi lánastofnana og fjárfestingarfyrirtækja og varfærniseftirlit með þeim og CRR-reglugerðinni varfærniskröfur vegna starfsemi lánastofnana og fjárfestingarfyrirtækja. Er að ræða evrópskt regluverk sem meðal annars innleiðir Basel III-staðalinn í Evrópurétt og við gerð frumvarpsins var horft til þess hvernig sömu ákvæði tilskipunarinnar hafa verið innleidd á Norðurlöndunum. Áður en ég reifa nánar efni frumvarpsins langar mig að rifja upp og minna á að á undanförnum árum hefur verið unnið að því í fjármála- og efnahagsráðuneytinu að taka þetta regluverk upp í íslenska rétt. Er að ræða verulega umfangsmikið regluverk sem enn hefur ekki að fullu verið tekið upp í EES-samninginn en íslensk stjórnvöld hafa engu að síður ákveðið að innleiða á Íslandi vegna þeirra miklu hagsmuna sem eru í húfi. Innleiðingin á Íslandi hefur átt sér stað í nokkrum áföngum sem hafa falið í sér viðamiklar breytingar á lögum fjármálafyrirtæki og leitt til þess að sú löggjöf er orðin verulega frábrugðin því sem var. Sem dæmi má nefna að kröfur magn og gæði eiginfjár fjármálafyrirtæki eru nú gerbreyttar frá því sem var fyrir hrun fjármálakerfisins, auk þess sem fjölmörg atriði varðandi rekstur þeirra hafa tekið breytingum í þá veru að stuðla að traustari rekstri fjármálafyrirtækja með hag almennings að leiðarljósi. Ef ég sný mér aftur á því frumvarpi sem er hér til umræðu, þá eru helstu breytingar sem það mælir fyrir eftirfarandi. Í fyrsta lagi er lögð til breyting á 92. grein laganna sem fjallar upplýsingaskyldu endurskoðenda. Nánar tiltekið fjallar ákvæðið þau atriði sem endurskoðandi skal upplýsa fjármálaeftirlitið varðandi rekstur fjármálafyrirtækis og þá sérstaklega ágalla í rekstri þeirra. Þannig ber endurskoðanda að tilkynna fjármálaeftirlitinu atriði eða ákvarðanir sem feli í sér brot á lögum. Atriði sem kunna að hafa áhrif á áframhaldandi rekstur félagsins ber að tilkynna sömuleiðis og atriði sem leitt geta til þess að endurskoðandi muni synja eða gera fyrirvara við ársreikning félagsins. Brot á lögum ber að tilkynna, atriði sem kunna að hafa áhrif á áframhaldandi rekstur og það sem leitt getur til þess að endurskoðandi muni synja eða gera fyrirvara við ársreikning. Í gildandi lögum er gert ráð fyrir að endurskoðandi tilkynni stjórn fjármálafyrirtækis og fjármálaeftirlitinu ágalla í rekstri en með breytingunni miðað við að skýra ábyrgð endurskoðanda að þessu leyti. Ábyrgð endurskoðanda er samkvæmt ákvæðinu gagnvart fjármálaeftirlitinu en endurskoðandi skal einnig tilkynna stjórn fjármálafyrirtækis ágalla í rekstri nema í þeim tilvikum þegar rík ástæða er til að gera það ekki. Nánari útskýringu á þessum ákvæðum þá verður að vísast til greinargerðar og sjálfsögðu ber að túlka ákvæðið skylduna til tilkynningar til dæmis atriði sem kunna að hafa áhrif á áframhaldandi rekstur í þeim anda sem að fram kemur í greinargerð. Í öðru lagi er með frumvarpinu lagt til að nýtt ákvæði bætist við lögin sem inniheldur takmarkanir á því hversu mörgum öðrum störfum stjórnarmenn og framkvæmdastjóri í kerfislega mikilvægum fjármálafyrirtækjum og kerfislega mikilvægum fjármálafyrirtækjum á alþjóðavísu geta sinnt í stjórnareiningum annarra félaga samhliða. Ákvæðin innleiða efni sem koma fram í 3. til 6. málsgrein 91. greinar CRD4 tilskipunar í íslenskan rétt. Í frumvarpinu lagt til að stjórnarmönnum og framkvæmdastjóri í kerfislega mikilvægum fjármálafyrirtækjum verði óheimilt að taka að sér störf í stjórnareiningum annarra félaga fari fjöldi slíkra starfa yfir ákveðin mörk. Heildarfjöldi starfa í stjórnareiningum annarra félaga getur þannig að hámarki verið 4 stjórnarsetur í félögum eða 1 starf framkvæmdastjóra samhliða 2 stjórnarsetum. Fjöldi undantekninga er frá þessum ákvæðum en þannig teljast öll störf í stjórnareiningum félaga sem tilheyra sömu samstæðu sem 1 starf í skilningi ákvæðanna.
Það sama gildir öll störf í stjórnareiningum félaga sem fjármálafyrirtæki fer með virkan eignarhlut í og öll störf í stjórnareiningum félaga sem eru hluti af stofnanaverndarkerfi sem fjármálafyrirtæki er aðili að. Takmarkanirnar taka ekki til starfa í stjórnareiningum félaga sem ekki eru rekin í atvinnuskyni að meginstefnu til dæmis góðgerðarfélaga, íþróttafélaga, húsfélaga og svo framvegis. Ásamt þessu hefur Fjármálaeftirlitið heimild til þess að veita undanþágu til setu í stjórn eins félags til viðbótar við sérstakar aðstæður. Þannig að nokkrar eru undanþágurnar eins og frumvarpið ber með sér. Í frumvarpinu er sérstaklega leitast við að nýta svigrúm tilskipunarinnar við innleiðingu þessa ákvæðis þannig að sem minnstar takmarkanir verði settar hvað fjölda starfa varðar. Við það mat vó hvað þyngst hve smá íslensk fjármálafyrirtæki eru að jafnaði í evrópskum samanburði. Þannig er lagt til í frumvarpinu að takmarkanirnar nái einungis til þeirra einstaklinga sem starfa fyrir kerfislega mikilvæg fjármálafyrirtæki. Loks er lagt til að þær taki ekki gildi fyrr en 1. janúar 2020 og þannig gefst þeim einstaklingum sem þurfa að sæta þessum takmörkunum svigrúm til að breyta í tíma. Í þriðja lagi er í þessu frumvarpi lögð til regla sem skyldar stjórnarmenn til að verja fullnægjandi tíma í störf sín í þágu fjármálafyrirtækis. Sem sagt að breytingin felst í því að það er lagt til að sú skylda stjórnarmanna til að verja fullnægjandi tíma í störf sín í þágu fjármálafyrirtækis að hún taki einnig til framkvæmdastjóra. Og það er í samræmi við 2. málsgrein 91. greinar, samanber 13. grein CRD4 tilskipunar. Það má svo sem velta því fyrir sér hvort að það þurfi að skrifa slíka skyldu í lög. Það dugi ekki að það leiði af ráðningarsamningi og almennum starfskyldum þeirra sem taka slík störf að sér. En hvað sem líður slíkum vangaveltum, að þá eru reglurnar að rata inn í evrópska regluverkið fjármálafyrirtæki sem að teygir anga sína hingað til Íslands og við leggjum upp úr því að samræma regluverk fjármálafyrirtækja að þessum mikilvægu nýju tilskipunum. Virðulegi forseti, ég legg til að þessu frumvarpi verði vísað til efnahags- og viðskiptanefndar háttvirtrar að aflokinni þessari umræðu og svo til annarrar umræðu hér í þinginu. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hæstv. ráðherra og fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra framsöguna. Þetta er held ég bara gott mál. Þarna að finna sem breytingarnar eru nokkuð sjálfsagðar að mínu mati að leiða af eðli máls og það eiga væntanlega eftir að koma enn frekari breytingar þar sem hefur verið að innleiða Evrópusambandstilskipanir í þessum efnum. Það eru þarna 2 breytingar annars vegar gagnvart endurskoðendum eins og hæstv. ráðherra kom inn á og hins vegar takmarkanir á öðrum störfum stjórnarmanna í kerfislega mikilvægum fjármálafyrirtækjum. Ég geri enga athugasemdir við breytinguna hvað varðar önnur störf stjórnarmanna og takmarkanir í þeim efnum. Hún hefði jafnvel mátt ganga lengra að mínu mati. En það er þessi áhugaverða breyting þarna sem kemur fram að það sé að vera skylda endurskoðendur til að veita Fjármálaeftirlitinu tilteknar upplýsingar. Og ég get ekki betur séð en að þarna sé verið að ganga framar trúnaðarskyldu endurskoðenda. Og það væri áhugavert að vita það, að fá hvort að hæstv. ráðherra þekki það, hvort að sjónarmið endurskoðenda hafi þetta tiltekna atriði í þessari 4. grein sem verður síðan 92. grein laganna, hvort að sjónarmið endurskoðenda hafi komið fram í þessum efnum og hvort að hæstv. ráðherra gæti upplýst það.
Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar andsvari. Virðulegi forseti, mér er ekki kunnugt sjónarmið endurskoðanda sérstaklega þetta atriði, en hér er þá að ræða sérreglu sem snýr að eftirlitsskyldum aðilum sem margt búa við sérstakt regluverk. Og þetta er svona enn ein varúðarreglan sem veltir á vissan hátt eftirlitsskyldunni, flöggunarskyldunni á þá sem hafa tekið að sér ábyrgðarstörf fyrir fjármálafyrirtæki, en það má ekki horfa fram hjá því í þessu sambandi að jafnvel þótt trúnað milli verkkaupa og endurskoðenda sé að ræða í þessum tilvikum eins og öðrum, að þá er þetta fjármálakerfið allt og ég vil segja atvinnulíf á Íslandi að leggja mjög mikið traust á það starf sem þar er unnið og þær upplýsingar sem á grundvelli þessarar vinnu eru gerðar opinberar. Hversu langt eigi að ganga í þessu efni finnst mér vera mikið álitamál og ég rakti það nú hér í framsögu minni að það getur verið mjög háð túlkun hvenær er að ræða atriði sem geta mögulega haft áhrif á áframhaldandi rekstur fyrirtækis og þannig kalla fram skylduna til tilkynningar til fjármálaeftirlits. Þetta eru atriði sem mér finnst eigi að koma til skoðunar og eigi að kalla eftir sjónarmiðum þeirra sem starfa í þessu umhverfi við þinglega meðferð. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra andsvarið og gott að það kom fram hér hjá honum að þetta verði skoðað í þinglegri meðferð og innan nefndarinnar. Ég held að sé nauðsynlegt að fá sjónarmið endurskoðenda fram í hvað þetta varðar. Það er skýrt ákvæði í lögum endurskoðendur, þetta sé 30. grein laga nr. 79/2008, þar sem er fjallað þagnarskyldu endurskoðenda og eins og segir í lögunum að þessi bundin þagnarskyldu allt það þeir kunna að komast að vegna starfa sinna og leynt skal fara samkvæmt lögum eða eðli máls. Og síðan er hægt að grípa þó inn í þetta með dómsúrskurði eða er lagaskylda. Þannig að þarna er sem sagt þetta ákvæði í þessum nýju lögum að ganga framar þessu ákvæði í lögunum um endurskoðendur. Þannig að ég held og ég fagna því að ráðherra hæstvirtur nefndi það hér eins og ég segi að þetta verði tekið til skoðunar nefndarinnar og fengi sjónarmið endurskoðenda þar sem þetta snýr beint að þeim, að þá held ég að það sé mjög nauðsynlegt. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég vil bara ítreka það að mér finnst það meira en sjálfsagt að hlusta sig eftir sjónarmiðum úr greininni og þá er ég að vísa til endurskoðenda en sömuleiðis sjónarmiðum fjármálafyrirtækja sem reglurnar taka til. Við höfum reynslu af því að það getur verið snúið að treysta eingöngu á þetta ytra eftirlit. Þess vegna er búið að sauma inn í lög og reglur starfsemi fjármálafyrirtækja skyldu fyrirtækjanna sjálfra til þess að leggja mat á áhættu í eigin rekstri og það á sér stað skýrslugjöf til stjórnvalda margvíslega áhættuþætti í rekstrinum. Það er sem sagt lögð kvöð á fyrirtækin til þess að eiga frumkvæði að eigin áhættumati og skýrslugjöf til eftirlitsaðilans en ekki bara látið við það sitja að leggja í hendur eftirlitsaðilans að kalla eftir upplýsingum sem eru taldar mikilvægar á hverjum tíma. Þannig að við erum að feta okkur sífellt
lengra eftir þessari slóð að láta ekki við það sitja að ytri eftirlitsaðili horfi yfir sviðið, heldur að það sé lifandi samtal fyrirtækjanna og í þessu tilviki líka endurskoðenda fyrirtækjanna við eftirlitsaðila til þess að okkur yfirsjáist ekki einhver áhætta sem getur bitnað á almenningi og atvinnurekstri í landinu. Mér finnst margt benda til þess að okkur hafi tekist að stórauka öryggi og draga úr áhættu með fjölþættum breytingum á undanförnum árum og það er í sjálfu sér mikið fagnaðarefni og vonandi til þess fallið að auka traust almennt séð á fjármálakerfinu. Hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguna á þessu frumvarpi sem mun seint vinna titil skemmtilegt eða auðlesið frumvarp. Þannig mig langaði bara að koma hér með stutta spurningu til hæstv. Ráðherra vegna þess að þetta frumvarp byggir fyrst og fremst á tilskipunum frá Evrópusambandinu, ef ég skil það rétt, að þá langar mig að vita, hreint innleiðingarfrumvarp að ræða eða eru þarna líka svona einhverjar aðrar leiðir sem við erum að bæta inn í regluverkið, fyrir það fyrsta. Og svo kannski í öðru lagi varðandi þetta með takmarkanir á fjölda stjórnar- og framkvæmdastjórnarstörfum sem einstaklingar geta sinnt. Telur ráðherra að þessi regla, þegar hún þá tæki gildi, sem ekki fyrir 2020, samkvæmt þessu, ef ég les rétt út úr þessu, gæti haft einhvern góð áhrif til að auka svona fjölbreytileika stjórnarmanna hér á Íslandi? Ég átta mig á því að við erum að tala bara afmörkuð fyrirtæki, svona kerfislega mikilvæg fjármálafyrirtæki, en það hefur oft verið rætt svona að þetta sé tiltölulega einhæfur hópur sem sitji í stjórnum margra fyrirtækja á Íslandi. Þá er sérstaklega verið nefnt kynjahlutföllin. Það séu of fáar konur í stjórnum og það séu þá oft sömu konurnar sem sitja í mörgum stjórnum. Það er eins og við náum ekki stundum að horfa út fyrir hópinn, því að ég efast ekki að hér séu mikið að hæfum einstaklingum, bæði körlum og konum, til að sitja í stjórnum þessara fyrirtækja. En telur ráðherra að þetta gæti kannski bætt þá stöðu eitthvað? Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég vil fyrst og fremst benda á að það er ákveðinn svona megintilgangur með ákvæðinu sem á rætur sínar að rekja til þess að þetta geta verið snúin og krefjandi störf að taka að sér. Það ber þó að líta á það að við erum hér að innleiða reglugerð sem fjallar fjármálafyrirtæki á Evrópska efnahagssvæðinu og eins og ég vék að í framsögu minni að þá ekki það sama fjármálafyrirtæki og fjármálafyrirtæki. Í því sambandi þá höfum við litið til þess að reglurnar ættu einkum að taka, og fyrst og fremst, eins og frumvarpið ber með sér, reyndar eingöngu til kerfislega mikilvægra fjármálafyrirtækja. Hvort að það mun þá mögulega leiða til meiri fjölbreytni er ekki alveg gott að segja til en það er alveg gilt sjónarmið sem hér er haldið á lofti að það geti skipt máli bæði varðandi fjölbreytta reynslu og eins kynjahlutföll en fyrst og fremst er það markmið með reglunum sem hér verið að spegla yfir íslenska löggjöf að menn hafi ekki tekið að sér svo flókin verkefni og gegn ekki svo mörgum trúnaðarstörfum í stórum fjármálafyrirtækjum að þeir tapi yfirsýn. Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessi svör. Kannski hnykki aftur á því hvort að hér sé eins og við orðum það oft, hreint innleiðingarfrumvarp að ræða. En tek bara undir það að yfirleitt þannig þegar við fáum svona tilskipanir frá Evrópusambandinu að markmiðin eru yfirleitt allra góðra gjalda verð. En svo kannski stundum kann að vera erfitt að lesa sig í gegnum textann og átta sig á því hvort að það eigi algjörlega við hér á landi við okkar aðstæður.
en lýsi því þó yfir að ég tel mjög mikilvægt að okkar fjármálafyrirtæki og lög varðandi fjármálafyrirtæki hér á landi uppfylli þessa staðla, enda bara til að stuðla að samkeppnishæfni þessara fyrirtækja og slíkt. Þannig að ég held að við bara förum vel yfir þetta í hv. efnahags- og viðskiptanefnd, en það væri ágætt að heyra frá ráðherranum hvort að hér sé svona hreint innleiðingarfrumvarp að ræða eins og það er kallað. Það hefur oft verið kallað eftir því hérna af okkur þingmönnum að það liggi svolítið ljóst fyrir, því oft eru aðrir þættir líka inn í frumvörpunum og mikilvægt fyrir okkur þegar við erum að fara yfir það í nefndunum að átta okkur nákvæmlega á því að hvaða greinar eða hvaða liðir eru tilkomnir vegna tilskipana Evrópusambandsins sem við erum að taka í lög, en stundum eru aðrir þættir líka og það er bara gott að það svona liggi mjög ljóst fyrir. Og ég viðurkenni að ég er nú ekki búin að lúslesa frumvarpið, það kann að vera að það komi með skýrum hætti hérna fram. Það svarar andsvar öðru sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég lét þess getið hér í framsöguræðunni að það regluverk sem við erum að aðlaga okkur að í þessu tilviki hefur ekki verið tekið upp í EES-réttinn. Það breytir því ekki að við höfum talið skynsamlegt að hefja samþættingu regluverksins við Evrópuréttinn fyrir fjármálafyrirtæki. Þetta er gríðarlega umfangsmikið regluverk sem augljóslega mun enda inn í EES-réttinum og það getur tekið mörg ár frá sagt að fullgera allar þær lagabreytingar sem fylgja. Við höfum á fyrri stigum máls kynnt það í hverju sinni að var að ræða breytingar sem tengdust regluverki sem væri að sigla inn í EES-samninginn en var ekki orðinn hluti hans, og að því leytinu til erum við að búa í haginn fyrir umfangsmiklar breytingar á regluverki fjármálafyrirtækja sem er í farvatninu. En fyrst að svona að þá hefur þingið fullkomlega frjálsar hendur að EES-rétti. Það eru sem sagt engar skuldbindingar komnar af nokkru tagi til þess að taka regluverkið upp, en við höfum lagt það mat á stöðuna fram til þessa að þær efnisbreytingar sem hafa verið gerðar og sömuleiðis það sem er hér að ræða séu góðar breytingar sem muni bæta lagaumhverfi fjármálafyrirtækja í landinu. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið. Tollalög, stjórnarfrumvarp á 304. mál á þingskjali 352. Fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, hér mæli ég fyrir frumvarpi til laga um breytingu á tollalögum nr. 88/2005 með síðari breytingum. Frumvarpið er samið í fjármála- og efnahagsráðuneytinu að höfðu samráði við embætti tollstjóra. Markmið frumvarpsins er að gera úrbætur annars vegar á ákvæðum tollalaga upplýsingagjöf flutning fjármuna milli landa og hins vegar á ákvæðum veitingu og afturköllun svokallaðrar VRA-vottunar. Fjármálaaðgerðahópurinn, sem gjarnan er skammstaður FATF, er sjálfstæð milliríkjastofnun og hún hefur það hlutverk að þjóna og vinna að vernd alþjóðlegs fjármálakerfis gegn peningaþvætti, fjármögnun hryðjuverka og útbreiðslu gereyðingarvopna. Í apríl á þessu ári gaf FATF út skýrslu mat á aðgerðum Íslands gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Í skýrslunni eru gerðar ýmsar athugasemdir við íslenskt lagaumhverfi. Athugasemdirnar snerta meðal annars tilmæli stofnunarinnar nr. 32 sem snúa að flutningi fjármuna milli landa. Samandregið gagnrýndi FATF annars vegar að tilkynningarskylda vegna flutnings fjármuna milli landa væri ekki nægilega skýrt tilgreind í tollalögum. Hins vegar taldi hópurinn að heimildir til breytingar viðurlaga og haldlagningar fjármuna væru ófullnægjandi. Í frumvarpinu er brugðist við athugasemdunum með tillögum breytingu á nokkrum ákvæðum tollalaga. Nánari skýringu vísa ég til greinargerðar frumvarpsins sem er allítarleg. Í 20. kafla A tollalaga er fjallað VRA-vottun
Slíka vottun getur tollstjóri gefið út til lögaðila að loknu umsóknarferli. Í VFRA-vottun felst að lögaðili telst svokallaður viðurkenndur rekstraraðili. Slíkir aðilar geta notið sérstakrar meðferðar við tollaframkvæmd. Með sérstakri meðferð í þessu samhengi til dæmis átt við einfaldari tollskoðun og forgang við tolleftirlit. Þeir aðilar sem hafa hlotið VFRA-vottun njóta hennar við tollmeðferð í tengslum við innflutning en geta einnig notið hagræðis við tollmeðferð erlendis. Hagræðið erlendis þó háð því að íslensk stjórnvöld hafi gert gagnkvæman viðurkenningarsamning við viðkomandi innflutningsríki. Í slíkum samningi felst að innflutningsríki viðurkennir VFRA-vottun íslensks lögaðila og veitir honum hagfellda tollmeðferð á þeim grundvelli. Hjá embætti tollstjóra í gangi tilraunaverkefni til að yfirfara virkni og framkvæmd VFRA-vottunar. Nokkur íslensk fyrirtæki taka þátt í verkefninu og vonast til að því verði lokið fljótlega eftir næstu áramót. Ekki hafa enn verið gerðir gagnkvæmir viðurkenningarsamningar við önnur ríki en vilyrði viðræður liggja þó fyrir. Komið hefur á daginn að ákvæði VFRA-vottun eru haldin 2 annmörkum sem vinna þarf bug á áður en til formlegra samningaviðræðna kemur. Í fyrsta lagi tilgreining þeirra skilyrða sem þurfa að vera uppfyllt til að hljóta VFRA-vottun ekki fullnægjandi. Í frumvarpinu lagðar til breytingar sem ætlað að bæta úr þessu. Og í öðru lagi hafa heimildir tollstjóra til að afla og vinna með upplýsingar til að sannreyna að skilyrði VFRA-vottunar séu uppfyllt ekki reynst nægjanlegar. Í frumvarpinu því lagt til að nýrri grein verði bætt við 20. kafla A tollalaga. Með greininni ætlunin að fá tollstjóra fullnægjandi heimildir að þessu leyti. Nánari skýringu vísa ég til greinargerðar frumvarpsins. Rétt að taka fram að fyrirkomulag VFRA-vottunar sækir fyrirmynd sína til aðferðafræði sem Alþjóðatollamálastofnunin hefur mótað. Vottunin hluti af viðleitni aðildarríkja stofnunarinnar til að liðka fyrir alþjóðaviðskiptum, draga úr viðskiptakostnaði og efla samstarf tollyfirvalda. Virðulegi forseti, að þessu sögðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Alexandersflugvöllur, flugvöllur sem varaflugvöllur fyrir Keflavíkur, Reykjavíkur, Akureyrar og Egilsstaðaflugvöll. Þingsályktunartillaga 34. mál á þingskjali 34, framhald fyrri umræðu. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, bara frekar fljótt að. Nú er þetta ágætistillaga sem kemur fram að hálfu Miðflokksins að ýmsu leyti. Það orðið alveg brýn þörf á endurbótum á flugöryggismálum á Íslandi og varaflugvöllum ekki síst. Það eru þó nokkur atriði við þessa tillögu sem þörf á að nefna. Það kannski í fyrsta lagi, þá nefndi ég það hér í gær í andsvörum að það gagnrýnisvert að hvorki Alexandersflugvöllur og Sauðárkróki né flugvöllurinn á Þingeyri eru inn á samgönguáætlun sem stendur. Og þetta er ekki galli við þessa tillögu, en þetta galli við það hvernig við erum að nálgast þetta grunnnet flugumferðar og flugsamgöngumannvirkja heilt yfir. Þetta eru 1-2 flugvellir landsins sem eru ekki inn á grunnnetinu. Og þá ástæða til þess að velta því fyrir sér hvort það sé einhver önnur aðgerð í þessu samhengi sem væri eðlilegra að gera og kannski ekki jafn kostnaðarsamt að gera eins og það að byggja upp Alexandersflugvöll sem varaflugvöll, þó svo ég sé alls ekki að mæla gegn því að við förum út í þær aðgerðir. Alexandersflugvöllur hefur marga kosti, til dæmis 887 metra langa braut, þó svo hann sé eingöngu með tjörubundna grús sem yfirborð, sem ekki alveg nógu gott. Maður mætti gjarnan malbika brautina, en engu að síður þá stóru vandamálin við Alexandersflugvöll annars vegar áferð brautarins en hins vegar
að flughlaðið sjálft ekki mjög stórt. Það væri mjög erfitt að koma fyrir mjög mörgum flugvélum þar. Og til þess að setja þetta í ákveðið samhengi þá eru á hverjum morgni milli 40-50 flugvélar frá íslensku flugfélögum að öðrum flugfélögum ógleymdum sem að eru á leið frá milli Norður-Ameríku og Íslands og í rauninni flestra þessara véla myndu kannski komast til og í rauninni taka á sig nægilegt eldsneyti til þess að geta komast til dæmis Glasgow ef að þörf á. En það eru til dæmis vélar sem koma frá vesturströnd Bandaríkjanna sem myndu hreinlega ekki drífa þangað ef eitthvað stórvægilegt kæmi upp á. Einhverjum flugvélum í dag hægt að koma fyrir á Akureyrarflugvelli, á Egilsstaðaflugvelli, en þar hreinlega ennþá og eins og með Alexandersflugvöll tilfellið að það ekki hægt að koma í mörgum flugvélum fyrir. Þannig að á Alexandersflugvelli kannski hægt að koma 1-2 vélum fyrir á flughlaði áður en að það fyllist. Á Akureyri kannski 4-5 og þetta ekki nóg til þess að takast á við vandamálið. Þannig að mér finnst ástæða til þess að við hugsum þetta með það fyrir augum að geta leyst það vandamál að lenda 40-50 flugvélum annars staðar heldur en á Keflavíkurflugvelli með stuttum fyrirvara ef að þörf á. Og þá verður maður að skoða hvaða innviðir eru til staðar. Bæði Akureyrarflugvöllur og Egilsstaðaflugvöllur eru með ELS-búnað sem dæmi sem blindflugs aðflugsbúnaður sem að í rauninni gerir okkur flugvélum kleift að lenda þó svo að sjást ekki niður. Þetta þyrfti að bæta við á Alexandersflugvelli til þess að þetta myndi ganga upp. Þar að ekki þá er miklu nákvæmari og meiri flugleiðsögubúnaður á báðum þessum flugvöllum. Og þetta til viðbótar við það að flughlöðin eru stærri og það malbikaður völlur, braut. Þannig að það gefur svolítið svona augaleið að það hugmyndir sem hafa verið uppi að leggja akbraut samsíða braut á Akureyri og Egilsstöðum myndi vera miklu ódýrari og vænlegri kostur til þess að taka á þessum vanda. En nú segi þetta með þeim fyrirvara, ég ekki á móti þessari tillögu. Mér finnst ágætt að við byggjum upp Alexandersflugvöll. Það alveg mörg góð rök fyrir því og sem tiltekin í greinargerð tillögunnar og það má líka alveg hugsa þetta sem leið að því að byggja upp innviði almennt í landinu vegna þess að við vitum það að núna mikið álag á Keflavíkurflugvelli. Og það hefur mikið verið talað nauðsyn þess að dreifa álaginu. Með álagsdreifingunni kemur bæði aukið öryggi en líka auknir efnahagslegir möguleikar. Og það að beina meiri traffík inn á Akureyri inn á Egilsstaði hið besta mál en það að hugsa svolítið breytt í þessu samhengi auk þess ágætis nálgun. Þessu til viðbótar þá kannski rétt að benda á að það víðar en á Sauðárkróki sem eru einföld tækifæri til þess að gera betur. Brautin á Sauðárkróki mjög löng og í rauninni þyrfti lítið að gera til þess að flugvöllurinn þar geti verið bara mjög bærilegur og öflugur fyrir umhverfið þar í kring. En til dæmis á Höfn í Hornafirði líka góð braut og góður flugvöllur. Það þyrfti helst að lengja aðeins í. Það þyrfti einnig blindflugsbúnað þar og möguleika á því að lenda flugvélum erlendis frá. Og þetta nokkuð sem hefur komið tillaga inn á þingi nokkur sinnum frá þingmönnum Suðurkjördæmis og ástæða til þess að skoða í þessu samhengi. Það kannski, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra, eins og segi, ég ekki á móti þessari tillögu, ég held bara að hún sé kannski vera forgangsraða á röngum stað. Það pínlítil kjördæmi páslíkt að þessu, ekki að það sé endilega slæmt að gera það, þingmenn kjördæmi eru kjörnir til þess beinlínis að huga að málum kjördæmanna sinna, en það
það að leysa vandamálið þar sem garðurinn lægstur fyrst væri augljósa skrefið og þannig að þetta kannski fyrst og fremst spurning forgangsröðun. En svo svo sem talað það meðal flugmanna sem ég þekki til að sá flugvöllur sem skiptir langmestu máli sá sem næst manni þegar eitthvað kemur upp á. Þannig að auðvitað skulum við reyna að stuðla að góðum flugvöllum út allt land. Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, sveitin andsvari. Hæstv. forseti, ég vil bara þakka hv. þingmanni Smára Markarði fyrir þessa ræðu og hans yfirferð á þessu máli. Og þetta mál ekki sett fram til höfuðs einum né neinum öðrum flugvelli, heldur þetta bara svona hugsað sem viðbót við eins og ég sagði í gær hérna í ræðu til að þétta öryggisnetið og til að horfa til þess að það er svo vaxandi flugsamgöngur hingað til lands og það hefur sýnt sig að eins og kemur fram í greinargerðinni með þingsályktunartillögunni að til dæmis þegar að gaus í Eyjafjallajökli þá hefði þessi staðsetning verið mjög hentug ef að hefði komið til þess að þyrfti að vera varaflugvöllur og annað slíkt. Ég og við flutningsmenn gerum okkur alveg grein fyrir því að þetta þýðir nánast algjöra uppbyggingu á vellinum og svæðinu. Hann ber ekki þungar og stórar vélar eins og hann í dag. Þetta kannski getur, það má orða þannig að þetta ekki eitthvað sem að fara að ske á morgun, en í sambandi við samgönguáætlun og það sem að þingmaðurinn kom inn á þar, þá náttúrulega berum við ekki ábyrgð á samgönguáætlun sem flytjum þetta mál og ég gerum alveg grein fyrir því að bara flugi almennt í þeirri áætlun ekki gerð góð skil, þannig að svo að það sé bara sagt. Þetta bara svona orður til alls fyrst og öll ferðalag byrja á einu skrefi. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, svarar andsvari. Herra forseti, já, það alveg rétt að það mikið af tækifærum og oft einföldum ódýrum tækifærum til þess að byggja upp flugsamgöngunetið og í þessu ljósi þá kannski nota ég tækifærið í svari við andsvari til þess að spyrja hv. þingmann hreinlega á hvaða tímaramma gæti hann séð fyrir sér að þessi uppbygging ætti að eiga sér stað. Hvort að hann sé sammála mér í þeirri forgangsröðun að bæta við akbraut á Akureyri og Egilsstöðum fyrst og svo taka Alexandersflugvöll fyrir. Upplýsingar það gæti hjálpað mjög mikið og svo kannski væri áhugavert líka að skoða það að nú eru þessir tveir flugvellir sem ég nefndi á Þingeyri og Sauðárkróki sem eru utan við netið, í rauninni grunnnet samgangna, samkvæmt fyrirliggjandi drögum að samgönguáætlun. Og hvort það væri ekki eðlilegast að bæta þeim inn en jafnframt að aðrir lendingarstaðir, og þeir eru nokkuð margir skráðir lendingarstaðir á landinu, að þeim sé gefið eitthvað hlutverk í samgönguáætlun, bæði í þá flugöryggis en líka bara hreinlega til þess að það sé skilningur á því, þó svo að fylgja ekki endilega fjármagn strax, en skilningur á því að þessir brautir eru til staðar. Þær skipta mjög miklu máli, bæði fyrir, kannski ekki síst fyrir flugþjálfun en líka innanlandsflug og annað. Að það sé allavega gerð grein fyrir þeim í samgönguáætlun að þeir séu til staðar, að þeir skipti máli, þó svo þeir séu ekki endilega á sama level eða sama stigi eins og stærri flugvellir eru. Þetta kannski, ég kannski nýta mér svar við ansvari til þess að spyrja spurninga en þannig það.
Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, veitir andsvar öðru sinni. Já, hæstv. forseti, þakka þingmönnum fyrir þetta. Svo ég komi nú bara að því sem að hv. þingmaður lauk í máli sínu, að þá er ég alveg sammála því. Það mætti alveg merkja svona inn á áætlun þó að það væri ekki fjármagnað, bara til þess að vekja á það athygli hvað sem verkefnið er. Og hann talaði veg meðfram brautinni á Akureyri. Það er nú þannig, í mínum huga, þegar maður er að fjalla samgöngur og önnur svona stór innviðamál, þá set ég mig ekki í þær stellingar að ég vil fá þennan veg á undan þessum eða eitthvað slíkt, heldur bara hver þörfin almennt. Og það er þess vegna sem ég flyt þetta mál Alexandersflugvöll, að ég að horfa á þetta almennt, að það er þörf fyrir auknu öryggi í varaflugvallarmálum almennt séð yfir landið, og þess vegna finnst mér að þessi staður henti mjög vel og okkur flutningsmönnum til þess verkefnis. Og talandi einhver tímaramma, þá nú sá rammi ekki alveg staðsettur í einhverjum tíma. Ég get ekki sagt það er allavega ekki að fara að snjóa á morgun, það veit ég. En þetta bara komið hér fram. Staðsetningin er góð landfræðilega og í sögulegu samhengi, eins og var rakið í greinargerðinni, að þá er hann vel staðsettur, og líka í ljósi þess eins og kom fram, ef það verður gos eða annað slíkt og einhverjar aðrar hamfarir sem myndu hamla öðrum stöðum á landinu. Þannig að það í því liggur hugmyndin. Kjördæmapot veit ég ekki nema það að ég er þingmaður þess kjördæmis þar sem þessi flugvöllur og það er kannski bara tilviljun, ég veit það ekki. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, mér heyrist við vera nokkuð sammála mikilvægi þess að ná þessum árangri. Forgangsröðun er alltaf okkar einhvern veginn hundleiðinlega verkefni að þurfa stundum að slá sumum hlutum á flestu í þá annarra. En í öllu falli þá er þetta bara fín tillaga, og ég myndi í rauninni bara leggja til samhliða meðferð þessari tillögu að það væri einhver samstaða gerð það að gera þessar breytingar á samgönguáætlun þannig að Alexandersflugvöllur fái allavega þann sess sem aðrir flugvellir fá í áætluninni, og að sama skapi að við höldum þessu samtali áfram vegna þess að það er mikil þörf á þessari uppbyggingu. Að lokum varðandi kjördæmapot, mér heyrist bara Norðvesturkjördæmi vera bara með ágætis fulltrúa sem að huga sínum málefnum, og það er bara hið besta mál. Andsvörum er lokið. Máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, svona sem flugáhugamaður þá langar mig að taka þátt í þessum áhugaverðu umræðum. Loftferðir eru jú mikið í umræðunni eins og sagt er. Þetta eru í sjálfu sér almenningssamgöngur eða eiga að vera almenningssamgöngur á Íslandi vegna þess að við höfum ekki aðra möguleika. Þetta eru sem sagt okkar járnbrautarsamgöngur, það er flugið, og þegar ég segi sem svo þá felst í því þessi þörf að komast hratt á milli staða og örugglega frá nánast miðbæ, þéttbýlis einhvers staðar til höfuðborgarinnar, nánast í miðbæinn helst, og öfugt. Þetta fyrirkomulagi er til í öðrum löndum, og við erum að mínu mati að reyna að hugsa flugsamgöngur sem okkar járnbrautarsamgöngur. Og þar kemur þá að skyldum ríkisins. Þær eiga að vera nokkrar og sem sagt felast í því að auðvelda þessar samgöngur. Skyldur sveitarfélaga eru líka ríkar. Þau þurfa sem sagt að tryggja nánd svona samgöngumannvirkja, og þar kemur auðvitað höfuðborginni líka. Hún hefur ekki bara skyldur við sjálfa sig þegar kemur að til dæmis Reykjavíkurflugvelli, heldur líka skyldur gagnvart landsbyggðinni.
Ég ætla ekki að fjalla flugmálin út frá verðum eða skorkuleiðinni eða hvað eina heldur það sem hér undir, svona meira gerð og staðsetningu ákveðinna flugvalla. Og þannig háttar nefnilega til að það hafa skyndilega komið fram allmörg þingmál sem varða flugvelli, snerta til dæmis 4 varaflugvelli sem núna eru þá komnar svona á dagskrá, ef við getum orðað það þannig. Það sem sagt Reykjavík og Akureyri, Egilsstaðir og svo sem þetta nýja mál fjallar sem reyndar ekki nýtt, Sauðárkróksflugvöll. Við erum að ræða, eða það eru þingsályktanir til 2 millilandaferjuflugvelli, það er að segja Höfn og Vestmannaeyjar. Það verður að leita að nýjum flugvallastæðum á Vestfjörðum. Þannig að þið sjáum að það er af nógu af flugvöllum að taka og inn í þetta flettast svo auðvitað flugvöllur sem ég var að nefna á, það er Reykjavíkurflugvöllur. Þannig að ein spurningin þegar á þetta er horft allt saman, hve marga varaflugvelli í millilandaflugi þurfum við yfir höfuð innanlands? Hvert er flugtæknilega svarið? Það er þetta pólitískt svar, en hvert er flugtæknilega svarið í þessu? Ég kann ekki að svara því, en inn í þetta fléttast, eins og ég sagði áðan, Reykjavíkurflugvöllur og hugsanlega lokun hans. Og þá auðvitað spurningin, þó að hann verði þá ekki varaflugvöllur framar, ef hann er minnkaður og honum haldið, þannig að hann verði áfram járnbrautarstöðin okkar. Það er stór spurning sem fléttast inn í alla þessa umræðu. Hvassahraunflugvöllur fléttast inn í alla þessa umræðu líka, vegna þess að hann er jú nálægt höfuðborginni, en hann þykir, held ég flugtæknilega séð, ekki jafn heppilegur og Reykjavíkurflugvöllur sjálfur. Hann liggur auk þess á jarðfræðilega mun viðkvæmara svæði heldur en bæði Reykjavíkurflugvöllur og Keflavíkurflugvöllur. Við getum hugsað okkur sem svo að ef að Hvassahraunflugvöllur er hugsaður sem varaflugvöllur, að þá er hann minnst hvað veðurfarsnestir á sama veðurfarssvæði og Keflavíkurflugvöllur, þannig að ég get ekki ímyndað mér að hann geti komið í staðinn fyrir einhver af þessum 4 sem ég nefndi. Þið sjáðu hvað málið er í raun og veru að verða flókið með öllum þessum hugmyndum. Þegar kemur svo að spurningunni Alexandersflugvöll sem varaflugvöll, þá ætla ég að passa. Ég er ekki viss hvernig ég ætti að höndla þetta frumvarp, ef ég geti gert það bara einn og sjálfur, eða það er að segja þingsályktunartillögu sem þetta er, svo ég dragi nú í land með frumvarpið. Þetta er kostnaðarsamt og við erum þarna inn í þessari stóru hringekju með 3, 4, 5 hugsanlega varaflugvelli á Íslandi. Og svo eru náttúrulega varaflugvöllin, eins og við vitum, fyrir millilandaflug erlendis, þó að það sé kostnaðarsamara. Svo nú er þetta komið fram í 4. sinn, skilst mér, og ég ætla bara einfaldlega að vona það að nái þetta inn í nefnd og áfram til samþykktar, að það verði faglega unnið að þeim spurningum sem þarna eru settar fram. Aðalatriðið í mínu máli er þó þetta, að það er komin tími til og nógu mörg tilefni til að taka almennilega til í flugmálum á Íslandi og búa til flugstefnuna sem okkur vantar. Hún hefur kannski verið til í umræðum manna, hún hefur verið til í hugum manna, en það að reyna að koma heildrænni flugstefnu á í gegnum Alþingi og í sæmilegri sátt, það er alveg eftir og það þarf að hraða þeirri vinnu. Og þá skiptir jú einmitt máli að fagmennskan sé í fyrirrúmi, það er að segja þessi flugtæknilega fagmennska, að pólitíkin sé í öðru sæti vegna þess að flug er þess eðlis, að pólitíkin má ekki yfirskyggja flugtæknina. Mér langar að lokum að viðra hér hugmynd sem ég hef heyrt rædda svona í manna á milli í þinginu, varðandi það hvernig svona þingsályktunartillögur sem að kalla á nefnd, hvernig væri hægt að afgreiða þær í verki á kannski dálítið annan hátt, sem ég skilst að sé tíðkast í útlöndum, sem var Norðurlöndum til dæmis, og það er það í stað þess að skipa eina nefndina. Ég veit ekki hversu margir nefndir eru nú starfandi á vegum ráðuneyta, hljóta að vera margir tugir,
Það er erfitt að manna þessar nefndir, sérstaklega með ráðuneytisfólki. Þannig að mér skilst að sú aðferð sé til erlendis að ráðherra felur einum sérfræðingi, við skulum segja í þessu tilviki mjög vel menntuðum og reyndum flugtækni sérfræðingi að skila áliti þetta tiltekna mál, en hann hefur leyfi til þess, full leyfi, að leita sér aðstoðar og leita sér upplýsinga og leita sér samvinnu vítt og breitt. Þetta er semst raunverulega að vera að létta aðeins á ráðuneytum og í vissum tilvikum þar sem það hentar að það er skýrsla sérfræðings sem kemur í staðinn fyrir nefndarskýrslu, en hún er ekki byggð á hans eigin áliti eingöngu. Þetta er svona til umhugsunar í lok þessarar stuttu ræðu. Halla Signý Kristjánsdóttir, 87. þingmaður Norðvesturkjördæmis, tekur til máls. Virðulegi forseti. Já, hér er að ræða þingsályktunartillögu sem snýr að því að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að gera ítarlega athugun á kostum þess að gera Alexandersflugvöll á Sauðárkróki að varaflugvelli fyrir Keflavíkurflugvöll, Reykjavíkurflugvöll og Akureyrarflugvöll. Já, og Egilsstaðaflugvöll líka. Ég kem hér upp til að taka undir þessa tillögu, enda er þetta ágætt framsóknarmál sem flokkurinn stóð fyrir að flytja á fyrri þingum og er nærri óbreytt frá því að hv. þingmaður Ásmundur Einar Daðason flutti hana hérna á 144. þingi. En tilgangurinn helgar meðalið. Já, nú er verið að opna á leiguflug beint flug frá erlendis til Akureyrar. Þekkt er að lendingarskilyrði geta verið erfið á Akureyri og þeir flugvellir sem þá koma til greina sem nota á sem varaflugvöll er á Egilsstöðum sem er í 264 km fjarlægð frá, eða Keflavíkurflugvöll sem er í 388 km fjarlægð. Þannig að þetta eru nokkuð miklar vegalengdir ef á að fara að flytja svo fólk landleiðis eða eitthvað á milli. Ef tryggja á Akureyri í sessi sem alþjóðaflugvöll þarf flugvöllurinn að vera nær Akureyri en þetta. Það væri svo betra. Nú, það hefur lengi verið horft til Sauðárkróks sem varaflugvöll og með tillit til veðurfarslegra skilyrða. Og Alexandersflugvöllur er vel staðsettur þar sem aðflug er gott, fjörðurinn víður og lítið hindranir. Það væri því best að segja, og ég er fylgjandi því, að benda á þennan flugvöll sem komi til með að þjóna Akureyri vel sem varaflugvöllur og treysta á mikilvægu starfsemi og flug almennt. Það er því vel til fallið að þessi mál verði skoðuð vel og rannsökuð, þá liggur það fyrir að hægt sé að meta út frá því. Þetta er líka liður í að dreifa ferðamönnum landið þar sem það er oft nefnt að samgönguleiðir og mannvirki séu mikilvægir þættir í því að dreifa ferðamönnum landið. Styrking við alþjóðaflugvelli sem víðast landið er öflug leið í þessum efnum. Síðan tekur vegagerðin við og innanlandsflugið. Til að jafna samkeppnisstöðu landshluta í ferðaþjónustu og búsetuskilyrði eru alþjóðlegir flugvellir mikilvæg forsenda. Það er líka mikilvægt fyrir aðrar atvinnugreinar eins og uppbyggingu fiskeldis eða fiskútflutnings og aðrar vöruflutningaleiðir. Í nýsamþykktri byggðaáætlun er lögð áhersla á að styðja við uppbyggingu nýrra flugleiða til landsins til að styðja við reglulegt millilandaflug. Því mætti ætla að það þurfi að skoða fleiri möguleika en þeir sem eru nú í kastljósinu. Ég get tekið undir orð hv. þingmanns Smára McCarthy í þessu þegar hann talar að skoða þessi mál heildstætt og þá er allt landið undir. Ég vil líka benda á þingsályktunartillögu sem frá hv. þingmanni Guðjóni Brjánssyni þar sem það snýr að því að finna nýtt flugstæði á Vestfjörðum. Þannig að það skiptir miklu máli að fara bara að skoða þetta heildstætt og tek undir ábendingar sem hér hafa verið nefndar. Til dæmis sem hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson benti á að það þyrfti að taka upp flugstefnuna eða taka upp, hún er bara ekki til. Það væri allavega tími til kominn að fara að vinna í þeim málum og þessi atriði sem hafa verið komið hér inn á,
hjá þeim sem hafa hér talað gæti fallið undir hann og ég held að það sé bara best að fara að hraða þeirri vinnu hvernig sem því verður háttað. En að því sögðu vildi ég bara koma hérna upp og lýsa stuðningum mínum við málið. Takk. Njáll Trausti Friðbertsson, 87. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég ræði við tillögu til þingsályktunar Alexandersflugvöll sem varaflugvöll fyrir Keflavíkur, Reykjavík, Akureyri og Egilsstaðaflugvöll. Og flutningsmaður tillögunnar fyrsti Sigurður Páll Jónsson, hv. þingmaður. Og tillagan fjallar að álykta að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að láta gera ítarlega athugun á kostum þess að gera Alexandersflugvöll á Sauðárkróki og að varaflugvölli fyrir Keflavíkurflugvöll, Reykjavíkurflugvöll, Akureyrarflugvöll og Egilsstaðaflugvöll. Ráðherra kynni Alþingi niðurstöðu könnunarinnar eigi síðar en í janúar 2019. Ég vil bara byrja á að þakka kærlega fyrir tillöguna. Mér leiðist aldrei að tala flugmálinni og þetta er bara gott innlegg í þá umræðu. Og ég hugsa að það sem ég hef mest rætt og þau orð sem ég hef mest notað hér í þingsal síðan byrjaði flugvöllur og varaflugvöllur. Og þetta tengist bara umræðu sem hefur verið að reyna að halda hér uppi undanfarin ár og benda á þá alvarlegu stöðu sem hefur komið upp varðandi þessa hluti. Það hægt að taka á þessu málefni svona á margan hátt og kannski grunninn, svona fyrsta tillaga mín væri að sveitarfélög líka á Norðvesturlandi með svipuðum hætti og Eyþing gerði núna þessu ári framkvæmdaáætlun fyrir Akureyrarflugvöll hvað þurfi að gera til að styrkja flugvöllinn. Það væri mjög gott innlegg að sveitarfélög á Norðvesturlandi tæki sig saman áætlun hvað þyrfti að gera til að gera slíkan flugvöll að varaflugvölli og alþjóðaflugvölli sem það þyrfti að vera. Ef hann átti að gegna varaflugvölli fyrir þessa flugvölli þá þarf hann að vera vottaður alþjóðaflugvöllur. Og það er töluvert vinna og mikið verkefni. Það voru teknar miklar auknar kröfur upp síðustu áramót varðandi vottun á alþjóðaflugvöllum. Þannig að það er búið að herða og stöðugt verið að herða allt sem snýr að þessum hlutum. Ég átta mig ekki kannski strax á tölunum sem getur verið bak við svona framkvæmd að gera Alexandersflugvöll að alvöru alþjóðaflugvölli, en ég tel að það getur verið umtalsverðar fjárhæðir. Og einhvers staðar myndi, ef ég ætti að skjóta einhver skjóta upphæðina hér í salnum í þessari umræðu, þá myndi ég halda að þetta getur verið milli 10 og 20 milljarðar sem að færu í slíkt verkefni. Ég þekki ekki hver og hafði satt sig ekki tíma til að skoða. Það ætti ekki að vera svo flókið til að nálgast gögn raunverulega burðargetu núverandi flugbrautar á Alexandersflugvelli sem lykilatriði varðandi bara hversu stóra vélar geta lent á flugvellinum og hversu mikla þyngdir flugvellinum ber. Það ákveðnar reglur notaðar það og staðlar og mjög stór þáttur þegar verið að meta raunverulega hvaða flugvélar geta lent á viðkomandi völlum. Þarna er olíumöl á vellinum, það er ekki malbikaður og satt að segja þekki ekki almennilega undirlagið, sandur eða mögulega hvað nákvæmlega hvernig styrkingin er á flugvellinum. Þjónusta við millilandaflugi er töluverð og þess vegna hefur skapast tækifæri fyrst og fremst kannski á Akureyri og Egilsstöðum og Reykjavík að geta sinnt hlutverkum sem varaflugvelli það er töluvert flug vellina og allt til staðar. Og með styrkja þá kannski umfram það sem þyrfti verið innanlandsflugið, þá þjónustu sem er til staðar á völlunum til að geta sinnt millilandaflugi. Styrkt slökkviliðin á vellinum, til dæmis flokka til að geta staðist. Það er slökkviliðsþjónustan á vellinum flokkuð eftir stærð véla og fjölda farþega sem komin á völlin, að þá þarf ákveðna til dæmis slökkviliðsþjónustu. Svo getum við talið alveg niður listan. Ég tel reyndar óraunhæft að það væri hægt að skila svona verkefni í janúar 2019 miðað við umfangi sem ég þekki þetta sjálfur hafa gert svona verkefni sem er svipuðum nótum eins og verið að tala hér varðandi svona hluti. En það þyrfti kannski aðeins meiri tíma. Og þá snýr þetta hvaða aðstaða og geta þarf að vera til að þjónusta slíka starfsemi eins og flugvellir eru og alþjóðaflugvellir og það eru ótal þættir. Hann þarf náttúrulega að standast þær flugteknilegu kröfur sem flugrekstraraðilar gera til að hægt sé að stunda millilandaflug frá þeim. Þar að ræða þætti eins og flugbrautarlengdir, burðargetu flugvalla,
þau aðflug sem boðið upp á og þá þjónustu sem hægt að veita á jörðu niðri af þjónustufyrirtækjum viðkomandi flugvallar. Einnig nauðsynlegt að gera sér grein fyrir þeirri flugumferðarþjónustu eða flugturðþjónustu. Þarna hefur ekki verið stjórnuð flugumferð, svokallaðir flugvallaverðir hafa verið þarna störfum. Þannig að þetta þarf alltaf að skilgreina og setja í bóksinn. Og eins og ég benti á þá eru fleiri mikilvægir þættir eins og í hvaða eldvarnarflokki slökkvilið flugvallar á viðkomandi flugvelli og hvað þarf að gera til að standast þær kröfur. Hvaða tækjabúnaður véladeildar á viðkomandi flugvelli varðandi brennslumælingar og snjómókstur sem getur verið umtalsvert verkefni. Það má geta þess hér að sópur og tæki með tönn á flugvelli eins og þið sjáið, þetta 100 milljónir hvert eiki. Þannig að þetta fljótt að koma kostnaður. Í Keflavík minnum að séu 9 svona eiki og á Akureyri 3 og held ég Egilsstöðum líka 3, frekar en 2. Þannig að þetta fljótt að koma í búnaði og tækjum og rétt að benda á þetta. Og auðvitað síðan þarf að greina aðflugin og kosti og galla flugvallana, tengt aðflugum og landslagi. Ég veit og þykist vita að það góð skilyrði í Skagafirðinum fyrir því. Þetta opið til suðurs og norðurs og vítt til veggja. Þannig að það ætti ekki að vera vandamál og stæði vel gagnvart þeim þætti. Við þyrftum náttúrulega að fá upplýsingar nýtingarhlutföll vallarins. Það þyrfti að afla upplýsingar það, hversu góður nýtingin geti orðið á slíkum velli. Það töluvert vinna sem færir í það, varðandi veðurfarsmælingar og annað, afla þeirra gagna. Ég vil kannski koma hér að þessari umræðu þegar við erum að tala varaflugvelli að benda á umsagnir tveggja aðila. Núna varðandi samgönguáætlun. Ég langar bara að lesa það hér upp. Það annars vegar umsögn Icelandair við samgönguáætlun sem við vinnum nú að hér í þinginu og þá fer ég hérna beint í umsögnina. Á þeim tímum ársins sem mest flogið má áætla að á sama tímapunkti geti verið 30 flugvélar á leið til Keflavíkurflugvallar sem alla gera ráð fyrir að nýta flugvelli á Íslandi aðra en Keflavíkurflugvöll sem varaflugvelli. Vegna nálægðar flugvallanna í Keflavík og Reykjavík geta þau tilfelli komið upp að vindur, skyggni eða skýjahæð sé hamlandi þáttur á báðum flugvöllum og því ekki aðra varaflugvelli að ræða á landinu en Akureyri og Egilsstaðir. Vegna takmarkaðs rýmis á flughlöðum þessara flugvalla útilokað að þeir geti sinnt hlutverki sínu fyrir alla þær flugvélar sem þyrftu að lenda þar ef slíkar aðstæður sköpuðust. Ljóst að við slíkar aðstæður getur veruleg hætta skapast. Það mat forráðamanna Icelandair að smæð flughlaða og skortur á flugstæðum á flugvöllum Akureyri og Egilsstöðum sé stærsta ógn við öryggi flugs til og frá Íslandi. Með þau gögn sem Icelandair hefur undir höndum og fylgdi boði umsögn ekki að sjá að neinu fjármagni skuli varið til þessa mála á árunum 2019–2023 í samgönguáætlun og að okkur mati slíkt með öllu ófarsvaranlegt. Ég get svo sem upplýst hér að ég er formaður nefndar sem er að vinna að þessum málum og væntum þess núna í þessum mánuði að skila okkur niðurstöðum til þess að styrkja þennan grunn varaflugvallanna. Þannig að það verður komið fram svo skýrsla áður en að samgönguáætlun verður samþykkt inn í þá umræðu. Þetta tengist allt þess að ég er að benda hérna umsögn Icelandair varðandi varaflugvellina og það má glöggt sjá að Icelandair tekur þessu málum mjög alvarlega varðandi varaflugvöll í landinu og þetta kveður við annan tón heldur við séð áður hjá Icelandair. Icelandair hefur mér vitanlega aldrei sendt slíka umsögn frá sér þar sem er talað þess að hvernig þeir líta á þetta öryggi og hver helsta ógn við millilandaflug til og frá Keflavík sem eru vanbúnir varaflugvellir. Þannig ég fagna allir þessar umræðum þessi mál sem snúa að ég hef nú ekki tíma til að fara í umsögn öryggisnefndar FÍA. Ég hveti þessar alþingismenn til að skoða, hv. alþingismenn að skoða hvað kemur þar líka fram. Þar hefur komið mörg ár, margar umsagnir frá þeim þessa hluti sem við erum að ræða hér sem eru vanbúnir varaflugvellir og það ástand sem getur skapast tengt því. Ég vil rétt koma að því í þessari umræðu að Reykjavíkurflugvöllur er gríðarlega mikilvægur hlutur í alþjóðaflugvallakerfi landsins. Þeir eru bara 4, þannig að hver og einn hefur mjög stóru hlutverki að gegna og til þess minnum ég hef heyrt að til þess að Icelandair með flugtök út úr Keflavík 80% flugtaka hjá Icelandair út úr Keflavík þá sé Reykjavíkurflugvöllur notað sem varaflugvöll. Sem dæmi.
það oft að fólk þarf að kynna sér svolítið hvernig kerfið virkar til að átta sig á mikilvæga hlutina. Það ekki hægt að gefa sér neitt fyrirfram hvernig þetta saman allt virkar. Þannig að svo get ég rætt töluvert Reykjavíkurflugvöll í því framhaldi, en það í framhaldi af því. Ég vil hins vegar bara ítreka það sem ég minntist á hérna kannski í byrjun ræðunnar, að hvetja sveitarfélög Norðvesturlandi til þess að vinna framkvæmdaáætlun með svipuðum hætti og efla vann fyrir eyþing á þessu ári sem snýr að uppbyggingu þá mögulega Sauðárkróksflugvallar eða Alexandersflugvallar. Þetta getur verið mjög gott innlegg inn í þessa. Flugstefnan í gangi, það er verið að vinna að henni og það má reikna með að hún koma fyrir næsta árs og er mjög mikilvægt plaggaldi fyrir íslensk flug til lengri framtíðar. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hv. þingmanns og fyrst veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og við sem í þessum sal sitjum vitum að hv. þingmaður þekkir mjög vel til flugmála hér á landi. Hér er verið að ræða sérstaklega Alexandersflugvöll sem ég reyndi að verða að viðurkenna að ég vissi ekki alveg hvað var fyrr en ég byrjaði hérna á þingi og gat farið að lesa mig til það. Þannig að það er væntanlega ekki mjög almenn kunnátta, hugsa ég. En ég óttast svolítið þegar við erum með svona þingsályktunartillögu sem þessa og sem ég efast ekki að er skrifuð af góðum hug einum og ég hef líka heyrt sveitarstjórnarmenn þarna tala fyrir þessu, að við kynnum einhvern veginn svona að vera að dreifa áherslupunktunum okkar og svona smyrja kannski eitthvað þunnt yfir og út af því að hv. þingmaður var svona aðeins að skjóta á hvað þetta myndi kosta, þetta gróft mat. Mér langaði svona bara aðeins að heyra frekar frá hv. þingmanni hvar telur hann að áherslurnar okkar ættu að liggja í þessum efnum. Ég held við hljótum öll að vera sammála um mikilvægi varaflugvalla og út frá öryggisatriði kannski fyrst og fremst. Og í þessu samhengi þá minnist ég þess að fyrir allmörgum árum síðan þá var ég á Ísafirði að heimsækja fyrirtæki og var þar veðurteppt eins og stundum gengur og gerist á þeim stað að það var ekki flogið heim og ég fer að býsnast yfir þessu hvort það sé nokkuð hægt að reka fyrirtæki undir þessum kringumstæðum og svona. Þá sagði þessi ágæti forstjóri það sem skiptir okkur öllu máli eru bara vegirnir hérna séu í lagi. Og þá komumst við til Reykjavíkur og komumst við til Keflavíkur og komumst úr landi. Og það skiptir miklu meira máli að leggja áherslu á góðar og öruggar vegasamgöngur frekar endilega öflugar flugsamgöngur út um allt land þegar við þurfum að forgangsraða og velja annað hvort. Þannig að mér langaði bara svona að heyra frá hv. þingmanni hvar telur hann að áherslurnar okkar ættu að liggja í þessu. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson, svarar andsvari. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég kannski kom aðeins inn á, ég held að við höfum einbeitt okkur af því það sem eru núverandi vellir uppbyggðir með fullri þjónustu og styrkja þá til að geta sinnt aðeins. Það er alveg þeir sem gerir þetta mögulegt að ef við getum rekið þess að varaflugvelli, það er þjónusta til staðar sem nýtist í þessu. Þú þarf kannski að lengja brautinu umfram þá þjónustu sem þarf til innlandsflugið og slíka þætti, en í grunninn er allt til staðar til þess að sinna því. Það er mjög dýrt að reka flugvöll bara sem varaflugvöll. Það er, og ég myndi gjarnan vilja sjá, það var gert tilraun síðasta vetur varðandi innanlandsflug til og frá Alexandersflugvelli, eða sem sagt til Reykjavíkur, milli Sauðárkróks og Reykjavíkur. Og ég myndi gjarnan vilja sjá það þróast í framtíðinni. Það gekk kannski ekki alveg nægilega vel, en klárlega myndi vilja sjá það í gegnum og mögulega gæti það sem við höfum boðað varðandi að skoða hérna skosku leiðina og annað ýtt undir það. Ég myndi gjarnan vilja sjá það gerast og efla það. Það vegir koma aldrei fullu til að bjarga því að búa til samgöngu kannski leiðir sem eru 300, 400, 500, 700 km langið að keyra. Það sem getur flogið á 40 til 50 mínútum. Þannig að það sé alveg ljóst. Gríðarleg vandamál með flugi á Ísafirði út af legu vallarins, en það hafa sveitarfélögin það mikið rætt að koma inn með nýja staðsetningu og byggja upp flugvöll og mikill áhuga á Vestfjörðum að byggja upp alþjóðaflugvöll á Vestfjörðum, varðandi eins og fraktflutninga og síðan bara farþegaflug og fá ferðamenn til sín eins og við þekkjum. Þannig að það er og hefur verið vinna í gangi þar að skoða. Ég held að þetta fyrst og fremst að einbeita okkur að því sem höfum til staðar, en eins og einhver unar að menn eru kannski í þessu tilviki að horfa svolítið til lengri framtíðar. Vegna þess að í sjálfu sér
þú þarft raunverulega bara að byggja nýjan flugvöll frá grunni, gruna mig svona eftir að aðeins kynnt mér þetta. Þú ert lítið að nota því sem þetta er staðar í dag ef ætlar að taka stóra þotur og slíkt. Hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og hann kannski kom inn á það sem ég hafði hugsað mér að koma með í seinna andsvari mínu varðandi einmitt rekstrarkostnaðinn. Það er eitt að leggja mat á hvaða aðgerðir þarf að fara í til að völlurinn sé nothæfur sem varaflugvöllur, en svo kemur einmitt að rekstrinum og hv. þingmaður fór ágætlega yfir það. En ég held bara að það sé mikilvægt að taka það líka inn í þessa umræðu hérna þegar við ræðum þessa þætti, að það er reksturinn til lengri tíma litið. Ég ætla ekki að gera lítið úr því og ég held að það sé býsna mikilvægt að hér séu öflugir varaflugvellir og þar eru ákveðnir staðir, náttúrulega ákveðnir flugvellir sem uppfylla þau skilyrði í dag, en eins og hv. þingmaður hefur verið duglegur að benda okkur á hér að þá þarf að ráðast í ákveðin átak hvað það varðar og hvað þann lið varðar. En ég bara langaði aðeins að koma inn í þessa umræðu og ítreka mikilvægi þess að við erum alltaf að ræða við þurfum alltaf að vera að horfa á stóru myndina og stóra samhengið og forgangsröðina, því að því miður þá eigum við ekki alla þá fjármuni sem við svo gjarnan vildum setja í að bæta samgöngur, þrátt fyrir það sé að fara mjög svo auknir fjármunir í þetta. Núna sjáum við í nýrri samgönguáætlun, þá er nú samt þannig að við viljum miklu meira og við viljum að mörg af þessum verkefnum verði til fyrir. Þannig að það var kannski aðalega þetta í þessu samhengi, hvernig við okkur ber að horfa á þetta, því að við verðum alltaf að horfa á stóru myndina til langs tíma litið og þá rekstrarkostnaðinn líka. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, takk fyrir spurninguna. Það er kannski þetta sem maður myndi benda á og væri mjög æskilegt, en ég veit að það er gríðarlega mikill áhugi og verið lengi á Norðvesturlandi fyrir því að skoða Alexanderflugvöll sem varaflugvöll og uppbyggingu þar, að þess vegna væri það svo sterkt fyrir slíkt verkefni að sveitarfélögin myndu vinna verkefni sem tengda þessu, bæði varðandi fjárfestingarkostnaði, stofnkostnaði við hvað þetta koma til og síðan aftur upplýsingar rekstrarkostnað. Þetta er annars vegar fjárfesting og síðan rekstur, daglegur rekstur. Og þá er það skilgreiningar, er þetta stjórnaður flugvöllur eða óstjórnaður flugvöllur og síðan eins og kom inn á véladeildir og viðhald og annað bara í þessari mynd. Þannig að til að þingsályktunin fengi svona kannski sterkari fætur þá væri mjög æskilegt að slíkar upplýsingar væru unnar. Auðvitað er verið að biðja um það í verkefninu og vonandi koma þær upplýsingar þá síðar. En þetta er svona í grunninn varðandi þetta. En það er hins vegar einn flugvöllur sem hefur sögulega verið alþjóðaflugvöllur og það er flugvöllurinn á Höfn í Hornafirði. Hann var skilgreindur sem alþjóðaflugvöllur og hann nýttist mjög vel fyrir minni vélar sem voru að fara yfir hafið sem öryggisvöllur varðandi Reykjavík og Keflavíkurflugvöll. En menn flugu þarna framhjá og það er gott þegar menn koma yfir hafið upp á minni vélum í lágum hæðum að hafa hann svona sem öryggistæki, öryggisventil á þeirri flugleið. Þannig að svo til dæmis, þannig að það væri svona dæmi um það sem maður myndi kannski skoða næst, að þá fyrir minni vélar það væri skilgreindur ákveðna þjónustu til að sinna því hlutverki. Þannig að og eins og Höfn í Hornafirði held ég þetta snúi kannski meira bara að tollþjónustu og slíku þáttum, það væri ekki stórt mál, en það getur verið ákveðið öryggismál að koma inn í slíkt verkefni. En svo veit maður náttúrulega áhuga víða að byggja upp alþjóðaflugvöll. Við höfum heyrt það í Árborg, við höfum búin að heyra þetta með Ísafjörð og Alexandersflugvöll og fleiri staði. En það er mjög áhugasamir þessi málefni, það er ljóst. Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, veitir nú andsvar. Hæstv. forseti, ég er nú bara mér finnst ég að vera stödd í miðri kennslustund. Ég vil þakka kærlega fyrir þessa umræðu. Ég hef hlustað vel hér og velti fyrir mér að nú er talað um að við þurfum að hafa einhvern ákveðinn tímaramma á því hvenær við óskum eftir svörum þessi mál. Við vorum í janúar og þá er spurning hversu langt fram í næsta ár við þurfum að fara til þess að það sé raunhæft. Síðan er ég að velta fyrir mér í sambandi við gæða- og öryggismál. Þeir varaflugvellir sem við erum með í dag og þess vegna líka Keflavíkurflugvöllur, hvernig er því háttað í dag? Þá er ég að velta fyrir mér
snjómokstri eða snjóruðningi, við erum að tala um þessar brunavarnir. Er einhver ákveðin úttekt eða er því einhvern veginn fylgt eftir? Hvernig er því hagað á þeim varaflugvöllum sem við erum með núna ásamt Keflavíkurflugvelli? Svo voru hér ýmis hugtök sem eru algjörlega nýyrði í mínum huga. Það eru það sem kallað er stjórnaður flugvöllur eða óstjórnaður. Í hverju liggur munurinn? Ég spyr að þessu vegna þess að einhvern veginn læðist að mér að óstjórnaður flugvöllur sé ekki eins dýr í rekstri eins og stjórnaður. Þannig ég er að velta bara þessum hlutum fyrir mér í þessari kennslustund. Þá svarar hv. 6. þingmaður Austurkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Virðulegi forseti, ég þakka spurninguna. Ég kom aðeins inn á þetta með vottanir á flugvöllum og alþjóðaflugvöllum og það búið að vera að herða þessar kröfur mjög síðustu ár og tóku nýjar reglur, komu í notkun, voru teknar í notkun minnum við síðustu áramót. Þannig allir alþjóðaflugvöllirnir 4 á Íslandi, Keflavík, Reykjavík, Akureyri, Egilsstaðir, eru vottaðir með alþjóðlegu vottunum frá ESA. Þannig að það og þetta ferli hefur verið að þyngjast. Það gerða meiri og meiri kröfur tengt alþjóðaflugvöllum. Þetta fór til dæmis töluvert af stað eftir árásirnar í New York 11. september 2001. Þá var gríðarleg breyting til þessu öryggismálum flugvalla og kröfur tengt því. Þannig að vottanir hafa verið að bætast töluvert í það, hvernig þurfa að standa rekstri og öllu því. Stjórnaður flugvöllur og óstjórnaður flugvöllur, það raunlega styðst útgáfunni það er flugumferðarstjóri á stjórnuðu flugvöllunum sem stýrir umferðinni og á stjórnuðu flugvöllum ekki flugumferðarstjóri, það svokallaðir affismenn flugvallaverðir sem stjórna þá umferðinni eða gefa flugupplýsingar á þeim flugvöllum. Það nú munurinn. Og það eru sem sagt í dag á Íslandi eru flugumferðarstjórar í Keflavíkurflugvelli, Reykjavíkurflugvelli og Akureyrarflugvelli. Það svona þessi grunnmunur á þessu tvennu. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka kærlega þetta. Ég aðeins komin nær í skilningnum. Það búið að herða þessar reglur og þá læðist að mér enn aftur. Endum við með því að fleiri flugvellir á landinu verði skilgreindir varaflugvellir sem eru þá ef ég skil það rétt, skilgreiningi varaflugvöllur stjórnaður flugvöllur. Öryggisflugvöllur, hann óstjórnaður flugvöllur? Erum við á villigötum eða að vera með þingsályktun varaflugvöll þegar við ættum að vera að tala öryggisflugvöll, eða eru staðlar ESA orðnir það þröngir eða stífir eða uppfærðir eða hvaða orð við viljum nota, þannig að við séum komið með okkar velli meira eða minna ef við ætlum að hafa þá í standi að þeir séu þá skilgreindir sem varaflugvellir. Ég ætla aðeins bara að ítreka tímarammann næsta ári í janúar. Þú segir að það mun ekki duga ef við ætlum að fara raunhæft í það að skoða þessa hluti og þá líka hvort að það sé einhver vitneskja það hvernig staðið að og hvernig farið með eftirlit á þessum gæða- og öryggismálum á varaflugvöllum sem við erum með í dag. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Virðulegi forseti, ég þakka spurninguna. Tímarammi á skýrslunni, ég held að væri eðlilegt að gefa þessu fram minnst í apríl, maí. Þannig að menn getur unnið að slíku og safna gögnum og menn ætla að hafa einhvern ákveðna tímasetningu með það í tillögunni. Öryggisflugvöllur, það kannski ekki hugtak sem menn hafa beint verið að nota í flugvöllum. Þú ert með varaflugvelli. Síðan getur þú verið með varaflugvelli, samanber eins og flugvöllurinn á Egilsstöðum, með sína 2000 metra, með burðargetu til að bera þotur og mikið nota sem slíkur. Hann óstjórnaður. Þannig að það getur alveg verið með varaflugvellina óstjórnaða. Það bara minni traffík á þeim
og tekur kannski meiri tíma að ná mörgum vélum niður á skömmum tíma, sem maður segir með svona einföldum hætti, á slíkum velli heldur en á stjórnuðum velli. Það getur menn komið þéttar inn, skulum við segja. Svo kom í ljós í apríl, eins og þekkt orðið, en sinni sínu hlutverki mjög vel sem slíku. Þannig að ég held að við þurfum ekki kannski endilega að tala öryggisflugvelli í þessu, þó að það kannski skiljist mjög vel út í talmálinu, en við kannski notum það ekki þegar við erum almennt að ræða flugvellina, þá var það ákveðið nýyrði fyrir mér, svo það sé líka ljóst. Ég á kannski ekkert endilega vona að mér fjölga mikið óstjórnuðum varaflugvöllum. Ég hef ekki von á því. Og það ekkert margir, það svo gríðarlegur munur á burðargildi vallana, eða burðargetu, að þetta ákveðin skilgreining sem þau höfðu fram, og það bara, þá þarf að leggja flugvöllina til þess að þola ákveðnar þyngdir og annað, þá útreikninga, og þá það bara töluvert frá því sem við erum með. Mikið af flugvöllum í dag kannski miða bara við Fokker, þyngdina. 25 tonna vél, tekur 50 farþega, og þá miðaðist burðargeta og lengdi brauta og allt miðað við það. En svo þetta allt annað flokkur þú komin í 150, 200, 250 manna þotur. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. Forseti. Við ræðum hér þingsályktunartillögu Alexanderflugvöll sem varaflugvöll fyrir Keflavíkur, Reykjavíkur og Akureyrar og Egilsstaðaflugvöll. Þetta mál hefur nokkrum sinnum verið borið hér upp og mér sýnist á gögnum þingsins að fyrst hafi það komið hér fram á 141. löggjafarþingi og vísa ég þá í þingskjal 1027, mál 604. Þetta hefur verið mál sem að þingmenn kjördæmisins hafa flutt og þar hafa þingmenn Framsóknarflokksins verið í forystu með þau mál. Nú kýs þingflokkur Miðflokksins að fylgja þessu máli eftir allur saman og það vel. En mér sýnist þetta vera bara algjörlega samhljóða og lítið breytt frá upphafi. Þannig að mikill áhuginn fyrir þessu máli og það tel ég bara vera jákvætt. Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni fyrir ágætis yfirferð. Hann talar hér af kunnáttu og þekkingu þessi mál og við búum vel að hafa mann á þingi sem hefur þessa þekkingu og getur frætt okkur þau mál. En við gerum okkur öll grein fyrir því að flugvellirnir okkar eru mikilvægir og það tíundað hér í greinargerðinni, það farið yfir vegalengdir innanlands, vegalengdir á vegakerfinu. Það hefur svo sem fylgst þessu máli frá upphafi og það ágætis heimild og gott að fara yfir það, hvað það þýðir fyrir fólk í hinum ýmsu kjördæmum og svæðum samfélagsins að komast á milli staða og það miserfitt. Við höfum verið að leggja áherslu á það að efla almenningssamgöngur. Við þurfum klárlega að bæta samgöngurnar og það hefur ekki fyrr verið sett við líka fjármagn í samgöngumál eins og fram kemur núna í samgönguáætlun. En öll vitum við að það þarf að gera betur. Við þurfum að finna leiðir til að gera enn betur í þessum málum og ég finn ekki annað en það að við séum öll sammála það. Það hefur verið töluverð umræða varaflugvöllinn okkar sem fyrir Keflavíkurflugvöll, sem eru þá Reykjavíkurflugvöllur, Akureyrarflugvöllur og Egilsstaðaflugvöllur. Við þurfum að gera betur á þeim flugvöllum og það hafa komið fram ýmis sjónarmið varðandi það og það vel. Við þurfum að hafa framtíðarsýn í þessum efnum eins og öðrum og það merkilegt að í 100 ára sögu flugs á Íslandi að þá það fyrst núna sem við erum að vinna að flugstefnu og það hefur núverandi samgönguráðherra sett á koppinn og ég
bíð spennt eftir því hvaða framtíðarsýn kemur þar fram, af því að virkilega erum við háð flugi hér og margir landshlutar eru það vissulega. Líkt og við erum háð góðum vegasamgöngum og góðum samgöngum almennt. Reglulegt flug tryggir að atvinnulíf getur verið blómlegt, fólk geti unnið á milli svæða, þannig að það má segja að það stækki atvinnusvæðin og það er gríðarlega mikilvægt. En eins og hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson kom inn á, að þá er dýrt að halda rekstri flugvalla gangandi og það er dýrt ef við ætlum að fara bara í það að reka þennan tiltekna flugvöll sem varaflugvöll. Það þarf ýmsan búnað, það þarf ýmis grunnbúnaður að vera í lagi, það þarf að kosta til og halda úti ákveðnum tækjabúnaði sem er ákaflega dýr, það þarf að meta aðflutningsaðstæður og annað slíkt, en þó verð ég að taka undir það sem fram hefur komið hér, að ég hef líka heyrt að þarna séu mjög hagstæðar aðstæður og jafnvel þannig að Alexandersflugvöllur gæti þá verið varaflugvöllur fyrir Akureyrarflugvöll. Sitt sýnist nú hverjum það hentar best, en ég held að við ættum ekkert að loka á neina möguleika í þessum efnum. En það er annað með flugvöllinn og það er það sem hefur breyst. Eitt sinn voru hér fjöldi lendingarstaða og fjöldi flugvalla allt land og þeir voru gríðarlega mikilvægir. Þá var vegakerfið í enn lakara standi en það er núna og ef ég tek nú bara dæmi af norðausturhorninu að þá var hægt að taka flugvél á milli Bakkafjarðar og Vopnafjarðar og Vopnfirðingar flugu iðulega í Egilsstaði. Þetta er gjörbreytt í dag og ekki grundvöllur fyrir þessu, en á flestum stöðum hafa vegirnir batnað, þó ég geti vissulega tekið undir það að við þurfum enn að bæta það og við erum sannarlega að því núna. Við þurfum að móta okkur framtíðarsýn eins og ég talaði áðan. Þess vegna er mjög mikilvægt að við setjum fram þessa flugstefnu, fáum hana fram og mótum okkur stefnu það hvert við ætlum að fara í þessu. Það er líka verið að vinna að því að taka flugsamgöngunar inn í almenningssamgöngukerfið með svokallari skoskri leið. Það eru margir sem ég veit að horfa til þess jákvæðum huga og bind ég vonir við það að það jafni aðgengi okkar að þjónustu og öðru slíku og möguleika landsbyggðarfólks að nota flugið. En við þurfum að hafa framtíðarsýn og samfellu í samgöngukerfunum. Flugið þarf að vinna með vegakerfinu, almenningssamgöngunum og það þarf að opna þetta. Og þar er líka verk að vinna og það er svo sem hafið líka að fólk geti komið hingað til lands og nýtt sér bæði flug, almenningssamgöngur og svo einkabílinn, allt í samfellu og þetta sé aðgengilegt og ekki erfitt að finna upplýsingar sem ég hef heyrt á mörgum að eru þetta er ekki nógu aðgengilegt, þannig að það er það sem við þurfum að bæta. En mér fannst líka athyglisvert það sem kom fram hér áðan í máli hv. þingmanns Njáls Trausta Friðbertssonar að eitt sinn var Höfn í Hornafirði skilgreint sem alþjóðaflugvöllur eða lendingarstaðurinn þar. Hvaða skref eigum við að stíga? Er eðlilegra að við leggjum áherslu á að hann komi fyrst inn? Ég veit að það er áhugi á því landsvæði fyrir þeim lendingarstað. Hvernig eigum við að forgangsraða þetta? Til að taka þessar ákvarðanir þá þurfum við meiri vitneskju og meiri rannsóknir, vita meira staðina, en það eru orðnar miklu meiri kröfur en áður voru, bæði varðandi og þá sérstaklega varðandi öryggismálin, sem er bara himinn og haf á milli þess sem hér áður var, bara í ljósi breyttra aðstæðna og veruleika í heiminum, að þá er það orðið þannig. Það hefur líka verið minnst á það að snjóruðningur og annað slíkt er dýr útgerð og þá dettur mér í hug, það er náttúrulega afskaplega snjólegt á Höfn í Hornafirði og það ætti að vera minni kostnaður við það, en engu að síður þarf allar útbúnaður að vera til. Þetta kemur líka inn á atvinnumál, að ég komst að því að vera í ferð á vegum þingsins á Grænlandi, þar eru menn mjög háðir flugi til að komast á milli staða og nær eingöngu þurfa þeir
treysta á flug. Þar eru Íslendingar sem sjá um hreinsun á flugvöllum. Við búum yfir þekkingunni hér á landi og kunnáttunni og hér eru öflugt fyrirtæki sem eru að þjónusta á Grænlandi. Þannig að við höfum þetta, en við þurfum að geta fjármagnaða, við þurfum að geta fylgt í eftir. Það er ekki nóg að byggja upp, koma upp lendingarstöðunum, koma upp þeim mannvirkjum sem þarf, það þarf líka að huga að rekstrinum. Núna held ég og langar til að leggja til að við einbeitum okkur að því sem við höfum núna til staðar. Við þurfum að verja það, við þurfum að byggja það upp, byggja utan það, en þar með er ég alls ekki að segja að við eigum að kasta þessari hugmynd út af borðinu. Enda hefur verið mikill áhugi á þessu máli, ekki bara á norðvesturhorninu, þó að það hafi verið sterkast þar, það er eðlilegt, og þingmenn þess kjördæmis undir forystu Framsóknarmanna hafa margsinnis lagt þetta fram. Mér telst til að þetta, alltaf 5 sinnum held ég, að mér hafi talist til varðandi þetta. Þannig að allar framfarir, öll framfaraskref sem við stígum í samgöngumálum, og sannarlega höfum við áhuga á því að stíga þau fast og ákveða til jarðar, að þau eru okkur til framdráttar, við aukum lífsgæðin, við aukum möguleika okkar og eflum atvinnulífið sem er jú grunnurinn að allri velferð í þessu landi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrsta flutningsmanni okkar, hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni, fyrir þessa tillögu komið hér aftur fram. Og í mínum huga eftir umræðuna hér í dag þá er þetta auðvitað fyrst og fremst öryggissjónarmið sem að mér finnst við þurfa að standa svolítið vörð og huga að, því að ég er nokkuð viss að það endar með því að Alexandersflugvöllur verður varaflugvöllur ef að rétt er, eins og fram kom áðan í máli hv. þingmanns Njáls Trausta Friðbertssonar, að verið er að auka öll gæðaviðmið og hvað hann kallaði þetta vottaðar reglur frá ESA. Þannig að það er eins gott að við höldum svolítið fast utan þetta mál og sjáum til þess að það komist áfram. Ég get vel tekið undir það sjónarmið sem kom einnig fram að við þurfum hugsanlega að sjá til þess að viðmið skil frá ráðherra þau hnikist eitthvað til og þau komi þá fram aftur til þings í, apríl, maí í staðinn fyrir janúarbyrjun á næsta ári. Og mér finnst þetta svolítið mikilvægt að við höldum þessu svolítið áfram, af því að þessi flugvöllur er, og ég verð að viðurkenna það verandi Akureyringur, að Alexandersflugvöllur liggur býsna vel landfræðilega og þess vegna verð ég að viðurkenna að það er bara satt að við verðum að halda þessu áfram. Hitt er annað mál að nú er talað mikið að flugsamgöngur verði almenningssamgöngur og ég hef verið að hugsa hvort að það sé kominn tími til þess að taka þetta skref svolítið lengra og taka það inn í umræðuna hvort að rétt sé að huga að því að draga úr niðurgreiðslu samgangna á landi, sem að mér skilst að séu umtalsverðar fjárhæðir, og hugsa það þá í þá átt, burtséð frá öllum skoskum, belgískum og svissneskum leiðum, hvort að það sé hreinlega hægt að nota þetta bara á hvern einasta flugmiða að greiða þá niður. Og þá getur maður hugsað sér að það sé einhver radíus út frá einhverju punkti sem að skiptir það mestu máli. Allavega að þá held ég að við eigum að halda fast í okkar tillögu og ég vona sannarlega að hún fái brautargengi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, mig langar bara að koma hérna upp aftur til að þakka fyrir þessa umræðu sem hefur orðið eftir að ég mælti fyrir þessu máli, og hún hefur verið mjög málefnaleg og í anda þess að við þjónum landinu öllu
sem eitt af meginstefnumálum okkar í Miðflokknum. Við erum með stefnu sem gengur undir nafninu Ísland allt og mér finnst þessi umræða sem hefur skapast í kringum þetta mál lýsa því að þingmenn eru á því að við skulum horfa til alls landsins og var einn þingmaður hér áðan sem gaukaði því að mér að honum finnist við vera farin að vera svo málefnaleg hér í þinginu núna síðustu misseri og það vel og óska ég þess að það haldi áfram vegna þess að það miklu meira gagn af því fyrir land og lýð að við getum verið málefnaleg til uppbyggingu og eflingu okkar ágæta lands. En það sem hefur komið fram í þessum ræðum sem hafa verið undan hafa verið mér mikill skóli að hlusta á. Það nánast í hverju einustu ræðu eitthvað sem ég bara að kveikja á. Ég engin sérfræðingur flugmál, það nú bara þannig. En ég hef mikinn áhuga á því að við undirbyggjum samgöngur sem einn af stærstu innviðamálum okkar og þar er flugið undir með. Það ekki bara vegasamgöngur og þessi tillaga í raun og veru snýst ekki neina forgangsröðun. Það kom fram áðan að hvort það var ekki rétt að eitthvað annað kæmi á undan áður en væri farið í þetta. Þannig að það ekki minn hugur þegar ég flyt þetta mál að þetta að fara að koma undan ykkur öðru. Við búum við þá staðreynd Íslendingar í dag að hingað koma 2,5 milljón ferðamanna á ári eða á þessu ári munu þeir verða 2,5 milljón, eru þegar orðnir 2,3. Þannig að það hlýtur að kalla á meira öryggi í flugi því að allir þessi ferðamenn koma fljúgandi og því fylgja vandamál. Og það í raun og veru ótrúlegt hvað flugsamgöngurnar hafa getað mætt þessu vandamáli á farsælan hátt þó oft hafi litlu munað og það hefur nú komið fram hér í ræðum og hv. Varaþingmaður okkar Miðflokknum Jón Þór Þorvaldsson hefur spurt einmitt og haldið ræður þau öryggismál og spurt samgönguráðherra út í það hvort það sé til ykkur áætlun betrun í þeim málum hvað varðar öryggismálin og það hefur ekki verið mikið svör. Og eins og kom fram í ræðu hv. þingmanns Ara Trausta Guðmundssonar áðan að þá vantar okkur flugstefnu en það kom reynda fram í annarri ræðu hér sem var rétt áðan hjá hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur að samgönguráðherra vinnur að því að koma með flugstefnu þannig að það bara gleðilegt efni og annað í þeim dúr. Ég bara í ljósi þeirra staðreyndar að flugsamgöngur þeim fer svona mikið, það svona mikið aukning á þeim og vegna þessara miklu ferðamanna og annars, við erum náttúrulega líka að fljúga Íslendingar út og suður, að þá þurfum við að þétta þetta öryggisnet og það var gaukað að mér hér hvað það við erum að tala líka kolefnisspor og annað slíkt og ef að öryggismálin væru þannig að það væri sannarlega einn auka flugvöllur sem væri í lagi eða tveir eða fleiri í millilandafluginu þá þyrfti ekki eins mikið eldsneyti. Það sums staðar frá sem vélar koma þá þurfa þeir að bera með sér eldsneyti til að geta komist aftur út á erlenda flugvelli og það eldsneytismagn þyrfti ekki að vera eins mikið ef að varaflugvellir og öryggismál hér heima væri í betra standi. En
Já, ég ætla nú bara ekkert að hafa mikið meira þetta að segja að sinni en það greinilegt að þetta að ná góðri og málefnalegri umræðu. Það hefur komið fram að þetta mál búið að flytja 4-5 sinnum áður og hefur held ég aldrei fengið þessa umræðu sem það að fá í dag og svona þroskast mál með tímanum og þolinmæði dyggð. Og ég bara vil þakka kærlega fyrir þessa umræðu og já, það var eitt sem ég langar að koma inn í sem kom í ræðu hv. þingmanns Njáls Trausta meðal annars að það það að sveitarfélög á Norðvesturlandi tækju sig saman og mótuðu stefnu í flugvallamálum. Það fannst mér góður punktur og myndi fylgja þessu máli betur eftir ef að það væri gert. En af því sögðu þá ætla ég bara að þakka kærlega fyrir þessa umræðu og vonandi fær þetta mál bara góðan framgang. Forseti vill árétta við hv. þingmann að ávarpa aðra þingmenn fullu nafni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, auðlindir og auðlindagjöld, þingsályktunartillaga, 35. mál, þingskjal 35, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar auðlindir og auðlindagjöld. Auk þess sem hér stendur eru á málinu hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Þorsteinn Sæmundsson. Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra að skipa starfshóp sem skili tillögum hvort innheimta eigi afnotagjald fyrir nýtingu auðlinda og þá hvaða auðlinda. Í öðru lagi leggi fram tillögu aðferð við álagningu auðlindagjalds sem gæti gengið fyrir allar auðlindir og geri grein fyrir þeim kostum og göllum mismunandi aðferðir. Í þriðja lagi taki saman upplýsingar hvernig gjaldtöku af auðlindanýtingu háttað í nágrannaríkjum og starfshópurinn skili ráðherra tillögunni eigi síðar en 1. febrúar 2019. Og í greinargerð segir: Þingsályktunartillaga þessi var áður lögð fram á 146. og 147. löggjafarþingi, mál nr. 536 og mál nr. 61 af hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni, en hlaut ekki afgreiðslu og því hér endurflutt. Í tillögu þessari er lagt til að fjármála- og efnahagsráðherra feli starfshópi að kanna hvort innheimta skuli afnotagjald fyrir nýtingu auðlinda og þá af hvaða auðlindum. Einnig er lagt til að starfshópurinn leggi fram tillögu aðferð við álagningu auðlindagjalds og geri grein fyrir kostum og göllum mismunandi aðferða. Þá verði teknar saman upplýsingar hvernig gjaldtöku háttað í nágrannaríkjum, einkum á Norðurlöndunum. Flutningsmenn telja rétt að fjármála- og efnahagsráðherra verði falið að skipa starfshópinn, enda liggur ekki fyrir nú þegar hvaða auðlindir er að ræða og þær geta fallið undir. Já, þær geta fallið undir fleiri en eitt ráðuneyti og stofnanir. Jafnframt er málefnið umfangsmikið og brýnt auk þess að sem það hefur verið til umræðu árabil og því eðlilegt að fjármála- og efnahagsráðherra stýri vinnunni af þeim atriðum töldum. Lengi hafa verið uppi væntingar að auðlindir landsins skili þjóðinni efnahagslegum arði með einum eða öðrum hætti. Í gegnum tíðina hafa fyrirtæki í eigu ríkisins greitt arð í ríkissjóð og nægir þar að nefna Landsvirkjun. Auðlindir sem almennt er talað sem auðlindir þjóðarinnar
geta verið af ýmsum toga. Það eru auðlindir í sjó, í lofti eða á landi. Þekkt er að innheimt er veiðigjald í sjávarútvegi samkvæmt lögum veiðigjald nr. 74/2012 og ríkir þar nokkuð samstaða álagningu þess þó að deilt sé hversu hátt það eigi að vera. Flutningsmenn telja ekki eðlilegt að auðlindagjald sé aðeins lagt á eina atvinnugrein. Mikilvægt er því að mótuð verði heildstæðari stefna enda hefur nýting auðlinda áhrif á umhverfið og er brýnt að tryggt verði að auðlindir séu nýttar á skynsamlegan og arðbæran hátt. Flutningsmenn vilja jafnframt minna á að fram hafa komið hugmyndir stofnun stöðugleikasjóðs að fyrirmynd norska olíusjóðsins þar sem arður af auðlindum í ríkiseign myndi renna allur eða hluta til í slíkan sjóð. Auðlindanefnd sem kosin var á Alþingi í júní 1998 ritaði álitsgerð fyrir forsætisráðuneytið sem kom út árið 2000. Hluti af verkefnum hennar var að fjalla gjaldtöku af auðlindum til að standa undir rannsóknum á þeim og stuðla að vernd og sjálfbærri nýtingu þeirra svo og til að tryggja að afrakstur sameiginlegra auðlinda skilaði sér á réttmætan hátt til þeirra sem hafa hagsmuni að gæta. Í niðurstöðu nefndarinnar kom fram að hún teldi gjaldtöku af nýtingu náttúruauðlinda styðjast við eftirfarandi rök. Í fyrsta lagi að standa undir þeim kostnaði sem hið opinbera hefði af rannsóknum á og eftirliti með nýtingu auðlinda. Í öðru lagi að tryggja þjóðinni sýnilega hlutdeild í þeim umfram arði sem við köllum auðlindarentu með nýtingu auðlinda í þjóðareign og skapaði í þriðja lagi væri að ræða svokallaða leiðréttandi skatta og uppbætur, svokallaða græna skatta til að tryggja hagkvæma nýtingu auðlindanna. Þær auðlindir sem nefndin tilgreindi í álitsgerð sinni voru nytjastofnir á Íslandsmiðum og auðlindir á eða undir sjávarbotni, vatnsafl, jarðhiti og námur, rafsegulbylgjur til fjarskipta og önnur umhverfisgæði. Ég vil minna á að fyrir nokkrum dögum síðan mælti ég fyrir annarri þingsályktunartillögu sem er skyld þessari og í raun og veru kemur á undan þanniglega séð að hún er auðlindagreiningu og fjallar þá hvað er auðlind og hvað er ekki auðlind, þannig að þær eru skyldar að því leytinu til að þessi er þá framhald af henni. En að lokni þessari umræðu þá mæli ég til að þessu máli verði vísað til efnahags- og viðskiptanefndar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Já, hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka fyrsta flutningsmanni okkar Miðflokksmanna, hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni fyrir þessa framsögu. Og eins og fram kom í máli hans þá kemur þessi tillaga fram í beinu framhaldi af annarri tillögu sem sneri að því að skilgreina auðlindir og við teljum að þetta sé mikilvægt skref sem þarf að stíga samhliða fyrri tillögum þar sem auðlindarétturinn er viðurkenndur núna og ég tek sérstaklega undir það að það er tímabært að við skilgreinum auðlindir Íslands og mér finnst líka mjög mikilvægt að það komi fram að það sé ekki aðeins talað að auðlindagjald verði lagt á eins og eina atvinnugrein. Þetta er meira undir og til að klára þetta að þá sé einnig tekið fram að það verði mótuð þessi heildstæða stefna í málaflokknum og er þessi tillaga sem nú er frammi liður í því. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari . 。  . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . . . 。 . . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 。 . . 。 . . 。 .
Herra forseti. Það er full ástæða til þess að taka undir orð hv. þingmanns Sigurðar Páls Jónssonar hversu umræðan er málefnaleg og ég ætla að reyna að halda henni áfram hér. Margar eru auðlindir landsins og í greinargerð með máli sem að hv. þingmaður nefndi hér áðan og fjallar greiningu á auðlindum, þar eru orðnir margir tugir, liggur við, séu margir tugir. Í sumum tilvikum er auðvitað augljóst hvað er auðlind, eins og segjum jarðvarminn á Íslandi, en annað er nú heldur langsóttara eins og auðlindir hreint loft. Það gæti orðið umdeilanlegt hvort að hreint loft sé auðlind eða ekki. En hvað það? Hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson hefur lagt fram þetta ásamt öðrum hv. þingmönnum í flokksins þetta frumvarp svona úttekt á auðlindum og því ber að fagna. Það er búið að mæla fyrir því eins og fram kom, en það seinna hér sem er þá þingsályktun sem fjallar fyrst og fremst auðlindagjöld og hvernig skuli farið að því að svara þar ákveðnum spurningum. Herra forseti, það eru margar auðlindir sem eru augljóslega almannaeign eða þjóðareign eins og oft er sagt, eins og við segjum með fiski. Aðrar eru augljóslega ekki þjóðareign, við skulum segja hlunnindi eins og dúnn eða dúntekja, og svo eru álitamál eins og klóðþang í Breiðafirði, þar sem að spurningin er innan netlaga hvort að það geti talist þá eign viðkomandi landeiganda þó hann ekki nýti þetta og geti ekki nýtt þessa auðlind, eða hvort að þarna eigi samfélagið og eigandinn þá leið að njóta einhverja auðlindagjalda sem að þessari auðlind væri tekin. Pólitísku markmiðin eru þau og þau liggur nokkuð svona ljóst fyrir að það er samstaða það á Alþingi að þjóðin eða almenningur njóti afraksturs af auðlindum að einhverju leyti, og það er í sjálfu sér kannski framför frá því sem var fyrir einhverjum áratugum. En þá komum við að þessum umdeildu auðlindagjöldum, sem sagt með hvaða hætti þau eru innheimt og hver eru viðmiðin, hvaða upphæðir endum við með að taka prósentuvísi eða á einhvern annan máta og hvaða auðlindir eru undir. Og ég ætla semst ekki að fjalla það. Nú gengur þetta mál væntanlega til nefndar og svo framvegis, en ég ætla aðeins að reifa málið örlítið á breiðum grunni þingmönnum til umhugsunar, vegna þess að það er jú þannig að almannahagur af auðlindum eða auðlindanýtingu, þetta er ekki alveg einföld mynd. Þetta snýst ekki svona, við skulum segja, einfalda mynd eins og það að það er hægt að innheimta auðlindagjöld af fiski sem kemur upp úr sjónum. Við getum til dæmis tekið ódýra orku á Íslandi, tökum varmaorkuna, upphitunina. Það er alveg staðreynd að Íslendingar borga einhver lægstu húshitunargjöld sem að fyrirfinnast. Það er mikill sparnaður af því og það má segja sem svo að þarna sé ákveðið auðlindagjald sem að öllum fellur til, sem að er í formi þá ódýrar orku. Það er líka hægt að líta svo að mikill almannaréttur á Íslandi, ef við hugsaum útivistarfólk og þau lífsgæði, að hann líka tryggir fólki aðgang að ákveðinni auðlind og það sé svona eins konar auðlindagjald í dulabúningi. Þetta er ekki útúrsnúningur, þetta er einfaldlega tilraun til þess að sýna það að hagsmunir fólks þegar kemur að auðlindum landsins eru ekki eingöngu fólgin í beinum auðlindagjöldum. Engu að síður þá er semst almennur vilji til þess að innheimta auðlindagjöld og það eru þá verulegar upphæðir að tefla og við getum hugsað okkur að þetta skipti mörgum milljörðum ári ef þetta er teygt út yfir fiskinn til dæmis, og þá er spurningin hvað skal gera, hvað skal auðranna gera. Og ef við byrjum á því sem að hv. flutningsmaður nefndi, að auðlindanefnd frá árinu 2000 kom með ákveðnar hugmyndir, meðal annars græna skatta og rannsóknir og annað slíkt. Það er hægt að veifa fleiri hugmyndum. Ég nefni
afmarkaðan þjóðarsjóð eða hvað við myndum kalla hann, sem fengi tekjur af auðlindagjöldum og færi í það að greiða okkar skuld við framtíðina, það er að segja að styrkja innviði landsins. Það er jú þannig að eftir hrun á þessum áratugi sem þar leið, þar fóru innviðirnir eins og við vitum öll í breiðasta skilningi þess orðs og það er komið tími til að það sé gert stór átak umfram það sem þingið gerir hverju sinni, það er að segja fjárlög og svo framvegis. Við getum líka hugsað okkur að þarna sé verið að horfa til framtíðar og hluti af þessum tekjum gangi til nýsköpunar. Það er hægt að hugsa annars konar sjóð sem við getum kallað einhvers konar náttúruhamfarasjóð, þar sem auðlindagjöld ganga inn í bankann, inn í handraðan og þetta sé notað til að mæta stórum áföllum, við skulum segja annaðhvort jarðskjálftum eða það sem er algengara kannski, eldgosum eða stórviðrum eða hvað það kann að vera og ennfremur tengdu loftslagsmálum, ekki einhverjar aðgerðir til minni losunar eða slíkt, heldur að þessi sjóður sé notaður til þess að aðlaga landið að óhjákvæmilegum afleiðingum loftslagsbreytinga, hvernig sem fer nú minnkandi losun eða ekki. Það væri þá eins konar sjóður sem væri líka hugsaður til framtíðar, það er að segja að við værum að nota hann til að aðlaga okkur að loftslagsbreytingunum. Og enn ein hugmyndin væri svona einhvers stöðugleikasjóður sem væri með óskilgreind markmið, það er að segja að það væri hægt að nota hann í ýmislegt, eins konar almennur uppbyggingarsjóður í eitt og annað, jafnvel menningu og annað slíkt. Þannig að það er af nóg að taka og vonandi að verði farið að hyggja að þessum málum alla leið, alveg yfir í álit einhver starfshóps eða sérfræðingahóps og yfir í það að það verði sett þetta lög að svona mismunandi hugmyndir verði teknar með og ræddar og afgreiddar. Og að lokum þetta speglast svo yfir á eitt af þessum stóru málum sem varðar stjórnarskrá Íslands. Það er þess auðlindaákvæði í stjórnarskrána sem eins og menn vita að er eftirlýst á nákvæmari hætti en verið hefur hingað til og það minnir okkur á að þessi þingsályktunartillaga hún ítrekar enn og aftur að það er nauðsynlegt að lenda umræðu og lagasetningu auðlindir og auðlindagjöld á 21. öldinni. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. Forseti, ég ætlaði nú bara aðeins að koma hérna upp og þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir hans ræðu og innlegg inn í þetta mál og hv. þingmaður er mikil fræðimaður og gott að hlusta á hann. Ég hjó eftir hann talaði að það væri ekki hægt að verðleggja allar auðlindir og það er alveg deginum sannara og þá langar mig að benda þingmannunum á það að í mjög vandaðri greinargerð sem er með tillögunni sem ég mælti fyrir hérna daginn auðlindagreiningu er einmitt farið inn á það að það þurfa að vanda mjög þessa vinnu sem verður farin í að greina hvað er auðlind og hvað er ekki auðlind og hvaða auðlindir eru þá hægt að verðleggja og þá hugsanlega rukka fyrir. Bara svo að það sé sagt og benda þingmanninum á það. En mér langar bara að þakka honum fyrir þetta. Ég er ekki í raun og veru með neina spurningu, heldur bara langar mig til að þetta kæmi fram. Til máls tekur næst hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis sem var hér bara rétt við hendina rétt áðan. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Nei, hv. þingmaður óskaði ekki eftir að svara þessu enda var engin spurning í þessu. Virðulegur forseti, ég bið hæstv. Forseta að afsaka. Ég brá mér hér aðeins í annað herbergi, hafði ekki gert ráð fyrir því hversu mikil samstaða væri meðal manna þetta mál og myndi ekki taka langan tíma að svara fyrir það. Ég sé ástæðu til að fagna þeirri umræðu sem hefur farið fram málið og þeirri jákvæðni sem það hefur mætt hérna í umræðunum, meðal annars frá síðasta ræðumanni sem kom með ýmsa mjög góða og innsæisfulla punkta sem eðlilegt að taka til skoðunar við áframhaldandi vinnslu málsins. Eins og menn hafa nefnt hér þá á þessu ýmsar hliðar og það er hægt að nýta auðlindir landsins sem vissulega eru mjög miklar á hagkvæman hátt fyrir þjóðina á ólíkan hátt. En uppleggið kannski ekki hvað síst það að tryggja það að gætt sé ákveðins jafnræðis. Því að nú orðin ágætis samstaða það að sjávarútvegur greiði sérstaklega fyrir afnot af sjávarauðlindinni og þá eðlilegt að fylgja því eftir með því að leggja mat á það af hvaða auðlindum ástæða til þess að taka sérstakt gjald og hvernig því best háttað. Hvað varðar sjávarútveginn, þá þetta þess virði að leiða hugann að því að slík auðlind ekki allsstaðar nýtt á hagkvæman hátt. Raunar má segja að það sé algjör undantekning að fiskauðlind sé nýtt á eins hagkvæman hátt fyrir samfélagið eins og hér á Íslandi. Og jafnvel í þessum svokölluðu samanburðarlöndum okkar sjávarútvegur ríkisstyrktur. Þar eru skattgreiðendur ekki að fá sérstakt gjald af nýtingu auðlindarinnar, heldur að leggja til fjármagn svo að hægt sé að nýta hana. Það má meira segja bara líta til Noregs, eins og það land nú öflugt á sviði sjávarútvegs, að þar greiða menn skattgreiðendur, greiða með útgerðinni. Síðast þegar ég heyrði tölur af því, og það forseti verður afsakað, það nokkur ár síðan, ekkert mjög mörg, en þá skilst mér að greiddar hafi verið sem nam 19.000 íslenskum krónum á þeim tíma að jafnaði með hverju lönduðu tonni. Svoleiðis að það ekkert sjálfgefið að sú auðlind, frekar en aðrar, skili endilega hagnaði, eða nýting hennar skili endilega beinum hagnaði og þurfi ekki fleira að koma til þess að menn sjá sér hag í að nýta hana. En sem betur fer hefur okkur Íslendingum borið gæfa til að nýta þessa auðlind á hagkvæman hátt og ýmsar aðrar reyndar líka. Og það rétt sem að hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson nefndi hér áðan, að ávinningurinn getur skilað sér með ýmsum hætti. Hv. þingmaður nefndi nýtingu á orku og lágt orkuverð á Íslandi. Það ein leið til þess að skila ávinningnum að því að eiga þessa mikilvægu auðlind til almennings, og þá önnur leið kannski heldur en farin að nokkru leyti í sjávarútvegi með sérstakri gjaldtöku þar. Og ástæða til þess að taka þetta með í reikninginn þegar að menn finna bestu aðferðirnar til þess að almenningur njóti sem mest ávinnings af þessum sameiginlegu auðlindum svokölluðum. Þetta líka mjög tímabær tillaga, því að nú verið að ræða í tengslum við endurskoðun stjórnarskrár svokallað auðlindaákvæði, og þar hefur komið á daginn í umræðinni, eins og menn hefðu kannski mátt gefa sér fyrirfram, að þetta er snúið viðfangsefni. Það er erfitt að skilgreina auðlindir og hvað þá að finna bestu leiðina til þess að nýta þær með hámarks ávinningi. Og reyndar held ég sé ekkert ofsögum sagt að það sé ýmsum spurningum ósvarað í þeirri vinnu, svoleiðis að þetta frumvarp sem við ræðum hér getur vonandi nýst inn í vinnu við endurskoðun stjórnarskrár og það þegar menn að leggja mat á það hvernig orðalagi verði best háttað í þessu fyrrnefnda auðlindaákvæði. Ég tel að við séum að ræða þetta á hárréttum tíma. Og það má líka setja það í samhengi við þau áform sem nú eru uppi stofnun svokallaðs þjóðarsjóðs eða auðlindasjóðs öðru nafni, þar sem að gert ráð fyrir að
afrakstur af nýtingu auðlinda renni í sérstakan sjóð sem að svo verði nýttur með tilteknum hætti. Hv. þm. Ari Trausti Guðmundsson nefndi hér nokkrar hugmyndir hvernig mætti nýta slíkan sjóð. Hvað sjóðinn varðar vil ég þó láta fylgja sögunni og þær hugmyndir sem hafa verið nefndar ráðstöfun hans, ekki þessar umræðu heldur almennt af hálfu stjórnvalda, að það álitamál hvort eðlilegt sé að leggja mikið fjármagn í sérstakan sjóð á meðan að samfélagið, ríkið, að greiða niður skuldir. Því að ef að slíkur sjóður yrði ávaxtaður á miklu lægri vöxtum heldur en þeir vextir sem að skuldir sem ella væri hægt að greiða upp bera, þá það auðvitað ekki skynsamleg ráðstöfun af hálfu ríkisins. En þegar að ríkið orðið skuldlaust eða því sem næst, þá auðvitað æskilegt að eiga varasjóði sem hægt að grípa til. En þá líka þurfa að gilda mjög skýrar reglur hvernig farið með slíkan sjóð þegar úthlutað úr honum. Og mjög mikilvægt að mínu mati að það gildi í meginatriðum sömu reglur og varðandi fjárlög, að það sé verkefni þingsins að fást við þær úthlutanir. Við höfum séð dæmi að stjórnvöld hafi seilst í sjóði fram hjá þinginu þegar þeir hafa verið stofnaðir jafnvel með ákveðið hlutverk í huga, að þá hefur stjórnvöld freistast til að nýta fjármagn úr sjóðunum í aðra hluti. Ég nefni nýjasta dæmið, sjóð sem var í daglegu tali kallaður hamfarasjóður, stofnaður hérna fyrir fáeinum árum síðan og átti að vera til þess að bregðast sérstaklega við hamförum, náttúruhamförum eða tjóni sem yrði af ófyrirsjáanlegum ástæðum. En svo tók núverandi ríkisstjórn allt í einu upp á því, ekkert svo löngu eftir hún hafði látið samþykkja fjárlög, að seilast í þennan sjóð og taka úr honum, ef ég man rétt, 4 milljarða króna til að nota í vegabætur. Það vildi nú svo til að þetta var rétt fyrir sveitarstjórnarkosningar, hvort sem það var algjör tilviljun eða ekki. En þetta var gert fram hjá þinginu. Ef við ætlum að fara að safna peningum sem að samfélagið fær út á nýtingu auðlinda í sjóði, þá mikilvægt að hafa þetta tvennt í huga. Annars vegar þrennt í rauninni, fyrsta lagi þetta sem ég ræddi hér í upphafi það að ná hámarks ávinningi af nýtingu auðlindana og það geta ólíkar aðferðir átt við í hverju tilviki. Í öðru lagi það að þetta sé ekki óhagkvæmt með tilliti til skuldastöðu ríkisins og í þriðja lagi að þessi sjóður verði þá og úthlutanir á honum á forræði löggjafans, á forræði Alþingis. Að því sögðu þakka ég aftur fyrir þessa tillögu og góða umræðu hana og heyri á umræðunni hér í dag að það ástæða til að vera bjartsýnn á að það geti gengið ágætlega að fást við þetta stóra og flókna verkefni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt? Tekið fyrir 10. dagskrármálið, réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, frumvarp 37. mál, þingskjal 37, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, nr. 70/1996, með síðari breytingum, sem fjallar hækkun starfslokaaldurs. Flutningsmenn ásamt þeim sem hér stendur eru hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Sigurður Páll Jónsson, Birgir Þórarinsson og Bergþór Ólason. Frumvarpið í sjálfu sér mjög stuttaralegt og einfalt. Fyrsta grein þess hljóðar svo: Eftirfarandi breytingar verða á 33. grein laganna. A. Í stað orðanna 70 ára aldri í 1. málsgrein kemur 73 ára aldri. B. Í stað orðanna 70 ára aldri í 2. málsgrein kemur 73 ára aldri. Og í 2. grein segir í stað orðanna 70 ára aldri í 2. málsgrein 43. grein laganna kemur 73 ára aldri.
3. greinin mælist til þess að lögin öðlist þegar gildi. Þetta frumvarp var flutt hér fyrr á 148. löggjafarþingi, fór þá til nefndar en hlaut ekki afgreiðslu. Það alkunna að íslenska þjóðin að eldast sem betur fer. Nú stundir eru það bil 45.000 manns á ellilífeyrisaldri á Íslandi og fer ört fjölgandi. Með því að við lifum lengur erum við sem betur fer líka sprækari að svona meðaltali og höldum okkar starfsgetu og hæfileikum lengra fram eftir aldri heldur en áður var. Það svo í núgildandi lögum nr. 70/1996 réttindi og skyldur opinberra starfsmanna að opinberum starfsmönnum jafnt skipuðum embættismönnum og öðrum skylt að láta af störfum í næsta mánuði eftir að þeir verða 70 ára. Það að segja, eins og við vitum, þá höfum við ekkert út af fyrir sig að það að segja hvernig einkageirinn hagar sínum mannaráðningum. Ellilífeyrissaldurinn jú miðað við 67 ár og margir hætta þá en halda margir áfram líka. Og það í sjálfu sér samband og samkomulag milli viðkomandi launþega og viðkomandi atvinnurekanda. En hjá ríkinu þetta þannig að það lögbundið að menn láti af störfum 70. Og með því sem hér kom fram áðan að við erum að eldast og erum sprækari, þá það þannig að í raun og veru erum við að sóa hæfileikum og verðmætum sem búa í hugum þeirra ríkisstarfsmanna sem eiga margir hverjir að baki langan starfsaldur og eru margir hverjir einnig með sérmenntun sem ekkert til kannski mjög víða og sem gæti nýst ef að menn fengju að vinna lengur. Og nú það svo það sé nú alveg skýrt í þessu máli að hér að ræða að menn megi vinna til 73 ára aldurs en ekki eigi. Sjálfsögðu öllum frjálst að fara á eftirlaun fyrr, þeir sem að það kjósa. Það hins vegar eftir því sem að menn vita að þá eru mjög margir í þessum hópi, það að segja embættismanna og starfsmanna ríkisins, sem hafa kosið það að halda áfram störfum eftir að þeir eru 70 og í slíkum tilfellum hefur oft á tíðum verið gerður verktakasamningur við viðkomandi. Og ég get nefnt sem dæmi háskólakennara að þegar þeir verða 70 og láta störfum með hausinn stútfullan af þekkingu og reynslu, þá þeim boðið verktakastarf, herra forseti, verktakastarf. Þeir eru sendir út úr sínum skrifstofum, eru gerðir að verktökum og svo vill til að núverandi ríkisstjórn hún hefur búið svo um hnútana að þetta sama fólk má ekki vinna sér inni með 100 áskall á þess að verða fyrir skerðingum. Þannig að það reynt að kæfa það í fæðingu ef að menn vilja vinna sér inn einhver aukagetu, halda sér á tánum, taka þátt í þjóðfélaginu að fullu eins og þeir hafa gert áratugum saman, þá brugðið fyrir menn fæti með þessum hætti af hálfu ríkisins. Og það, herra forseti, sóun sem við höfum ekki efni á. Og ég hef nefnt það sem dæmi og gerði það nú áðan kannski að til dæmis svo í tilfelli háskólakennara sem margir hverjir eru mjög sprækir og klárir 70 að það í sjálfu sér ósinna að þeim sé ekki gert kleift ef þeir vilja, ef þeir kjósa, ef þeir hafa hug til þess, ef þeir hafa heilsu til þess að vinna lengur þannig að það sé hægt að nýta þeirra þekkingu í okkar þágu. Ég nefndi líka áðan menn með sérgreinda eða menntun sem ekki á hverju strái og ég geti til dæmis nefnt hóp eins og náttúruvísindamenn sem eru í sjálfu sér hafa baki mjög sérhæfða menntun og eru ekki mjög fjölmenn stétt ef við tökum það þannig og hafa náttúrulega gegnum sína rannsóknir og sín störf áratugi aflað sér þekkingar og reynslu sem einungis til hjá þeim sjálfum. Og þessa menn erum við líka og konur erum við líka að senda heim 70 í fullu fjöri eða gera það á verktökum svo þau getur unnað sér inn
100.000 kall á þess að verða fyrir skerðingum. Og þetta náttúrulega hangir saman við það sem að Miðflokkurinn hefur líka lagt fram, það er að segja að atvinnutekjur rýri ekki lífeyristekjur. Og ég vil nú að segja það, herra forseti, að það svona furðar mig mjög að þetta mál skuli ekki vekja meiri athygli þingmanna heldur en svo að þeir eru örfáir hér í salnum núna og því ég átti nú vona því að hér yrðu líflegar umræður þetta mál vegna þess hversu mikilvægt það er. Og þetta er nú eitt af málum sem að við Miðflokksmenn höfum í hyggju, þannig varla maður þori það að segja það úr þessum ræðustóla, sem við höfum í hyggju að flytja sem varða eldri borgara, því að þeir eru jú eins og við vitum fjölbreyttur hópur með fjölbreyttar þarfir og fjölbreyttar áherslur sem að þarf að leggja til við þann hóp allan, þennan 45.000 manna hóp sem að fer ört fjölgandi. Og ég get ekki heldur látið þess ógetið að leið og við leiðréttum þetta, herra forseti, ég kalla þetta leiðréttingu, að við leiðréttum þetta, þessa villu, þessi rangindi að senda fullfrískt fólk heim þegar það er sjötugt, þá erum við að vinna miklu fleira. Við erum að vinna það að menn haldist félagslega virkir, að þeir einangrist ekki, og með menn er ég að sjálfsögðu bæði að tala um menn og konur, eins og áðan, að menn einangrist ekki, að menn félagslega, að menn haldi heilsu betur, því að það er jú sannað að menn hafa halda heilsu sinni betur ef þeir hafa tækifæri til þess að hafa eitthvað fyrir stafni lengra fram eftir ævinni. Og þannig að þetta mál er að öllu leyti til gott. Öllu leyti til gott. Og það er ekki hægt að benda á, allavega mínu áliti og þeirra sem að þetta mál styðja og flytja, að það er ekki hægt að benda á í sjálfu sér nokkra einustu annmarka á því að þetta mál sem sagt fái greiða leið hér í gegnum þingið og hljóti að lokum afgreiðslu hér á þinginu. Eins og ég gat áðan í upphafi máls míns að þá fékk þetta mál sem þann framgang hér á síðasta þingi að það fór í hendur efnahags- og viðskiptanefndar háttvirtrar, þar sem er mjög ötull formaður og vinnusamur og áhugasamur, en þrátt fyrir hans ákafa og áhuga þá sem sagt fékkst þetta mál ekki afgreitt nema til nefndarinnar. Og ég er að vona það núna við þennan annan flutning þessa máls að þá sem sagt fái þetta mál lengri framgang heldur en þá var. Og nú minni ég enn á það, þó ég sé hræddur við það, að hér í fyrra að þá lagði Miðflokkurinn til við aðra umræðu fjárlaga að atvinnutekjur rýrðu ekki lífeyristekjur, og ég hygg að Miðflokkurinn muni ítreka það eða ánýja það núna við aðra umræðu fjárlaga nú í haust. Allt vinnur þetta saman að því, eins og hér kom fram áðan, að gera menn virkari lengra fram eftir ævinni, meiri og fyllri þátttakendur, og það hefur komið fram til dæmis í máli formanns Landssambands eldri borgara að hún sagði, svo ágæta kona á fundi þar sem ég var staddur, ellilífeyrisþegar renna ekki út á síðasta söludegi þó 1 ár bætist við ævina. Og auðvitað er þetta alveg laukrétt. Þetta er algjörlega laukrétt. Því eins og ég segi, það að nýta ekki þá þekkingu og reynslu sem þessi hópur býr yfir. Og við skulum gá að því að þetta er væntanlega sá hópur starfsmanna sem er einna stabílastur, ég má nota það, herra forseti, til vinnu. Þetta er fólk sem er velflest komið af því skeiði að það sé með ung börn, þannig að frátafir þessa hóps á vinnu eru út af fyrir sig sára litlar meðan að heilsan helst góð. Og samviskusamara fólk er vandfundið heldur en þessa eldri kynslóð, sem að hefur náttúrulega lagt drjúga hönd á þann plóg að gera þetta þjóðfélag að því sem að það er nú í dag. Og margir í þessum hópi, til dæmis opinberra starfsmanna og embættismanna, hafa verið brautryðjendur
í sínum störfum fyrir hið opinbera og því get ég ekki endurtekið það nógu oft að við þurfum, okkur ber, að nýta þessa miklu reynslu, þessa miklu þekkingu sem þessi hópur býr yfir, okkur öllum til heilla og þjóðfélaginu til heilla. Og því vil ég ljúka máli mínu með því, herra forseti, að ég vil enn brýna menn og ég þakka nú þeim fáu þingmönnum sem hér eru viðstaddir þessa umræðu og ég brýni menn enn til þess að afgreiða nú þetta mál hér á þessu þingi og afgreiða það bara nú helst fyrir jól þannig að þessi breyting geti tekið gildi hið fyrsta og til dæmis 1. janúar 2019 vegna þess að það er ekki eftir neina að bíða. Þessi hópur stækkar sífellt og við erum ekkert að tala um það að þessi hópur sé að halda yngra fólki frá því að komast í störf, alls ekki. Heldur erum við fyrst og fremst að hugsa um það að nýta þá þekkingu og þá reynslu sem hópurinn býr yfir og okkur öllum til farsældar. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég hygg að ég og hv. fyrsti flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson höfum átt orðastað hér í mars síðastliðnum þegar að þetta frumvarp var fyrst flutt og ég hef í sjálfu sér ekki breytt afstöðu minni til þess. Ég held að markmið frumvarpsins sé gott og skynsamlegt. Aftur er ég fastur í tölunni 73, hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, og þú kannast við þá athugasemd. Ég hefði talið rétt að fyrst við erum að gera þetta, að taka þá aðeins stærri skref og hækka starfslokaldurinn upp í 75 ár. Það er auðvitað þannig og við stöndum auðvitað frammi fyrir alveg gjörbreyttum, sem betur fer, gjörbreyttum aðstæðum hér í þjóðfélaginu þegar kemur að þeim hópi fólks sem að kallast nú eldri borgarar. Stór hluti þess fólks sem er að komast á eftirlaunaaldur er fullur starfsþreks og vill halda áfram að starfa og möguleikinn lokast þegar að kemur að störfum hjá hinu opinbera og það er fráleitt mínum huga og það er merki það að við erum ekki að nýta þá þekkingu sem til í þjóðfélaginu með þeim hætti sem okkur er nauðsynleg með því að henda henni út. En ég aftur spyr ég hv. þingmann af hverju hann hafi þá minnst ekki notað sumarið í sumar og velt fyrir sér því sem að ég spurði hann hér í mars síðastliðnum af hverju 73 en ekki 75 ár og hvort að það hefði ekki verið betra og þá hefði hann kannski getað boðið mér að vera meðflutningsmaður á þessu ágæta frumvarpi. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa spurningu og fyrir þann áhuga sem hann sýnir þessu máli. Mér minnir að í mars síðastliðnum hafi ég bent á það að samkvæmt upplýsingum sem fyrir liggja þá er það svo að menn eru yfirleitt svona virkir á vinnumarkaði, þar að segja eldri borgarar, mjög fram yfir svona, eða fram að 73 ára aldri. Þá lækkar kúrfan aðeins. Það er rétt að taka fram að í nefnd sem að við sátum báðir í og hv. þingmaður á sínum tíma með endurskoðun almannatryggingakerfisins, þá var fjallað um það að það væri hægt að hækka sem sagt bæði lífeyristökualdur allt upp í áttrætt í einhverjum skrefum. Flutningsmenn þessa frumvarps töldu einfaldlega skynsamlegt að taka þetta skref. Ég get hins vegar sagt fyrir mig prívat og persónulega að
ef að hv. þingmaður, sem líka formaður efnahags- og viðskiptanefndar, myndi afgreiða þetta mál frá nefnd sinni með þeirri breytingu að miðað yrði við 75 ára í stað 73, þá myndi ég ekki setja mig upp á móti því. Hins vegar töldum við rétt, þessum sem að flytja þetta mál, að við tækjum þetta hugsanlega í þeim skrefum. Við tækjum þetta í þeim skrefum að menn gætu öðlast einhverja reynslu á því hvernig þetta kæmi út á þessum 3 árum og gætum þá breytt þessu í 75 ár ef við teldum það rétt. En síðan, eins og ég sagði áðan, að þá er það þannig að ég tel nú í sjálfu sér að það sé mjög nauðsynlegt að þessi fyrirhugaða tillaga okkar Miðflokksmanna um að atvinnutekjur rýri ekki ellilífeyristekjur, að sú tillaga verði samþykkt nú við 2. umræðu fjárlaga, og þetta er vænt um ef að hv. þingmaður myndi taka höndum saman með okkur í því efni þegar þar að kemur. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, við búum svo vel í efnahags- og viðskiptanefnd og ég held að þessi ágætlega mönnum, meðal annars formanni Miðflokksins, hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, og ég geri ráð fyrir því að hann muni fylgja þessu máli ágætlega eftir. Það er rétt hjá hv. þingmanni að við sátum saman í endurskoðunarnefnd um almannatryggingar. Ekki komust nú allar þær tillögur til framkvæmda því miður, en eftir situr að við höfum þó fært réttinn til þess að fresta lífeyristökum aldri upp í áttrætt, en við færðum hann líka niður í 65 ár, þannig að sveigjanleikinn er til staðar. Það er hægt að hefja töku lífeyris að helmingi og halda áfram vinna helmingi, þannig að sveigjanleikinn er til staðar. Við auðvitað bara stöndum líka frammi fyrir því að við þurfum almennt að taka þá umræðu að hækka eftirlaunaaldur allra, og það eftir því sem að árin líða verður það erfiðara og þarf að taka í stærri skrefum. Við vorum að velta fyrir okkur 24 árum. Ég var ósammála því að færa eftirlaunaaldurinn upp í 70 ára á 24 árum. Ég taldi allt og hægt gengið. Það verður nauðsynlegt að gera það á 12 árum, fara upp í 70 ár. Ég hygg að það ættu við að fara að velta því fyrir okkur hvort að við á næstu 30 árum eigum og þurfum að hækka eftirlaunaaldur hér upp í 75 ár á næstu 30 árum. Ég hygg að það sé staðreyndin, og það við blasir nefnilega að ævilengdin sem betur fer og heilsan verður alltaf lengur og lengri sem betur fer, og þeir sem að fæðast í dag geta gert sér vonir um það að ævi þeirra verði kannski 110 ár, og þá sér það hver maður að það gengur ekki að stór hluti ævinnar sé utan vinnumarkaðar, og við þurfum að byggja upp kerfi og við þurfum að hefja þessa umræðu og taka ákvarðanir í dag sem eru tiltölulega einfaldar en geta orðið sársaukafullar eftir 10-15 ár. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég kannast mjög vel við það að við ræddum þetta, ég og hv. þingmaður, í þessari ágætu nefnd sem var mjög vel skipuð eins og efnahags- og viðskiptanefnd er, að færa ellilífeyrisaldurinn upp í 70 ár. Ég er sammála hv. þingmanni það að eftir því sem við drögum það lengur þá verður það erfiðara, og ég held í muni það rétt að ég hafi verið að lesa það mjög nýlega að núna í kringum 2020 verði það bil 20% þjóðarinnar á ellilífeyrisaldri eða 70 ára eða eldri, og árið 2030 fjórðungur þjóðarinnar. Og það segir sig algjörlega sjálft, eins og hv. þingmaður sagði rétt áðan, að ef við ekki svona tökum þessa umræðu af alvöru og tökum ákveðin skref í því að hækka þennan aldur, að þá segir það sig alveg sjálft að ef við til dæmis drögum það í einhver 10 ára að hefjast handa, að þá verður þetta gríðarlega erfitt skref að taka. Þannig ég tek nú undir með hv. þingmanni hvað þetta varðar. Við þurfum að taka þessa umræðu, við þurfum að taka hana mikilli alvöru, og við þurfum að hafa kjark til þess að taka þessi skref sem að nefndin lagði til á sínu tíma að gerðirðu. Ég ætla nú ekkert að upplýsa það hér hvort að ég sé endilega sammála hv. þingmanni það að gera þetta á 12 árum.
það yrði bara að gerast á grundvelli útreikninga sem að fyrir lægju hvernig það mál kæmi út. En ég er því algjörlega fylgjandi að við förum hér með ellilífeyrisaldurinn yfir einhvern tíma í 70 ár. Og okkur veitir hreint ekkert af því að sem betur fer, eins og útgangspunkturinn í þessari umræðu núna, að þá þjóðin blessunarlega að eldast og halda heilsu betur fram með ævinni, sem þakkarvert. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ágæta framsögu þetta mál. Sannast sagna man ég ekki svipinn hvort að ég tók þátt í umræðum það síðast. Ég var ansi oft í þessum ræðustól á því þingi og getur vel verið að ég sé að rugla saman málum. En mér finnst þessi tillaga allrar athygli verð og hugsunin mjög góð á bakvið og langaði einmitt aðeins að eiga orðastað við hv. þingmann ekki á ósvipuðum nótum og var hér í andsvari áðan. Verandi sagnfræði menntaður finnst þetta dálítið gaman að horfa aftur í tímann og velta því fyrir okkur af hverju hlutunum var komið á. Þar að segja í þessu tilfelli ellilífeyrisaldri og lífeyristöku og þær aðstæður sem þá voru eru gjörbreyttar þegar þetta var allavega fyrir suma, þegar þetta var verðskuldu hvíld eftir langa vinnuævi að hafa þau réttindi að geta tekið því rólegar. Auðvitað það þannig með marga ennþá, en það eins og hv. þingmaður kom ágætlega inn á í framsögu sinni. Fleiri sem að kjósa það að halda áfram að starfa. Svo langaði mig til að spyrja hv. þingmann hvort það sé ekki alveg á hreinu að hugsunin hér sé á bakvið að þetta sé í raun og veru bara möguleiki. Það sé á engan hátt þannig að þú verðir að vinna fram að þessum aldri, því eins og ég segi þá eru sumir sem bara einfaldlega kjósa, aðrir þurfa vegna erfiðra starfa og langra starfsævi í þeim bara hreinlega á því að halda. Og ég kem kannski betur inn á það þegar ég er búinn að fá betri skýringur á hv. þingmanni með það sem ég grunar að sé þannig að þetta sé fólkið hafi valið. Akkúrat á sveigjanleikann sem að hv. þingmaður ræddi hér áðan við hv. þingmann Óla Björn Kárason. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, nú man ég svo sem ekki heldur hvort að hv. þingmaður tók þátt í þessari umræðu í vor, en hann jafn velkominn í hana núna. En það kom nú hérna fram ágætlega í máli hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar áðan að við erum búnir að segja A. Við erum búin að segja það að ellilífeyristökualdurinn orðinn sveigjanlegur, eða það að segja þú getur byrjað að taka lífeyri í 65 ára, þú getur tafið allt til 8 þess. En þetta mál núna sem við erum að flytja núna, sem jú, ég get svarað því strax, þetta sem sagt möguleiki en ekki kvöð. Þetta mönnum samkvæmt þessu frumvarpi að þá þetta, eins og ég sagði í upphafi máls míns, að mega en ekki eiga. Og þeim sem að það vilja og kjósa og þeir geta hætt 65 ára og tekið lífeyri þá eins og fram hefur komið. En þetta einungis til þess gert að veita þeim sem að kjósa geta og hafa hug til þess að geta sem sagt sinnt starfi sínu áfram hjá hinu opinbera til 73 ára aldurs. Og ég var búinn að hugsa þetta mál mjög lengi og ræða þetta mjög lengi inn í mínum flokki áður en við fórum að stað með þetta. Og ég held að hafi verið einmitt þetta atriði sem ég minntist á í ræðunni minni sem ýtti mér út í það að segja við verðum að gera þetta. Og það var einmitt þetta sem ég var að segja hér við hæstv. Forseta hér rétt áðan að háskólakennarar sem eru orðnir 70, þeir missa skrifstofuna sína og þeir eru gerðir að verktökum. Lögspekingar og náttúruvísindamenn, svo ég nefni bara 2 dæmi, sagnfræðingar með yfirburðaþekkingu, yfirburðareynslu, fullfrískir, eru sendir á eftirlaun 70 og ef þeir hafa hug til þess að vinna áfram, gerðir að verktökum. Þetta þykir mér smánarlegt
Við eigum ekki að koma svona fram við okkar diggu þjóna. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, já, ég get tekið hjartanlega undir síðustu orð hv. þingmanns. Og þess vegna langar mig að ræða akkúrat þá tölu sem hér er sett fram í þessu frumvarpi við hv. þingmann. Það var aðeins hér rætt í andsvari áðan þar sem hv. þingmaður Óli Björn Kárason ræddi vel töluna 75 og það er ekki bara til að yfirtrompa heldur vegna þess að ég velti því raunverulega fyrir mér hvort að við yfir höfuð eigum að hafa einhver efri mörk. Hvort að það eigi ekki einfaldlega að vera þannig að ef að fólk er fullfrískt þá megi það vinna alveg sama hversu mörg ár það hefur lifað. Ég átta mig á því að það þykist vita að hér sé verið að stíga skref og vildi kannski að hv. þingmaður kæmi örlítið inn á það að eins og allavega það sem ég hef heyrt af ræðu hv. þingmanns er að hann sé ekkert að hugsa sér einhver endanlega efri mörk, mjög tilbúinn í að skoða það. En mér hefur alltaf komið að pínulítið spánst fyrir sjónir að einmitt fólk sem að vill vinna og jafnvel er í þeirri stöðu að vinnuveitandinn vill halda viðkomandi í vinnu. En það er ekki hægt vegna þeirra laga sem við höfum sett að ef ákveðin tala á blaði nær ákveðinni stærð þá bara megi það ekki lengur. Þess vegna hefði ég séð fyrir mér kerfi þar sem að í raun og veru hver og einn má vinna eins og hann getur lagt fram og það má hafa starfsmenn í vinnu eins lengi og talið er að þeir skili góðu verki. En akkurat þessi sveigjanleiki að fólk sem er komin á ákveðinn aldur geti valið að minnka við sig, taka hluta ellilífeyris eða fara fyrr á ellilífeyri og svo framvegis. Því að það finnst mér gríðarlega mikilvægt líka. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Þetta var mjög gott ansvar og það kom mjög margt athyglisvert fram. Það má segja að þetta frumvarp sé nokkurs konar ávöxtur eða afurð af því starfi sem unnið var í nefndinni endurskoðun almannatryggingakerfisins og líkt og hér hefur komið fram að þá kom út úr því starfi þessi sveigjanleiki. En sveigjanleikin í sjálfu sér lítilsvirði ef þú ert tilneyddur lögum samkvæmt til þess að hætta vinnu 70. Þá í sjálfu sér tómt mál að segja ellilífeyristökualdurinn allt upp í áttrætt. Ég tala nú ekki ef þú mátt svo ekki vinna þér inn með 100.000 skall eftir 70 áður en ríkið byrjar að skerða þig í staði fyrir að hvetja þig til þess að vinna meira og tína þá aðrir einhverja skatta sem náttúrulega menn greiða að sjálfsögðu. Þetta er ég tek undir með hv. þingmanni að auðvitað er þetta kannski fyrsta skref í því að við gerum enn meiri sveigjanleika inn í kerfið. Ég endurtek þetta með 73 árin að þau voru svona blanda kannski af varkárni, hugsanlega íhaldssemi en það var alltaf í hugum manna klárt að auðvitað gæti þessi aldur hækkað eftir því sem að reynslan kemur fram að því hvernig þetta kæmi út. Og þá segi ég aftur 75 ár, jú, mikil ósköp, má alveg hugsa sér það. Það má líka hugsa sér það ef við erum að draga þetta alveg, eins og maður segir, meðan að menn svona standa í fætur að þá báða, að þá erum við kannski líka komin í það að þetta sem ég sagði að við ættum ekki að gera, það er að segja að teppa það að ungt fólk komist að og svo framvegis. Þannig að okkur þótti þetta eins og maður segir gott fyrsta skref, bara svo ég orðið það rétt út. Og ætluðum þá að láta reynsluna skera úr það, hvort að nógu langt verið gengið eða hvort við héldum áfram. Og við vildum kannski ekki spenna búan það hátt að þetta svo kannski að fara að taka það tilbaka. Þannig að svona þessar ástæður lágu nú til. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég kem hérna upp nú fyrst til að lýsa yfir stuðningi mínu við þetta mál. Þetta var einnig lagt fram í fyrra
og fór þá inn í hv. efnahags- og viðskiptanefnd að lokinni 1. umræðu, en í það ágæta sinn var ég einmitt í þeirri hv. nefnd, þótt ég sé reyndar núna búinn að fara með yfir til hv. allsherjar- og menntamálanefndar. En ég er mjög sammála forsendunum fyrir þessu frumvarpi og reyndar einnig þeim sem að spyrja því hvers vegna það sé þessi takmörkun til að byrja með. Og í raun og veru er eina skýringin sem að ég get einhvern veginn ímyndað mér og tekið sem mögulega gildir er sú að starfskjör ríkisstarfsmanna eru að mörgu leyti frábrugðin og réttindi þeirra og skyldur eru frábrugðin því sem að gengur og gerist á almennum vinnumarkaði. Það eru sérstök lög það og svo framvegis. Þannig að kannski þarf þetta að vera eitthvað sérstakt. En mér þykir það ekki mjög sterk rök persónulega, en ég geti þá séð fyrir mér að ef það ætti að afnema þetta alfarið, að þá þyrfti í það minnsta að fara í einhverja vinnu í kringum aðra löggjöf það hvernig ætti að breyta þeim til samræmis. Ég tek undir með þeim sem spyrja að því hvers vegna þessi tala sé valin, 73. Ég heyri svör hv. flutningsmanns þó og tek þau bara á góðu og gildi, allavega sé ekki ástæða til að spyrja eitthvað frekar út í það, svarið liggur fyrir. En að því sögðu þá myndi ég sjálfur styðja hiklaust að fara upp í 75 ára aldur og jafnvel ofar, þar sem ég þekki ekki rök fyrir því að taka svona smá skref. Mér langaði hins vegar að koma hérna upp líka aðeins til þess að gera grein fyrir umræðunni og umfjöllun í hv. efnahags- og viðskiptanefnd á síðasta þingi, vegna þess að ég held að það geti verið málinu gagnlegt þegar það fer núna aftur inn í þing. Því miður fór það aldrei út úr þeirri nefnd, en þá komu gestir og það bárust umsagnir, 3 nánar tiltekið frá BSRB, Landssambandi eldri borgara og Viðskiptaráði Íslands. Það 2 síðarnefndu lýstu yfir eindregnum stuðningi við málið og BSRB studdi málið einnig. En BSRB nefndi það að þau hafi átt fulltrúa í nefnd sem hefði lagt til 75 ára starfslokaldur. Mér þótti það áhugavert og rennur stoðum undir þá sannfæringu mína að það sé algjörlega óhætt að fara upp í 75 í það minnsta ef ekki lengra upp. En hv. flutningsmaður frumvarpsins nefndi hérna í sinni ræðu að hann óskaði þess að þetta yrði bara tekið í gegn alveg bara á mjög hratt, og meðan ég deili þeim metnaði hv. þingmanns að afgreiða einföld mál sem ég hygg að hljóta að vera stuðningur við hratt, þá samt sem áður vöknuðu nokkrar spurningar í nefndinni sem ég langar til þess að gera grein fyrir hér. En að sama skapi fagna ég því að þetta sé til umræðu hér svo snemma, vegna þess að þá er hægt að taka tillit til þeirra spurninga væntanlega snemma í nefndinni og afgreiða málið eins fljótt og auðið er. En það sem var nefnt í hv. efnahags- og viðskiptanefnd á sínum tíma er það sem allavega mér finnst svona áhugaverðast, er að maður ávinnur sér engin frekari lífeyrisréttindi ef maður hættir að vinna 70 að aldri. Og svo segir að allir lífeyrissjóðir hætti að byggja upp réttindi við 70 ára aldurinn. Þetta kom einhverjum nefndarmönnum á óvart, en þá var bent á það að til þess að taka á því og réttindasöfnuninni að þá þyrfti að breyta 2 lögum, fleiri voru ekki nefnd, það getur verið fleiri, en það var allavega 2 lög sem voru nefnd þá af þessum gesti. Það var annars vegar lögum lífeyrissjóð ríkisstarfsmanna og hins vegar lögum skyldutryggingu lífeyrisréttinda. Og í þeim síðarnefndu við stutta yfirferð þá sýnist mér það vera 4. málsgrein 1. greinar sem þyrfti að breyta. En svo er önnur spurning hreinlega hvort að það þurfi endilega að vera þetta algjör samræmi á milli laganna. Því miður kláraði nefndin ekki umfjöllun málið og skilaði því ekki nefndaráliti, og þessar athugasemdir bárust nefndinni ekki skriflega því miður og eru þess vegna auðvitað ekki hluti af málinu við upphaf umræðuna nú, en þetta sem kom fram í nefnd á sínum tíma og mér þótti rétt að gera grein fyrir þessu málinu til heilla. Því vona svo sannarlega að það fái sem skjótast afgreiðslu í nefnd og verði samþykkt hér auðvitað helst fyrir áramótin. Ef ekki þá í það minnsta í vor. Til máls tekur 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég myndi ekki segja að væri mótfallinn þessu frumvarpi. Ég ekkert sérstaklega hrifinn af því. Ég hins vegar
tiltölulega samþykkur því að heimila mönnum að starfa lengur, þá vil ég ekkert endilega binda þetta við 73 ára aldur, en með því það ekki nóg að heimila það, heldur verður einnig vinnuveitandinn að hafa þann áhuga líka. Það nú svo að ríkisstarfsmenn hafa gífurleg réttindi umfram aðra starfsmenn í landinu. Það nú ekki eins og að segja mönnum upp sem standa sig ekki sérstaklega vel, eru kannski ekki sérstaklega starfsmenn. Og ég nú grunum það að margir yfirmenn og stofnunum bara bíði hreinlega eftir að menn verði 70. Það er ljótt að segja þetta, en ég veit til þess. Þannig að ég hefði sjálfur miklu meiri áhuga á því að vera ekki að binda þetta í einhvern tíma, heldur leyfa yfirmönnum stofnana, yfirmönnum að semja áfram við starfsmenn sem þeir telja að hafi mikið fram að færa, og þá væri alveg óþarfi að hafa það tímabundið. Ég vil líka nefna það að því að framsögumaðurinn talar hérna mikið um það að háskólakennarar og jafnvel lögfræðingar eftir 70 hefur mikið fram að færa. Það held ég sé alveg undantekning. Því miður. Ég held að það sé í þeim störfum séu menn eiginlega alveg orðnir úreltir 70, þó þeir hafi fulla starfsorku. Og þá geta menn bara auðvitað gert eitthvað annað. Það ekki endilega bundið við það að menn þurfa að vera í sama starfinu endalaust, og ég held að það sé engum hollt að vera í sama starfinu endalaust. Og allra síst opinberum starfsmönnum sem fara með talsvert vald oft á tíðum. Þingmenn eiga ekki að vera mjög lengi heldur. En það hefur mér aldrei dottið í hug að fara ungur maður á þing, hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson. Og ég held að menn eigi ekki að vera lengi á þingi. Ég held að frá 12 ár í mínum huga er hámark þar. Ég held að menn missi svolítið móðinn, og ég tala ekki í kennslu, af því að hv. þingmaður talaði kennari í háskóla sem hefði fram að færa. Ég held að hins vegar eru auðvitað margir sem gera það, hafa fram að færa, þó eru 70 og væri mikill missir að færa úr starfinu. Þá finnst mér að vera heimild til þess að gera einhvers konar ráðningarsamning við viðkomandi án þess að nýta allar þessa réttinda opinberra starfsmanna. Liðka aðeins til í þessu. En ég ekki viss það að hafa þetta með þessum hætti sem hér sem vísu bara heimild, en það starfsmann sem ræður því, samkvæmt þessu frumvarpi, ef ég skil það rétt. En mér finnst þetta sé ekki bara mál starfsmannsins, heldur stofnunar sem slíkar. Og ég held að í meðferð nefndarinnar fara betur yfir þetta og jafnvel finna einhvern flöt þar sem menn eru eldri, hafa áhuga að vinna, getu að vinna og vinnuveitandi vill hafa og telur sér gagn á hann, að tryggja það einhvern veginn að það megi vera lengur. Og þá vil ég ekkert endilega binda fyrir 73 ára. Þá þurfum við ekki að binda við aldur, eða við getum kannski bundið við 100 ára eða eitthvað. En það er þetta sem ég að velta fyrir mér í málinu, að skoða þetta betur, því að, eins og ég segi, ég auðvitað svolítið hlynntur því að menn geti verið lengur, en ég bara ekki viss að þetta, mér finnst það flóknara heldur en bara að setja svona ákvæði inn í. Ég vildi bara koma þessu að. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég hef ekki hug á því að reyna að kenna hv. þingmanni lögfræði. Það ekki færum að gera. En ég vil hins vegar draga fram, af því hv. þingmaður sagði að það væri mjög umhent að segja opinberum starfsmönnum upp.
þá held ég bæði af reynslu og öðru að það gæti þar nokkurs misskilnings, vegna þess að ég tel að margt af því sem að kannski hefur þvælst fyrir mönnum varðandi starf opinberra starfsmanna það að lögin nr. 70/1996, framkvæmdin á þeim hefur aldrei verið svona til fyrirmyndar, eins og maður segir. Og til dæmis að því við vorum nú að tala um háskólakennara sem ljúka starfi sínu 70, þá eru það skipaðir menn. Og það er heimild í lögum nr. 70/1996 og ef ég man rétt að þá er nú eiginlega raunverulega ráð fyrir því gert að það sé hægt að auglýsa stöður eftir 5 ár, á 5 ára fresti. Þannig að ef það er nú þannig að menn bíða í ofvæni eftir því að einhverjir flunkar fari á aldur og frá störfum 70, þá er það alveg upplagt dæmi vegna þess að það er jú hægt að auglýsa stöður á 5 ára fresti en það hefur aldrei verið gert. Ekki nema að menn hafa gerst brotlegir á einhvern hátt í flestum tilfellum eða grunum að menn hafa gerst brotlegir, að þá hefur staða viðkomandi verið auglýst. Þannig að ég vil nú bara spyrja hv. þingmann hvort hann telji ekki að það geti verið að þessir annmarkar sem hann fann þarna séu hreinlega vegna þess að menn hafa ekki treyst til að fylgja lagabókstafnum sem er að finna í lögum nr. 70/1996 um opinbera starfsmenn, það er réttindi og skyldur þeirra, vegna þess að þar er í sjálfu sér leiðarvísinu það bæði hvernig þú segir mönnum upp og í öðru lagi hvernig þú getur auglýst starfsmann á 5 ára fresti. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, það eru fæstir starfsmenn á 5 ára samningi. Já, þeir eru langfæstir opinberra starfsmanna. Vissulega er það alveg rétt að það hefur verið gengið bölvanlega að segja upp framkvæmd uppsagna opinberra starfsmanna. Maður þarf ekki að líta bara í dómasafnið hvað menn hefur farið eitthvað, gengið það illa. Ég sjálfur auðvitað hef lengi verið þeirrar skoðunar að þessi almennu miklu réttindi opinberra starfsmanna er bara liðin tíð, eða ætti að vera liðin tíð, bara í almennu störfum. Þetta er bara venjulegu vinnumarkaður að mörgu leyti. Ég held að menn ættu að fara þá leið heldur en bara að láta duga að ráða menn til 5 ára. Við erum ekki að fara að ráða menn almennt ríkisstarfsmenn til 5 ára. Það á bara við æðstu embættismenn ríkisins og þannig að það er annað mál. Ég lít svo á að eins og lögin frá 76 að þá eru gerðar svo ríkar kröfur til uppsagna og ég veit alveg, og það er bara, ég þekki það sem opinberum starfsmann fyrstu 5 ár minnar starfsævi, að það er auðvitað þannig að þar voru menn sem ollu ekki starfinu. Er engin íslenskufræðingur hérna? Og það var ekkert, þeir hefðu gert þetta aldrei neitt brotlegir. Þeir voru bara lélegir starfskraftar. Og ef þeir hefðu síðan sjálfkrafa heimild til 73 ára eða 75 ára að ráða því að hvort þau færu, ég held að þurfa að hugsa þetta betur, hv. þingmaður. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. forseti, hafandi verið í starfi sem opinber starfsmaður sem hafði meðal annars starf með höndum að færa menn til í starfi að leggja niður störf þeirra eða sem sagt segja þeim upp, þá tel ég held ég get alveg sagt það, að lagabókstafurinn í lögum 70/1996 er alveg nógu skýr. Það er hins vegar spurning hvort að einstakir forstöðumenn í ríkisstofnunum og svo framvegis hafi einfaldlega sem sagt leitað sér annaðhvort aðstoðar ef þeir hafi ekki haft nóga þekkingu á þessum lögum til þess að framkvæma þau sem sagt þeirra bókstaf. En ég vil nú hins vegar gera athugasemd við orð hv. þingmanns um það að
Það er ekki bara æðstu starfsmenn ríkisins sem eru embættismenn, það eru prestar, tollverðir, lögreglumenn, skrifstofustjórar, ég geti haldið svona áfram, þetta er þó nokkur hópur. Þannig að ég segi bara aftur, ef að menn hefðu bara tekið strax eða fljótt á því þessari heimild sem er hér í lögum 17/1996 að auglýsa störf á 5 ára fresti, þá held ég að við værum í allt öðru andrúmslofti nú heldur við erum núna, af því að með þessari túlkun eða lagaskýringu eða framkvæmd laganna eins og hún hefur verið gerð, þá er eiginlega búið að koma óorð af það að auglýsa störf til þess embættismanna sem er óþarfi. Ég tel aftur á móti líka með almenna opinbera starfsmenn að það sé í sjálfu sér ef að menn eru ekki færir að sinna sínu starfi, þá segi ég aftur, það er til, úrræðin eru til, en kannski hefur skort upp á það að einstakir forstöðumenn fengju aðstoð frá til dæmis fjármálaráðuneytis starfsmannaskrifstofunni til þess að vinna þessi mál, náttúrulega með því að sjálfsögðu að starfsmaðurinn haldi sinni reisn og allt það, en að menn haldi þessu til streitu hvernig hægt er að segja mönnum upp, því það er alveg hægt. Þá svarar andsvari síðari sinn hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Já, lagatextinn skýr og allt það, segir hv. þingmaður. Hann er nú samt ekki skýrari en svo að ég held að sé nánast hverju ári dómur það að uppsögn opinbers starfsmanna hafi verið ólögmæt. Sennilega margir á ári, ég skal ekki það. Já, menn telja sig að fara til lögunum, þá það bara ekki skýrari en svo. En hvað það? Ég sjálfur er ekki hrifinn af þessari 5 ára reglu. Ég vil miklu frekar, það veldur auðvitað óöryggi að fara úr einhverju starfi sem kannski gott starf, já, bara ráðandi 5 ára, og svo ég kannski bara allt í einu atvinnulaus í 5 ár. Mér finnst það engin bragur á því. Mér finnst miklu eðlilegra að menn séu bara ráðnir til starfa. En hins vegar, ef það er mannað að viðkomandi sé ekki nægilega góður starfsmaður, hann þarf ekki að hafa neitt brotið af sér, hann þarf ekki að vera mjög lélegur, en kannski urðu menn fyrir vonbrigðum með það, heldur kannski að gæti meira og svo framvegis. Að þá sé hægt að segja mönnum upp með einhverjum eðlilegum uppsagnarfresti. Einhvern veginn eru ríkisstarfsmenn bara einhvern veginn varðir fyrir öllum óþægindum sem aðrir þurfa að lifa við alla ævi. Ég held bara að það sé úrelt, hv. þingmaður. Og það á ekkert að vera gott að vera komin einhvers staðar inn í starf hjá ríkinu og svo bara ekkert að hreyfa við manni sem eftir starfsævinnar. Og svo má ég jafnvel lengja starfsævina til 73 eða 75 og yfirmaðurinn alveg með böggum hildar yfir þessu. Það er ekki rétta leiðin. Og ég held að við eigum einfaldlega að skoða þetta mál bara í allsherri endurskoðun á lögum réttindi og skyldur opinberra starfsmanna. Það er löngu kominn tími á að endurskoða þau lög. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég veit ekki hvort að ég sé alveg sammála hv. þingmanni Brynjari Níelssyni hvernig réttindi ríkisstarfsmanna ættu að vera, en ég er þó vissulega eitthvað í átt af þeirri skoðun sem hann tjáði hér, að það ætti að vera auðveldara að segja ríkisstarfsmönnum upp heldur en það er núna, og ég veit alveg dæmi þess það sem að mér finnst sjálfum frekar skrítið að ekki sé hægt að segja eitthvað upp sem einfaldlega stendur sig ekki. En það fyrirkomulag náttúrulega, ef maður spyr ríkisstarfsmenn að þessu, þá segja manni, já, við erum á frekar lélegum launum, þannig að þeir telja þetta sér til tekna á móti. Og ókei, það er hægt að fara í þá umræðu og hún er alveg góðra gjalda verð og alveg sjálfsagt að ræða hana. Ég tala ekki hv. þingmaður leggur fram frumvarp til þess að fjalla til breytinga á lögum í þessa þágu eða þingsályktunartillögu að fá einhvern hæstv. Ráðherrann til þess að móta slík frumvörp, og ef hún er nú vel vönduð til og gengur ekki á langt fyrir minn smekk, þá gæti ég alveg hugsað mér að vera meðflutningsmaður á slíkri tillögu. Hins vegar sé ég ekki mótrökin í þeirri nálgun hv. þingmanns gagnvart starfsréttindum ríkisstarfsmanna við þetta frumvarp.
Ég skil svo sem það þegar hv. þingmaður nefnir að þegar hann lítur til þess að það sé kannski einhver starfsmaður sem ómögulegur og ekki hægt að reka, þá þurfi yfirmaðurinn að sætta sig við að hafa hann til 70 og núna þurfi hann að sætta sig við að hafa hann til 73 ára aldurs. En ég velti fyrir mér, hvað með að gagnstæða? Hvað starfsmaður sem góður starfsmaður og yfirmaðurinn vill hafa og starfsmaðurinn vill vinna áfram? Þá hér ríkið að grípa svolítið fyrir hendurnar, ekkert svolítið, bara algjörlega fyrir hendurnar á báðum aðilum og svipta þá frelsi til þess að ákveða þetta sjálfur enn fremur. Þannig að ég sé ekki mótsögnina í þeim málstað sem hv. þingmaður var að nefna hér með hliðsjón af þessu. Þetta gengur í báðar áttir. Mér finnst þetta frumvarp þar af leiðandi ekki vera hluti af þeim annars ákveðnu málstað sem hv. þingmaður berst hér fyrir. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, ég var auðvitað bara að víkka út umræðuna aðeins, en bara varðandi þetta ákveðna frumvarp þá sagði ég væri mjög sáttur við það að það væri heimild til að vinna lengur. En ef ekki bara starfsmaður vill það, heldur líka vinnuveitandi. En það ekki gert ráð fyrir því hér. Það lykilatriði að báðir séu sáttir við það. En ég í sjálfu sér mjög fylgjandi því að víkka út þessa heimild. Mér finnst það mjög skrítið að bara á 70 ára afmælisdegi þá getur þú bara ekkert unnið. Bara út. Af hverju það? Við eigum auðvitað að hafa eitthvað svigrúm í þessu. En það á ekki bara að vera algilt að mínu viti og einhliða ákvörðun starfsmannsins að vinna eins lengi og hann vill. Að minnsta kosti ekki meðan þessi miklu réttindi starfsmanna í starfsmannalögum eins og eru núna. Þess vegna var ég að segja, ég vil skoða þetta í heild sinni með lögunum um réttindi og skyldur opinberra starfsmanna, þurfum við hugsanlega að breyta ykkur öðru, en ég alveg ótrúlega mikið sammála því að hafa svigrúm. Því að menn hafa leitað til mín í öngum sínum. Einu sem gerir það fangavörður, sem þótti afskaplega góður fangavörður. Hann var 70, hann gat ekki verið fangavörður lengur. Allir vildu hafa hann. Það var ekki síst fangarnir. En það var ekki hægt. Það finnst mér algjörlega, raunverulega fáránlegt. En ég segi bara eins og hv. þingmaður, ég vil rýmka þetta, en ég vil ekki að þetta sé bara einhliða ákvörðun launþegans. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla að taka þessu svari bara sem góðu gildu í sambandi við þessi tengsl, það að segja réttinda starfsmanna, ríkisstarfsmanna og þessa fyrirkomulags að það sé erfitt að reka ríkisstarfsmenn og þeir hafi og þá einnig að þessi hluti gildi að þeir þurfi að hætta að vinna 70. En jafnvel ef við sammælumst það að endurskoða allt kerfið alveg frá grunni og segjum bara að við séum sammála það og jafnvel leggjum fram einhverja þingsályktunartillögu það, þá velti ég fyrir mér hvort að hv. þingmaður myndi ekki samt sem áður geta hugsað sér að styðja máli á þeirri forsendu einnig að fólk lifir lengur og getur unnið lengur og síðast ekki síst, ég tók ekki eftir hvort einhver annar nefndi það, að tækniframfarir gera fólki kleift núna að vinna ákveðin störf lengur, var til dæmis heima hjá sér, og fólk sem er ennþá með fulla andlega starfsgetu en kannski skerta líkamlega starfsgetu og það er til tækni til þess að koma til móts við það. Þannig að þróunin er sú að það sé auðveldara fyrir fólk að vinna lengur. Þannig að þau rök ein og sér, að því gefnu að við séum ekki farin inn að heildarendurskoðun, duga þau ekki hreinlega til þess að styðja þetta mál þó það sé ekki heildarlausn á öllum þeim vandamálum sem hv. þingmaður nefndi. Svarar andsvari síðara sinn hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, ég held ég hafi sagt það bara hérna í byrjun ræðu minnar að ég gæti alveg stutt þetta frumvarp. Ég bara að segja að ég teldi betra að það er að fleiru að huga, skulum við segja. Þetta svona, ég mjög fylgjandi því að víkka þetta út og menn fá að vinna lengur. Það alveg rétt að heilsa menn lifa lengur
Heilsan er betri, að minnsta kosti líkamlega heilsa, og það er mjög sorglegt að sjá fólk sent heim. Svona, vinnan var eiginlega lífið þeirra. Og svo allt í einu bara komin heim og ég hef ekkert að gera. Og þá hallar bara mjög hratt undan fæti, sérstaklega andlega. Og af hverju eigum við að negla þetta með þessum hætti? Ég veit ekki betur að menn séu, með þess að hæstaréttardómar í Bandaríkjunum alveg fram í rauðan dauðan, bara með að þeir er ekki búið að úrskurða heilabila. Þetta er engum í hug að svipta þá vinnunni. Ég get alveg stutt þetta, ég styð markmiðið, það er að segja það að það sé meira svigrúm að vinna lengur vegna þess að það eru breyttar aðstæður. Það er bara staðreynd. Hvernig við förum í það, eins og ég segi, ég hefði heldur vilja fara í þetta í svona heildarendurskoðun, heldur að taka eitt svona út, en það er aldrei að vita að ég styðji þetta enga síður. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegi forseti, ég ákvað að kveða mér hér hljóðs, ekki síst í kjölfar þeirrar umræðu sem átti sér hér stað áðan í andsvörum og svörum við þeim almenn réttindi opinberra starfsmanna. Mér hefur nefnilega oft þótt, virðulegur forseti, talað þau af töluverðri óvirðingu og látið eins og þau séu einhver sérréttindapakki sem að fólk fær við það að starfa hjá hinu opinbera. Staðreyndin er sú að í gegnum áratugi þróaðist kerfið þannig að laun voru lægri hjá hinu opinbera en á almenna vinnumarkaðnum. Til að bæta upp fyrir þann launamismun voru réttindin hins vegar meiri. Það voru önnur lífeyrisréttindi, það var meira starfsöryggi og svo framvegis. Þetta er ekki eitthvað sem opinberir starfsmenn drógu fram úr hatti sínum og þetta er ekki eitthvað sem að var komið á fót sem einhverjum sérréttindum. Það má fara rök fyrir því að þessu hafi verið komið á fót til að spara hinu opinbera peninga í launaútgjöldum. Að launaþróun á hinum opinbera markaði yrði ekki alltaf sú sama á hinum almenna, af því að þá þyrfti í mörgum tilfellum að hækka laun, sérstaklega millistjórnenda og efri stjórnenda, í takt við það sem væri á hinum almenna markaði. Ýmis skref hafa verið stigin, virðulegur forseti, til að má út þennan mun á milli þessara tveggja geira vinnumarkaðarins, hins almenna og hins opinbera. Við stigum skref hér í þessum sal fyrir hvað er að skriða 2 ár síðan. Þá voru lífeyrisréttindin jöfnuð út. Ég tók mikinn þátt í þeirri umræðu því að þar fannst mér að við vera að byrja á öfugum enda. Við vorum að minnka réttindin áður en við jukum við launin. Það fannst mér röng aðferðafræði. Og það er alveg sama hvað hver segir og horfi ég ekki á neinn sem situr hér inni í þessum sal hér núna. En það er alveg sama hvað hver segir, virðulegur forseti, því að það heyrir stundum látið eins og sé engin launamunur. Og það er alveg sama hvað hver segir með það. Það er einfaldlega ekki rétt. Ég lít á þetta frumvarp, þetta góða frumvarp, sem fínt skref í þá átt að jafna réttindin, þannig að þeir sem getur unnið þeir sem vinna á hinum opinbera markaði geti unnið lengur en lög kveða á alveg eins og gert er á hinum almenna vinnumarkaði.
Einkafyrirtæki hér úti í bæ getur verið með starfsmann á launum ef gagnkvæmur vilji er til þess eins lengi og það vill, eins lengi og starfsmaðurinn vill vinna. Það er ekki hægt með opinbera starfsmenn. Þetta finnst mér skref í þá átt. Þess vegna átti ég orðastað við hv. fyrsta flutningsmann þessa frumvarps, hv. þingmann Þorstein Sæmundsson, það hvort yfir höfuð ætti að vera nokkur aldurstakmörk, sem að ég tel að væri réttu leiðina. En mjög ánægður með að hér sé verið að stíga skref í það átt. En mér finnst við í þessum sal, mér finnst stjórnarmeirihlutinn, sem ég sjálfur tilheyri núna, skulda þá skoðun á opinberum vinnumarkaði sem hv. þingmaður Brynjar Níelsson kallaði hér eftir. Ekki með það fyrir augum eins og ég skildi hv. þingmann að við ætluðum að fara að pikka út hvar réttindin væru meiri opinbera megin og þetta væri gert til þess að við þyrftum einhvern veginn að ná þeim niður. Það á ekki að vera frumforsetan að mínu mati, heldur einmitt öfugt. Hver er mismunurinn, raunverulegu mismunur á kjörum opinberra starfsmanna á hins almenna vinnumarkaðar? Ef að það hallar þar á, eins og ég þykist vita, opinberra starfsmenn, þá þarf að laga það. Síðan getum við jafnað út, því að sjálfum finnst mér mjög eðlilegt að þetta sé allt jafnt. Við séum með sömu réttindi, við séum með sömu skyldur, við séum með sömu laun, séum með sömu launaflokkum, séum með sama orlof, séum með sömu lífeyrisréttindi, sama hvort við vinnum í hinu opinbera eða almennum vinnumarkaði. Og séum með sömu réttindin til að vinna eins lengi út og við viljum og einhver vill hafa okkur í vinnu. Við tókum skrefið til að jafna niður á við í lífeyrisréttindum. Við skuldum það að skoða hvort það þarf ekki að jafna upp á við á móti, eins og var nú hér talað töluvert í þessum þingsal þegar það var gert. Þannig að virðulegur forseti, ég styð þetta frumvarp, ég finnst þetta gott skref eins og ég kom inn á hér í andsvari mínu, en mér finnst, ég er sammála þeim sem töluðu hér áðan að það eru að fara í heildarendurskoðun. Í mínum huga er það ekki til að sjá hvort að eigi að auglýsa stöður á 5 ára fresti sem er vissulega fínt að skoða, til að þurfa að skoða einhverja sérstaka anga af réttindum opinberra starfsmanna, heldur til að athuga raunverulega mun á kjörum opinberra starfsmanna versus þeirra sem eru á hinum almenna markaði. Ég er til í það vinnu. Háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég veit ekki hvort að hv. þingmaður átti við eitthvað sem ég sagði eða eitthvað sem hv. þingmaður Brynjar Níelsson sagði, en hérna við hlusta á ræðu þingmanns þá dró ég það ályktun að svo væri ekki, en mér fannst samt rétt að koma inn upp og segja það bara að það er ekki af neins konar virðingarleysi fyrir opinberum starfsmönnum eða réttindum þeirra sem að ég myndi aðhyllast það að endurskoða þetta kerfi. Ég myndi gera ráð fyrir því að það væri þá á móti einmitt launahækkanir og ég veit ekki alveg hvernig það myndi ganga öðruvísi, vegna þess að hreinlega ríkið gæti ekki ráðið fólk, held ég, á svona miklu lægri launum án þess að það kæmi upp á móti. Þannig að ég vildi bara halda því til haga að það allavega það var ekki neins konar virðingarleysi fyrir eina en einu sem að ég lagði mitt til, en ég sé hv. þingmann kinka kolli hérna út í þingsal því til stuðnings að hann sé ekki að eiga við mig, en mér fannst rétt að nefna hérna fyrir plögg sögunnar. Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, nei, það er rétt hjá hv. þingmanni að ég var ekki að vísa til orða hans hér áðan. Mér dettur ekki í hug að hann hafi verið að tala einhverju virðingarleysi opinberra starfsmenn og í raunar finnst mér enginn hafa verið að tala neinu sérstöku virðingarleysi opinberra starfsmenn í þessari umræðu. En hafa bara ákveðna skoðun, mismunandi skoðun á þessum hlutum. Ég kom hér upp í ræðustól ekki síst vegna orða hv. þingmanns Brynjars Níelssonar, sem er nú aftur kominn í þingsal og því miður heyrði ekki mína góðu ræðu. Við eigum orðastað þetta bara á öðrum vettvangi. En eins og ég nefndi áðan, virðulegur forseti, þá er ég tilbúinn í endurskoðun á lögum opinberra starfsmenn með
hv. þm. Brynjari Níelssyni, en það á þeirri forsendu fyrst og fremst að það sé jafnað sá launamunur sem raunverulegur er á milli opinbera markaðarins og hins almenna. Við erum búin að fara í lífeyrismálin, við eigum launamálin eftir. Þá veitir andsvar síðara sinni. Fellur frá andsvarinu. Þá er andsvari lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Mig langar að þakka þeim þingmönnum sem tekið hafa þátt í þessari umræðu og þau sjónarmið sem hafa hér komið fram í umræðunni. Ég er mjög ánægður að heyra þessi sjónarmið. Ég er líka ánægður að finna þennan stuðning sem ég finn núna við þetta frumvarp og vona að það eigi eftir að greiða því leið hér í gegnum þingið. Ég tek undir, ég hlustaði með athygli á ræðu hv. þingmanns Brynjars Níelssonar og ég er alveg sammála honum það að við þurfum heildarendurskoðun á lögum um opinbera starfsmenn sem eru frá 1996. Ég vil hins vegar ekki að þetta mál bíði eftir þeirri heildarendurskoðun, af því að það vill nú þannig til að þegar við förum í heildarendurskoðun á einhverjum stórum lagabálkum þá erum við ofta að tala tafir upp á 15 ár og það er nú einmitt hérna fyrir þinginu núna 2 lagabálkar sem ég kannast aðeins við, það er að segja landgræðslu og skógrækt og þau eru til þess veit ég til að hafa verið í smíðum, ef við getum orðað það þannig, árum saman og þar erum við að tala lög annars vegar sem eru að leysa af hendi lög frá 1955 og hins vegar frá 1960, ef maður rétt. Þannig að ég myndi til dæmis ekki kæra mig eða vera sáttur við að máli svo þetta hérna sem er réttlætismál að það biði í einhver 3, 5, 7, 8, 9 ár eftir því að heildarendurskoðun á lögum um opinbera starfsmenn færi fram. Og ég segi líka það sem ég minntist nú á í minni ræðu hér áður að við erum í sjálfsög búin að segja með því að segja að lífeyristökualdur getur verið sveigjanlegur frá 65 upp í 80, en hann getur bara ekki verið upp í 80 hjá opinberum starfsmönnum því þeim er hent út 70. Þannig að fyrst við vorum búin að segja þá verðum við að segja B til þess að menn séu jafnréttir báðum megin borðs. Og af því að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé talaði hér starfsmenn á almennum vinnumarkaði, þá hef ég til dæmis tekið eftir því að mjög víða erlendis eru til dæmis fullorðið fólk, ef við getum orðað það þannig. Það er til dæmis ráðið miklu frekar í ýmis þjónustu og afgreiðslustörf heldur en við gerum hér á Íslandi. Og þetta er þó með ánægjulegum undantekningum og ég hef til dæmis minnst á að það eru fyrirtæki hér til í byggingavörugeiranum sem hafa ráðið til sín eldri iðnaðarmenn til þess að afgreiða og gefa ráð og vera söluráðgjafar í sínum fyrirtækjum. Og þetta þykir mér alveg rosalega gott dæmi vegna þess að hvað er meira, traustvekjandi fyrir einhvern mann sem er með 10 þumalfingur eða 20 tær eins og sá sem hér stendur og ætlar að fara að standa í einhverjum framkvæmdum að geta gengið að góðum ráðum varðandi til dæmis hjá góðum trésmið eða málara eða hvernig sem það nú við efniskaup og hjálpa manni til að áætla hvað maður þarf og svo framvegis. Þannig að það er mjög víða sem við eigum þessa þekkingu til með fólki sem er komið af léttasta skeiði, ef við getum orðað það þannig, sem við erum ekki að nýta í dag. Og það er þessi sóun sem mér þykir svo vond. Og nú ætla ég ekki í sjálfu sér að gera ágreining við hv. þingmann Brynjar Níelsson. Mér þykir samt, og ég ber mikla virðingu fyrir hans reynslu sem lögmanni og þykist viss að hann er búinn að taka þátt í mörgum snerrum út af því sem hann sagði hér áður að þeirri fullyrðingu að það væri erfitt að innan gæsalappa losna við eða segja upp opinberum starfsmönnum. Ég vil samt benda á það ef að menn segja hér er maður sem er ómögulegur og hann bara passar ekki inn í þetta starf, það er ekkert að honum þannig lagað, hann gerir ekkert af sér og eitthvað svona, að þá vil ég nú benda á að samkvæmt starfsmannalögunum að þá eru menn ráðnir í 3 mánuði til reynslu
Og ef að yfirmenn áttar sig ekki á því á 3 mánuðum sem hafa ráðið mann til starfi, tala nú ekki ef að starfið sérhæft eða krefjandi eða eitthvað slíkt, og ef að yfirmenn hafa ekki gert sig grein fyrir því á 3 mánuðum að viðkomandi hentar ekki starfið, þá segir það kannski meira yfirmannin heldur en þann sem ráðið til starfa, að mínu áliti. Og segjandi það aftur, hafandi verið í þeirri stöðu hjá ríkinu að þurfa að færa fólk til í starfi, segja því upp og svo framvegis, að þá segi ég aftur, það er ekkert flókið að segja upp opinberum starfsmanni. Menn þurfa bara að gera það rétt og menn þurfa bara að gera það í samræmi við þau lög sem gilda, og lögin veita í sjálfu sér, ég get ekki sagt ágætis svigrúm, en lögin veita svigrúm til þess að það sé hægt að færa bæði menn til í starfi og segja mönnum upp. Hitt svona mál sem kom fram í máli hv. þingmanns Brynjars Níelssonar það að það væri glatað að þurfa að sitja uppi með menn kannski upp í 73–5 ára aldur sem væri ekki góðir til starfa. Þá ætla ég aftur að segja, sko, mál eins og þetta hér á ekki að gjalda fyrir það að framkvæmd laganna rétt og skyldur opinberra starfsmanna hefur ekkert verið kannski neitt sérstakur. Og þá ætla ég að segja líka að það er ýmislegt í mannauðsstefnu ríkisins sem gæti verið fært til betri vega og verið að gera, því það þekki ég að það er verið að gera það núna, og ég til dæmis man eftir því að það voru uppi áætlanir sem ég veit ekki núna hvar eru staddar það að gera til dæmis Stjórnarráð Íslands að einum vinnustað, sem þýddi til dæmis það að þú gætir orðið að einhver gæti orðið starfsmaður eins ráðuneytis og flust síðan til milli ráðuneyta, milli starfa, halda sér á tánum og fá fjölbreytni í sitt ævistarfi eða starf á þeim tíma sem unnið er í ríkinu. En þetta er bara annað mál. Þetta er bara spurning að ríki sem húsbóndi eða sem vinnuveitandi sé framsækið og geri sitt til þess að starfsþróun starfsmanna ríkisins verði með góðum og áhugaverðum hætti. Og eins og ég segja aftur, ég veit að það er mikið starf í gangi hjá ríkinu til þess að svo geti verið. Og ég held að ef við tökum þetta saman allt í heild, að við sem sagt leiðréttum það að mönnum sé ekki hent úr starfi 70, að við endurskoðum tökum upp heildarendurskoðun á lögunum opinbera starfsmenn, og að ríki geri enn meira og enn betur í því að þróa starfsumhverfi sinna starfsmanna og gera það bæði eftirsóknarverðara. Þar koma launin, vissu laun, eins og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé minntist á. Ég vil hins vegar minnast á að því að hv. þingmaður Brynjar Níelsson, ég heyrðist hann vilja fara aftur í þá átt að embættismenn ríkisins ættu að vera æviráðnir, en þeir eru núna skipaðir til 5 ára í senn. Og hann sagði að þetta væri nú svo mikil óvissa, við búum nú við þessa óvissu sjálfur, en ekki 5 ár, heldur 4 og stundum styttra ef menn missa móðinn. En þeir sem eru, margir embættismenn sem eru á þessari 5 ára skipunarreglu, eru á bara takkbærilega þokkalegum launum, og það kom nú fram í fyrirspurn svarið við fyrirspurn sem að sá sem hér stendur beindi til fjármálaráðherra núna í vor, og á nú reyndar eftir að vinna úr því mikla magni upplýsingar sem þar kom fram. En af því að laun alþingismanna hafa til dæmis verið mikið til umræðu á opinberum vettvangi, þá er þetta fullyrða það að þau launakjör sem komu fram í svari við þessari fyrirspurn undir þetta, eða þessi hér stendur, þá held ég að ég hafa bara hvergi fundið mann sem var á lægri launum heldur en alþingismaður, og þá var verið að spyrja eftir bæði hæsta og meðal heildarlaunum hjá bæði ráðuneytum og stofnunum þeirra og svo framvegis. Þannig að ég held að fýsi engan í það að fara aftur í æviráðningarfyrirtæki eða æviskipunar fyrirkomulagið sem var hér í den. Menn voru skipaðir, svo ég bara tæki dæmi af handahófi, sýslumenn 30 og voru þar bara þangað til þeir voru 70 og það var ekkert að trófla við þeim á einn hátt, alveg svona hvernig þeirra starf fór fram. Svo ég grípi nú bara eitt handahófi og vona að ég fá ekki sýslumannafélagið á mig. En þetta
tel ég að sé, og ég finn það og ég þakkláttur fyrir það stuðning sem að þetta mál fær og vænti þess að það geti kannski skoðast þá sem fyrsta skref í því að við skoðum alvarlega sem sagt starfskjör og starfsumhverfi opinberra starfsmanna, og ég tek alveg fullkomlega undir það með hv. þingmanni Brynjari Níelssyni og fleirum sem hér hafa talað, að það er nauðsyn á því að við gerum þessa heildarendurskoðun, en látum þetta mál ekki bíða eftir henni. Afgreiðum það núna. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið, hlutafélög og einkahlutafélög, frumvarp, mál númer 38 á þingskjali 38, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Það frumvarp sem ég mæli hér fyrir var áður flutt á 145. löggjafarþingi af nokkrum fyrrverandi og núverandi þingmönnum úr 4 þingflokkum og er nú flutt aftur í góðu samráði við einn af þeim sem að þessu frumvarpi stóðu á sínum tíma. Þetta er frumvarp til laga breytingu á lögum hlutafélög og lögum einkahlutafélög, kennitöluflakk. Og flutningsmenn eru auk þess sem hér stendur þau hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Bergþór Ólason, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Páll Jónsson. Þetta er breyting á þeim á lögum hlutafélög annars vegar nr. 2/1995 og breyting á lögum einkahlutafélög nr. 138/1994 með síðari breytingum. Og það er nú þannig að það segir nú bæði hér í greinargerð að kennitöluflakk, með leyfi forseta hæstvirts, kennitöluflakk felur í sér misnotkun eigenda og stjórnenda á félagaforminu sem veitir þeim skjól vegna þeirra takmörkuðu ábyrgðar sem eigendur bera á skuldbindingum félagsins. Þannig er skuldum vegna atvinnurekstrar safnað í eitt félag og síðan þegar félagið er komið í rekstrarleg vandræði er snarlega að stofna nýtt félag í sama atvinnurekstri með nýrri kennitölu og reksturinn færður þangað. Í gamla félaginu eru þá skyldar eftir skuldbindingar sem að jafnaði fást ekki greiddar við gjaldþrotaskipti félagsins. Oft er að ræða skuldir við hið opinbera, vanskilasköttum og gjöldum en einnig skuldbindingar við aðra einkaaðila. Birgja og fleiri sem valngöldi laun. Og það er þannig, frú forseti, að í könnun sem var gerð árið 2005 þá töldu 73% stjórnenda fyrirtækja að fyrirtæki þau sem þau störfuðu fyrir hefðu orðið fyrir tjóni af kennitöluflakki. 73% stjórnenda. Og það er því til mikils unnið með tilgangi þessa frumvarps til þess að finna leiðir, leggja til leiðir til að draga úr kennitöluflakki og reyna þannig að sporna við undanskotum í skattkerfinu samfélaginu öllu til hagsbóta. Og það hefur komið fyrir vegna þess að það er búið að rannsaka áhrif kennitöluflakks. Það er búið að rannsaka það víða heim meðal þess í Ástralíu. Og það kom fram til dæmis í rannsókn í Ástralíu að kennitöluflakk er að kosta frá 0,13 til 0,28% af landsframleiðslu. Og landsframleiðsla okkar er núna, eða var 2016-17, í kringum 2600 milljarðar. Það þýðir það að þessi upphæð sem ég er að ræða hérna núna, 0,13 til 0,28%, er á bilinu 3,5 til 7 milljarðar á ári. Og það má leiða líkum að því, samkvæmt upplýsingum sem fyrirliggja, að kostnaður af völdum kennitöluflakks í gjaldþrotum á Íslandi á árunum 2011-13 að tap kröfuhafa á þessum árum hafi numið 22 milljörðum króna vegna þess að rannsóknir benda til að kennitöluflakk sé sem sagt í tilviki gjaldþrota á bilinu frá 3,5 upp í 15%. Og nú er það þannig að sá sem hér stendur er gamall innheimtumaður ríkissjóðs og gamall fjárgæslumaður ríkissjóðs.
og það er bara mál sem liggur mjög á hjarta að þau gjöld sem lögð hafa verið á, að þau séu greidd. Hvorki sá sem hér stendur eða aðrir flutningsmenn Miðflokksins sem sagt hér í þessari umræðu eru að leggja til aukna skattheimtu. Það var heldur ekki gert við fjárlagaumræðuna hér í fyrra. Allar tillögur sem Miðflokkurinn lagði til þar, engin þeirra miðaðist af því að það væri lagt til aukin skattheimta. Það er hins vegar þannig að í undirbúningi og nú tala ég varlega aftur, að í undirbúningi að Miðflokkurinn leggi fram áhersluatriði sem varða bætta skattinnheimtu. Skattinnheimtu, ekki aukna skattheimtu, heldur aukna skattinnheimtu. Og það má segja að þetta mál sé einn liður í því að koma slíku á. Og við þekkjum örugglega öll sem hér störfum dæmi um það hvernig óprúttnir aðilar, margir hverjir, af því að í sumum tilfellum þegar kennitöluflakk er stundað, þá er allavega rökstuddur grunur að menn séu sem sagt að stunda kennitöluflakk í saknæmum tilgangi. Og við þekkjum örugglega öll dæmi um það að menn hafa skilið eftir hvert fyrirtækið á fætur öðru, hverja kennitöluna fætur annarri, eignalausa og búnir að hlaða upp skuldum sérstaklega við ríkissjóð. Og við þekkjum dæmi um það að menn lifa kannski ekki af með rekstur, menn lifa kannski ekki af nema 2-3 varstímabil. Því þegar það er byrjað að sýna mönnum sem sagt alvöru í innheimtu, þá er skellt í lárs og reksturinn byrjar daginn eftir á nýrri kennitölu. Og þetta þekkjum við úr nokkrum starfsgreinum, sérstaklega. Þannig að það er eftir miklu að slægjast og það er til mikils unnið að mál eins og þetta fái hér lyktir á Alþingi og við getum sem sagt allavega sagt það að við höfum lagt okkur öll fram um það að reyna að koma í veg fyrir þessa háttsemi. Og ekki einu sinni opinberir aðilar eru lausir við það að verða fyrir tjóni af völdum kennitöluflakks. Þrátt fyrir það að áskilið sé í lögum opinber innkaup að menn skuli vera, þar að segja þeir sem selja þjónustu skuli vera í skilum við ríkissjóð og svo framvegis og skuli ekki skulda opinber gjöld og annars slíkt, þá höfum við nýlegt dæmi opinberan aðila sem er í viðskiptum við fyrirtæki sem er greinilega í kennitöluflakki. Það er Reykjavíkurborg sem er núna að gera samning enn við fyrirtæki sem hefur sinnt ferðaþjónustu fatlara og er núna væntanlega á 3. kennitölunni frá því að sá samningur komst á milli borgarinnar og þessa fyrirtækis. Þannig að það er engir óhultir meðan ekki er tekið á brotamönnum eða mönnum sem hafa uppi slíka háttsemi með ákveðnum hætti. Og ég endurtek og ítreka það, þetta mál hér er ekki liður í því að auka hér skattbyrði á fyrirtæki og einstaklinga. Þetta mál er lagt fram til þess, og ásamt fleirum sem á eftir munu fylgja, til þess að bæta hér almenna skattinnheimtu og til að bæta hér almennt, hvað ég segja, siðferði í viðskiptum. Ég held að sé alveg óhætt að segja það. Vegna þess að hér segir líka í greinargerðinni með leyfi hæstv. Forseta að það segir hér að í 1. og 2. grein frumvarpsins eru lagðar til breytingar á lögum hlutafélög nr. 2/1995. Og hér er lagt til að stofnendur, stjórnarmenn og framkvæmdastjórar hlutafélaga megi ekki á næstliðnum 3 árum hafa verið í forsvari fyrir 2 eða fleiri félög sem orðið hafa gjaldþrota. Hér undir fellur einnig það þegar að stofnendur, stjórnarmenn eða framkvæmdastjórar hafa hætt störfum áður en félag verður gjaldþrota og það fært undir stjórn svokallaðar útfararstjóra sem ganga með fyrirtæki í gjaldþrot. En þessi útfararstjóra hópur, hann er vel þekktur og hann er allstór og hann er allumsvifamikill. Og hér segir enn með leyfi hæstv. Forseta hæfi skilyrði þeirra ræða sem einstaklingar sem ætla að stofna fyrirtæki, gera stjórnarmenn eða eru ráðnir sem framkvæmdastjórar þurfa að uppfylla.
Samkvæmt 3. málsgrein 148. greinar hlutafélagalaga skal tilkynningu stofnun hlutafélags til hlutafélagaskrár fylgja staðfesting á því að stofnendur uppfylli skilyrði 3. greinar laganna og að stjórnarmenn og framkvæmdastjóri uppfylli skilyrði 67. greinar laganna. Samkvæmt 150. grein laganna skal synja félagi skráningar ef tilkynningu stofnun þess uppfyllir ekki skilyrði laganna. Í 3. og 4. grein frumvarpsins eru síðan lagðar til samsvarandi breytingar á lögum hlutafélög og lagðar eru til á lögum hlutafélög í 1. og 2. grein. Í 3. málsgrein 122. grein laga einkahlutafélag er samsvarandi ákvæði og í 3. málsgrein 148. grein hlutafélagalaga að tilkynningu stofnun félags skuli fylgja staðfesting á hæfi stofnenda, stjórnarmanna og framkvæmdastjóra. Svo mörg voru þau orð. Þannig að með þessu frumvarpi, hæstv. forseti, er leitast við að taka á mjög raunverulegu vandamáli. Mjög raunverulegu vandamáli. Auðvitað er það svo að flestir þeir sem stunda viðskipti á Íslandi eru heiðarleikinn uppmálaður. En því miður þá eru hér á ferðinni líka einstaklingar og fyrirtæki sem að fara fram með jafnvel ólögmætum hætti og eru að reyna á þann þol lagana sem nú eru í gildi til hins ítrasta til þess að geta sloppið undan því að greiða gjöld til þjóðfélagsins, til þess að sleppa undan því að standa við skuldbindingar sínar gagnvart þriðja aðila, einkaaðila þess vegna eða einstaklingum og svo framvegis. Og þetta er í sjálfu sér háttsemi, hæstv. forseti, sem við eigum ekki og megum ekki taka þátt í að viðhalda. Þess vegna er þetta frumvarp komið fram. Og ég tel að það sé alveg einboðið og við flutningsmenn allir, við telum einboðið að auðvitað eigum við að ganga fram til þess að innheimta í ríkissjóð eins og lög gera ráð fyrir. Við eigum að fylgja fast þeim lögum sem þetta gilda. Við eigum ekki að sýna óþarfa linkind í innheimtu opinberra gjalda, heldur eigum við þvert á móti að kappkosta það að þegar það er búið að leggja opinber gjöld á, þá eigum við að innheimta þau eins og kostur er. Og það var sagt hér á einum tíma að 80 milljarðar króna væri á floti í hagkerfinu undir radar skattyfirvalda, ef við getum orðað það þannig. Eins og menn heyrðu hér áðan, þá var ég ekki með slíkar tölur hér á takteinum, heldur rakti ég hér hvað rannsóknir annars staðar hafa leitt í ljós, hvað þennan þátt, þar að segja kennitöluflaggið, varðar. Og það eru vissulega stórar upphæðir. Og okkur munar alveg 7 milljarða. Ætli það fer ekki langt í að tvöfalda Reykjanesbrautina þar sem okkur vantar upp á, það mætti segja með það. Þannig að það er eftir miklu að slægjast. Og þess vegna eigum við líka, við eigum ekki að þola það að óreiðu menn safni skuldum og geti gert það trekk í trekk og ár eftir ár og tímabil eftir tímabil á þess að við sé brugðist. Á sama hátt þá er það náttúrulega ljóst að menn sem fara fram með þessum hætti og komast upp með það að skilja eftir skuldir í gömlum félögum og gömlum kennitölum og stofna nýjar, þeir eru að skekkja samkeppnisstöðu sína gagnvart mönnum og fyrirtækjum og lögaðilum sem standa sig, hæstv. forseti. Og við höfum nýlegt dæmi. Við höfum dæmi svart hagkerfi á Íslandi, skattaskjól á Íslandi, þar sem er Airbnb, þar sem komið hefur fram að til skamms tíma voru einungis 13% slíkra gistinga skráð. 13%. Og þá vorum við, ef ég man rétt, að tala að á landinu öllu væri 3.500 einingar sem voru leigðar út. Við settum hér á Alþingi lög árið 2016, ef ég man rétt, þar sem var tekið á málefnum heimagistingar. Hvað er búið að gera síðan? Jú, menn hafa hætt sumir þessari starfsemi, mikið af þeim eignum, eða ekki mikið, eitthvað af þeim eignum sem þá voru til útleigu á þessum skammtíma basis eru nú komnar til leigu á langtíma
til langtíma sem hefur örugglega hjálpað leigumarkaðnum. Sumar af þessum eignum eru komnar inn á markaðinn til sölu og það vill nú þannig til að hæstv. Iðnaðar-, nýsköpunar- og ferðamálaráðherra, hún hafði kjark og þor til þess að heimila það að sýslumaðurinn í Reykjavík myndi ráða hér 8 starfsmenn til þess að fylgja þessu máli eftir. Og hvað er ekki búið að gerast? Jú, það er búið að skrá fullt af þessum eignum sem áður voru óskráðar og undir radar skattyfirvalda. Þannig að þó ég sé ekki að mæla með því að menn fari hér héruð með miklum hávaða til þess að elta uppi þá sem ekki eru réttu megin í skattalegu tilliti, að þá vil ég endurtaka það að við eigum að beita þeim ráðum sem að lög heimila. Það á að beita þeim ráðum til þess að reyna að koma í veg fyrir skattundanskot sem mest er hægt. Og ég segi aftur, við höfum ekki efni á því, Íslendingar, við höfum ekki efni á því að missa einhvern milljarðatuga á ári út úr skattkerfinu sem er búið að leggja á sannarlega, sem menn eiga sannarlega að standa skil á. Við höfum ekki efni á því að sleppa aðilum við að greiða slíkar upphæðir. Og við eigum ekki heldur að láta neyða okkur í nýja skattheimtu vegna þess að gamla skattheimtan hefur ekki gengið upp. Við eigum ekki að gera það. Heldur eigum við, eins og ég segi aftur, við eigum að fylgja því eftir að menn greiði þar sem að þeim ber. Þetta mál hér er ágætis skref í þá átt að færa hér lög yfir þá sem stundað hafa kennitöluflakk, sem er allt og algengur sjúkdómur á Íslandi. Og ég vil bara hvetja þingmenn til þess að taka undir þetta mál. Og ég vil hvetja, ég geri nú ráð fyrir því að þetta fari líka til efnahags- og viðskiptanefndar hv. Og ég hef áður lýst því að ég hef trölla trú á formanni þeirra nefndar, hann er bæði ötull og kappsamur og ég trúi því að hann taki þetta mál til gaumgæfilegrar athugunar og færi það fram eins og hægt er, eins vel og eins hratt og eins vandað eins og hægt er. Þannig að ég, hæstv. Forseti, ég legg til að við tökum þetta mál mjög alvarlega og færum það hér í gegnum þingið hratt og vel. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég ætla nú að halda ræðu hér eftir til þess að rökstyðja það að þetta frumvarp er bæði vont og mun ekki ná neinum tilgangi sínum. En ég ætla að bíða með það þangað til á eftir. Ég auðvitað skynja það að í ræðu hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar þar talar gamall innheimtumaður ríkissjóðs og hefur voðalega áhyggjur af því að það tapist einhverjir milljarðar úr ríkissjóði af álögðum sköttum. Ég vil hins vegar benda hv. þingmanni á það að ég er nú gamall skiptaráðandi í Reykjavík og hef skipt hundruðum þrotabúa. Og ég get alveg sagt hv. þingmanni það að 99% af þessum milljörðum álögðum sköttum eru ekki raunveruleg tekjutap. Þetta er bara álagning af því að menn skili ekki framtölum og svo framvegis. Sennilega 99% af því. Fyrirtæki sem ekki standa höllum fæti, þau skulda ekki tekjuskatt. Skatturinn sem gætu hugsanlega skuldað þá sem þeim er falið samkvæmt lögum að innheimta öðrum. En eins og við vitum þá er það refsivert brot nú þegar. Og þá er bara spurningin sú, þetta snýst mikið það, er það ekki bara þannig í lögum að menn sem hafa framið refsivert brot, að þeir geta ekki verið í forsvari fyrir fyrirtæki? Þurfum við eitthvað þessu frumvarpi að halda út af því? Og það er vissulega tap ríkissjóðs þegar menn skili ekki virðisaukaskatti sem þeir hafa innheimt. En ef þetta snýst bara það að menn borgi ekki, að þurfa að refsa mönnum fyrir að með ekki verið fyrirtækjum að þau ekki borgað einhver álögð gjöld hjá skattinum, þá hefur ekki mikið fyrir svo haft.
það gerir held ég ekkert gagn í stöðunni. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hlý orð í garð þessa frumvarps. Og ég get fullvissað þingmanninn það að sem gamall innheimtumaður ríkissjóðs þá kann ég skil á muninn á vörslusköttum og sköttum sem eru álagðir. Og það fer hins vegar ekki hjá því að það nokkuð víst samkvæmt þeim upplýsingum sem liggja fyrir og í sjálfu sér blasir við mjög víða þar sem maður fer að menn eru margir hverjir í þeim bransa að sem sagt stofna til nýrra fyrirtækja þegar að þau sem að þeir skilja við í þrot sem sagt hafa ekki lengur andrými og það kann vel að vera, jú, auðvitað það verið refsivert að skila ekki vörslusköttum. Ég man nú bara ekki fljótu bragði, nú leiðréttir þingmaður með hv. örugglega annaðhvort í andsvari eða þá í ræðunni sinni á eftir. Ég man nú bara ekki í fljótu bragði eftir mjög mörgum aðilum sem hafa verið dæmdir til refsingar undanfarið fyrir það að skila ekki vörslusköttum, nema þeir hafi þá verið því stórtækari. Þannig að kannski það er ekki refsigleðir sem að býr að baki þessu frumvarpi, hv. þingmaður. Það sem býr að baki þessu frumvarpi það að reyna að koma í veg fyrir það að aðilar sem hafa sýnt þá háttsemi að sér að skilja eftir fyrirtæki í vanskilum við bæði opinbera aðila og aðra lögaðila að þeim sé settur stóllinn fyrir dyrnar að því leyti til að þeim sé gert erfiðara að stofna til nýrra fyrirtækja. Og það kann vel að vera að 99% séu þegar farin en það meiri gleði yfir einu réttlátum sem snýr aftur heldur en 99 ranglátum og þetta 1% samkvæmt þeim tölum sem ég las hér áðan eru líka peningar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, allt þetta peningar, ég ger ekki lítið úr því. En ég mun fjalla það eftir mikilvægi þessa fyrirkomulags, hlutafélagafyrirkomulagsins og ég tel ekki rétt að torvelda með þessum hætti eins og gert hér og raunverulega kannski jafnvel eyðileggja það að hluta til með þessum hætti sem hér er. En það er annað mál. En ég bara einfaldlega að segja að þetta held ég, ekki næstum mikið vandamál eins og hv. þingmaður talar hér í framsögu sinni. Þetta ég man ekki hvað ég skipti mörgum þrotabúum í gamla daga þar sem var bara ein krafa. Það var áætlun gjaldheimtunnar Reykjavík. Það var eina krafan. Stundum var auðvitað einhverjir ógreiddir litlir reikningar. Svona eru flest þessi mál. Þetta mál hins vegar hér tekur á öllu. Það skiptir engu máli hvort það einhver refsiverðháttsemi, hvort það var bara eðlilegur rekstur sem fór á hausinn eða það ekkert litið til neinna aðstæðna. Þetta bara gengur yfir alla án þess að litið sé til hvernig þrotið kom til, hvað var gert í rekstrinum og svo framvegis. Slík frumvörp að mínu viti, hv. þingmaður, aldrei góð. Við höfum auðvitað alltaf stofnanir til þess að fara yfir það og skipta ráðuneytur og síðan stofnanir, skipta stjóraheitarvist núna, til að fara í það hvort eitthvað óvælt hafi verið í rekstrinum og ef slíkt hefur verið, þá farvegur fyrir það og ef menn hafa gerst brotlegir við eitthvað, þá ekkert mál að torvelda slíka menn í forsvari fyrir fyrirtæki. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Nú veit ég ekki hvort að hv. þingmaður hefur ekki heyrt til mín í ræðunni sem ég fór með hér áðan þegar ég sagði að rannsókn frá 2005 benti til þess og leiddi í ljós að stjórnendur
Rúmlega 73% fyrirtækja teldu sitt fyrirtæki að hafa tapað á kennitöluflakki. 73% fyrirtækja, segja 73% aðspurðra fyrirtækja, höfðu tapað á kennitöluflakki. Hvorki áætlun gjaldheimtunnar eða neitt slíkt, heldur reikningar á milli aðila sem ekki höfðu fengist greiddar. Og hvað varðar þetta að þetta sé aðför að hlutafélagaforminu, þá vil ég nú mótmæla því, hæstv. Forseti, vegna þess að það var einu sinni sagt að rónar kæmu óorði á brennivínið. Kennitöluflakkarar koma óorði á hlutafélagaformið. Það er næsta víst. En þeir gera ekki bara það, þeir valda líka skaða og þeir valda tjóni. Og ef að það er þannig, og ég efast ekki að niðurstaða þessari rannsóknar sem gerðir, rannsóknar frá 2005, ég efast ekki að menn hafi sagt þar heiðarlega frá, að ef að það er rétt að 73% stjórnenda telja sig hafi orðið fyrir skaða af kennitöluflakki, þá held ég að okkur sé ekki bara stætt á öðru heldur en að bregðast við með einhverjum þeim hætti sem gæti lágmarkað áhættu á slíkri starfsemi. Og ég þekki alveg til þess að þeir sem ekki hafa skilað skattframtölum, að það sé áætlað á það og reksturinn fari allur yfirum. En þá er líka önnur spurning, hv. þingmaður. Höfum við áhuga á því að menn sem að haga sig þannig og láta áætla sig ár eftir ár og endi í gjaldþroti með kröfu sem kannski ekki alveg á rökum reist, höfum við sérstakar áhuga á því að þeir haldi áfram í fullu starfi? Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti. Það frumvarp sem við ræðum hér breyting á lögum hlutafélög og lögum einkahlutafélög er með þeim hætti að það verður ekki annað sagt en að það sé ágætisdæmi góðan ásetning sem því miður verður að líkindum til þess að valda meiri skaða heldur en reynt er að laga. Það er auðvitað þannig, og undir það tek ég með hv. þingmanni og fyrsta flutningsmanni Þorsteini Sæmundssyni, að svokallað kennitöluflakk, það er að segja þegar að það er ásetningur eiganda fyrirtækis og stjórnanda að koma eignum undan og hefja rekstur undir nýrri kennitölu er vandamál sem við þurfum að glíma við og þurfum að horfast í augu við, og við þurfum að leysa þann vanda vegna þess að slík háttsemi sem er sviksamleg er merki meinsemd og óheilbrigða viðskiptahætti og er í rauninni ósanngjörn þegar kemur að heiðarlegum eigendum í íslensku atvinnulífi. Ef að markmiðið með frumvarpinu, sem að mér virðist vera svona í greinargerðinni, er að reyna að ná tökum á þeim sem stunda slíka starfsemi, að skjóta eignum undan rekstri sem er komin í vandræði, jafnvel hefur verið stofnað til að sé upphafi í þeim tilgangi hreinlega eins og þekkt er, að þá þurfum við að ná böndum yfir það. En þetta frumvarp gengur miklu lengra. Þetta frumvarp er í rauninni að leggja refsingar, vegna þess að ég kalla það refsingu, ef að réttur manna til að stofna fyrirtæki og setjast í stjórn er tekinn af þeim, þá er það ákveðin tegund refsingar.
að það hefur verið að refsa hugsanlega fólki, einstaklingum, sem ekki með neinum hætti hafa brotið lög, hafa ekki verið ákærð, hvað þá hlotið dóm. Nái þetta frumvarp fram að ganga með þeim hætti sem hér er lagt til, að þá er það alveg ljóst að fólk sem hefur stundað viðskipti, staðið í fyrirtækjarekstri, staðið að heiðarleika, þurft að glíma við erfiðleika, fyrirtæki orðið gjaldþrota, með heiðarlegum hætti, ekki skotið neinum eignum undan, og það er nú algengara heldur en hitt. Það er auðvitað algengast að þegar fyrirtæki sigla í þrot, að þá tekur skiptastjóri við og það eru eignir í búinu eins og eðlilegt er, og þeim er síðan úthlutað eftir reglum til þeirra sem eru lánardrottnar og eiga inni kröfu á viðkomandi fyrirtæki. Slíkt er eðli frjálsra markaðsviðskipta, að fyrirtæki verða gjaldþrota. Nái þetta frumvarp fram að ganga, þá óttast ég nú að það sé verið að leggja sem sagt óþarfa refsingu og ósanngjarna. Og ég bara dreg hreinlega í efa að það standist bara atvinnuréttindi sem tryggð eru í stjórnarskrá að ganga fram með þeim hætti að svipta menn atvinnufrelsi sem með engum hætti hafa brotið lög. Vegna þess að það er það sem þetta frumvarp gengur út á. Og ég hef líka áhyggjur af því að frumvarp af þessu tagi, eða nái það fram að ganga, geti haft töluverð áhrif á framtíð okkar bara sem þjóðar og lífskjör okkar. Vegna þess að það er alveg ljóst og það er viðurkennt alls staðar út um allan heim. Og við erum hér, meðal annars í dag var verið að mæla fyrir frumvarpi, hæstvirtur fjármálaráðherra mælti hér fyrir frumvarpi, var það ívilnun þegar kemur að nýsköpun og rannsóknum. Og ég hygg að almennt njóti það frumvarp, á þess að ég hafi gert á því könnun, þá hygg ég að það frumvarp njóti almennt stuðnings í þessum sal. En þetta frumvarp vinnur gegn nýsköpunarfyrirtækjum. Það vinnur gegn ungu fólki sem ætlar að hasla sér völl með nýjar hugmyndir. Það er auðvitað þannig að það er ekki öll nýsköpunarfyrirtæki sem ganga upp. Og við höfum að viðurkenna það, og við eigum ekki að gera það tortryggilegt með neinum hætti að fólk stofni fyrirtæki í kringum nýjar hugmyndir, nýjar vörur, nýja þjónustu, nýjar lausnir, og það gangi ekki kannski upp með þeim hætti sem að var stefnt og vonast var til. Stór hluti nýsköpunarfyrirtæki bara á Íslandi heldur erlendis, siglir í strand, verða gjaldþrota, en það eru það sem ég myndi kalla heiðarleg gjaldþrot. Og ég hygg meira að segja að það sé hægt að færa rök að því að með því höfum við fjárfest pínulítið í þekkingu og reynslu viðkomandi. Og í Bandaríkjunum veit ég að menn hafa það orði að það sé nú engin orðin alvöru í viðskiptum fyrir en hann hafi svona þurft að súpa það seyði og sigla þann brotsjó sem fylgir því að reyna að byggja upp fyrirtæki frá grunni og kannski lenda á vegg í 1-2 skipti og verða gjaldþrota. Við megum ekki ganga þannig fram hér í lagasetningu á þinginu að það sé gert tortryggilegt að stunda viðskipti og stofna fyrirtæki í frjálsu markaðshagkerfi.
hluti af frjálsu markaðshagkerfi, samkeppni á markaði, að sumar hugmyndir gangi ekki upp. Þær voru reyndar, markaðurinn felldi sinn dóm og fyrirtækið fer í þrot. Þetta ekki vandamálið. Vandamálið auðvitað þegar að menn að stunda óheiðarleg viðskipti og það sem að flutningsmenn kalla kennitöluflakk. Og það eru til aðrar, heilbrigðari og betri leiðir heldur en það sem að flutningsmenn leggja til. Og ég hefði kosið að menn hefðu kannski sótt aðeins í smiðju Samtaka atvinnulífsins og Alþýðusambands Íslands sem að lögðu fram ákveðnar tillögur eða hugmyndir á síðasta ári í þeim efnum. Það hefði líka hugsanlega verið hægt að sækja í smiðju ríkisskattstjóra. Það líka hægt að segja það hér að efnahags- og viðskiptanefnd hefur haft þetta mál, ekki þetta frumvarp, en heldur þetta vandamál, kennitöluflakk, til umfjöllunar og ætlar að halda þeirri umfjöllun áfram og meðal annars boða ríkisskattstjóra eða fulltrúa ríkisskattstjóra á sinn fund. Og eitt af því sem að hlýtur að koma til greina einmitt að horfa til þess að það séu lagðar kvaðir á menn, þar að segja að þegar að menn óska eftir skráningu á hlutafélagi að þá sé gengið úr skuggum það að þeir standi í skilum þegar að kemur á vörslufé. Það að segja virðisaukaskatti og iðgjöldum lífeyrissjóða og staðgreiðslu skatta. Það virðist nefnilega vera þannig að stór hluti af því sem að fer fram og kallast kennitöluflakk snýst það að í rauninni að snuða og hafa af ríkissjóði vörslufé í formi virðisaukaskatts. Þannig að ég held að því miður að þá óttast ég að þetta frumvarp sé með þeim hætti, það gengur á langt, það gengur gegn þeim hugmyndum sem ég hef atvinnufrelsi, það gengur gegn því að við svona fremur styðjum við viðleitni fólks að hasla sér völl í sjálfstæðum rekstri, koma fram með nýjar hugmyndir vöru og þjónustu, ýtum undir það, gerum það ekki tortryggilegt þó að takist ekki í fyrstu eða annar eða þriðju tilraun, svo lengi sem að menn stunda sín viðskipti og heiðarlegan hátt. Við ættum fremur að velta því fyrir okkur hvort það ekki eitthvað í regluverkinu sem að við getum gert að verkum að það sé bara auðveldara að stofna fyrirtæki, að það sé ódýrara að stofna fyrirtæki eins og hv. þingmaður Smári McCarthy hefur nú imbrað á og talað að við ættum nú að gera gangskor að því að gera það nú tiltölulega þægilegt og ódýrt að stofna til hlutafélaga eða einkahlutafélaga þannig að við séum að ýta undir athafnaþrá einstaklingana. Tveir hafa óskað eftir því að veita andsvar við ræðu þingmannsins. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu. Hann sagði í ræðu sinni það eru til aðrar og miklu betri leiðir til þess að fara, til þess að koma í veg fyrir þetta, heldur en þær sem eru farnar í þessu frumvarpi. En hann sagði okkur ekki frá því hverjar þessar betri aðferðir væru. Og mig þyrstir mjög að heyra af því það bil í örfáum orðum hvað væri helst í því betra heldur en hér. Nú kannast ég við það að í þessu svipuð skilyrði eða svipaðar skorður eru settar við stofnun fyrirtækja á Norðurlöndum. Þar hafa menn verið óheimilt að stofna til fyrirtækja með svipuðum tímaramma og hér sett inn.
það hefur gefist vel þar og mig langar til að spyrja þingmanninn að því hvort hann kannist við þær gjörðir nágranna okkar og hvort hann telji að þeirra árangur verði ekki samur hér með því að setja hér svipaðar skorður. En fyrst af öllu og mest af öllu langar mig til að heyra frá hv. þingmanni hvaða aðferðir, hvaða leiðir eru vænlegri til árangurs í þessu atriði, þar að segja að koma í veg fyrir kennitöluflakk. Hvernig á að koma í veg fyrir það að 73% fyrirtækja verði fyrir skaða af kennitöluflakki og hefur hv. þingmaður þá trú að tölur eins og þær séu úr lausu lofti gripnar? Hvaða prósenta þætti honum nógu alvarleg til þess að bregðast við með þeim hætti sem gert í frumvarpinu? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég hélt nú að ég hefði í ræðu minni bent á minnsta kosti eina leið og hún er sú að gera þá kröfu til þeirra sem að skrá ný hlutafélag, óska eftir skráningu á hlutafélagi eða einkahlutafélagi, að þeir séu með hreint borð þegar kemur að vörslufé, meðal annars virðisaukaskatti. Og það auðvitað þannig samkvæmt mínum upplýsingum frá ríkisskattstjóra, þá auðvitað stærsti hluti af því sem að hér kallað kennitöluflakk, sem óheiðarleiki, sviksemi þegar kemur að gjaldþroti fyrirtækja, það sem eignum skotið undan, snýst það að snuða ríkissjóð virðisaukaskattinn og önnur í rauninni vörslugjöld, þar á meðal iðgjöld í lífeyrissjóði og sem eru þetta særir starfsmenn þessa fyrirtækis. Þannig að ég hygg að það sé nú ein leið. Og ég bendi líka, og ef ég man rétt, þá þetta ein af þeim hugmyndum sem að Samtök atvinnulífsins og Alþýðusamband Íslands voru með. Þeir benda líka á að það sé nauðsynlegt að ríkisskattstjóri sem að leið fer með ársreikningaskrá, að hann hafi atvinnurekstrarstöðvunarheimild, hann hafi heimild til þess að stöðva rekstur fyrirtækja ef honum sýnist að það sé sviksemi í þeirri starfsemi áður en til gjaldþrots kemur. Þannig að það eru margar leiðir. Í Guðs almáttugs bænum, ég bið bara þingmenn að gangi ekki þannig fram að það sé verið að refsa eða setja bönd á heiðvirkt fólk sem hefur verið að stunda viðskipti og rekstur fyrirtækja þó það hafi komist í þrot einu sinni eða tvisvar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar. Það segir hér í 1. og 2. grein frumvarpsins að þeir stjórnendur, bæði stjórnarformenn eða stjórnarmenn og framkvæmdastjórar, megi ekki hafa orðið á 3 árum í forsvari fyrir 2 félög eða fleiri sem orðið hafa gjaldþrota. Þetta vill segja í stuttu máli að mönnum gert að hafa staðið við það að hafa átt 2 fyrirtæki á 3 árum og að þau hafi lifað lengur en 18 mánuði. Að fyrirtækin hafi lifað lengur en 18 mánuði. Það liggur í hlutarins, liggur bara í augum uppi ef menn lesa þessar greinar. Og þá verð ég að spyrja hv. þingmann, ef að eitthvað slíkt ákvæði yrði nú sett að menn mættu ekki hafa stýrt eða komin á stjórnun fyrirtækja, fleiri en einu eða fleiri en tveimur, hér talað 2 eða fleiri, hversu mörg teldi þingmaðurinn að þessi fyrirtæki mætti vera sem viðkomandi einstaklingar hefðu keyrt í þrot eða misst í þrot eða hvernig við svo orðum það á gefnum tíma. Vill þingmaðurinn upplýsa okkur það hvort hann telur að þau ættu að vera
5 á 3 árum eða 6 eða fleiri? Hvar ættum við að draga línuna? Og ég kannast alveg við þessa umræðu opinber gjöld og vörsluskatta. Málið bara það að þrátt fyrir þessi ákvæði þá stöðvast þessir aðilar ekki. Þeir halda áfram rekstri. Þeir stofna til nýrra fyrirtækja. Þannig að þrátt fyrir góðan vilja ríkisskattstjóra sem ég efast ekki að sé góður og þrátt fyrir ötula vinnu hans starfsmanna, þá það ekki að virka, hv. þingmaður. Og þess vegna spyr ég, hvaða leið betri heldur en þetta og hversu mörg fyrirtæki á hversu skömmum tíma ættu menn að fá að missa í þrot áður en að verða fyrir einhverjum óþægindum að því? Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, nú kemur í ljós pínulítill grundvallarmunur á viðhorfi mínu og hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar þegar kemur að atvinnurekstri. Ég held því fram að í grunninn séu allir atvinnurekendur sem launþegar heiðarlegir. Ég ætla ekki að fara að segja að það eigi að setja hér lög það að ef að viðkomandi hefur stjórnað fyrirtæki og orðið 5 sinnum gjaldþrota þá eigi að koma einhverju böndum á hann. Ég segi bara, verum ekki að refsa fólki sem hefur ekki brotið lög, hefur ekki verið ákært, hvað þá verið dæmt. En það það sem felst í þessu frumvarpi. Ég geri enga athugasemd við að það sé verið að koma böndum á óheiðarlega menn, óheiðarlega aðila sem stunda hér viðskipti með sviksamlegum hætti. Við eigum að taka hart á því, en við eigum þá að beita þeim leikreglum og hafa í heiðri þær leikreglur sem við viljum að séu viðhöfð hér í samskiptum, ekki bara milli ríkis og atvinnurekstrar eða í samskiptum einstaklinga og fyrirtækja, heldur bara almennt í þjóðfélaginu. Og við erum ekki og getum aldrei gengið þannig fram, alveg sama hversu góður ásetningurinn að fara að setja, þetta eins og að reyna að réttlæta það með einhverjum hætti, hv. þingmaður, að það sé í lagi að setja svona 10 í fangelsi til að ná 1 sekúnd, 10 saklausa í fangelsi sé réttlætanlegt til að ná 1 sekúnd. Ég sé bara engan mun á því og þessu frumvarpi. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil bara segja það að ég styð þetta mál. Langar að spyrja hv. þingmann Óla Björn Kárason aðeins út í þetta betur og kannski spurningin heldur formuð með rökstuðningi gegn rökum hv. þingmanns. Fyrst aðeins það sem við erum sammála. Ég er sammála mikilvægi viðskipta, mikilvægi þess að fólk geti stofnað fyrirtæki. Það algjörlega eðlilegt að fyrirtæki fara á hausinn. Einkahlutafélagsfyrirkomulagið og hlutafélagsfyrirkomulagið beinlínis hannað til þess að fólk geti farið á hausinn og samt sem áður reynt aftur. Það beinlínis hannað til þess. Og mér finnst það gott, mér finnst það mikilvægt og mér finnst það vera eitt af því mikilvægasta sem þarf að vera til staðar til þess að nýsköpun geti átt sér stað til dæmis. Þannig að ég held að ég og hv. þingmaður séum alveg hjartanlega sammála það. Ég er sammála því að það eigi að vera auðveldara að stofna hlutafélög og einkahlutafélög, sérstaklega eins og hv. þingmaður Smári McCarthy hefur talað mikið og eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason nefndi hérna áðan. En mér finnst eins og hv. þingmaður láti eins og þetta mál sé eitthvað annað en það er. Það ekki refsing í þessu máli. Og hv. þingmaður nefndi sérstaklega hérna í seinna svari sínu að þetta væri eins og 10 ára fangelsi til að ná 1 sekúnd. Ég skil líkinguna, en dramatíkin finnst mér allt of mikil. Það ekki talað neina refsingar. Það talað 2 fyrirtæki við 3 ára tímabil. Og það ekki eins og að þetta 3 ára tímabil verði eilífð. Heldur linnir kvöðinni þegar það orðið 1 fyrirtæki á seinustu 3 árum. Þannig að það þyrfti að vera að meðaltali að fara fyrirtæki á hausinn með 18 mánaða fresti 2 í röð til þess að einhver myndi ekki geta stofnað einkahlutafélag eða hlutafélag
þar til að nægur tími væri runnin til að fyrra félagið sem færi á hausinn hefði ekki lengur farin á hausinn innan 3 ár, síðustu 3 ár. Þannig að við sem mjög milt ákvæði. Í raun og veru er þetta eins milt og það getur hugsast eins og ég sé það. Þess vegna er hlynntur þessu frumvarpi, jafnvel þó því sé hlynntur líka eða sammála hv. þingmanni mikilvægi einkahlutafélagsins. Ég bara er ekki sammála því að hér sé einhvern veginn of mikið grafið undan möguleikum fólks til þess að stofna einkahlutafélag til þess að ná þeim markmiðum sem slíkt félagsform sem því er ætlað að ná. Ég ætla að fara hérna aðeins út í stjórnarskrána í seinna andsvari. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, það er auðvitað oft þannig að þegar að menn rökræða þá kannski er ágætt að byrja á því að reyna að ná samstöðu um hvað orð þýða. Í mínum huga er refsing fólgin í því ef þú hamlar fólki að gera eitthvað sem að ég lít á að sé stjórnarskrárbundin réttindi, meðal annars atvinnufrelsi. Það er auðvitað ákveðin refsing fólgin í því og það er verið að setja þessa refsingu á fólk sem að hefur ekki með neinum hætti brotið lög þrátt fyrir að það hafi siglt í strand með sitt fyrirtæki. Og ég ætla líka að benda hv. þingmanni eins og hann veit manna best að þá er það þannig að ekki síst í nýsköpunarfyrirtækjum að þá eru menn kannski með 1, 2, 3 fyrirtæki undir. Það getur verið móðurfélög og dótturfélög og svo framvegis. Þannig að ég skil ekki þessa 18 mánaða reglu. Þannig að þegar að móðurfélagið fer í þrot þá er í rauninni allt farið í þrot. Þannig að eina sem ég bið menn ég skal vera með ykkur og samferða að reyna að vinna á þessu ömurlega meini og alvarlega meini sem er sviksemi í íslensku atvinnulífi sem kemur niður á okkur öllum, ekki síður heiðarlegum fyrirtækjum. Við skulum vinna heiðarlega því en ekki fara fram með þeim hætti að það sé verið að koma á refsingu, refsa þeim sem í engu hafa brotið lög og ekki gert annað en að fylgja lögum og reglum. Eina brot þeirra er það að fyrirtæki gekk ekki upp. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér finnst gott og mikilvægt að hv. þingmaður hafi skýrt hvernig hann eigi við orðið refsing. Þess að ef það er ekki útskýrt þá myndi ég halda að þarna væri sektarákvæði eða fangelsisákvæði eitthvað slíkt. Svo er þetta ekki en fyrst að hv. þingmaður nefnir það að hann kalli það refsingu þegar menn eru sviptir stjórnarskrárvörðum rétti, þá gæti ég tekið þegar þeir hafa ekki brotið neitt af sér, þá gæti ég alveg tekið undir það, allavega undir einhverjum kringumstæðum, flestum ef ekki öllum, en hér er ekki að ræða sviptingu á stjórnarskrárvörðum rétti og það hentar mér ágætlega að fara þá út í það. Það eru 2 greinar í stjórnarskrá sem ég fæ séð að eigi við þetta. Annað þeirra er félagafrelsið í 74. grein stjórnarskrárinnar og hitt er atvinnufrelsi sem er í 75. grein. Mig langar að lesa hana með leyfi forseta. Öllum er frjálst að stunda þá atvinnu sem þeir kjósa. Þessu frelsi má þó setja skorður með lögum enda krefjist almannahagsmunir þess. Tilvitnun lýkur. Nú, ef þetta væri ekki nóg, þá myndi ég einnig benda á það að einkahlutafélagsformið og hlutafélagsformið er ekki í eðli sínu atvinnugrein. Það er verkfæri til þess að stunda atvinnu. Og það er ekkert sem meinar mönnum að stunda sína atvinnu án þess að gera það með einkahlutafélagi, með stofnun einkahlutafélags. Menn geta stundað atvinnustarfsemi ýmist á eigin kennitölu eða í vinnu fyrir annan eða hvað eina. Það þarf ekki til þetta félagsform til þess. En fyrir utan það, þá eru almannahagsmunir nákvæmlega forsenda þessa frumvarps. Og engin önnur. Það er engin önnur heldur en almannahagsmunir. Ég tók það sérstaklega fram sjálfur. Ég skil mæta vel mikilvægi einkahlutafélagsformsins í nýsköpun, en það kemur hugbúnaðargeiranum sjálfur, á sjálfur fyrirtæki, einkahlutafélag, og get alveg ímyndað mér það að setja félag á hausinn. En að gera það, að setja 2 félög á hausinn og 3 á 3 árum, þá þætti mér bara alveg
sanngjarnt og eðlilegt og hreinlega skynsamlegt fyrir sjálfan mig að bíða aðeins með því að stofna næsta þar til að ég er allavega komið með eitthvað aðeins betra plan í fyrsta lagi, en í öðru lagi þá þetta með bara afskaplega lítil fórn ef markmiðið er að halda fyrirtækjunum gangandi til að byrja með gegn þessum almannahagsmunum sem hér er stefnt að því að vernda. Svara andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég satt að segja verða að lýsa yfir undrun minni að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson skuli vera þar skoðunar sem hann er. Ég bara hélt að ég ætti bandamann í honum í þessu máli, en ég læri svo lengi sem ég lifi. Auðvitað, ég sagði hér í ræðu minni, hv. þingmaður, að ég lít þannig á og ég taldi mig færa rök fyrir því að þetta frumvarp gengur einmitt gegn almannahagsmunum. Þetta gengur gegn almannahagsmunum, þvert á það sem að uppleggið er, vegna þess að þetta getur haft alvarleg áhrif á það hvernig við stöndum hér í framtíðinni þegar það kemur meðal annars að nýsköpun og atvinnurekstri almennt. Það sé verið að koma í veg fyrir það að fólk taki þá ákvörðun sem að ég vil að menn geri, að stofna sjálfstæðan rekstur, hefja atvinnurekstur nýjar hugmyndir, nýjar vörur og þjónustu. Og hvernig haldið þið að það sé fyrir ungt fólk að reyna að samfara til dæmis fjárfesta það að taka þátt í einhverju nýsköpunarverkefni og setjast í stjórn þessa fyrirtækis ef að viðkomandi á þá að hættu vegna þess að hann getur setið í kannski 10 stjórnum nýsköpunarfyrirtækja og 3 þeirra að fara á hausinn. Hvað þá? Ég hegg að þið sé að koma í veg fyrir það til dæmis að fjárfestar og fólk með þekkingu, reynslu taki að sér og sé tilbúið til að setjast í stjórnir fyrirtækja sem að eiga þá á hættu og eru líkur á að sigla í strand eins og stór hluti því miður nýrra fyrirtækja gerir, en er eðlilegt og ekkert athugavert og ekki refsivert og er hluti af frjálsu markaðshagkerfi, hv. þingmaður. Andsvörum lokið. Þú næstu tekur til máls, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Brynjar Níelsson. Suður, afsakið. Reykjavík suður. Hæstv. forseti, það er alltaf sami vandinn hjá mér að þegar ég er í ræðu hér á eftir hv. þingmaður Óla Björn Kárasyni þá er hann búinn að flytja ræðuna fyrir mig. Ég er að vísu ekki eins dramatískur og hann, en ég vil kannski byrja á því að segja að ég hef á tilfinningur að menn almennt áttu sig ekki á því hvað hlutafélagaformið, það er að segja félagaformið takmarkaðri ábyrgð, er mikilvægt og er raunverulega forsenda þess að til varð alvöru atvinnulíf á Vesturlöndum. Og allt forskoti sem Vesturlönd fengu var vegna þessa forms. Menn gleyma því alveg. Ég er sjálfum sér ekki á móti því að tekið sé á sem ég kalla kennitöluflakk. Hvað er kennitöluflakk í mínum huga? Ég veit alveg hvað kennitöluflakk er í mínum skilningi auðvitað. Og þegar ég vann við þessi störf, megnið af minni starfsævi, akkúrat að skipta þrotabú, bæði sem opinber starfsmaður og síðan sem lögmaður, þá lít ég svo á að þeir sem eru í kennitöluflakki eru þeir sem eru að stunda óheiðarleg viðskipti. Til dæmis að panta vörur sem ekki er til peningu fyrir að borga, taka allt út úr rekstrinum og skilja hann eftir til þess að fara í annað. Það eru brot. Það er brot að til að mynda að gera eitthvað ráðstafanir sem þú veist þú getur ekki staðið við. Ég veit ekki hvað margar ég kærði til lögreglu fyrir slíkt gegnum tíðina. En vandamálið að þetta frumvarp tekur ekkert á því. Þetta frumvarp er bara að takmarka stjórnarskrárvarin rétt manna til að sinna
viðskiptum í þessu formi. Og það er auðvitað alveg hárrétt sem hv. þingmaður Óli Björn Kárason sagði hér núna síðast, að við erum með menn og konur í stjórnum fjölda fyrirtækja sem eru í miklum áhætturekstri, sérstaklega nýsköpunarfyrirtæki. Og við sáum alveg fyrir hrun, menn voru í stjórnum margra fyrirtækja sem fóru öll á hausinn við sérstakar aðstæður. Hefði þetta verið að lögum þá hefði ekkert af þessu fólki getað takið þátt í atvinnulífinu, eðlilegu atvinnulífi, með alla sína reynslu og þekkingu. Þess vegna er þetta frumvarp raunverulega meira til skaða heldur en það gagn sem menn eru að reyna að hafa til þess að sporna við kennitöluflækjum. Ég held að lausnin við að reyna að sporna betur við kennitöluflækjum, auðvitað svindla menn alltaf, það skiptir engu máli hvaða lög við setjum, ef menn alltaf svindla. En til að kannski að takmarka eitthvað meira þetta flakk, þetta kennitöluflakk, þá held ég að væri betra að tekið yrði föstum tökum þegar ljós kemur að viðskipti hafi verið óheiðarleg og ekki lögum samkvæmt. Og ef menn eru ákærðir og dæmdir fyrir slíkt, þá skal ég segja, ókei, þú getur ekki staðið þá í atvinnurekstri einhvern tíma. Ekki vandamál minni hálfu þá. Sannarlega menn brotið af sér. Og ég held og tek undir með hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni að við sem erum sérstökum leiðangri núna að reyna að efla nýsköpun, við vitum að yfir 90% af slíku fyrirtæki fer að fara á hausinn. Það er eðli málsins samkvæmt. Það hefur alltaf verið og verður alltaf. Ég er ekki þess að sé endilega mikið tjón að því, af því menn að tala um tjónið. Mín tilfinning er svo að svona frumvarp kemur raunverulega fram vegna þess að það er mjög almenn skoðun í samfélaginu að gjaldþrot eitt og sér sé saknæmt. Að sá sem hefur er gjaldþrota, þá sitja einhverjir aðrir í súpunni og hann þurfi að bera einhverja ábyrgð á því. Þetta er vandamáli kringum. Við heyrum þetta bara í almennu umræðu, það er ekki að fara á samfélagsmiðlum. Ef einhver hefur verið forsvarið eða rekið fyrirtæki fyrir hausinn, þeim er ekkert vandaðar kveðjurnar. En þeir fá auðvitað verðlaun í frjálsri verslun eða einhvers staðar þegar það gengur vel. Við annaðhvort verðlaunum við fólk eða spörkum í það. Það er mjög íslenskt. Við heldum að láta af því. Og ég get alveg sagt mína skoðun á því að ég tel þetta mat á tapinu eða tjóninu á hinu raunverulega kennitöluflakki sé ofmetið líka. Og ofmetið náttúrulega er auðvitað fyrst og fremst því að hér er verið að áætla einhverja stóra tölur sem engin fótur er fyrir á opinberum aðilum. Og þegar minnst er á kannanir, þegar verið að spyrja hvort að menn hafi tapað á ekki voru spurningi tapað á kennitöluflakki eða hvað menn er að tapa á gjaldþrotum annarra. Ég er ekki viss um að menn gerir mikið greinarmun því í svona svari, en það skiptir ekki máli. Þetta er venjulega í mjög afmörkuðum rekstri, hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þeir menn eru þekktir. Menn geta líka svolítið bara fylgst með því sjálfir. Ég ætla ekki viðskipti við þessa menn sem hafa stofnað hér hvert fyrirtæki annað kringum bara venjulega pípurlagnir eða venjulega eitthvað svona einfalda starfsemi. Þetta er venjulega þannig. Og þannig að menn geta auðvitað takmarkað með tjónið með að bara sjálfur svolítið vakandi. En ég er hins vegar alveg sammála því, það er mjög óþolandi
að þegar menn eru að svindla í atvinnurekstri. Og ég vil taka á því og legg mjög mikla áherslu á það að við höfum alveg þokkalt eftir, við höfum sem skiptastjóra sem eiga auðvitað að láta vita ef eitthvað er óeðlilegt í rekstrinu og þeir gera það held ég alla jafna. Kröfuhafar geta fylgst með því og kært líka. Þannig að það er ýmis úrræði til að sporna við þessu kennitöluflæki. En ég tek undir með hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni, þetta mun held ég vera til skaða og geri illt verra. Þannig að ég bið bara menn að hugsa þetta vel. Þetta fer auðvitað inn í nefnd, hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, og við skulum fara bara vel yfir þetta þar, reyna að greina hvar vandinn er og hvort það sé ekki einhver einfaldari úrræði, skilvirkari, sem tekur beint á vandanum, frekar en að við séum með svona almenna aðgerð þar sem mönnum er í raun og veru refsað fyrir eitthvað sem er ekkert saknæmt. Og ég tek undir með hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni, auðvitað er þetta refsing, alveg eins og farbann er refsing. Þú ert ekki frjáls. Þú ert ekki frjáls til að gera það sem þó er verið að veita þér réttir í stjórnarskránni. Þannig að ég bið menn að huga betur að þessu, fara betur yfir þetta, og mér sýnist að vera svona nokkurn veginn óbreytt frumvarp frá því sem Karl Garðarsson lagði fram á sínum tíma. Ég held ég hafi lent í sjónvarpsþætti með honum í Kastljósi út af því. Og auðvitað fékk ég gusuna yfir mig af því ég var ekki sáttur við frumvarpið, þegar ég var þá að verja glæpamenn eins og ég er alltaf virðist vera. En ég er auðvitað að gæta almannahagsmuna í þessu. Þetta er fyrst og fremst almannahagsmunir sem ég hef í huga. Takk fyrir. Næstu tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér frumvarp til breytingar á lögum um hlutafélög og lögum um einkahlutafélög og í sviga fyrir aftan ber þetta heitið kennitöluflakk, og það er það sem ræðir hér, og ég hygg að þeir sem flytja þetta frumvarp eru að reyna að vinna gegn, og kemur reyndar skýrt fram í greinargerð og ágætri framsögu hér áðan. Ég ætla að segja það, ég get heils hugar tekið undir þau markmið sem sett eru fram í þessu frumvarpi. Og ég hygg að þeir sem tekið hafa til máls hér í dag undir þessu máli séu sammála um það að það er auðvitað meinsemd þegar fólk af ásetningi setur fyrirtæki í þrot og tekur undan eignir og hefur rekstur undir annarri kennitölu. Það hefur lengi verið rætt um þetta sem ákveðna meinsemd í íslensku atvinnulífi, og þó ég hef nú ekki verið lengi hér á þingi, þá hef ég oft velt þessu fyrir mér, og þetta er eitt af þeim fyrstu málum sem ég fór að skoða þegar ég kom hér inn á þing og hugsaði, hvað erum við eiginlega að gera í þessu máli? Ég kynnti mér þá vinnu sem þáverandi hæstv. iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Ragnheiður Elín Árnadóttir hafði sett á stað, og las mér til umræðuna þegar kom að frumvörpum eða svona aðgerðum eins og lýst er hér í þessu frumvarpi. Þá er hræðslan mjög mikil að slíkar aðgerðir myndu bitna sérstaklega á nýsköpunarfyrirtækjum. Og ég tók til máls hér fyrr í dag þar sem við vorum að ræða nýsköpun og aðgerðir til að efla nýsköpun hér á landi, og segi það og stend með því að ég held að það sé eitt af því mikilvægasta fyrir íslenskt atvinnulíf, að hér sé auðvelt að stofna fyrirtæki, og hér búum við þannig umgjörð að hér sé auðvelt að stunda nýsköpun. Og flestir sem hafa skoðað þetta mál benda á það að þetta sé svona áhættuþáttur þegar kemur að því að þetta gæti dregið úr, verið einhvers konar fælingarmáttur þegar kemur að slíku. Og ég held að það sé töluvert til í því.
Ég ætla samt ekki kannski að vera með sömu dramatík og þeir þingmenn samflokksmenn mínir sem hafa rætt hér á undan mér, en ég held að í grunninn hafi þeir á réttu að standa þegar að þessu máli kemur. En ég verð samt að segja það, hafandi nú rekið fyrirtæki og ég og eiginmaðurinn minn og eiginmaðurinn minn þá sérstaklega með svona lítið iðnaðarfyrirtæki það sem hefur gengið á ýmsu, þá hefur maður oft velt fyrir sér hvernig stendur á þessu. Ég skil þar af leiðandi svo vel reiði almennings þegar verið er að lesa fréttir það að hin og þess fyrirtæki hafi farið í þrot og skilið eftir sig slóð af skuldum. Og ég hef oft horft á þennan rekstur hjá okkur og þegar illa hefur gengið hugsað, hvernig kemst maður eiginlega út úr þessu? Og mér hefur nú þótt að vera þannig að flestar svona skuldir sem byggjast upp í svona fyrirtækjum eru einmitt svona vörsluskattar og þá það bara saknæmt og þar af leiðandi hef ég nú aldrei skilið hvernig fólk komist undan slíku. En ég held að við þurfum að taka þetta mál til umræðu og við höfum reyndar tæpt aðeins á því inn í hv. efnahags- og viðskiptanefnd, sérstaklega í tengslum við umræðu sem hefur komið hér upp eða kom hér upp núna fyrr í haust undirbúa vinnumarkaði. Við höfum heimsótt ríkisskattstjóra og þar lýstu starfsmenn því að þeir þekktu þetta ferli sem frummælandi fór nú aðeins yfir áðan varðandi útgerðarstjórana og hvernig aðrir aðilar væru fengnir til þess að keyra fyrirtækin í þrot á lokametrunum og oft væri það nú fólk sem hefði kannski lítið haft með reksturinn að gera í upphafi og það séu jafnvel ákveðnir einstaklingar sem eru svona þekktir fyrir það að stofna ný og ný fyrirtæki og þau endi alltaf með ósköpum. Og ég velti fyrir mig það, við hljótum að geta fundið einhverjar leiðir til að koma í veg fyrir nákvæmlega þetta. Það er alkunna í þessum svona verktakabransa að það sé kvartað yfir því að þetta skekki mjög samkeppnisstöðuna sem það svo vissulega gerir. Og þess vegna hef ég verið hlynnt svokallari keðjuábyrgð, stóð sjálf að því sem bæjarfulltrúi í Mosfellsbæ að innleiða slíkt fyrir sveitarfélagið Mosfellsbæ með sama hætti og ég veit að höfuðborgin hefur gert og fleiri sveitarfélög og ýta þá undir ábyrgð sveitarfélaganna þegar kemur að því að verið er að bjóða út verk að fylgja því eftir að allir aðilar á verkstæði, allir aðilar sem sinni og komi að verkinu fái þá greitt laun í samræmi við kjarasamninga og það séu engin með opinberar skuldir og eftirsjár og annað þess háttar. Og ég er mjög hlynnt því og ég held að við þurfum að finna einhverja frekari útfærslur á slíku. Þannig að ég ætla að segja það að ég kannski fagna því að þetta frumvarp sé hér fram komið, ekki vegna þess að ég geti lýst yfir eindregnum stuðning við frumvarpið sem slíkt, en vegna þess að ég get lýst yfir stuðningi við markmiðin og vonandi getur þetta orðið til þess að við getum farið í þá umræðu og metið. Ég heyrði nú að hv. þingmaður Brynjar Níelsson telur að það sé svona ákveðið ofmat í gangi þegar verið er að meta það sem að svona fyrirtæki er að skilja eftir sig. Kannski getur þetta frumvarp hjálpa okkur þá í þeirri vinnu að leggja mat á það hver er raunverulegt tap samfélagsins af gjaldþroti og af kennitöluflakki og þá á sama tíma hvaða aðgerðir væru best til þess fallnar að reyna að stemma stigu við slíkt. Því að það er auðvitað ekkert ólöglegt að fyrirtæki verði gjaldþrota og ég held að við hljótum flest að geta sammælst mikilvægi hlutafélagaformsins og þeirra staðreyndar að það kemur bara reglulega fyrir að fyrirtæki verði gjaldþrota og það er bara eðlilegt að fyrirtæki á markaði tapi í einhverju baráttu og verði undir og til verða ný fyrirtæki og annað. Það er bara hluti af markaðnum. En það er það þegar fólk gerir það sér að leik að taka fyrirtæki í þrot, þetta er ekki rétt orðalagi að gera sér að leik, en þegar fólk allavega tekur eignir, allar eignir úr hlutafélögunum undir,
undan, fyrirtæki fer í þrot og á sama tíma getur viðkomandi aðili hafið rekstur á nýju með sömu eignum og voru í fyrri félagi. Og það er einfaldlega rangt. Það hlýtur að vera svindl og sviksemi á því kerfi sem við höfum komið okkur upp. Og því miður þá eru þess dæmi að þetta eigi sér stað og við hljótum með einhverjum hætti að geta komið enn frekari böndum á slíkt, því það skaðar samfélagið allt og ekki síst viðkomandi atvinnugreinar og samkeppnisstöðuna þar að lútandi. Þannig að svo segi ég bara hlakka til að fá þetta mál inn í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og sjá þær umsagnir sem málið berast og ætla bara að leyfa mér að vera bjartsýn að það geti þá kveikt á umræðu og kannski mögulega einhverjum lausnum sem við getum svo í framhaldið notast við til að bæta þetta ástand. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka fyrir þessa umræðu sem hér hefur farið fram. Það er nú einu sinni dásemdi við lýðræðið að við þurfum ekki öll að vera sammála. Og ég heyrði það hér á ræðumönnum, allavega tveimur sem hér tóku til máls, að þeim þótti hér mjög langt gengið og vegið að þeim sem að stunda frjálsa atvinnustarfsemi. Nú er það ekki svo að ég telji að hlutafélagaformið sé uppspretta svindls, nema síður sé, og ég ber mikla virðingu fyrir því formi og það er rétt sem að hv. þingmaður Brynjar Níelsson sagði hér áðan að það er kannski undirstaðan að velmegun Vesturlanda, það er með þetta form. En ég vil samt draga fram aftur þær tölur sem að ég var með áðan, sem að leiddu í ljós samkvæmt rannsóknum að allt að 0,3% af landsframleiðslu hverfi í kennitöluflakki eða 7 milljarðar króna á ári og að rannsókn frá 2005 segir að 73% stjórnenda fyrirtækja telja sig hafa, eða fyrirtæki sem við starfa fyrir, hafa tapað á kennitöluflakki. Þetta eru ekki áætlaðir skattar, þetta er ekki vörslugjöld, þetta eru upphæðir sem að menn eru að tapa í frjálsum viðskiptum. Og tölurnar sem að ég færði fram hér áðan í minni inngangsræðu eða framsöguræðu hér áðan eru meðal annars fengnar úr nýlegri mastersritgerð þar sem gerð var sérstök rannsókn á kennitöluflakki á Íslandi. Þær eru ekki gripnar á loftinu, þær eru ekki skáldaðar upp, þær eru teknar úr vísindalegri rannsókn eða rannsókn sem er gerð á akademískum forsendum. Þannig að ég bið menn að hafa það í huga. Er þetta refsing? Það kann vel að vera að þetta sé refsing. Okkur er líka refsað ef við erum tekin oftar en einu sinni ölvuð undir stýri, þá missum við réttindin tímabundin til þess að aka eða fara með ökutæki. Ég veit að það er umferðarlagabrot og hér er ekki lögbrot að ræða, sagði hv. þingmaður Brynjar Níelsson. Það kann vel að vera. En allavega að ef það er svo að það sé búið að baka 73% af stjórnendum fyrirtækja eða fyrirtækjum í landinu tjón með kennitöluflakki, þá langar mig að taka upp hanskann fyrir þessi 73%. Ekki sérstaklega út af því að mig langi til að refsa þeim sem svindluðu á þeim eða höfðu á þeim þetta fé með einhverjum hætti, en ég vil samt taka upp hanskann fyrir þessi 73% sem urðu sannarlega fyrir tjóni af völdum kennitöluflakks. Ég er út af fyrir sig ofsalega ánægður með það að þetta mál skyldi komast á dagskrá og ég er líka mjög ánægður með það að þessar umræður skyldu fara fram sem hér fóru fram og ég er mjög ánægður með það að það skyldi vera dreginn fram sá ágreiningur sem er uppi meðal þeirra sem aðhyllast mest frjálsræði og okkar sem draga lappirnar á sögn
meintir íhaldsmenn og dragbítar. Ég út af fyrir sig var þeirrar skoðunar lengi vel, eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason, að innst inni séu allir menn heiðarlegir. En ég get alveg viðurkennt það að reynsla mín til dæmis af því að vera innheimtumaður ríkissjóðs í 11 ár hefur sett smá beyglu í þá trú mína. Ég viðurkenni það fúslega. Og hafandi stundað ýmis viðskiptastörf í allmörg ár, ég skal líka viðurkenna það að sú reynsla, hún beyglaði þessa skoðun, að allir séu heiðarlegir innst inni. Því miður. Og til þess eru nú þeir refir skornir með þessu frumvarpi hér, að það að koma böndum á þá sem eru óheiðarlegir og bera blak af þeim sem verða fyrir tjóni af þeirra völdum. Svoleiðis er það. Ég fagna því að þetta frumvarp mun nú fara til háttvirtrar efnahags- og viðskiptanefndar og ég vona það sannarlega að fyrir nefndina verði kallaðir mjög margir gestir úr viðskiptalífinu til þess að þeir geti þá sýnt fram á það eða sagt frá þeirri reynslu sinni sem að þeir hafa af áhrifum af kennitöluflakki. Og ég vænti þess að sú umfjöllun verði til þess að dýpka þetta mál, mjög mögulega að taka á því að taki einhverjum breytingum í meðferð nefndarinnar. Það er bara eðlilegt ef að nefndin telur að breyta þurfi. En aðalatriðið er það að við gefum, þar að segja löggjafinn, út með einhverjum ákveðnum hætti að við ætlum ekki að bera blak af kennitöluflakki. Við viljum lágmarka það, við viljum að það sé úr sögunni og ég tel að löggjafinn eigi að gefa það í skyn með ótvíræðum hætti. Það sem lagt er til hér í frumvarpinu og hefur valdið mikilli geðshræringu og gagnrýni hjá sumum ræðumönnum hér í dag, hefur virkað takkbærilega til dæmis í Svíþjóð og víðar. Og ég hef ekki orðið var við það, það getur vel verið að svo sé, ég hef ekki orðið var við það, að viðskiptalíf þar hafi orðið fyrir skaða af því að menn skerptu á leikreglum og kröfum til þeirra sem stunda viðskipti. Og það sem að mínir góðu kollegar, hv. þingmenn Óli Björn Kárason og Brynjar Níelsson, hafa viljað kalla refsingu, kýs ég að kalla reglufestu, vegna þess að hvað sem við gerum hér og hvað sem gert verður við þetta frumvarp í hv. efnahags- og viðskiptanefnd, þá finnst mér það að menn megi ekki með einhverjum hætti komast að þeirri niðurstöðu eða láta líta svo út að kennitöluflakk sé á einhvern hátt eðlilegt og það sé eðlilegur fylgifiskur þess að stofna fyrirtæki. Og ég vek athygli á því aftur að hér er gert ráð fyrir því að fyrirtæki sem að einstaklingar hafa stofnað eða lögaðilar eigi að hafa lifað í 18 mánuði rúma, 18 mánuði og 1 dag, svo ég sé nákvæmur. Og 2 fyrirtæki sem ekki hafa lifað þann tíma af á 3 árum, að stjórnendur þeirra að séu settar skorður við því að þeir stofni að koma stjórnum fyrirtækja í ákveðin tíma á eftir. Er þetta harkalegt? Kannski. En stundum þurfa menn að setja leikreglur sem duga og ég segi aftur, eigum við ekki að horfa á þá sem verða fyrir tjóninu. Eigum við ekki að horfa á töluna sem er líka úr Maastricht-ritgerðinni sem ég vitnaði til hér áðan, að það má leiða líkum að því að kennitöluflakk
í gjaldþrotum á Íslandi árin 2011 til 2013, 3 ára tímabil, hafi kostað allt að 22 milljarða króna. Hverjir hafa orðið fyrir þessu tjóni? Kröfuhafar, hugsanlega ríkissjóður. Ef það er rétt mat hjá hv. þingmanni Brynjari Níelssyni að ríkissjóður tapi yfirleitt mestu, þá er það stærsti hluti þessar upphæðir sem hér ræðir. Og ef við gefum okkur það að það séu 70% eða þar bil, þá get ég fullyrt það að ríkissjóður getur alveg notað 15 milljarða yfir 3 ára tímabil, klárlega. Og þjóðfélagið allt getur alveg hæglega notað ekstra 7 milljarða á ári. Ef hægt er að koma upp fyrir tjón upp á 7 milljarða á ári hverju með því að koma böndum og kennitöluflakk, þá þykir mér vel af stað farið og alveg þess virði að það sé af stað farið til þess að reyna að koma í veg fyrir það. En aðalatriðið er það að feginleiki minn yfir því að þetta mál skyldi komast á dagskrá. Það er mikilvægt. Það er enn mikilvægara að það skuli komast til nefndar og ég treysti því að umfjöllun nefndarinnar verði mjög markviss og hún verði mjög vönduð og að það verði kallað eftir röddum þeirra sem orðið hafa fyrir tjóni af kennitöluflakki og það verði hlustað á þær raddir. Ef að þær eiga betri ráð til heldur en koma fram í frumvarpinu, þá er ekkert mál að breyta þessu frumvarpi í meðferðum nefndarinnar. Þá gera menn það. Árangurinn er það sem skiptir máli í þessu, ekki endilega aðferðin. Þannig að ég segi aftur, séu til aðferðir til þess að koma böndum á þessa meinsemd með öðrum hætti heldur en getur hér í þessum 2 frumvarpsgreinum, þá er ekki nema sjálfsagt að taka það til athugunar og fara fram með það sem að vænlegra getur talist. En ég get ekki tekið undir það að reglufesta og það að taka málsvari þeirra sem verða fyrir tjóni sé einhvers konar refsing á aðra sem gengið hafa með hætti sem er ekki endilega saknæmur en algjörlega klárlega ekki siðlegur. Og ég satt að segja að hlakka til þess að hv. efnahags- og viðskiptanefnd taki þetta mál til gaumgæfilegrar meðferðar og að það komi hingað aftur inn í þingsal til 2. umræðu þannig að hægt sé að halda því áfram. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson. Frú forseti, mig langar að spyrja þingmanninn því að vorum að ræða frammi, það sé ekki að koma á hlaupum, vorum að ræða hérna frammi þar sé sjónarmið sem þegar náttúrulega kennitöluflakk skaðar náttúrulega þau fyrirtæki sem að verða á barðinu á þeim sem að hlaupa undan ábyrgðum sínum. Það er ástæðan fyrir viljum náttúrulega taka fyrir það. En líka það skekkir náttúrulega samkeppnisstöðuna á markaðinum. Þessi leið sem að vera að leggja til í þessu frumvarpi takmarkar samt sem áður atvinnufrelsi fólks. Þá er spurning, þarna ertu með ákveðna hluta á vogarskálinni. Hvað ef þú gætir komið í veg fyrir kennitöluflakkið og skaðann sem það veldur án þess að takmarka atvinnufrelsi? Og það er ein tillaga sem ég hef heyrt þegar ég verið að ræða við atvinnurekendur sem búin að vera mjög lengi á stöndugu fyrirtæki. Og hann talaði það ef að hann hefði og atvinnurekendur hefði aðgang að góðum raunupplýsingum kennitöluflakk eða hverjir hafa farið með fyrirtæki í þrot og upplýsingum líka það hverjir hafa verið með einhvers konar rekstur og kennitölu á honum en síðan hefur það farið í þrot stuttu eftir að þeir seldu þá kennitölu eða það fyrirtæki. Þannig að þú nærð líka utanum, þú sérð svoleiðis aftur og þú sérð það þarna er aðili sem er að nota að fara sér þessa útfæraþjónustu að láta skrá óstöndugt fyrirtæki eða fyrirtæki sem er búið að stunda óheilbrigðan rekstur á einhvern annan aðila og láta hann taka fallið. Ef að þessar
rauntíma upplýsingar eru til staðar fyrir atvinnurekendur, að þá geta þeir tekið miklu upplýstari ákvörðun það hvort þeir ætla að stunda viðskipti við, og þetta myndi líka ná yfir opinbera aðila sem hafa náttúrulega svigrúm, eins og nefndi Birgir Ármannsson, hv. þingmaður, svigrúm til þess að versla ekki við aðila sem út frá einhvers konar viðskiptasögu. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að taka þátt hér í umræðinni með þessu andsvari. Þetta síðasta sem hann sagði, hv. þingmaður, vil ég taka fyrst fram, að það er ekki bara svo að opinberir aðilar, þar að segja opinberir aðilar bera samkvæmt lögum, mega þeir ekki versla við eða gera samninga við aðila sem til dæmis í vanskilum við ríkissjóð, sem hefur ekki staðið skil af gjöldum og svo framvegis. Þetta hefur samt orðið til þess, samanber nýlegt dæmi sem ég nefndi í ræðu minni í dag, varðandi Reykjavíkurborg sem að gera hér nýjan samning við fyrirtæki sem í ferðaþjónustu fatlaðra og núna á 3. kennitölunni, að vísu veit ég ekki á hvað löngum tíma. Þannig að þetta ekki alveg algilt, en þarna eru lög sem gilda. Hægt að fara einhverja aðra leið, jafnvel með upplýsingagjöf og svo framvegis? Jú, það náttúrulega, það eru gefnar út á Íslandi að ég tel nokkuð vandaðar vanskilaskrár, og þar sem eru upplýsingar aðila sem hafa ítrekað farið í þrot og svo framvegis, eigum að segja til þess að vara fólk við eða vara aðila við að eiga viðskipti við slíka. Það kann vel að vera að það dugi, það hefur ekki dugað til þessa. Og slíkar upplýsingar eins og vanskilaupplýsingar og svo framvegis hafa út af fyrir sig legið hér fyrir, líklega hjá einhverjum 2, 3, 4 fyrirtækjum allavega síðustu 15 árin ef ég man rétt, en hafa ekki dugað til. Þannig að spurningin bara það hvort að við eigum að stíga þetta skref. Jú, það hömlun og atvinnufrelsi? Hugsanlega, það kemur þá bara í ljós í meðferð nefndarinnar. Ég meina ef nefndin telur þetta frumvarp bara í bága við stjórnarskrá, þá náttúrulega afgreiðir hún það ekki. Ég tel ekki að svo sé. Og ég segi aftur, þegar 73% stjórnenda fyrirtækja segjast hafa orðið fyrir skaða af kennitöluflakki, þá hef ég tendens til þess að taka svari þessara 73%. Þá andsvari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis, hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson. Hann fellir frá orðinu. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar. Ef enginn hreyfir andmælum, það samþykkt. Tekið fyrir 13. dagskrármálið, sjóðir og stofnanir sem starfa samkvæmt staðfestri skipulagsskrá og málefni aldraðra. Frumvarp, mál 40 á þingskjali 40, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum sjóði og stofnanir sem starfa samkvæmt staðfestri skipulagsskrá og lögum málefni aldraðra. Þetta varðar sem búseturétt aldraðra og öryggisíbúðir. Flutningsmenn ásamt þeim sem hér stendur eru hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Bergþór Ólason, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Páll Jónsson og Willum Þór Þórsson. Þetta frumvörp sama efnis voru flutt á 143., 144. og 145. löggjafarþingi en hlutu ekki afgreiðslu. En í sjálfu sér má segja að þetta frumvarp sem út af fyrir sig einfalt, það 2 greinar. Fyrsta greinin, hún hljóðar svo: við 5. grein laganna, þar að segja breyting á lögum sjóði og stofnanir sem starfa samkvæmt staðfestri skipulagsskrá nr. 1988 með síðari breytingum. Við 5. grein þeirra laga bætist nýr málsliður, svohljóðandi, með leyfi hæstv. forseta. Ríkisendurskoðun skal leggja mat á fjárhagsstöðu, rekstrarstöðu, horfur og hreina eign sjóðs eða stofnunar áður en slík umsögn veitt og miða umsögn við niðurstöður. Og í öðrum kafla breyting á lögum málefni aldraðra nr. 125/1999 með síðari breytingum og 2. grein þessa frumvarps hljóðar svo og beinist að þeim lögum með leyfi forseta.
Við 13. gr. laganna bætist nýr töluliður svohljóðandi: Við sölu íbúðarréttar heimilismanna á dvalarheimilum og annarra sambærilegra réttinda er skylt að gera kaupanda grein fyrir eignum og öllum veðsetningum sem þegar hvíla á fasteignum sjóðs eða stofnunar. Skal kaupandi undirrita staðfestingu þess efnis að honum hafi verið kynnt þessi gögn. Sjóði eða stofnun er skylt að annast þinglýsingu vegna íbúðarréttar heimilismanna og annarra sambærilegra réttinda. Íbúðarréttur heimilismanna á dvalarheimilum og önnur sambærileg réttindi skulu hvíla næst á eftir fyrri veðréttum með uppfærslurétti á viðkomandi eign. Það er þannig að, frú forseti, að öldruðum Íslendingum fjölgar mjög. Samkvæmt spám Hagstofunnar verður fjöldi 70 ára Íslendinga og eldri orðinn rúm 62.000 eftir 2 áratugi. Og það er svo að töluverður fjöldi aldraðra býr í svokölluðum öryggisíbúðum sem hafa verið reistar af fasteignafélögum sem oftast eru í eigu sjálfseignarstofnana. Og það er rétt að taka það fram að sumar sjálfseignarstofnanir hafa stofnað sérstök hlutafélög utan einstök búsetuúrræði og af ástæðum sem mér er ekki kunnar, en hafa með því móti gengið á tíðum ansi hart fram gagnvart þeim íbúum sem þar búa og má nefna nýlegt dæmi úr íbúðum Sjómannadagsráðs í Boðaþingi í Kópavogi, þar sem að aldraðir íbúar máttu sæta því annaðhvort að taka þátt í ákveðnum kostnaði sem kostnað á sameign eða vera gerðir burtrækir úr íbúðum sínum að öðrum kosti. Þannig að það er full ástæða til þess, herra forseti, að þessi mál séu tekin upp hér á Alþingi með ákveðnum hætti og það er önnur kveikja af þessu máli og það er orðið nokkuð síðan að íbúðarúrræði aldraðra fór í þrot og þar var að ræða að íbúðarhúsnæði aldraðra hafði verið veðsett án þess að fólk hefði gert sér grein fyrir því, enda háaldrað fólk í mörgum tilfellum sem þar átti hlut og það voru ansi margir einstaklingar þar sem að nánast töpuðu sínum ævisparnaði í einu vetfangi og flutningsmenn þessa frumvarps eru og voru þau fyrri sinn sem það var flutt sammála um það að annað eins mætti ekki endurtaka sig. Og það hefur nú komið fram hér áður og í fleiri málum, til dæmis í dag, að Miðflokkurinn hefur gert sig gildandi í því að koma fram með frumvörp til þess að leiðrétta kjör aldraðra og gera veg aldraðra sem mestan og eins mikinn eins og kostur er. Þetta frumvarp er einn angi af því, vegna þess að eins og fram hefur komið hér áður í umræðum og í ræðum sem fluttar hafa verið af fulltrúum Miðflokks hér á Alþingi, þá eru aldraðir í mjög mismunandi stöðu innbyrðis. Aldraðir er ekki einn hópur, ekki einn mengi. Aldraðir hafa mjög mismunandi stöðu, þurfa mismunandi aðgerðir, ef við getum orðað það þannig, mismunandi aðstoð jafnvel, og þetta þurfum við sem að setjum lög á Alþingi, við þurfum að gera okkur grein fyrir þessu og við þurfum, og það hefur Miðflokkurinn kappkostað, að koma fram með úrræði og tillögur sem að koma öldruðum til góða hvar sem þeir eru á þessu rófi eða þessu spektrúmi sem við erum að tala um, með leyfi forseta sletti hér aðeins. Nú illu heilli þá er það svo að þetta frumvarp hefur því miður ekki hlotið hér afgreiðslu þrátt fyrir að hafa verið lagt hér fram 3 sinnum áður. Og því er það mjög mikilvægt, ekki síst vegna þess að þessum öryggisíbúðum sem hér eru tilgreindar í frumvarpinu, þeim fer mjög fjölgandi í takt við það að öldruðum á Íslandi fer fjölgandi. Þannig að það eru fleiri og fleiri aldraðir sem að treysta á þetta úrræði og það er okkar að sjá svo til
að það traust sé á rökum reist, að það sé ekki hægt að kippa fótunum undan fólki á efri árum, fólkinu sem skóp þetta þjóðfélag, fólkið sem gerði Ísland að því sem það er nú. Og ég hef stundum sagt, þessi hópur er þolinmóðasti hópur á Íslandi. Hann tekur hverju sem að höndum ber með þrautseigju og þolinmæði og möglunarlaust. Og þetta er ekki fólk sem gerir kröfur og þetta er ekki fólk sem stendur jafnvel upp fyrir sig sjálft og þegar á það hallar. Þess vegna þurfum við að koma til liðs í þennan hóp og tryggja það með öllum ráðum að réttindi hans séu tryggð eins vel eins og hægt er. Út á það gengur þetta frumvarp í örstuttu máli. Ég vil trúa því, herra forseti, ég vil trúa því að í þetta sinn verði frumvarpið tekið til gaumgæfilegrar meðferðar í nefnd og hljóti hér á Alþingi, eins og maður segir, alvöru afgreiðslu og að það verði tryggt með því að samþykkja þetta frumvarp að þá verði tryggt að atburðir eins og við höfum orðið vör við að hafa gerst áður, þar sem að menn hafa verið, ævisparnaður fólks hefur verið í hættu, að við girðum fyrir það að annað eins gerist aftur. Þetta ágæta fólk sem er að eyða ævikvöldi sínu í íbúðum eins og þessum eða úrræðum eins og þessu, eiga það skilið af okkur sem erum yngri að við tryggjum hagsmuni þeirra eins og hægt er. Og þess vegna heiti ég á háttvirta efnahags- og viðskiptanefnd, ég geri ráð fyrir þetta að verða þangað, frekar heldur en í velferðarnefnd. Hvar sem þetta lendir, þá heiti ég á þá nefnd þingsins, háttvirta, sem fær þetta mál til meðferðar, að það verði tekið á því á festu og það verði hljóti vandaða meðferð og komi síðan hér aftur til annarrar umræðu þannig að hægt sé að afgreiða þetta mál. Þessi kynslóð sem að þetta mál varðar á það skilið á okkur að við gerum akkúrat það. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvör. Það er Bryndís Haraldsdóttir, hv. 1. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Annar þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni framsöguna og hjó eftir því að þetta mál hefur verið lagt fram áður. Mér fannst ég nefnilega kannast við það og ég kannast svo vel við þau vandamál sem uppi hafa verið og tengjast þessum öryggis- og þjónustuíbúðum, sérstaklega hér eftir hrun, eftir að mörg þessara félaga höfðu verið afkastasöm í uppbyggingu og einmitt íbúarnir sjálfir sem þó höfðu talið sig vera að kaupa íbúðir höfðu ekki þinglýsingu þar að lútandi að þeir ættu íbúðina sem slíka og þekki ég þá sérstaklega til Eyrarmálsins eins og það var kallað en það er rétt að þetta hefur komið upp víða. Ég held reyndar að þessi ágætu félög sem hafa staðið af uppbyggingu svona íbúða hafa breytt forminu núna en það breytir ekki því að ég held að sé full ástæða til þess að ræða þetta en mér langaði bara að vita hjá hv. þingmanni þær umsagnir sem bárust máli á sínum tíma. Hefur verið tekið tillit til þeirra við framlagningu frumvarpsins núna? Ég sá að það hefur komið allmargar umsagnir, ég náði nú ekki að lesa þær yfir allar, ég var að renna yfir nokkrar, ég sá bæði sveitarfélög, aðilar sem hafa komið að svona ríkisendurskoðandi og fleiri höfðu sent inn umsagnir. Þannig ef hv. þingmaður getur upplýst mig það. Svarar fyrir andsvari Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hæstv. forseti, stuttu málið, þá er málið flutt óbreytt eins og það hefur verið flutt áður. Flutningsmenn gerðu sér grein fyrir á sínum tíma að þessu frumvarpi yrði ekki tekið með kostum og kynjum af þeim sem það varðar. Það er að segja hvorki þessum sjálfseignarfélögum sem þessi mál véla og við vorum svo sem ekkert alveg vissir það að Ríkisendurskoðun endilega vildi
taka þetta að sér, það er að segja að þeir teldu að þeir hefðu það mörg verkefni með höndum og þetta verkefni væri ekki endilega á þeirra færi. En það fylgir því mikil ábyrgð, þegar við horfum á það að meiri hluti þeirrar umönnunar sem öldruðum býðst á Íslandi eru einmitt í eigu eða á vegum annaðhvort einkaaðila eða sjálfstæðra eða sjálfseignarfélaga en eru hins vegar oft á tíðum studd og styrkt af ríkinu. Og það er einhvern veginn þannig að við höfum þá trú að þeir sem að njóta stuðnings eða sérstaklega styrkja frá ríkinu eigi í sjálfu sér að sæta því að þeirra mál séu vel endurskoðuð og standist skoðun og þess vegna í sjálfu sér var ekkert sérstaklega tekið tillit til þess að menn höfðu uppi athugasemdir við málið þannig lagað af því eins og ég segi aftur við áttum alveg von á því og bjuggumst við því að þess yrði ekki tekið af miklu fögnuði vegna þess að það er verið að leggja mönnum auknar skyldur á herðar og það er verið að boða mönnum það að þeir sæti öflugra eftirliti með sinni starfsemi heldur en áður var. En það breytir ekki því að þessir atburðir sem bæði sem gerðust á sínu tíma og seinni atburðir, þeir í sjálfu sér hafa staðfesta að það er full ástæða til þess að þessi mál séu vel endurskoðuð. Það var til síðar andsvar Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Hann kom einmitt inn á það að í þessu tilfelli þegar kemur að þjónustu við eldri borgara og uppbyggingu íbúða fyrir þau, þá eru einmitt mikið til sjálfseignarstofnanir, held ég að sé nú í flestum tilfellum, eða einhvers konar félög sem hafa komið að því og ég fagna mjög þeim fjölbreytileika í rekstrarformi. Ég er mjög hlynnt því og ég held að þessi félög mörg hver hafi lyft miklu grettistaki og skipti okkur öll gríðarlega miklu máli. Ég minnist þess eftir að hafa átt samtal við íbúa í Boðaþingi í kringum kosningar sem voru mjög ósáttir við hvernig úr þeirra málum hefði spilast að ég gerði einhverja tilraun til að kynna mér þessi mál og ræddi meðal annars við forstjóra Hrafnistu úrvinnslu málsins og annað. Ef mig misminnir ekki þá er það skylda á þessum félögum að senda ársreikninga til Ríkisendurskoðunar. En það er ekki endurskoðað með neinum hætti af Ríkisendurskoðunar. Þeir eru bara birtir og ég ræddi þá við fulltrúa hjá Ríkisendurskoðun sem sagði við berum enga ábyrgð á þessu annað en þetta er bara birt hérna. En ég tek auðvitað heils hugar undir það og það er auðvitað með aðeins öðrum hætti þegar við erum að ræða hjúkrunarheimilin. Þar er eftirliti meira, þar sem verið daggjöldin sem koma frá ríkinu. Það er svolítið annars átt en það sem kannski við erum að ræða hér sérstaklega er þessi uppbygging sem hefur verið á íbúðum fyrir aldraða, svokallaðar öryggisíbúðir. Þar gekk fólki auðvitað bara gott eitt til að byggja upp slíkar íbúðir en svo var þetta svokallaða hrun sem var náttúrulega meiriháttar og þá kom í ljós að þessi snjóbolti virkaði ekki lengur og hann lenti á vegg. Þannig að ég bara hlakka til að takast á við málin í efnahags- og viðskiptanefnd og fara yfir þær umsagnir sem um máli berast en ítreka það ég held að félögin hafi nú breytt þessu fyrirkomulagi svolítið en það er full ástæða til þess að huga alltaf eftirliti í þessum efnum og tryggja rétt þeirra sem að þarna höfðu sannarlega talið sig vera fjárfesta í íbúðum. Og svarar síðar andsvari Þorsteinn Sæmundsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Já, hæstv. Forseti, ég þakka þingmanninum hv. fyrir þetta svar og ég heyri það að frumvarpið á góðan liðsmann í henni í nefndinni, efnahags- og viðskiptanefnd, og ég tek heils hugar undir með henni að okkur ber að standa vörð réttindi þessa ágæta fólks og það vill svo til og ég tek undir með hv. þingmanni það er ágætis reynsla af því að öldrunarmál að mörgu leyti á Íslandi hafa verið í eigu annaðhvort einkaaðila og sjálfseignarstofnana mjög lengi. Ég held að fyrstu Hrafnistuheimilið hafi verið byggt í kringum 1950-57, ef maður rétt. Þannig að þetta er löng saga. En það breytir ekki því að því hún minntist hér á hv. þingmaður á að hafa hitt fólk í Boðaþingi, þá kannast ég líka við það mál. Og það er mál sem bara því miður hefur ekki gefist tækifæri fyrir mig ennþá að setja mig algjörlega ofan í vegna þess að þar erum við með dæmi ágreining og ágreiningurinn hann er settur fyrir dóm og dómurinn segir íbúarnir eiga réttinn.
en þá breytir leigusalinn, hann breytir forsendunum eftir þennan dóm og hann setur heimilismönnum eða þeim sem að búa þarna í þessum öryggisíbúðum þá kosti að gangast undir það að greiða sameiginlegan kostnað sem héraðsdómur var búinn að segja ætti ekki að greiða, ellegar yfirgefa húsið. Og ég veit til þess að 6 eða 10 aðilar hafa gert það. Fólk sem er á 70, 80 og níræðisaldri hefur yfirgefið heimili sitt sem það hélt að væri með tryggt til frambúðar vegna þess að það var komið svona fram við það. Og því máli er ekki lokið af hálfu þess sem hér stendur þó hafa það orðið hlé á því að því væri sinnt. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kallað sér hljóðsvör, umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 14. dagskrármálið. Ráðstafanir til að lækka eldsneytiskostnað í millilandaflugi, þingsályktunartillaga, 41. mál, þingskjal 41, fyrir umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunar ráðstafanir til að lækka eldsneytiskostnað í millilandaflugi. Ásamt mér flytja tillöguna hv. þingmenn Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Páll Jónsson og Þorsteinn Sæmundsson. Tillagan var áður flutt á 148. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga og er því hér endurflutt. Samkvæmt lögum jöfnun á flutningskostnaði olíuvara skal jafna flutningskostnað á olíuvörum eins og nánar er kveðið á Markmið laganna er að tryggja eldsneytisverð sé hið sama allt land til að jafna búsetuskilyrði og samkeppnisstöðu fyrirtækja. Jöfnun á flutningskostnaði á hins vegar ekki við eldsneyti sem er ætlað til útflutnings og fellur þar undir eldsneyti til millilandaflugs og því er eldsneyti dýrara á millilandaflugvöllum á Akureyri og Egilsstöðum heldur en í Reykjavík. Nei, ég ætlaði að segja Keflavík. Með tillögu þessari er lagt til að samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra í samráði við fjármála- og efnahagsráðherra undirbúi lagafrumvarp í þá veru að breyting verði á til að verð á eldsneyti í millilandaflugi lækki. Slík breyting myndi styrkja stöðu ferðaþjónustunnar á landsbyggðinni og ýta undir dreifingu ferðamanna land allt. Að lokinni umræðu hér legg ég til að tillagan fari til atvinnuveganefndar. Einn hv. þingmaður er óskað eftir andsvör. Það er Þórunn Egilsdóttir, hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstvirtur forseti. Hér er mjög gott mál til umræðu enda fluttu nokkrar þingkonur Norðausturkjördæmis frumvarpið með sama markmið á 145. þingi árið 2016. Frumvarp breytingu á lögum jöfnun flutningskostnaðar olíuvara, númer 103/1994, með síðari breytingum, jöfnun eldsneytisverð á millilandaflugi. Þá var fyrsti flutningsmaður hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir og auk hennar voru á málinu hv. þingmenn Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Brynhildur Pétursdóttir og Valgerður Gunnarsdóttir. Þrátt fyrir að hér sé mjög gott mál að ræða, þá velti ég því fyrir mér hver tilgangurinn sé með flutningi þessa máls, nú þegar unnið er að málinu í samræmi við byggðaáætlun sem við samþykktum hér með 62 samþykktum atkvæðum í vor. Þar samþykktum við öll að þar yrði farið í vinnu með jöfnun á aðstöðumun á millilandaflugvöllum. Þar eru afmörkuð verkefni þá að jafna aðstöðumun til þjónustu á millilandaflugvöllum landsins. Það verður skipaður starfshópur til þess að vinna tillögum á verðjöfnun flugvéla eldsneytis á millilandaflugvöllum landsins. Stefnt var því að hópurinn skili tillögum í árslok 2018. Þetta er á ábyrgð og í vinnslu í samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu. Afmarkaður tími er þetta ár. Þar er mjög vel skilgreint og afmarkað verkefnið. Þessu máli hefur verið fylgt vel eftir og þar hefur hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir ásamt fleirum staðið verðinn og ýtt við þessu. Niðurstaðan er sú að við samþykktum þetta hér inn í stefnumótandi byggðaáætlun. Því vil ég bara spyrja hv. þingmann, fyrsta flutningsmann þessara tillögu hér í dag, hverju er þessi máli ætlað að ná fram
sem ekki nú þegar í vinnslu? Það svarar fyrir andsvari Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti, því til að svara að frumvarpinu ætlað að sjá til þess að áhersla verði aukin á það að við fáum einhverjar raunverulegar aðgerðir á borðið. Það svona snögga svarið við þessari spurningu. Þá til andsvar í síðara sinn Þórunn Egilsdóttir, hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Það svo sem góðra gjalda vert og ágætt að leggja fram hér þingsályktunartillögu. Málið þegar í farvegi, það verið að vinna að þessu. Ég hef öruggar heimildir fyrir því að við fáum niðurstöðu fyrir árslok. Þannig að ég bara velti þessu fyrir mér. Hvort að hraði þingmanna í Miðflokknum hafi verið svo mikill að endurvinna mál. Þeir hafi bara beinlínis ekki áttað sig á þessari stöðu að málið komið í þennan farveg. Hvort menn hafi bara hreinlega farið fram úr sér að tína upp mál frá öðrum, en þetta engu að síður mjög gott mál. En ég sé bara ekki alveg tilgangi með þessu. Það má vel vera að ungur flokkur og meðlimir hans séu ennþá að finna fjölina sína og athuga hvar áherslurnar ætla að vera og eiga að vera. En hér bara enn eitt góða framsóknarmálið til umræðu og ég fagna því eins og ég fagna alltaf góðum framsóknarmálum og finnst bara gott að þeim sé lyft upp. En tilgangi með framlagningu þessa máls sé ég bara ekki, hv. þingmaður. Það svarar síðar andsvari Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseta, ég þakka enn og aftur fyrir að við erum svo sammála. Ég ítreka að það enn og aftur sama svar og áðan. Það að sjá til þess að málið nái fram að ganga. Það liggur ekkert annað að baki, hreinlega ekki. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur út í síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Útbýtt á fundinum. Þingskjal 394, gjaldtaka Isavia á Keflavíkurflugvelli, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjal 396, atkvæðagreiðsla utan kjörfundar, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjal 398, vaktstöð siglinga, nefndarálit með breytingartillögu frá umhverfis- og samgöngunefnd. Þingskjal 399, aðgerðir til að auka hlutfall vistvætna bifreiða í eigu eða umsjá ríkisins, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson og fleiri. Þingskjal 400, aldursgreiningar ungra umsækjenda alþjóðlega vernd, fyrirspurn, flutningsmaður Logi Einarsson. Þingskjal 401, aldursgreiningar Háskóla Íslands á tönnum umsækjenda alþjóðlega vernd, fyrirspurn, flutningsmaður Logi Einarsson. Þingskjal 402, aldursgreiningar og siðareglur lækna, fyrirspurn, flutningsmaður Logi Einarsson. Þingskjal 403, tekjuskattur, stjórnarfrumvarp. Þingskjal 404, framkvæmdir og starfsemi sem ógnað geta öryggi vatnsöflunar, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjal 405, skattundanskot, fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þingskjal 406, erindi sem varða kirkjugarða, fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.